схватиться, короче, и напасть на грудь, короче. Вот где там логика, 29-й, где там вообще смысл? Ну да, я чё дика хаттар ду, потому что с чего вдруг мы вот вообще решили перестать это делать, если мы это когда-то делали? Да, если буддизм нам, наоборот, открыл все двери к этому. Да. Ты хьо кхетий цунах, ПМ? Ты можешь это как-то? ПМ, кхеташ ду. Вообще, ас хьалха элира хьоьга, кормление грудью бохуш долу ма. Билгалдина, валидату, именно родитель, то есть зуда юй, нана. Цо, юрдиъна авладахунна, цара шайн берашна накхах бакъбо иш бо. Хьавлайни камилайн, шина шарахь. Лиман арада ан ютимма ар-разаъа. И дакъа вакхар дуза лууш волчу, закончить дан луучу, то есть кхачам бан луучу. Ши шо даьллачул тӀаьхьа и цхьаммо дакхош дац, бе дакхчий, дакхийна вашин, ваши. Не, не, смотри, ПМ, мы, оха, коранистский версия. Коранистский версия, иза просто вокхниг вакхар. Смотри, не, не, хьажа, мы сейчас говорим о традиционном религиозном понимании. И вот смотри, хадис, 1944, Сунан ибн Маджа передаёт, то есть рассказывает о том, как Айша, да будет доволен ей Аллах, сообщила, что аят о побивании камнями и о десятикратном вскармливании взрослого был не написан на пергаменте, то есть аят хилла боху иза хӀокху хьадисехь, и хранился у неё под подушкой, но во время смерти пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, его съела овца, там коза в другой версии, что указывает на отмену этого аята в чтении, но сохранение его хукм постановления в практике согласно исламским учёным. То есть это не ахь юьйцу версия. Я исламские учёные и традиционно, вот, религиозное понимание. И теперь смотри, хӀорш мурдех вайн хьакхечи, хьан кхетам ца буьйцу ас, хьан кхетам ца буьйцу ас. Хьажал, хӀорш мурдех хьайогӀу вайн, а вай цу буха чӀир отменить, ненан семья юй, чӀир йолу, короче, например, хӀинца хьо дӀакарчо везаш, короче, семья хуьлу, например. Хьо церан чу эккхи, церан нана тӀе а кхети, нехан буа ахь резко. Или хотя бы пососнуть буа. И хьуна отменить еш ю и чӀир. И вот цул тӀаьхьа хӀорш мурдех хьайогӀу, и вдруг нохчи отказывается от этого. Где здесь логика вообще? Дика ду, иштта бакъдолуш хӀума дац. И хьадис ша ложный хьадис ду, бух бош дац, цӀа дала. ШозлагӀа ду аьлла язйина ду. Собаре. Собаре, хьадоьлла вай. Хьо дин, хьажа, дин ца дуьйцу ас хьоьца. Я не имею в виду, хьан версия ю, хьан версия ца юьйцу вайга, источник знания и хьан религиозное понимание версии ца юьйцу вай. В классическом, в общепринятом, вот то, что в исламском мире распространено, то, что в хадисах там находится. Ну, не распространено, распространено. Дин дац. ХӀинца тӀаьхьара хенахь, ну, дуьйцу дац. Смотри, ой, му дац. Хаджи Мурат, если ты там повесть читаешь, там тоже об этом посасывании. Ханафи, короче, это дело в 12-й главе. И да, суьйлаш уже, цу хенахь лелош ду. И хьажал, и я сейчас не о твоей версии ислама. Просто как может быть такое, что у нас занимаются вот этим делом, и вдруг к нам приходит, короче, суфизм из турецкий там, что. И там прямо написано, да? То есть, например, ещё параллельно вот суьйле молни шубах, нохчи, короче, декъе кегош хилли, декъе дууш хилла, короче, дууш хилла бах цаьрга, короче, цхьа къизалла лелош и декъешна. А там есть хьадис, где Умар, короче, Умар ву иза или мила ву иза? Корта кхехка а бина, короче. В одной из версий дӀабиъна цо иза, но иза менее достоверно лоруш ду. А так просто корта кхехка бина есть там версия. И хӀинца и шмурдяк хьаеана вайна, а мы вдруг отказываемся, декъашна тӀехь къизалла лела, короче. Вот как это понять? Наоборот, он полный зелёный хьалуш ду, шмурдяк хьаеана, а ты от этого отказываешься вдруг. Дика ду. Ну, ша бусалба динехь дош хӀума дац иза. Просто дискредитировать дан атта хилийта вымышленно хӀумаш ду. Хьо хӀинца шолгӀа сурат хьа а даьллина, 200 Хьо иза бусалба дин дуьйцуш вац. Тут такая тема, Дика ду, аса-м хьо иштта царна жоп дан лууш валахь, нохчий вообще хьайна ца юхамаш хила бо. Меги, меги. Дика ду, хӀинца и аят хьа а даьлла, иштта деша а деша, хьайна цхьа ойла йича, хӀу вывод хир яра хьан, хьа даьлла. Хорошо, хорошо. И ши разный шун ду, аш шун дуьйцуш дерг, дуй? 200, хьа, ду, хир ду, аса-м. Пайм, пайм. А дуьйцуш дерг бер ду, до шин шера Бакъара тӀехь долу 233 аят дуьйцуш ву. لمن أراد أن يتم الرضاعة. Дуза лууш верг, цул тӀаьхьа хуьлуш яц боху ду. Цо хьоьга дуьйцуш дерг совсем кхинарг ду. Кхета со. Кхета со, а дуьйцуш долу хьадис хуьлийла дац, хӀунда аьлча вакхавар, бер дакхадар хуьлуш дац, ши шо хьадис хуьлийла дац, каранни, хьо каранни, хьуна цхьа хьадис къобалдийр дац. Хьадис къобалдо, амма Аль-Буракъ хьадис къобалдо. ЛадугӀа, иштта цхьа дес я ца хилла шу. Это свободный аят, Аль-Буракъ чохь йолу хьадис къобалдо. Буракъ ю, Аль-Буракъ ду, Буракъ. Свободный, ши там болу, зудчун корта а, ца до, ца до, ха, ца до, ца до. Дика. ТӀаккха ахь цхьа хьадис къобалдо. До, хӀунда ца до аса хьадис къобалдо? Хьажа, тӀаккха, короче, эттаг мичара даьлла? ЛадугӀа, и эттаг пайхамар деша аьлла, цундела деша. Хьажа, мичара даьлла? Эттаг де тен де. И аят хьаделли просто деша хьуна царна жоп дала хӀу дара. Хьадеша. Иштта ца хӀотта, хаттар, хьажа хьо. Хьай юне, короче, давай, пока ва ваьккхин ша. Ма ваккха, собар де, ма кхера, давай. Ахь къобал ма ца до тӀа, хьадис. Дика ду, ас къобал дийга ца дийга ца дуьйцу. И аят хьаделла хьо, динца дусталуш ву, хьажа, просто ойла йитам. Динца дуст, хьекъалца, кхетамца со дуст гӀерташ хилча, 4:24 тӀехь полностью ступоре воьду-кх со. Пайм, цхьа жимма чуть позже хьалваллай, просто и тема докончить лаьара суна чӀогӀа. Да, и важно, и око пока ещё защищать тоже каранизм. И хьадис хӀу къобалдо цигахь. Вообще, интересный момент. Ахь пока ван ваьккхира иза? Да, да, да. Ну, хьалвер ву-кх потом, чуть позже. Со хӀу ала гӀерташ вара, иза, и книга, опять же, цхьанна хӀуманна тӀехь цхьа бух болуш яц иза абсолютно цигахь. Вообще, это даже, ну, муха эр дара иза, хӀокху керстчан иза постоянно Ребекка ю-кх цара хьехош, кхо шо кхаьчча яри бохуш, царна как бы через христианство шаьш лелийна педофилия оправдать йо, иштта вариант лоьхуш, и Ребекка ю постоянно юьйцуш, хотя цигахь цхьа а бух бац церан абсолютно бала. Цхьанна раввино цхьаъ аьлла цигахь, от себя какое-то толкование принести йина, и, короче, и толкование эцна, массо а меттехь лелаш бу уьш. Ну, со ала гӀерташ верг-м хӀара яздина долу, ингушей. Вообще, изначально хетара суна и тамашийна то, что эта книга вообще вот лежит так открыто в общем доступе, её так легко найти, массо а меттехь чӀогӀа популярна ю и. Суна уже на этом моменте чӀогӀа тамашийна хетара. Потому что такие моменты тщательно вот пытаются скрывать, связанные с язычеством. Особенно вот в русскоязычном сегменте интернета мел хӀума цигахь чистить еш, и орнаменташ лардахь кара ца йо, цхьа вай лардахь цхьа хӀума цигахь караеш яц. Единственная книга ю цигахь Ӏуьллуш, иштта в открытом доступе. И вот теперь понятна причина, по которой она так легко доступна для всех. Чисто вайн чукхаьссина вброс ю, вай цхьа как-то опорочить дан или цхьа хӀу яра иза, вай ца лелийна хӀумаш вайн приписывать деш, иштта Ӏуьллуш книга ю. Или важно ду шуна и книги ознакомиться, да. Просто вот, чтобы понять, о чём идёт речь, вот загуглите просто «Первобытная религия чеченцев и ингушей», нохчашка бохуш ду шуна. Ознакомьтесь с этой книгой, посмотрите, на какую ложь и мерзость нам пытаются в очередной раз просто вот эти сюли приписать. ХӀокху цхьана хьадисиг хьожуш ву со, пока один момент. Цо мел технично начинать йо, шай иза книга, Ибрахим. Он начинает вот с того, что он очень сильно критикует там всех, кто как бы были до него, церан теория уьш вообще цхьана меттехь верно яц, уьш вообще цхьа. Машалла, массаьрга. Если что, Жамбулат, вот чу кхаьчнера со. Ас иштта кху чохь я пал ца буьйцуш, аьтту белахь, радио Маршо чу хьавола, дуьйцуш ду вай аьлла. Если цӀеххьана вогӀахь, чтоб в курсе были, боху шуна ас. И соьга бохуш дарий, Абак? Не, кху чохь вайга массаьрга а бохуш ду-кх, Ибрахим, массаьрга а. Ас просто момент яц цу чу вистхила, хьол цу шарӀе ма кхайкхинерий Закаев. Юха хӀинца тӀаьхьа а цхьа слёт яра, хӀун яра, сайна тонкосташ цхьа резко цу чу нисъелла дага а ма ца йогӀий уьш, хьовсира-кх вай цуьнга. Сайн дага ца йогӀун дела, кхин хьал ца ваккхира ас вистхила цу чу. ХӀун хилар шу аьлла, иштта цхьа яздира ас, он кхин так не ответил. Юха а цхьа пал буьйцуш Ӏаш волу иштта. Я лергаш тӀе, я нах ца Ӏехош, иштта хьан а волий, ца вистхилахь тхуна тӀехула. Маьрша ца даш аьлла. Абаки. Абаки, машуара. Дика дац и, Тумсойца къамел де, я цунца къамел де. Царна индульгенци выписывать йо вай. То есть дика хӀума дика идея яц. Он сторонник шариата, ислама. Всё, он враг. О чём предмет спора, хӀун хир ву цигахь? Да, исламистчица, как бы, тема дика яц. Исламиста можно шу каран харц дуй доказать. Шу каран харц дуй, вот и это можно ему доказывать, но и больше ничего. Хьо цунца конституцию йийца волавелча, я политики йийца волавелча, ты ему это делаешь ему одолжение, он как бы легитимизируешь его. Изгой хила везаш ву и наоборот, а не это, сидеть с ним, это, цунна и дискуссии вести. Вай именно ислам ду-кх вай дуьйцу дерг, а цо юха Ӏа а хевшина цхьаъ дуьйцуш ву иза, ну, цига шарӀе а кхайкхина, цига кхидерг дуьйцуш, аса а ца боху цуьнга политика йийца. Хьан а воьлла вай цуьнга кхуззиге вайна объяснить дан дезаш бац уьш хьалха а бевлла лелаш белахь. Ну, это как Буданова пригласить и с ним рассуждать, короче. И Бакъ ас вай тӀаккха. Дехьа-сехьа луьстучул, кхуза хьа а веана, цига дӀавахача цара вистхилча ца хилча, кхуззиге хьан вола бакъ ас, хьан а волий кхуза вистхила тхоьга а дийца. ХӀун ду цигахь вон? Что тут плохого? Цига цара вистхилча вац? Как Пригожин или Буданов или ещё какой-то открытый враг будет, то цуьнца хӀун дуьйцур ду ахь? Цо ша цу чу дуьйцуш дерг кхуза вайна хьалха а дийца деза-кх цо. Объяснить дан деза-кх цо. ХӀун дан гӀерташ бу, хӀун дина, шаьш динарг дицделла. Цигахь дийцича ца хилча, кхуззиге хьан вола, кхуззиге хьан вола. Опять, ты ему предлагаешь рассказывать, что эти исламические ИГИЛ собирается. Мы и так знаем, что он собирается. Он должен свою религию защищать. Всё. Иштта просто дуьйцуш Ӏен веза-кх вай, да, вот что мы здесь говорим, они так сказали, мы вот так сказали. Иштта ю вай цель. Пхьарматица, например, дискуссию хӀунда ца волий? Потому что он про религию будет говорить. Хьажа, тахана ас цу чу цунна яздинарг цу чу гуш ма ду, хьан вола аьлла. А ца вогӀий, нахана гугду а ца вена. А хьан вогӀий вай, къастог ду-кх а дуьйцуш, кхин хӀума а ма дац цигахь тесла. ХӀума ду ца бац, просто царна тӀаьхьадаьлла лелаш Ӏедал ду, а мы его легитимизируем. И ду а дуьйцуш дерг просто. ХӀун ца кхетавина? Цхьа жима ца кхетар кхузара ситуация. Часть чё, 4.3.4 прокомментировать де боху Chechen Democratic Parties. И хӀу аят ду? ХӀу сура ду иза, цхьаьна хай, 4.3.4. ХӀинца хьажам хьожуш. Это 4.2.4, йистехь ду иза, очень недалеко там. Их отделяют только 10 сур. Цунах тера цхьаъ хир ду-кх цигахь тоже. Так, дӀадоьшу. Эльмир Кулиев. Мужчины являются попечителями женщин, потому что Аллах дал им одним из них преимущество перед другими, и потому, что они расходуют из своего имущества. Праведные женщины покорны и хранят то, что положено хранить в отсутствие мужей. Благодаря заботе Аллаха. Тех женщин, непокорности которых вы опасаетесь, увещевайте, избегайте на супружеском ложе и побивайте. Если же они будут покорны вам, то не ищите пути против них. Воистину, Аллах возвышенный, большой. Так, интересно, что это за женщины? А тех женщин, непокорности которых вы опасаетесь, увещевайте, избегайте на супружеском ложе и побивайте. И соблюдал тафсир ца хьаьжча, хӀу за женщины, ца кхета. И духе тухуш, ара болуш берш хан бац те, цига чохь буьйцуш берш? Так. Аллах сказал, мужчины стоят над женщинами. Мужчины стоят над женщинами, мужчина стоит над женщиной тем, что он является её попечителем, руководителем, он воспитывает её в случаях, если она неподобающе себя ведёт. За то, что Аллах дал одним преимущество перед другими, мужчины лучше женщин, муж лучше жены. Именно поэтому пророчество было дано только мужчинам, так же, как и верховная власть, ибо пророк сказал: «Не будет успешным народ, руководить делами которого стала бы женщина». Так, вот Германия, Меркель кӀелахь мел Ӏийнарг, дӀаелла, короче, положение ю шуна. Также это касается назначения женщины судьей или на другой руководящий пост. Из-за того, что они расходуют из своего имущества, то есть брачные дары, повседневные расходы, а также и другие обязательства, вмененные им в книге Аллаха и Сунне пророка, да благословит Аллах, приветствует, по этим причинам ему подобает быть покровителем женщины. Как Аллах сказал об этом, хотя мужья и выше их положению. 2.228. Слово Аллаха: праведные, то есть женщины, благоговейные, покорные своим мужьям, согласно Ибн Аббасу, сохраняют тайное, а Судди и другие комментаторы сказали, хранят верность мужу в его отсутствии, а также хранят его вещи и имущество. Слово Аллаха: в том, что хранит Аллах, сохранен тот, кого хранит Аллах. Ибн Джарир передает от Абу Хурайра, что посланник Аллаха, благословит Аллах и приветствует, сказал: «Лучшая из женщин та, от взгляда на которую радуешься, если ты повелишь ей, то она повинуется тебе. Если ты отсутствуешь, она сохраняет верность тебе и хранит твоё имущество. Затем посланник Аллаха прочитал аят: «Мужчины стоят над женщинами». Имам Ахмад передаёт от Абу Абдурахмана ибн Ауфа, что посланник Аллаха сказал: «Если женщина совершает положенные пять молитв, постится в свой месяц, хранит свои половые органы и повинуется мужу, то ей будет сказано: „Входи в рай, из какой двери пожелаешь“». Аллах сказал: «О тех непокорности, которых вы боитесь, то есть женщин, те женщины, которые, возможно, выйдут из повиновения мужу, это когда женщина начинает считать, что она выше мужа по статусу, не повинуется ему, игнорирует и не любит его и тому подобного. Если проявляются признаки её непокорности, муж должен увещевать её и напомнить о наказании Аллаха за непокорность мужу. Ведь Аллах обязал её соблюдать права мужа и повиноваться ему. Аллах запретил ей проявлять непокорность ему, ведь её муж выше её по статусу. Посланник Аллаха сказал: «Если бы мне повелеть кому-нибудь из людей сохраниться перед другими в земном поклонении, то я бы, конечно, велел женщине склониться перед её мужем». Аль-Бухари передаёт со слов Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, да высота Аллах приветствует, сказал: «Если мужчина позовёт свою женщину в постель, извиняюсь, а она не придёт к нему, и он заснёт, гневаясь на неё, ангелы будут проклинать её до самого утра». Сахих аль-Бухари, 3237. В другой версии этого хадиса, также приводим в обоих сахихах, сообщается, что пророк, да высота Аллаха приветствует, сказал: «Если жена проведёт ночь не на ложе своего мужа, ангелы будут проклинать её до самого утра». Об этом Аллах сказал. Короче, дукха еха, короче, движение ю кхуза. Не увлекайся. Да, и что вот автор там хочет сказать, я не пойму. Автор или кто это, хадис дешитнаг. Это обычно. Не знаю, это небо голубое, ночь тёмная, днём все бодрые. Так, ПМ. ПМ, суна ца хаьара. Эш буьту кхо, принять я боху ша. Цара эш ца буьтуш верг мила ву царна оцу дин юкъахь берш? Ну, хӀокхо цхьа нагло буьту кхи вообще. ДӀабиттийтахьа ас принять вон. А, хӀу мичахь биттина, бийцан просто эшпаш, мичахь? Кстати, ахь эш ца буьту, это самый большой эшпаш ахь буьтуш бу. Да? Мичахь боьттина, ала просто дика ду. Сура 60, аят 10, а чу туьйру, а 4:24 ду. И вообще, ма нагло эш буьтуш ву. Эшпаш хӀунда бу? Эшпаш хӀунда аят? Ца вообще нелепо иштта буьту. Ас нелепо ду, просто хьуна именно малакат айманукум бохуш долу и термин ю, эцун определение хьуна нийса кхетча, у тебя всё станет на место. Как раз таки и пуьчаш боций, и аят ялош, муха яло еза разъяснять деш дуй кхетар ву. Иштта, а ты переводишь это как... Хьажа, ты можешь создать свой какой-то вирд, открыть свой вирдистский канал и туда сесть и полностью этих всех фулейджев, ну, Усайминов, я не знаю, Ибн Баасов, Да, Салахов, Лубянских. Всех их разноси багӀа хьажал, хӀара буьйхунаш ю, хӀара иштта, хӀара дин хьоьху. ХӀара, короче, хӀара йича суна бен ца дойзу, хӀара вообще, хӀара дермош ю, короче, кхидӀа еш мел дерш. Ибн Касир вообще таг яц аьлла, ваха хин, и дийцало? Де, де, хӀунда ца дийцало со? Проблема яц. Ца, я, о, вай хи турмай. Хала дац. Отпуске гӀур дара-кх тхо на Канары или Таити. Ас шица Дела цхьаъ ву, пайхамар бакъ ву, Къуръан бакъ ду олий ас и доккху. Тахана вахе. Думаю, это от нас зависит. Къуръан хафса ду я варша ду, мило ду. ХӀан-хӀа, просто Къуръан аьлча, тоьар дон варш хафс ца бохуш. Ас цу чуьра къобал до, дуккха нормально хӀума. 100% къобал до? 100%, муха къобал? Почему от нас зависит, деш хила дезаш хӀума ду? Тут его Коран 100% къобал дайтина, со Афганистане чу хьажо гӀерташ ву. Ибрахим, Ибрахим, тут его Коран искажает, он должен чисто из-за собственной побуждения, мотивации должна быть. А нет, он нас шантажирует. Нет, просто шу царна тӀехь кхиош ду, из удобрения ю шун йиллан кхетий, для того, чтобы вы выросли, это для вас удобрение. Вот хьо вообще кхечале, короче, кхин миллионами хӀара ша буьйху хӀумаш хьадийш придумать дина, дӀаязуш, искажать деш, хьо хьуна ца го и шадерг хӀара. Собарне оцу Сирия, Иракехь цига хьалийцина наложниц по кругу оьгӀитина, наш шабаш уьш царна нормально дукха дуй цара лелийнарг тӀаккха? Дац де, нормально хӀунда ду? Вот тӀаккха и са ца гатло хьан цунна, Ӏалам буьйху хӀумаш. Ой, Аллахьа дин бех доккху цара бохуш. Ца гатло де, муха ца гатло? Сколько, Хьан гуш ма дац? Мас корта баьккхина тӀа идеология и той же, мас ИГИЛе вахана? Вроде бы никого. Са идеология, Группа маргиналов. Мас наложниц изнасиловать йина? Шу идеология тӀе тожни? Да, тхьа идеология. Шу идеология тӀе тожна, школе чу ван, и цхьам кӀант вийна нацисто. Шу идеология тӀе тожна. Иш буьйту баркъат это. Ну, и цхьаъ юкъ из просто шай. Подожди, хьаьнга ладоьгӀа цо? ИбрахӀимга доьгӀа цо, Абатига ладоьгӀа цо? Не, ИбрахӀим, общий цхьа шу идеология именно. Да, так, не пойдёт. Именно тхо совцо гӀерташ ма ву, не какой-то общий совцо. То есть ты говоришь про нашу проблему. Вы же часть всего, вы же не отдельно, да, это же не собственная ваша идеология, то есть. Как это? Дер очень даже собственная. В чём ваша уникальность тогда? Как в чём уникальность? По справедливости. Цхьанна корта ма баккха. Так они тоже заявляли про справедливость. Не, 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 они не заявляют справедливость. У нас как раз таки лозунг «Ма бай». Ма бай. Да, ма бай верт. Ясно, ясно. Ну, иштта задумка ю хӀара, иштта, шу санна иш хьалакхиа ву, иштта тӀаьхьара бӀешарахь кхиийна бу-кх иш, и аша буьйцуш болу, и салафиташ, и фулейджи, мулейджи. БӀешарахь мичара бу уьш вай долчара, это хӀинца дӀабуьйлуш бу-кх уьш, короче. ХӀинца го полностью нохчи боьхалла ю, нохчалла боьхалла ю, нохчи боьха бу. Ты страшно врут. Что значит? Веш, хӀун аьлла, дех йисина зуда дӀаерзуш хилла бу, цхьаммо ша тайпана Нашхо ву аьлла, юкъа а ваьлла. Ткъа суьйли кусок. Цхьа хӀун аьлла, оха, тхайн шичой бахкуш бара, до Кавказской войны бара цо, до конца Кавказской войны бара цо. Юха, собар де, хӀун юьйцу, хӀун муха бахкуш бара шичой, иштта цхьа нехан по рукам ца бахийта. Юха, Дела, Нашхоша никогда в жизни шайна юкъахь хӀума хила дац, баха, хӀун суьйли кусок. То есть иштта цхьа нохчийн истори, цхьа и бехке, и шаьш мурдех оправдать де гӀерташ иштта. Сан темашна цхьа паразит шу. Или паразит муха яц, иштта дан деза боху, любойниг паразит ю. Но для этого не надо бусалба дин шу гихьят ма ца и дийца, и ала. Паразит ю-кх и. Абсолютно. Бусалба дин милла дерг ду хьайниг? Бусалба дин ду, Дала вайтан, элча цо ден Къуръан, чего ещё? Ду бусалба. Мич миллионниг ду хьайниг, ваххабит ву? Бац, ваххабит, ну. Ваххабиташ буьйху хӀумаш ю. Просто бусалба бу. Собар де, ваххабиташ буьйху хӀумаш ю. А, буьйху хӀумаш ю де, муха яц буьйху хӀумаш? А тӀаккха ваххабиташ, иштта буьйху хӀумаш ю аьлла, уьш дӀайовзийтича, хьо бусалба динан тӀе кхуьйцуш ву иза? Вац. Ткъа хьайниг мила до иштта, окхунниг, короче. Ахьа, чу вахай, Аллах, дан. ХӀокхунчун хӀума ма аьлла, короче, ваххабитинга пайда ду, мадхалит, мадхалит там вац. Ва, цхьа падхалит ва, цхьа ва. Просто бусалба хила йиш йуьйцу просто. Хотя бы до конца эфира. 100 процентов. Ӏарбоша шайн дин баьхьа ма де бах, ара. Ӏарбойн дин да дац. Хьайн дезаш, сабур де. Хьайн дезаш дерг хьаоьций, ца оьцуш дерг ца оьций, шайн кхидерг юкъе даккха, но тхадерг иштта ловза ма де бах цара. Хьан бах вай Ӏарбош? Ӏарбой мила бу? Ӏарбош бах, Ӏарбой ма дац, дин Дала даийтина. Бусулба дин. Хьо тахана цхьа аят, цхьа хадис ахь сахьих хьалоцуш децахь, хьо уже бусулба вац бах цара. Цара бохург вайн интересно ма дац, и Дала бохург. Ва цара бохург муха дац, вай марха а цара аьллачу мен лоцуш дац, цара даст аьллачу мен достуш дац, ткъа вай центр муха къастар ду вай? Деша нах цига бохуш бу потоком. Нет, деша вахари иза цхьа посредственно хӀумаш ду дийца. Ша цара аьлла хӀума дац, дац, главное хӀума ду деша вахийтар. Оттуда хьавеана молло хьехам ма бой. Как это посредственно? Ничего себе. Учителя это, учителей там учат. Это самое-самое это воздействие. Ну, аса боху, Дала боху, что ша марха кхаба даст. У нас нету связи с Аллахом. Она через арабов только. Коран у нас есть. Коран. У арабов есть, они тебе Ва Коран, хадис цхьа бичийша яздина ду аьлла, дӀа ма даккха, кхара дуй цкъа. Дукха галдаьлларг тахана. Вай Къуръан тӀедоьлчи, иза а цхьаммо яздина ду, жуьгташа яздина ду аьлла, хьадисаш, хорошо, хьадисаш дӀадаха вай тӀаккха цига хӀума дуьсуш ца хилча. Вай хьайна тӀаьхьахӀиттина лелаш ду, да? Къуръан ду, чисто, цхьаммо яздиний, ца яздиний, смысл, хӀумаш дац. Къуръан. Цу Къуръан. Эттаг муха де, собар де хӀинца, гость ву, ламазан. Эттаг муха деш деза. Юха эттаг дуьйцу. Деш лууш вац я, ма деша. Дешан. Гость ма деш, бах ку. На хьайн ца да, ца деш, ваьлла хо, и ца. ПМ, у меня гениальный вопрос. Хаттита. Ламаз обязательный дуй? Ду де. А ца дича хӀун хир ду ламаз? Ца дича гӀуллакхаш дика хир дац. Къемат дийнахь. То есть мы же недавно с тобой говорили, ты говорил, что в исламе нету этого ада и рая. Нет, я не говорю, есть. Почему нет ада и рая? Есть. Ну, всё, всё. Та бусулба нах ади боьлху, вернее, раи боьлху, а христианаш ламаз ца деш болу, уьш ад боьлху. Ад. Кефир. ГӀо хӀума лерина, жоьжахати ву дика. А ламаз ца динарг ма бахийца, ты определиться должен как-то, это нельзя совместить. Почему нельзя совместить? Ахь ламаз ца до, но ахь, короче, дика гӀуллакхаш до. Мича веда? Ламаз ца ди. ДӀакхаьчча хӀора ду хьо мича веда. А, ну всё уже. 1-0 в мою пользу. Да. Все зафиксировали. Короче, 1-0. Хьан и цо аьллачун барасам. Къуръан тӀехь ваза веза. Типа ламаз дича дика ду, ца дича хӀумма а дац. А, иштта ду. Дан деза ламаз, обязательно, хӀунда дан деза. Он ваххабист. ТӀаккха Къуръан тӀе дирзичи вай коранича хила дезаш дукха дуй? Дац, да. Бусулба хуьлу. Къуръан тӀехь воза, бусулба хуьлу. Коранича ца хуьлу. Бусулба. Чохь хьуна елла иштта определение йо, хӀокху тӀехь воша бусулба. ТӀаккха Къуръан тӀе вирзича цигахь ламаз а уьш ма дац, ткъа цигахь яздина ма дац. Къуръан ламаз ца деш хьуна хета иштта тӀехь верза? Пока временно. Вай тӀаккха Дела дагахь волуш лелча а ца вала тӀаккха. Вала, иза хотя бы идея просто, да, мале. Иза долуш ма дуй, так и так ду. Хьажа, иза цхьаьнгге вынудить ду, ду, шун дац. Хьо хьайн Дала иштта белла а, шен луъург дан йиш йолуш ву, керста, бусулба хила йиш йолуш, адам шен выбор ян йиш йолуш ву. Амма йиш йоцург хӀун ду, лера йиш яц. ХӀунда аьлча цо питана до. Бусулбачунний яц ле йиш, кхечеран дан ван воцуш волу Дала, хӀунда аьлча Дала ша боху, цара Деле воцуш кхойкхуш, лелой бу аьлча, кхойкхуш болчарна ле ма лелаш боху. ХӀунда аьлча Ну, а тахана вай хьажахьа, къинтӀера ваьлла, хьажахьа. Тахана вай цӀенна ма-дарра дӀадуьйцуш хилча, вай луьйш ду, хӀун ду вай? Ма-дарра хьайн хетарг дуьйцуш хилар ша ду, хьайн хета иштта, иштта хеттарш хилар. Не, ма-дарра суна хетарг дац ас. Вай бусулба дин ма-дарра вайга иштта хьовла маьждигаш чу. Хьан ца дуьйцуш дерг дуй? ХӀун ду ма-дарра? Оцу молланаш хьан ца дуьйцуш дерг вай кху чу дӀадуьйцуш хилча, Кортош дахарч хилла, ой, хӀу дуьйцу хьо? Чохь хьан хьалаваьлла масийтта ва мел вара оцу цӀешкара ца йолу. Боьха хӀумаш дуьйцу, Далла луьйш адамаш ду, хьала а ду, Далла луьйш. АллахӀ аьлча, иза цхьа кхин бакъал Дела воцуш санна, иштта хӀума Дела боху ду, АллахӀ боху, Дела боху ду. Богган лера, гаддан лера, илахӀан лера, там, массо а Делан лера, Дала, Дела бохуш понятие адаман, массо а шен-шен къомах, шен-шен кепара обозначать еш звук. ПМ, у нас был араб Сахар Ашам, который сказал, что это Дел дош, Илах ду, а Аллах это цӀе ю. То есть мы арабу поверили, что ты от нас хочешь, почему мы должны Аллах... Как можно верить паразиту? От Сакар Ашамо, от Сакар Ашамо. Харца переводчик еш чохтер ду. Хьаяша? Цхьа стила брайнрот ловш вуй. Ас Lost Mobile трейд еш ю. ХӀун дуьйцу? 200 миллион трейд еш ю ас. А, трейдинг дика хӀума ю. Хьо бизнесмен, ну. Трейдинг вахай такой. Трейдинг дика хӀума ю. На селл вогӀу, на продажу ушёл. Хьажа, и вац, и Ӏарбо Сакер вац, цо харцахь, короче, цхьана Закир Найк шига цаьрга, я Кулиев переводчик цаьрга хьийжина ву иза. Ай, Кулиев переводчик бе, Кулиева перевод муха ю, цо и СаӀди олуш тафсир деш верг ву йоху саудовский. Цуьнан чухула, через его призму, иштта цу чухула дина ю цо. Перевод яц, языковой перевод яц. Это больше тафсир санна йина ю цо. Конкретно ближе к всему, как именно матан самый близкий к Крачковский перевод. Самый близкий. Вы ж переводчик бац даже, кстати. И Кулиев даже перевод. Хьавастом. Вите доволен дукха йолчу ду. Крачковский в рай попадёт или в ад попадёт, ПМ? Суна ца хаьа, я за людей не отвечаю. Ах, ма бара. Дика хӀума дича в рай воьду, вон хӀума дича в ад воьду. Но потом у нас получилось наоборот, ламаз деш ца хилча, хьан положение дика хир яц. Ну да. То есть уже дика хӀума недостаточно, уже дополнительное условие, шантаж. Да. То есть ас ламаз ца до, но ас дика хӀума дича, всё равно какая разница? Это уже ламаз ца деш дика хиле попробуй, а хьажа. Ламаз ца деш ас дика дерг дича, со ца воьду, со воьду в ад я ца воьду? Суна ца хаьа ад мича гӀур ву. Почему ламаз дича, хьан гӀуллакхаш дика хир дац, ма хаьа хьуна? Ну, дика дац, да, боху ца дар, в любом случае, дика ма дац. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Положение ю цигахь. Ты решил оградить ставки. Я понял. Ма шу, хьа шу мацун. Хьажа, хӀара Крачковский. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы, по писанию Аллаха над вами, и разрешено вам в том, что за этим искать своим имуществом, соблюдая целомудрие, не распутничая, а за то, чем вы пользуетесь от них, давайте им их награду по установлению. И нет греха над вами, в чём вы согласитесь между собой после установления, поистине Аллах знающий, мудрый. Вот, как раз таки насилие йоцу, полное обозначение функции. Но насилие ахь яц ба, хьуна кху чохь и насилие яц ба, например, если хьо со стороны потерпевшего хилча, хьан хӀусамнана, хьо и, та хьуна тӀаккха как бы насилие ма хуьлу иза, то есть когда над твоей женой какой-то захватчик Буданов пытается надругаться. Если ты в роли Буданова, то для тебя это не насилие. Если ты в роли... Нет, цигахь как раз, а если я перевод его ещё, вот ещё два раза почитай, может, цо ба насилие е ца бо. Ду ас хьуна далийна долу аятехь как раз таки цуьнан майра вуй, цо белла болу и махар вуй, делла долу ахча ду, изий даже юхадерзаде боху, развод е царна боху. Цигахь буьйцуш берш добровольно хьоьга йогӀуш елахь, вукхарна и хьанал яц, ты возвращаешь даже то, что он дал. Дехьа шен мостагӀа волуш. Тут проблема, ПМ. жизни. Вот, именно, что в продолжении написано. То есть никогда случае тебе нет смысла как раз говорить об этих вещах, если это не то, что там имеется в виду. Крачковский, он чувак из 19 века, у него арабских словарей было проблемно, наверное, и идиоматические выражения под правой рукой. И цундела цо шеца салпал язйина. Настоящий арабский текст можно при помощи искусственного интеллекта перевести. Давай, переведи тогда с помощью искусственного интеллекта по-разному. Ну, искусственный интеллект ма вац, ты ну, не читал. Он по-другому. Ты не читал 138 миллионов. Яша, цигахь насилие юьйцуш яц, цигахь зударий насиловать бен бохуш, вообще дош дац. Пленница бо, и шаьш переселиться дина бо, зударий бу буьйцуш берш. Шу карахь болчу хенахь царна иша мушрикехь зуда марехь хилалахь, и юхане дӀа ма яхийта боху, хӀунда аьлча цунна хьанал яцара, бусалба ю, важа керста ву. Цо делла ду, ахь дӀадерзаде боху, 60-я сура. 4:24, ахь дуьйцуш дерг, 4:24 дуьйцуш ву йо. Хьажа, 4:24 иза цигахь юьйцуш подробность яц. И в динамике, в шадел и аят, что это? Подробность, аз мичахь дуьйцу, мел дерг охьадиллина ма ду цигахь. Ду, 60-я сура, цу чу вале, дӀадеша, цу тӀехь уже разъяснение йо, цу ман муха хӀун дан деза аьлла дуьйцуш. Цу тӀехь кхетаро. Шадолу аяташ дуй, зударшка лаьцна. Уьш цхьаьний гулдай, охьахаий деша, хьан полный сурт дӀахӀуттур ду, иштта ма хила. Но хьо баккъал хьо кхета лууш вала. А уьш просто лелош вала, это уже другое. Не, тхо Къуръан дац, иштта, по пунктам, иштта сначала до конца Ӏадоьшуш ду. 4:24 тӀекхаьчча тхо, хьо вукху цӀа дальше цара дуьйцуш дерг ма яц. 4:24, а до 60-й суры собар де, когда дойдёшь до 60-й суры, потом уже поговорим тогда. Цигахь уже разъяснение цу ман. Ва 4:24 тӀе юкъа разъяснение, кхин хӀун хила еза хьуна? А, цу тӀехь. Мичахь хилла а ду, мичахь охьадуьссина а ду, Ӏовтуси, син цӀе хӀунехь динарг а хилла, церан цӀийнда дийна а хилла. А, цундела юьйцуш, цу тӀехь дац язйина иштта. Иштта гонахьа, эцу аятан гонахьа дуьйцуш долу историш юьйцуш, иштта дара, вуьшта дара, поэтому так. Просто напрямую исказить далуш дац Къуръан. Цундела вокруг этого цхьа башнеш ю строить еш, ложный. ТӀаккха цунах йолу восприятие хийца деш ду. В самом тексте именно непосредственно от аята, того, что ты говоришь, или то, что тебе показалось, всего этого нету. ХӀинца судьба уммы от нас зависит, я шух, Ибрахим. Если мы не согласимся прекратить деятельность, то самый разоблачитель из этого традиционного ислама ПМ не сделает свою работу, и фальшивый Коран так и будет, короче. Да, не, да, Сура 4, аят 3. Если вы боитесь, что не будете справедливы к сиротам, то женитесь на других женщинах, которые нравятся вам. На двух, трёх, четырёх. Если же вы боитесь, что не будете одинаково справедливы к ним, то довольствуйтесь одной. Или невольницами, которыми овладела ваша десница. Это ближе к тому, чтобы избежать несправедливости. Хьо рабыня, да, И малакат айман зуда яло мегаш ю просто. Яло езаш ма ю, яло. О, Аллах, зуда яло, шу хӀун разница цигахь, рабыня, наложница. Я нашёл зуда аьлча чекх ма долу. Я нашёл громкий перевод, Харитон Ибрахим. Еша ас? Еша. Грокко бах. Так, этот аят продолжает список запрещённых для брака категорий женщин из предыдущих аятов 4.22, 4.23. Основные моменты. Запрет на замужних женщин. Аль-мухсанат мин ан-ниса, замужние или целомудренные, защищённые браком. Женщины запрещены для брака, исключение илля, это значит кроме Бога, ма дуй илля, это я даже знаю. Илля ма малакат айманукум. Те, кем овладели ваши десницы, то есть, в кавычках, женщины, взятые в плен во время законной войны в раннем исламе и ставшие невольницами. Стоп, стоп, Тесла. Женщины, взятые в плен и стали невольницами. Вот именно вот эти строки из Корана. Пожалуйста. Непосредственно Коран. إلا ملكت أيمانكم. إلا ما ملكت أيمانكم ду. Понятно. إلا, кроме боху дуй, собар, хорошо. إلا, кроме боху дуй. Мега ду, ду. Стоп, стоп, остановись на этом. Кроме боху. Собар де, собар де. Кроме аьлча иза хьо исключать деш йолу категорию йийца волуш. Ю, ю, ю. Вот про какую категорию они говорят? ما ملكت أيمانكم. Да, ما ملكت أيمانكم хӀун ду? ملكت أيمانكم, шу кара баьхкина болу зударий. Всё. То есть шен дех, ненах, шен цхьана дола. Да плевать, какая разница. Замужний ма бу уьш? Уьш, да, бу, замужний бу, да. Всё, всё. Запрещены для брака. Хорошо. То, что они не запрещены для брака, как раз таки разрешены бохуш дийча. Хьажа, где говорится, что эти ملكت أيمانكم ду, интересно. Нех марехь йолу зуда хьуна разрешённый ю хьо бохуш хилча, ты будановский. Я разрешение ю ца боху, аса аят ву ца боху. Уьш царна юха ма берзабе боху, хӀунда аьлча бусулба бу. ХӀунда ца берзаш бу, нехан зударий хьа а луьйцуш, юха ца берзаш. Хьо цхьа кхин хӀума дуьйцуш ву, хьо. Что за жеки-потрошители? Тесла, хӀара цхьа кхидерг дуьйцуш ву, до, бусулба иман дуьллучу хенахь, кифирш болчера хьа уьйцуш хилла зударий, короче, тхуна кифирш цхьа ца лаьа бохуш. ТӀаккха уьш договор хилла, уьш юха дӀалуш хилла, короче, юха цигахь иштта аят доссийна, уьш дӀа ма ло аьлла. Отбить уьш просто царех йина мах буй царех белла болу. Иза назад дӀа а лой, короче, шаьш долчохь баха битта уьш, типа, юха дӀа ма ло. Со вистхила мегар дарий? ХӀара кегош, маршо. Ду, вот и ملكت أيمانكم бохуш дерг дуй, иза тӀемехь лаьцна болу пленничество бу аьлла, дац цуьнан определение. Вообще, эцу дешнашкахь дац иза. Вот это ложь. Хьажа, рабыня ю, рабыня, что хьуна? Рабыня, давай, давай, давай. Рабыня ю-кх, рабыня. Вам запрещено, вам разрешено жениться, аьлча, на одной, две, три, четыре. ДӀаделла-кх иза. Рабыня. Хьажа, рабыня бохуш дош хила дезий тӀаккха? Цигахь рабыня яла, рабыня варе да валахь, короче. Цхьана зудчун, цхьа зуда хьаяьллачхьана хьо велла боху хьоьга. ДӀаделла-кх иза, или виъ зуда яьллачхьана. Со вистхила, иштта ши дош аьлла, дӀааравер вара со. Алла реза хуьлда, вистхила. Со дехар ду, со юкъара ца ваккхар дуй. Со кху чу хьакхуьйсана. Радио Маршо аьлла, со ву кху чу кхуьйсанаг. Ца хаьа, там сепаратист, там, цхьа тхаьчча. Не, Радио Маршо ведущий хьо ма ву, ахь кхуьйсанаг ву-кх со кху чу. Короче, ас хьо хьаэцна кху чу, хьан чу ваьлла-кх, если что, хьо такфир ма делай. Ца видео хьуна такфир ма делай, там. Шуна-м такфир дан ца а суна, шу совц да, шу совц дан дезам хан тӀехъяьлла дуй. Муха сацвийр ву? Муха сацвийр вуй? Шу цецдахар царний совцор ду-кх. И кхаьчча метте дуй. Шу хӀумано совцор дац. Грузияр спецслужбаш нанеттин, царна иштта Са ма гатте, цхьа дийр ду хьуна, нохчий къамо шош иштта мер дӀалелийтург ду аьлла, шу хеташ делахь, Ӏехадаьлла шу дац, Дела мостагӀа. Грузияр спецслужбаш задействовать йина, иштта цацбайта гӀерташ вуй? Гуржий спецслужбашца вообще бала бац, хьоьга юха бан ас. Шу иштта мер дӀалелаг дац, шу тӀекхаьчча, террористический угрозаш вообще. Вала, Дела, политика. Хьо цхьа кхетам бийца гӀерташ валахь, хьан кхетам бийца хьан чу ойла. Кхетам буьйцу хьуна, ас хьоьга кхетам буьйцу, короче, дац шу иштта дӀалелар дац боху ас. Хьо окху чу кхийсина, дӀаваккха баха. Насихьат де. Хьайла дӀаваккха, хьайла ца аккха шу Дела мостагӀий ду боху ас. Ай, хӀун ду цу чохь а нийса хӀун ца баха? Хьадис боху маьӀна хаьий хьуна Ӏарбий маттахь? Ва цу чохь хьадуьйцуш ву-кх, хьо ву-кх цу чохь хьадуьйцуш хӀума. Со ас хьуна хьадийцуш ву Къуръан чохь хьадис бохуш долу маьӀна, цуьнан маса маьӀна ду хаьий хьуна? Цигахь дийцуш дерг элчан хьадис доций хаьий хьуна? А хӀун бен ду иза? Муха хӀун бен ду? Хьадис дац цигахь дуьйцуш дерг? Дац дера. Цигахь дийцуш дерг АллахӀ Къуръан доцург кхин дош хьалха даьккхина волуш волу стаг ву, элчан хьадис ма дац цигахь дийцуш дерг. И тоьаш ду-кх иза, тоьаш ду. Муха и тоьаш ду? АллахӀа аят сов даьккхина, хьо коранит вуй, атеист вуй, алан со. Со хӀара хӀокхузахь ву-кх коранит, мичахь ву, ПМ вистхила. Хьо мила ву, хьо мила ву, ала, хьо мила ву? Со 75% ву. Хьо 100% мила ву, хӀун дин ду хьан, дахкан Ӏибадат деш ву хьо, еттан Ӏибадат деш ву хьо? Со 75% ву полностью къобалдеш. 75% ю, иза къобал йо ас. КхидӀа а до цхьа изнасилование, зударий, короче, цхьа. А, хьайн по масту иштта хьайна товш-товш дерг хьаэцчара. Ну, массара а деш дерг деш ву, со хьо хӀинца Грузия кефиршина юкъахь Ӏаш ву. Хьо цигахь Ӏан йиш йолуш вац, масала, 4,97. Кефиршна юкъахь Ӏаш вац? Ву дера, цундела ас ма бах, 75 ву со. Хьайн мастег хьаоьцу-кх, оьций? Массара а санна хьаоьцу ас мастег, только ас бакъдерг хьаолу, со 75 ву. 80 хӀунда вац хьо? Хьалха вара со юха цхьа боьха хьадис хеза иштта, лах хилла-кх сайн процент. В общем, Къуръанах тешаш вуй хьо, я атеист ву хьо? Къуръанах къобал до ас, теша, теша со, хьадисашах теша со, теша томехь деш дац, царех вуьшта цхьа. Ламаз деш, марха кхобуш вуй хьо? И боьха деш дац, уьш коренными зубами бохуш цхьа хьадис ду-кх, достоверный ду и цхьа коренными зубами хьалуш? ЧӀогӀа достоверный ду-кх. Вот иза юханехьа дӀахьажи-кх ас мел волу, хьо ламаз, марха хашимитани, Ӏарбошни юханехьа пустыни чу. Антитеррор болх иштта цо лелош болу балхана реза вуй хьо? Дела, иштта боьха саг ву иза, иштта къиза, ну, иштта хила везаш ву-кх, дӀакхуссуш. Ислам, хьо Къуръанах тешаш валахь, хьан динан луьйш ма ву иза? Сан дера вац-кх и до цхьа боьха айчи, хьадисаши уьш, ас юха Муха вац, Аллахьан элчан луьйш ма ву иза, Аллахьан луьйш ма ву иза. Ну, оцу чохь дерг къобалдеш хилча, цу тӀехь йолу боьхаллаш, как бы, къобалйича, иштта луьйр бу дера. Ма дара хьан алахь, Дела, хьийза ца деш. Мила дерг ду хьан олуш? Не, хӀинца антитеррор, Аллахьан луьйш войла, элчан луьйш войла, иза оха дуьненан хаьа, а хьо иштта 70% къобалдеш ву бах. Ткъа Аллахь теша хьо саг валахь, ахь и нормально хета хьуна, 75 ву. 75 ву со, 75. Аллахь теша саг ву. Нормально, цхьа муха? Луьйш ву боху, муха ду определять? Кхердаш ву, боьха мел дерг дийцаш ву. Не, ну хӀинца хьажа, цу чохь, масала, хьажа, хьадис ду. Пророк хьан чу веана, хьан чу веача, Ӏайшатица Ӏаш какой-то человек ву. Цунна вай жоп делла хьуна, хьуна лаьа. Собарне, агӀон тӀе ваьлла, хӀинца какой-то человек ву, ер мила ву, короче, ер вай хьан тунош ву-кх, бан ву-кх. Та, вуй, и мила ву, короче, иштта накха баина, иштта, шу веана. Вуй, юха иштта, точно пхи уза иштта баинай цунна. Иштта хьовш хила деза шуна шу, аьлла. И санна йолу боьхалла юй тӀекхуьуш йолу, цунна шен йолу цӀе ца яьккхича, ты меня извини, короче, и вообще, и муха, и вообще, хьо муха кхета цунах хьо? Ас даьлла долу хаттарна цкъа жоп ло, хийца ца хеташ хаттар. И баккха ас хьоьга, и санна долу хӀума дуй, хьадийцича, саг вопу чу ма хьажадо, и санна болчара. Не, и санна дерг ас хьоьга ца бахьа. Хаттар дан мегар дарий? Мегар ду, мегар ду, мегар ду, со, Султан. Гость. Султан. Хаттар чекхдаккхийта, ас даьлла долу хаттар ду. Султан, вистхилийта. Султан, хьажа, вистхилийта. Антитеррора Аллахьан луьйш саг ву, Аллахь, аӀузу биллахь, Аллахь Дела вац боху цо, элчан луьйш ву иза, кхердаш велаш ву иза. ТӀаккха и хӀума хӀинца 70%, 75% ахь къобалдеш хилча, хьо Аллахь теша саг ву-кх хьо вуй, цо лелош долу хӀуманна реза ву-кх хьо вуй, хьайн Делах и кхердаш хилча. Ну, со муха теша хаьа хьуна хӀинца, хӀара шадерг кхоьллинарг вуй, иза Дела хилар теша со, цхьа а къамел доцуш. Иза сан даг чуьра тешам бу, буьзна. Къуръанах ца теша хьо? Амма и Ӏаьржа тӀулг бац оцу чу боьллина. Иза ву баха нагахь санна Аллахь, ткъа цунна. В чём Ӏаьржа тӀулг? А хӀун деш бу и цу чохь? Хьоьга даьлла долу хаттар, хьо Аллахь Дела хилар тешаш вуй хьо? И дӀадуьйцуш ма ву со хьоьга. Со Ӏаьржа тӀулг при чём тут? ХӀара шадерг кхоьллинарг вуй, нагахь санна Ӏарбо маттахь ахь цунах Аллах аьлла, нохчийн маттахь Дела аьлла, немцо маттахь Готт аьлла, гуьржийн маттахь хӀун олу цунах? Гъмешти олу. Вот, иза валлахь, цунах теша дера. Значит, пхьармац лелош долу хӀуманна чӀогӀа реза ву кхо, вуй? Не, цо, да, иштта, как бы, процент шу цигахь, но иза хила везаш шу всё равно, иштта ву, хӀунда аьлча чӀогӀа ойхьаз дехкина гӀуллакх. А, дика ду, иштта, нохчи къам, нохчи къам ма иштта, муха эр ду, цхьа вай вообще ша долу цхьа чеченский традици, чеченский ша йолу национальный, как бы, самобытность яц, оцуьнца бороться деш. ХӀинца окху чохь ву цхьа Сулейманов бохуш цхьа накъост. Короче, нохчи хӀун аьлла, чӀир тӀехь йолу сага чу эккхий, нехан чу, хӀинца шена чӀир дӀаекъа езаш берш бац, церан чу эккхий, нахана тӀе а кхетий, наха бууш хилла, хӀун аьлла, вай иман диллаза болчу хенахь. Ва тӀаккха иман диллинчул тӀаьхьа пхи узва кхаъ веш, уже узаконить дина, и хьадеана хилча, хӀинца хӀунда ца лелош ду вай иза тӀаккха? То есть и цхьа харц хӀунда шуьйцу, цхьа ша долу и нохчи къомаца долу хӀума пайда боцуш даккха гӀерташ, шу боьха дарий, цхьа хӀун аьлла дарий, догӀу цхьа арбош хьаеана шмурдяк яц, и чӀогӀа дика яра, и оправдать дан гӀерташ. А, дика ду, кхин Ӏарбоша динарг дитахь, хӀинца цхьа хаттар ло вайга, бехк ма биллахь. Со дӀаара волу окху чуьра цхьа жимма хаттар а дина. Цхьа хӀума дац, хьажал кху чу хьайн даг ма деана, чу а веана, маьрша вистхила йиш ю-кх хьан. Просто вай иштта вовшах гӀиллакхехь дистхилча, муха позицеш, муха позицеш вай елла. ХӀинца ас хаттар до, хӀинца нохчийн йоӀас хеча юхар муха хета хьуна? ТӀелетта хеча юхар, нохчаллица догӀуш хета хьуна? Дика ца хета суна. Дика ду тӀаккха, антитеррор шен хӀусамнана хеча а юьйхина, Дани лагере ягӀор лелаш хилча, и нохчалла хуьлий? Цунна иштта шен кхетам хир бу-кх оцу хӀуманна тӀехь. Не, аш поддержать веш ма вай иза. Суна и цуьнан хӀусамнана иштта леллай ца хаьа, понимаешь? Суна гӀа хьуна тешалла дан, нах бу хьуна цунна. Ну, иза иштта лелчи, церан шайн чоьхьара хӀума ду-кх иза царна мегаш. Суна иштта мега иза, цунна иштта мега иза. ТӀаккха и хӀума лелочо нохчалла дийца дезий? Дела, хӀунда ца дуьйцуш ду цо иза примерно? Ну, цо, во-первых, лелина, цо, во-первых, цо и мел лелина, муха лелина, иза а ца хаьа. Ас тешалла нах бу боху хьуна и гина. Ну, ахь вагӀарах хӀинца хӀу, хӀа, и хьан цепочка яц, цигахь мел достоверно, цига юха хьо-м хьоьх-м тешара со, хьо тешачунах ца теша олуш цхьа хӀума ду. Вай, нахана гина хӀума ма ду иза. Лагере хилла болу нахана гина хӀума ма ду иза, цуьнан хӀусамнана хеча а юьйхина лелаш хилча тӀаккха хӀинца. Цо нохчалла дийца дезий, иштта хӀума шен хӀусамнаниг леладайташ хилча? Кхуза, видишь, например, бусулба нах бац, окху со Ӏаш волу меттехь, полностью хечаш а юьйхина, кӀела а летта. Цхьа чам боцуш дац, бакъ цига гергаш велла, лела а лелаш. Салам алейкум бохуш, ва рахматуллахи ва баракату, цхьа хӀун а динарг. Иншааллах, туда-сюда бохуш. И Сирера цигара хьан мел бохуш волу бусулба нах иштта лелаш бу-кх уьш. И нормально хета хьуна вай и хӀума долу? Ца хета дера, суна нормально ца хета, хӀунда ца хета хьуна? ХӀу хьарам ду. Иза хаттар ма дай хьоьга ас делларг, ша шена тӀехь нохчалла гайча во ца го нохчалла дийца дезий бах ас. Аса кхечу. Не, ас муха бах, хӀинца цигара хьабаьхкинарш бу, полностью кӀел а летта, хечаш ю царна тӀехь, хиджабаш ду, цигара уьш Ӏаш бу уьш, да. ХӀунца аса, кӀенташ цхьаьна хьерча а бу уьш, шайн хиджабаш йолуш, да. Иштта суна-м нормально ца хета вай. Дац дера, тӀаккха антитеррорс динарг ма дац и нормально. Антитеррорс динарг яц, суна гина дац, аса сайн гинарг дуьйцу кхузахь гуш дерг. ТӀаккха дика ду цхьа, ткъон стаго, антитеррорс дезаш хилла волуш волу ткъон стаго тешалла дина антитеррорс. Аьлла ша бусулба зуда елхьаре, олуш товш дацахь, шен дегӀ бусулба нахана кхин а дерг да, кху а дерг дацара ша бохуш. Иза нохчаллаца догӀуш хетий хьуна? Ца хийтира со, муха элира. Антитеррора мичахь дешна ву, цо хӀун лелийна, вайна ховш ду, иза хӀун саг хилла а вайна хууш ду, иза дешаш хилла волуш волу метте, иза цхьана тӀехьийза, собар делахь, ваша, чекхдоккхуьйталахь соьга. ТӀехьийзаш йолу йоӀо, иза кхуьйсиначу хенахь велха а велхаш. Лелла саг ву иза. Цул тӀаьхьа, Ну, гоэн, хӀинца хьох лаьцна иштта дийца йиш йолуш ма ду и, Султан. Сох далахь, сох далахь, иза сох далахь, дийца йиш ю, амма ткъон саго тоьшалла деш дийцург дуй. Ну, 30 саго, 100 саго аьлла, хӀинца хьоьга хьох лаьцна дийца йиш ю, сох лаьцна дуьйцур ду иза иштта. 1000 сагана гина хӀума дина бохуш тӀаккха иштта. Нагахь санна ахь дуьйцуш долу хӀума дуй, цхьа товш дуй, иза цхьана велхаш лелий, йоӀ кхуьйсучий дац, дера пайдан хӀума дац. Амма оцу саго и дина аьлла, цхьа тешалли, и вайшинна кху чохь далур ма дац. Вай, нахана дина долу хӀума тешна ца хета хьуна. Султан, Эл-Дитти чуваьлла ву хӀокху. Да, Эл-Дитти чуваьлла. Несерьёзный дац иза. Шай, шаьш поддержать еш волу саг. Султан, а муха дан деза хаьий? Масала, и кхетам юкъе биллина. Масала, пайдан дуй, там хача оьгӀна, баксигаьрка йиллан, хиджабаш доьгӀна, иштта лелар. Нормально дуй, и сан цхьа кхетам. Ца кхийтара со. ТӀе хача оьгӀна. ХӀа, тӀе хача оьгӀна. Хиджаб а хьаьрчина, короче. Баксигаьрка веллина, иштта лелар, нормально хета. Дац де, нормально дац, аса ца баа, и нормально ду. ТӀаккха хӀара ша йолу исламский мир яц. Антитеррор лелийна, нормально дац, и алли ца доьхьа шу. Не, антитеррор, ахь саг, цхьа саг вийца ца веза кху чуьра, хӀунда аьлча вайн хуур ма дац, и проверка вариант яц. О, шу имам ма вай иза просто. Имам иштта дан ма дац кхузахь цхьа имам. Муха дац, шу хьалхаваьлларг ма ву, шу цунна тӀаьхьа лаьтташ. Цхьа жамаӀатти, шариӀатти цхьа иштта бал ма яц яра, кхуза демократи юхайто. Ну, шу главарь, босс ву эр ду кхой. Иштта нийса дац, вай нохчий, хьажал, нохчий буй, церан ца хуьлу, имамаш ца хуьлу. Босс ала тӀаккха, босс. Босс ша ца хуьлу. Султан, тхьамда ала, тхьамда ала. Нормально къамел дин. Тхьамда. Цхьанне вац, боссанаш бац тха. Хьан вуй цхьа а босс? Сан хилла-м вац, шу буй-м хаьа суна. Тха а вац, ма дийца а ца дийца, нормально. Хьажа, из дита, хьажа, и 45, сура 45, аят 5. И объяснить дийр дара, и муха. Дела, кху чохь шуьца дебаташ я ца ваьлла со чу. Дела, дийр ду вай. Да, проблема яц, но. Вистхила лиш ма юй, муха ду, цхьанна хӀара айча бакъ долуш, чохь бакъдерг долуш доуьйтуш ду. Не, ас цхьа хӀума олу шуьга. Со дӀаара волу, со дӀаара волу, ас цхьа хӀума олу шуьга. И бакъала хӀара къамел чекхдаккхалц, со дӀа ца вайара доьхур ду. Ас цхьа хӀума олу шуьга дуй, шу иштта цхьа жимма майра девлла шу дац тхан дин тӀе кхийдаш. Шу иштта дӀалелаг дац шуна дуй. Султан, хьажа, террористический шуьга цу хӀуманах гоп дехар ду шуна. Ас сразу дӀаолу, террористический хьайн лаушки порталет дуй. Собар деш, хьажа, террористчех кху чохь лично аса петушня олу. Террористический угроза ешчунах петушица дар олу. Иштта хьоьга бохург дац, просто предупреждать до ас кху чохь цхьа террористический угроза ши цхьа. Ша вег хӀинца ша кхеравелларг вуй, иза кхин вег кхераван гӀерташ ши цхьа. Иштта и ма леладе, хӀума хьо кхеравеллехьа, иштта цхьа жимма хотя бы цхьа кхин берш кхераван а ца гӀерташ, иштта аккуратно дац, Дела, иштта. Со-м кхеравинера иштта. Кхин берш, короче. Тем более, хьайн меттиг юха йо ахь, и террористический угроза еш. Просто уже цхьа оцу французский учителе корта баккхара оцу кӀанто, короче. Иза поощрять деш лелаш ву. Юха кхана лам Грузехь проблема хир ма ю хьуна хьайна. Цига всё равно юхаверза, хьайн цӀа верза а веза, дагадагӀа, кхидерг а. Иштта цундела лишний раз и цхьа угроза ши, цхьа кхетам юкъа а биллина, вот хӀара иштта ду, хӀара иштта сура ду, хӀара иштта аят ду, маьрша дийца йиш йолуш ма дуй вай, цхьа маьрша нохчий ду вай. Хьажал, хӀара цхьа боьха кхетам бу, нехан чу веана саг, пхи уза накха а баина, хӀара хӀун ду дан чохь чу вайло йиш йолуш вообще, хьайна мила ву а ца хууш, пхи уза накха баина. И хӀун ду дан ши чош мара кхета ца мега бара? Ибрахим, мичахь ду и пхи уза накха? Хьажал, ши чош мара кхета ца мега бара, короче, хьо опасно ву. А цхьа нехан сага накха баина ву. И чу вайлина, короче, и чохь давай со вахара, короче, шайн чохь и. И баинчул тӀаьхьа оцу насас иштта цхьа хуьлу баха цига, и хӀума объяснить дан иштта вообще. И дийца йиш йолуш дац вай иштта, юкъа а диллина, маьрша хьажа, хӀара пайдан хӀума дуй, хӀара дийца вообще, вайн юкъа товша, ХӀара хӀун дерьмо ю, я, короче, аьлла. Иштта хила дезаш дац вай? Или ас хьуна аьлла наги, цигахь хьуна аьлла наги, ас красиков, ФСБ-ш хьуна аьлла. Кстати, хьан гергара саг ву кхузахь, шаьш ду ФСБ-шникаш, террорист вуй, церан вен кхуза ван виллина. Берлина. Ибрахим, цхьа хӀума хоттур дара ас хьоьга. Дин чуьра араваьлла саг вац, и хьайна динехь дӀаверзо веза, велча хьул, оьрсий вай законно нохчий бац. Вай дин чуьра араваьлла хилча, муха гӀул и бусалба кешнаш дӀаверзо вай законно нохчаша бидӀаташ деш, иштта куьйгаш хьала а ийдеш, доӀанаш деш, ПатихьА олуш. ДоӀа деш, тӀаккха кхаа дийнахь хаза тезет хӀотто, мерлаш цхьа гӀаж эцна, цхьа хьамда а хӀотто, цхьа хьалха дац. Хьан чу болчеран, мерлаш ковнаш хьа а девлла, короче, эцна окхунна тӀе хӀу а кадам олий, хаза биста а хуьлуш, хаза юха а ваха а хуьлуш, къуллунаш а доьшуш, иштта къуллунаш дӀа а кховдош, оцунна дӀабелла вай хӀара мел болуш. ТӀаккха меллаш сайкъа а дохуш, жижига бежан юьйш, жижиг кхехкадош, по-бидӀатски, короче. Иштта законно леладина вай даиман. Аса Хьуьлла кешнаш дӀавиган дӀаволла веш вац, и дин чуьра араваьлла. Духкур дац, бусалба кешнаш ван, дӀа муха гӀул. Нохчи кешнаш ду, уьш бусалба кешнаш дац. Султа, хьо чӀогӀа агрессивно хета суна. Бусалба кешнаш ду дац, сон вац агрессивно, шу кешнаш дӀадухкур дац, бах. Нохчи ву цига дӀавоьллина дац, уьш цхьа а бусалба кешнаш. Ла илаха иллаллахӀ олуш бусалба ма хилла уьш. Нохчи кешнаш ду уьш, атеист, коммунист дӀавоьллина цига нохчи, ахь хӀун дуьйцу дуьйцу? Бусалба динехь дӀа ма боьхкина уьш, бусалба Ӏадатехь бусалба динехь дӀаволлар, значит, тоже, хӀун бен ду и? А дин чуьра араваьлларг муха ву? Дин чуьра араваьлла коммунист бу ца баха ас хьоьга цига дӀабоьхкина пачками. Нохчи кешнаш ду уьш, наплевать хьо мила ву царна. Бусалба дац уьш нохчий, ла илаха иллаллахӀ бусалба кешнаш бусалба ца хуьлу, саг хуьлу бусалба. А кеш просто кеш ду. Талахь керст хьуьлла гроб чу воьллина, костюм шу паччахьалкхе хуьлу бусалба, шу кешнаш хуьлу бусалба. Гроб чу дӀавуллух Ӏарбош, автомобиль хуьлу шу, аш хуьлу, массо ас бах костюм хачий дуьхьа, массо и бусалба. Костюм хачий бусалба дуй? Бусалба хуьлу костюм хачий. Массо хӀуманна тӀе и прилагательный тӀетоха езаш хӀума ца мета шуна, бусалба хи хуьлу, бусалба гостиница хуьлу, бусалба гӀунехь дина хуьлу, бусалба кеш хуьлу. Каш цхьа а бусалба ца хуьлу, каш неодушевлённый предмет. Барт хатта бе, Далла дуьхьал воьдуш вац и. Бусалба каш дуй, иза неодушевлённый предмет ду, цунна цхьа а религиозный принадлежность яц, адми хуьлу религиозный. Тесла, Тесла, хаза. Султан. Оха-м, тхо-м цхьана дӀадухкург дара, ну, шу Дала мукъалехьа, шу цхьа а каш долчу цхьана. Султан, Султан, тебе уже три раза это повторили. Хьайн бал бо а, кху чохь всё равно къамел. Бал хилийта, шуьга дерг дӀа боху. Ца оьшу, ма хилийта хьайн бал. ДегӀан бал чохь бац, иза кхелур вац сон, тӀе Ӏоша дон сон, хӀара угроза юьйцуш, короче. Привыкнуть не надо. Хьай длинный очередь юй, дӀагӀотта мегар ву в самом конце. Аса-м ца боху хьуна угроза, просто шу кешнаш дӀадухкур дац боху, шу декъий дӀадаьхьна. Михаш дӀатосур ду боху. ДӀавуллур ву, цхьа а проблема яц цунна, не волнуйся за меня. Да ладно, не волнуюсь. Хьажа, цхьа хеттар, цхьа кхетам бийцийтийша вайга лучше. Хьажа, окху чохь я ПМ боху, цхьа каранит ву. Султан. Окхо, короче, иштта хьадийш, уьш къобал ца до. Иштта, масала, Аль-Бураках теша, Султан? Аль-Бураках-м ца теша со, Аль-Бураках теша. Иза вуьйцу ас, Аль-Бурак. И окхун иштта объяснить муха дийр дара те, окху каранитан, окху ПМ бохучун, дерс чӀогӀа дуьхьал ваьлла-кх, короче, оцу хӀуманна. Дела, иза шу саг ву-кх, политик ю-кх шу ас лелорг, со кху чохь Султан, Султан, ладо, ладо, ладо. Со каранит вац, со мила ву ца хьуна. Хьо ву кхертаг, со вац. Со кхертаг ву? ХӀаъ, со ву кхертаг. Со кхертаг. Иза-м нийса туьйху, ца туьйху, со ву кхертаг. Собар де, иштта агрессивный чит ца деш. Просто хьо теша Аль-Бурак хилар, мила ву хьо, ПМ? Ита, ладугӀа Аль-Бурак, со теший, ца теший. Веца, нормально. А? Еш, цхьа полупокер сан, мила ву хӀара, ПМ, цхьа тӀемашна леладеш, Султан. Хьо цуьнца къамел деш ву, къамел чекхдеш. Со ма хьехавела, Султан, хьайх къамел дела. Веца, нормально ду, со-м хьо чу ваьлла, окху чохь гича кхерсани ву аьлла вара. Хьо чу ваьлча, хьо гинчо иза эр ма ду хьоьга. Хьо ваьлча, со гинчарна эр дац хьуна, со кхерца ву аьлла. Наоборот. Хан дуьхьал ву хьуна со. Да, дина вац. Дела, соьга хаьттича вай нормально, массо а цхьана агӀо дара. Султан. Соьга хаьттича вай массо а цхьана агӀо дара, дам, ну шу шай и цхьа кхетамаш хьа а оьций, иштта дуьхьал. Дела Къуръане дац, кхойн цхьана агӀо. Дала дойла вай цхьана агӀо хила. И ду-кх хьуна цхьа Халид Фулайжи, цхьа шаьш шу оьллина, короче, цхьа. ТӀаккха хьуна антитеррори, да гӀаскхий, уьш бу-кх. ГӀаскхий суна муха бу, гӀаскхий шина тӀера дӀадала муха? ИбрахӀим, окху чу хьо волчу чу ца волуш саг ва а вац, цара ца юьйцу, ме а яц дац. И ша вега хьан тӀе а ло цхьа хьо бусалба ву баха, тӀаккха хьан дерза а локху, дин чуьра арадевлли, салам хьан ма эций бохуш долу дац, вай дайшкара дуьйна, бусалба дин хьан дохуш долу хӀума дац. И соблюдать дийш шу дац, ас чу вуьйтур вац, ас ара кхуссур ву, аьлча цхьа низам хӀунда ца хӀотто, ИбрахӀим? Хьо бусалба ву бохахь тӀаккха кхетий хьо, цхьа ца оьшуш долу, цхьа пайда боцуш цепляться хӀунда до хӀара аьллий, эмкал хьатӀамал. Хьажа, вай маьрша, любой кхетам юкъе биллина маьрша, иза обсуждать бан йиш йолуш дац вай, иштта даккхий нах дац вай, маьрша нах дац вай, нохчий дац вай. Ца полностью ца кхера а вел, Ӏада а вина, короче, яра ма ди дӀавойла, короче, яра опасно ду ца хӀунда аьлла, ма дийца, и дийца а ца дуьйцу вай хилларг хьовсийша. Не, хӀинца ахь боху, накха баа йиш ю хӀара, валлахӀи, ахь олуш бен хеза ма дац суна, Делан дуьхьа, валлахӀи, дац суна, ахь хӀинца олуш хеза ду-кх суна, Завсу цкъа а хеза ма дац суна. Подтвердить дойт хойшина, сар Ӏелам таг ву-кх. Болх борз аьлларг, хӀара цхьа а бусурба вац, и кху чохь Ӏаш берш, хӀара цхьа а бусурба нах бацарш, хӀорш антитеррор. Не, и хьадис долуш босса, босса олуш. Не, хьо кхузахь, Султан, кху чохь антитеррор вац, хьан дукха вац, тӀаккха шаьш бусурба ду бохуш, кхуьуш ма битти, шу цхьа а бусурба а дацара шу, Делан мостагӀий ду баа ас. Делан мостагӀий ду. Хьажа, Султан, хьажа, хӀинца масала, кху чу Делан мостагӀий чу болу, бусурба боцуш чу болу, короче, разный. И Грузияхь ма бу иштта разный, кафирш, христианш, кхиберш, иштта царна иштта тур даьккхина шу, эй, еза баха деза вай, или ИбрахӀим, ахь просто хьажа, таг ву адамо ша дин чуьра араваьлла ву аьлча дац, ахь ала хӀунда ца олу, Делан лар тӀехь дуй шу, нохчий дац, эхь ду шуна иза. Ва кхуза дин чуьра араваьлла ца Ӏаш, вообще, цӀокан чуьра араваьлла ма ву саг, и санна долу хӀуманаш дуьйцуш хилча вай. Ахь цхьа хьехам хӀунда ца бо царна, лар тӀехь дац шуна шу, жоьжахати гӀур ду шуна шу, ма леладе, ма даржаде, дӀадаккха, ма тийса и дӀовш вай дин юкъе аьлла. И хӀунда ца олу ахь, ИбрахӀим? Хьай, канална хьан хьадис багӀа наха баа бу аьлла. ЧӀогӀа тасавелла оцу хьадисах. Вай тайпанахь болу наха леладора и чӀир юьтаре бохуш, и хӀума боху ахь, суна хезна-м дац иза. Иза чу а хиъна дуьйцуш ву-кх цхьа Сулейман ву, мила ву и цхьа Сулейман. Ва лар тӀехь хӀума-м дац иза, нохчаша лелийна аьлча, вообще суна цкъа а чӀир хилла бан вай, короче, хьалха, ну, обычно вай лелийна чӀир. ТӀаккха и чӀира, масала, хьуна хьаекъа езаш беш бац, цаьрга чу а эккхий, церан ненан тӀе а кхетий, цуьнан олуш хаза чета а волий, короче, накха а бу и иштта, юха вукхара иштта луччу хилла. И цхьа хьадис бен окху ислам дин чохь цхьа а дика карийна вац хьо, ваций? Вай дика дуккха а ду цигахь. Ас диканиг шадерг. И цхьа а хӀунда дуьйцу ахь? Цунна объяснение ю шен, и цхьа а дийча. Хьажа, и санна цхьаъ дац уьш. Дуккха а ду уьш. Кху чохь постоянно билгал дохкуш ду уьш. Просто хӀара хӀума дуй, иштта, яра дика ду, яра вон ду аьлла, иштта. Къастам бан ца беза цу юкъахь, хьажа, яра пайдан ду, яра леладан йиш йолуш. ХӀинца хьажа, шичин мара кхета ца мега бан. ХӀинца хьажа, вай муха ду, иштта вай хьалакхиар дац, чуьра дуьйна дӀа, чоьхьара иштта гергарлонаш. Шича, йиша, хӀинца даже там вешел чӀогӀа уьйр хуьлу, иштта шичица кхин иштта, я йишел чӀогӀа иштта, вообще чӀогӀа ду-кх вай гергарлонаш. Оцу юкъа хьуна цхьа шмурдехка хьа а йогӀий, цхьа хӀун аьлла хьо, иштта мара кхета йиш яц, Аллахьан дика хаьа, хьуна ца хаьа, хӀун аьлла цхьа мучӀур-мучӀур, цхьа хӀума ша уьйци хьуна, цхьа хӀун аьлла, цундела хьо опасно. А сабар делахь, цхьа минот, Аллахьан дика хаьа ца хаьа, и а чӀур-мучӀур ю. Иза ца баха ас, типа, от имени там Всевышнего цхьа шмурдехка кхечу. Юха хьуна хьа а вогӀий, иштта, хӀун аьлла хьо наедине висар мегаш дац, хьо, короче, мара кхетар мегаш дац. ТӀаккха раз валли хьо уже цхьа, Делла, короче, кхеро. Вай хӀинца хӀара дин чуьра ара ваккхар ву, действительно, Ӏад Ӏа веза вист ца хуьлуш, дуьхьал хӀума а ца олуш. Хотя коьртачохь ойла йича, вай нормально ма дацара, вроде бы, шича муха яьлла мегаш ю хьуна цундела, короче, мара кхета ца мегий, туда-сюда. Юха иза проглотить до а. Иза проглотить динчул тӀаьхьа юха раз вали цхьа кхин хьадис гучудолу хьуна. Цхьа хьайнех чун, короче, пхи-уза накха баича, иза чохь вита мега, хӀунда аьлча, и хӀун ду цигахь хуьлуш дерг, и баинчул тӀаьхьа, и отключить ца до цо, хӀун ю и, ну, кху чохь дийца а товш дац, и потенция дӀайолу цунна, хӀун хуьлу, и хӀун ду вообще дуьйцу, гӀертехь хӀун ду иза? Хьуьйла вай баккхий нах бац, гӀаш хьажа цӀа а оьхуш, овлияаш дуьйна, Аллахьан лайш хилла бу уьш, хьалха дуьйна, хьуьлла совет Ӏедал долуш, хьийзош кхетий хьо, дин ца леладойтуш. Оцу цхьаммо, цхьана Ӏеламстаго дац, оцу хьажа цӀа а бохуш, хьа а бохуш, шайн ял йоккхуш, лел болчу баккхийчу наха, олуш хезий хьуна хьайн дахарехь. Йиша яьлла мегий, шича яьлла мегий бохуш, хьажа. Сабар де, ладогӀа, ладогӀа, шича яьлла мегий. Вай Ӏадат нийса ца хилий, вай Ӏадат нийса ца хилла, цернаг нийса хилла олуш, хьуна хезза я ца хезза? Полностью бидӀатчик, язычник, цара лелийнарг нийса а ца хилла, олуш, царна хӀума хаа а ца хиъна, короче, цара цхьа хӀун аьлла, цхьа керла хӀуманаш, цхьа вирдаш дохуш, цхьа гӀурт лелийна хилла аьлла. Уьш давным-давно, уьш давным-давно забраковать бина, вообще кхиссина, дӀабахийтина ма бу. Ибрахим, Ибрахим, Ибрахим. Хаза, хаза, юха тӀаккха бас, хьо Къуръанах тешаш вац, ваций? Со иштта цу чуьра дуккха а хӀума дуй, масала, отменить дина бохуш дерг дуй, вот, 2:255 ду-кх иза. Бусалба динехь ницкъалх тӀетаӀор дац аьлла. ХӀа, ла икраха фид-дин, хӀа. ХӀа, просто чӀогӀа ду-кх иза, хӀунда аьлча динехь тӀетаӀийча, а представь, коьрта хӀума а тоьхна, хьан войла оха, хьо хӀун аьлла, корта боккхур буй, цхьа террористический хӀуманаш дийцина, саг Ӏада а вина, цунах лицемер йина, короче, тешаш вац и цу хӀуманах, амма массарех кхера а кхоьруш иштта цхьа. Обиъна цицка а хилла иштта Ӏаш, и хӀун ду да вообще? ЧӀогӀа нийса ду-кх и аят хила ма-деззара, цо чётко хьа ма боху. Бусалба динехь ницкъала ахь тӀетаӀийча вообще цхьа тупняк ма ю иза. Цундела и санна долу аят чӀогӀа нийса ду, чӀогӀа дика ду-кх иза. Цунах ца тӀееш, Къуръанах тешаш вац, дера тешаш ву, яздина, охьадиллина хилча, цу тӀера дерг дац ма ца боху. Кхетий? Иштта хӀинца шу тӀекхаьчча болу кхетам иштта шу, шайн хьекъалаца тӀекхаьчча шу, я цхьаьнгге ладуьйгӀана тӀекхаьчча шу? Ва уже ладоьгӀна йолу хенаш дӀа а, тахана чу а ваьлла, хьажа а хьажа, деша йиш ма ю иза. Цхьаммо цхьаъ дийца, вукхо важа дийца, юха Далла корта а белча, хьекъал а делча, айса лелош дерг хӀун ду техьа аьлла, суна тӀаьхьакхе хьажа аьлла, чу хьажа-кх хьо тахана, я ма ю возможность. Ахь дуьйцуш долу хьо, хьан дукха хан яц, хьайн ден-дега цаьрга хатта, аса хьадахьаш вайн муха маьрза денера, муха вицнера. Ва а ду вай дуьйцуш дерг, оха бакъ дац ца боху цига яздинарг. Дело не в этом. Аса вайна догӀуш ду я дац. Султан. А ду вай дуьйцуш дерг. Султан, 4:24 нохчичо къобал муха до? ХӀинца хьажа хьо, например, кхиъна йолу меттиг ю, суна хаьа, иштта панкисера нах. Церан, короче, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла гал шадерг, хӀорш мурдех хьаелли. Вайн нах цигахь лелийнарг шадерг. ХӀинца представь. Ислам динах мурдех волуш хьо вуй? 4:24. И муха къобалдийр ду иштта? Как Не, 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 Ибрахим, хьажа, 4:24 дита та. Ислам динах мурдех волуш хьо вуй? Не, и суна ца хета просто, и Не, ха, и, ага, ала ас прямо хаттар ма делай хьоьга. Ва ислам дин тут ни при чём, тут хӀара ислам дин, хӀара чу ваьлла. Ислам дин ду-кх. ХӀара чу ваьлла ПМ вац, цо ша коранит ву иза, короче, иза ислам дин чохь ву. Валлахь, къамел хьийза ца деш, прямой хаттар даьлла хьоьга ас. Ислам дина тӀом баьлча Нохчийчохь тхуна кхуза хьадеана, тхо бусулба хилла делахь, ислам дин хьаде, значит, ахь тхуна хьадеанарг шмурдех ца деана, шун цхьа шу нормально бусулба хилла-кх, наоборот, цу буха хьалха. Тхо долчохь молуш бер хьуна, узуш бер хьуна, всё равно юбка шуьйхина бер, тхо бусулба хилла. Дика бусулба хилла тхо. ГӀиллакх, гӀуллакх иштта всё равно дойуш. ГӀиллакх, гӀуллакх-м тхо век хӀинца доккхур дац, цхьаммо а дуй, но ислам динах шмурдех бахка багӀи. Хьажа, и гӀиллакх, гӀуллакх хьан нийса ма дац и. Сагана хьалагӀоттий хьо воккха сагана чу веача? ГӀоттера, хӀунда ца гӀоттуш ву со? Хьадис ма ду, ма гӀатта аьлла. Ас айса бина кхехамаш цига хьалагӀатта везаш хилар. Вай жоьжахати чу цӀе кечвойла аш шайн, бах хьуна, хьал Цигахь дийцаш дерг хьал, хӀу ю иза, римский паччахьаш адам царах кхера а кхераш, хьал муха а гӀоттуш хила, иза ду цигахь дийцаш дерг. Муххале Ӏелим нах и Ӏадат цхьана махкахь лелаш делахь, хьалагӀатта веза боху саг лараман. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «Къуму ила саййидикум», аьлла, МуӀазана асхьабаш хьалагӀовттайтана, ша элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ФатӀима чу яьлча хьалагӀоттуш хилла. Имам ГӀазалис шен жайнангахь цхьана Ӏадатанга хьалагӀаттар лелаш делахь, хьалагӀовттайла шу боху. Ибн Ӏусайминас боху, лараман хьалагӀатта везаш ву боху, дуккха Ӏелим нах тӀечӀагӀдина ду иза. ТӀаккха оцу вукхара дика ду, дика ду, цу тӀехь разногласие хила мега, хӀунда аьлча цу хьадис ма дуй, шен буха а болуш, иза хьалагӀаьттича, хьуна саг хьалагӀаьттича, хьуна цунах хазахеташ, короче, делахь, жоьжахати чу меттиг кечвойла. Бахьана хӀун ду хаьий хьуна иза алар? ХӀа, хьадийца. Бахьана ду, ша стаг вуй, эла вуй, эла. Эле сифатангахь а волуш, шена стаг хьалагӀаттийта, ша оцу эле сифатангахь а волуш хьалагӀаттийта лууш волчуьнга. Муххале а нохчийн кхетамца юхе догӀуш ду и хьадис, хӀунда аьлча нохчий цкъа элий хилла бац, я паччахьаш хилла бац. Муххале а и санна долу хӀума оцу хьадисо порицать деш ду. Как раз таки цигахь хьадисехь элан гӀаттар нормально ду аьлла ма ду. Дац, элан гӀаттарг ду цигахь хьал ма гӀатта боху, элан хьал ма гӀатта боху. Султан, марша вогӀийла. Наоборот, кхечу хьадисехь элан хьалагӀаттар, и ма ду дуьйцуш, и дика иза элан гӀотташ валахь, дика ду иза аьлла. Дера дац, хьажа, Шамил Басаев вуй, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Шамил Басаев вац. Оцо баха ша ваххабизм тӀелаца гӀертачу хенахь, ша ваххабиташна юккъе а вахана, уже ваххабизм тӀелаца шен дага ма деана. Царна юккъе а вахана, салам делча, вообще зад меттах ца яьккхира шена цара цхьаммо. Этта, короче, цунах чам баьлла, юха вайшига динах дага дийцаш ву вайша хьал. Шамил Басаев вац, кхин вац. Хьуна ас доказать дирай хьалагӀатта везаш хилар. Ца дина дера, оцу чохь хьадис ма ду, хьалагӀаьттича, Со хьама хьалатий, со аравала везара, и Султан воцчу цхьа хаттар дара сан. Со Хьажин мурд ву, Султан. Хьажи кхойкхуш ву со, Хьажи орца вала. Ша иштта хилла, иза цхьа накъост велира-кх вай дайша аьлла. Иза и хӀума лело мегаш дуй аса? Ас кху чохь иштта хаттарш жоьпаш ца ло. Соьга личка хатта жоп лур ду хьуна. Хьажал, ХӀун ду? Сабур де, дӀа эр ваккхин ши. Давай, юьхь хьал дела суна. Го, о метте чо, хӀара канал муха ду хаьий, Султан? Шаддаг дуьйцуш, маьрша, цхьа проблема а йоцуш. Цхьа лички чуй, цхьана къелваьлла дуьйцуш, цхьа хӀума а дац. Дала ма шай этта бола. Ма чӀогӀа Ӏедал кара вогӀуьйтур вара аш со, вара, а? Дела, Ӏедал кара хьо хӀун ду, хьо цхьа террорист ву, Ӏедал кара вогӀу. Да, иштта цхьа провокацияш йо-кх аш кхузахь дуй. Аш хӀунда дуьйцу, муха дуьйцу, хьал Шамил Басаев, хӀара, важа дуй. Аш хӀунда дуьйцу, ца хууш ма вац. Къонах вара законный, цхьа къамел доцуш. Кху чохь маьрша дӀадийций шу-кх. Хьажа, и единственное, и тӀехь оцу идеология уже цхьа развалира, иза делахь вуьш ша, как къонах кӀант. Первый тӀам тӀехь, шен оцу нохчалла тӀехь чекхволуш хенахь, и буддизман юкъа вогӀали дац, нормально чекхвелира иза. ХӀинца хьажал, ахь лелорг дуй, чӀогӀа вон хӀума хӀун ду хаьий хьуна? Хьо ваха а хиъна, оцу чохь къамел дина ахь, Францера и корта баьккхина цхьа мудак яц, бакъдерг дийцича цунах мудак аьлла. Цунах шех эр дацара ас, цунна да ю эр дара ас. Хьажа, хӀунда аьлча цунна дас кхиъна стаг къамел ларде, цунах деш долу къамел дуй. ДӀаваьлла стаг ву иза. ДӀаваьлла иза хилчи, и чӀогӀа ледар хӀума ду иза, и важно ду иза. Тхуна къонах ву иза. Вот, и дуй, и хьан къамел дуй, и чӀогӀа зуламе дуй хаьий хьуна нохчашна юкъа. То есть, цо вайца хӀинца хьуна дойуш долу гӀиллакхаца, гӀуллакхаца муха хӀун ду цо динарг? Цунах кхетий хьо? Ас хьуна оцу видео тӀехь шадерг дийцина, цо динарг хӀун ду. Не, гӀиллакхаца, гӀуллакхаца, вообще нохчийн хӀуманца муха догӀуш ду иза цо динарг? Ас ала ма аьлла, къонах хӀума бац, кхин хӀун олу хьоьга ас? Ну, къонах муха хилла, масала, шен цхьа дов даьлча, шен цхьа дов хилча, и дов лелош ма хилла, леладан ма дезара. Тхан дин иштта эшачу метте, тхайн дин тӀекхийдаш болу нехан тӀера корта дӀабохуьйтуш дин ду-кх тхан. Не, кхета со, оцу юкъа и тешна бехкаш, и шадолу и хӀума мегаш дуй, кхета со. Аса хӀума, как это потом поженить нохчийн Ӏедаллица, нохчийн устоеш, вай нохчийн самобыт, нохчийн традицешца муха поженить дийр, хӀунда аьлча вай даже мостагӀчун керахь герз ца хилча, иштта дӀа а хьа а кховдош. А тут человек приехал, помогите, спасите, меня преследуют, аьлла, тӀе а лаьцна, лела а вина, полностью шайна йолу бакъо хьаелла. Шеца нормально хила ма безар хила а хилла. Юха яра ваха а вахана, короче, кхо, и вообще цо и корта баьккхинарг, вообще и даже и пал цунна язйина, и карикатураш уьш гайтина вон ца хаьа. Вообще понятие дуй? На, ИбрахӀим, хьажа, цо и карикатураш уьш ца язйинехь, и кӀанта шен маьрша вехар вара, и тагга вуьйр вацара, кхетий, цо дина зулам. Не, не, не. Хьажал, ас объяснить дон. И кӀант маьрша муха вехар вара, хаьий хьуна? Вара цо и зулам ца динехь, окху султан санна беш буй, окху султан санна беш буй. ХӀа, окху султан санна беш буй, цара окху кегийчу наха хӀун дина, тӀера корта дӀаяккха езий, вен везий бохуш. И хӀуманаш дуьйцуш ца хуьлура, я кху ша ма ца баьккхина цхьанна. Шен нормально под эвлаъ косить деш лелаш ву яра. Окхо и хӀуманаш а ца дуьйцуш, яра санна волчо иштта и хӀумаш а ца дуьйцуш, хӀун дина корта баккха безарий, хӀун дина тӀера дӀаяккха езий, хӀун дина дан дезий. Наоборот, кегийчу нахана хьажал, вай нохчийн Ӏадатехь, вай нохчийн Ӏедалехь муха ду, хьайн мостагӀа мила ву вовзар, хьайн доттагӀа мила ву вовзар, иштта ду вай дерг. Нагахь санна, дӀо цхьана саго цхьа хӀума дийцинай, цхьанне цхьаъ дуьйцуш, хьо царна тӀаьхьаваьлла лелий, хьо цхьанне цхьа дов тӀом кхайкхина вуй, меллаша цу махкара хьа а валий, хьо спасите, помогите аьлла веана цига, как бы Ӏехийна ма ву хьо и нах, цига дӀа а веана, Ӏехабина а нах. Нагахь санна хьо цаьрца дов тӀом лаьцна а, цу чуьра ара а ваьлла, назад а ваьлла, разгон а эцна, кхо кольцо пробить а деш, сразу хьайн тур даьккхина, хьайн тӀом кхайкхина цаьрга, иштта вола, иштта гӀиллакхех хир ду иза, иштта, короче, цхьа жимма, цхьа доьналла, цхьа жимма дийца, цхьа, хӀара нохчий дӀайойла хӀуманаш ю шаьш тӀе а лаьцна, оццул леличи, оццул, короче, белха а боьлхуш, дуьне мел ду дӀайса а бевдда, шаьш шишнаш тӀе хийша бо, шаьш хӀаллакбо, шаьш тӀепаза бабо бохуша, тӀе а лаьцна царна куьг делла, уьш цомгуш верг товина, гӀийла верг, хаза, рицкъ дерг, кхин дерг дӀа а нисдина, хаза вахьа а хаавина. Иштта шадолу накъосталла дина, кхера хьа а вогӀий, юха тешам бехк бо. Кхета, иштта цӀе хуьлу вай тӀаккха дӀайоьдуш кху дуьнен чохь. Ӏарбой тӀехьа ши куьг тоьхна уьш дӀасабовла, царна тӀедужуш дац иза. Я туркош тӀе ца доьжу. Церковаш чу лелхаш царна, царна зуламаш деш ма бац, бусалба нах бац, тӀаккха и провокацияш церан дӀатӀавезар, иза кхин верг. Къуръан хьажа, иза шен махка ву, иза шен махка ма ву шена луург дийца. Хьо реза ваци? Хьо реза ваци? Хьажа, хьо реза, кхета, хьажа, хьо реза ваци, хьан исламский Афганистан юй, шарӀ долчу цига дӀа а гӀой. Цигахь полностью хьайна и ца хезча агӀо, цигахь и лелор доцча агӀо, хаза бусалба нахана хьайна 497 аятехь тӀе ма диллара, 444 аятехь хьайга ма баххара, и ла а догӀий. Хьайга 3:28 аятехь ма аллара, хьайга 5:51 аятехь ма аллара, 5:57 аятехь ма аллара. Меллаша и хьайна Дала тӀедиллинарг и кхочуш а деш, хьо иштта цхьа волавелча дац, нормально оцу метте хьо кхочур вац-кх цхьа нехан коьртош даха деза. Хаза, хаза, хаза. Ял ву, Ӏедал белло вац, го бо юккъе дӀа а гӀуьтту, Къуранаш дагадойту хьан кхайра бехк бац, тӀе политика волу, безопасность хӀунда ца йо, цхьа а религи, ДӀагӀо цигара, дӀагӀо, дӀагӀо цигара. Да, бусу, аятан тӀе а тевжина, дӀаваха ма веза, аят ма ду. Хаза, радио Маршо, радио Маршо. Брейвикас динарг нормально хӀума хетий хьуна? Вообще нормально ца хета, иза террорист ву-кх иза. ТӀаккха и цо ма байара, и хӀунда ца дуьйцу ахь, до, и иштта хӀара, и Ӏабдуллас цхьа саг бен ца вийнера, Ӏабдуллас динарг, 300 стаг вийна волу стаг хӀунда ца вуьйцу? Султа, хьо санна волчо хьайн кхетам ца хиларе терра, хьо санна волчо хьо цхьа, хӀун яра са, хьуна цхьа луьйш иштта ца бац, просто хьан кхетам бац-кх. Сан хӀунда бац кхетам? Иштта бац, хьо ца кхета, ахь кху чохь деш долу къамелаш дуй, юха цул тӀаьхьа кегийчу наха и хьалоций, юха цара шайна а зулам до, шайн къоман а зулам до. Цхьа я цунах хуьлуш я пайда боцуш, я цхьа тӀаьхье беркате а хир йоцуш, цхьа абсолютно. Хаза, цхьа хӀума алийта ас соьга, Делахь, сан юкъара ца воккхуш. Ас цхьанне корта баккха беза, цхьаъ ве веза, цхьанне цӀий Ӏанада деза бохуш, цхьана муьлха метте гина хьуна? Оцу чохь ю. Хьо вукхо дуьйцу сабар де, хьо 14 тысяч Сири дӀа а вахийтина, цига гайтина церан зударш хӀунда ца бийцу ахь, Султан, цигахь? Ас бахийтина уьш. Дера бахийтина, хьо санна чу, иштта ахь хӀинца тахана ма дийццара, дийца а дийцуш, бахана къовсуш. Хьайна ца гӀоврг ма дийца, Мурад, хьайна ца гӀоврг ма дийца. Муххалехь со цига нах ма иха, ма лела бохуш, лелла ву. Къамел деш вац хьо иццох чӀогӀа. Мурад, хьо чӀогӀа вон хезна. Эла, шуьгара жоп деха хӀуг ду боху ас, тхан дин мел луш волу стаг. Тхан сий, тхан дин, элчан, алейхиссалату вассалам, сий тӀе мел дин дац. Шуьгара жоп хӀуттур ду боху ас. Хеза, обарде, обарде, кхийса ма ялийта доккху. Кхийса а ма ялийта, наос. Арбошах диснаг бай, хьума да дац. Хьо никогда жизни арбош хьалха волуьйтур вац. Хаза, хьайн хьоьга дуьхьал суна дийр доцу къамел ма де. Сума ма ца баккха чохь, со дин, со дин бохуш. Иштта ма дийца ба, аса нормально вистхана. ТӀаккха на оьзда ала хьайн къолаш дерг, хьоьга ас кхийса ма ялийта боху къамел. Всё, всё, Ӏадитина, давай, оьзда бахьа ваша. Никогда арбош хьалха волуьйтур вац. Оьзда хӀума амиш. Хоуьйтур ду даимна дуй. Хьалха вала гӀорта эр ду. Соьга, хьоьга, дога Мухьаммад. Соьга ма эр дац, а эр дац, Хьасан волчу. Ма дийца, Делла ма дийца, хӀунда дийца ду ахь? ХӀун дуьйцу? Мича валийтина, мича ду? Хьоьга Хьасан бохучаьрга оха бама ца бахийтина, ом окху панкис. Ажа, мича ду? Хьо майра вала, ала, хьан вола, мича ду? Мекке вай, Каби хьалха хьажим рулит хьажа. Рулит, рулит, хьоьга, соьга. Хьажал, хьайга рулит дуьйцу. Персоналиш ма Соьгам гайтуг дац, хьоьгам гайта мег, Хьосанчаьрга дуй. Ма бийца нах, цундела кхийса ца йолуьйту, ца мел аса дин бу. Кхийса йолуьйтуш хьо ву? Вай, ма бийца нах, нах здесь ни при чём, нах дика а хуьлу, вон а хуьлу. Ислам дин кхетам бу вай буьйцург. Оьшу вайна я ца оьшу? Не, Султан, хьажа, согласен, вай второй, третий сорт ду. Я не согласен, ду, и шу хир, шу ду второй, третий сорт. ХӀунда аьлча шу Европе спецслужбашна болх беш ду, тхо дац, тхо мерш нах ду, тхо мерш нохчий ду, кхетар. Тхо вац-кх бусулба дин полностью тӀеоьцуш вац-кх тхо тӀаккха. Хьан боху иза? Ва ахь боху, не согласен, что ты второй, третий сорт. Ас хьоьга боху, со мерш нохчи ву, шу Ӏедал белхалой ду боху ас европейц. Хьуна Ӏарбоша Ӏаьзина ду-кх. ТӀавала, Дела, и суна до, сказкаш вац ца гина, ахь дийцаш дерг, второй, третий сорт ду. Султан, со иттаз йоху чохь. Хадаш ву шуна. Мурад, почти не слышно. Хьо психически больной таг ву. Я АллахӀ, шу иштта цхьанне мичара вовшахкхетта те, дуй? Таг вац, хьо кхераме таг ву. Кхетий хьо? Хьо хӀинца хӀокху хӀара луьйш волу хӀокху чохь Вольф аьлла гуй дин тӀе кхийдаш. Къуръан чохь цу аят дуй ца хууш ма вац хьо, Султан. АллахӀа шена луьйш нах балахь цаьрца хьо лаьтташ валахь, юьстах а валий, цара кхин къамел долчу тӀевогӀу мегар ду бохуш къамел. Короче, хаза шуна, со дӀаара волу оху чуьра. ЛадогӀийша, цхьа хӀума дӀа аьлла, дӀаара волу со. Ма вала, Султан, ас бах, ас дийцина цхьа жима. Дин тӀе кхийдаш мила ву боху? Дин тӀе кхийдаш мила ву боху? Хьо хьаьнца къамел деш ву цига? Воображаемый доттагӀа бац цхьа. Мурад, до айт дуьйцуш вара, АллахӀан тӀе луьйш хазахьа, иштта дӀадехьа а вали, и хӀу мичахь дара айт, Султан, мила айт ду цу? Со дӀа хӀунда вой ахь цхьа дийца воллучу хенахь? Кху чохь гӀовгӀанаш еш хенахь, модераторш дӀа Ас цхьа ши дош аьлла, дӀаара волу-кх со. Ӏали. Кху чу чу ва, хьажа, кху чу, кху чу чу ва. Хьо ши дош аьлча ара волу, а хьоьга дуьхьал ши дош ала ма деза церан. Сан мас яц-кх ладогӀа, иштта наглый сан. Мас яц, цундела хьо вай бехк буй церан. Хьажа, кху чу чу ва, аравала, вистхила маршо ю. Хьо наг санна кху чу хьажа, любой нохчо вуй кху чу, хьан ву кхетам балахь, муха а балахь. Хьо наг санна нохчалла дац, хьуна и деза а дезаш. Иза иштта действительно цхьа дагца къобалдеш делахь, суна, например, кху чу мел чу волуг вай цхьаъ хета. Амма, к сожалению, хӀара идеологиш юй, хӀун аьлла, суфисташ, хӀун аьлла, ваххабисташ, маструбисташ, хӀун аьлла, иштта векъа, тха хӀун аьлла, чо иштта багӀий, оцо и багӀий, шу АллахӀ мостагӀий юй, шу мушрикаш юй, шу хаварич юй бохуша. Вот и базар дӀайолалой, тӀаккха уже дан хӀума ца хуьлу-кх цунна. Дика ду со, дӀа ара волий со цхьа ши дош а аьлла. Вистхила, вистхила. Ас бах, шу именно дин тӀе кхийдаш долу нах дуй, нохчий цӀарца, шуьга бах ас дуй. Хьайла хӀара хьайн луучу кепара угроз хилайта, хьайн луург хилайта, шу атта майра дӀалелаг дац бах ас. Шу майра девлла бах ас, кхетий хьо? Кхийса йолуьйту шу ду. Султан, Султан, хьо хӀун вуй, собурнеца, собурнеца, хьо хӀун вуй исполнить дан маста йолуш, хӀун вуй хьо цхьа дагӀерш? Или просто кегий нах подстрекать беш ву? Шныр хьо ма ер йолу. Нохчий бохуш, къамелаш ца еш, Ӏарбо хилли дӀалела. Хьо хьахор яц цунна цхьаммо. Шу юкъа нохчий къамо Цхьа интересный хӀума хезарий шу? Лелаш, хӀара дуьне мел ду. Мурад, вон хезна хьо чӀогӀа. Цхьа интересный хӀума хезарий шуна? И Шамиль Басаев хьакхича сразу кхера а велла, шу схьа шу подставить дан гӀерташ, провокаци ян гӀерташ бу со. Грузехь и Шамиль Басаев, видимо, хьакхавича сразу коьрта хӀума тухуш ю нах. Эс чӀогӀа заметить дира аса. И Францехь динарг дац, и Грузехь динехьара ас дош олуш шуна, и таг дош ала ваьхьар ма вацара цигахь дуй. Цхьа дош ала ваьхьар вацара и цигахь дуй. Шамиль Басаев чӀогӀа. Честно, амма чӀогӀа кхийтира цунах, я вообще не понял, дуй. Да, да, он подумал, что Ибрагим его специально провоцирует. Короче. На самом деле, Ибрагим просто пример приводить деш вара, цхьа ничего такого не имел в виду. Но он подумал, что шегара Шамиль Басаев дика ву аьлла, грузинаш коьрта хӀума тухура шена айдало. До этого он и так ещё наговорил, если взять. Ас ша дийцинарг дагахь доцуш, ас хьан хошшехь ма чӀогӀа замкнуться дира цо. При этом цхьа кхерий, ца кхерий, айдарий бохуш, цхьа хӀумаш юьйцуш ву вайна. Аса бӀаьргашна ма гайна суна. Вай дӀаецчул холостойш юй, вай эрна Обарден, Ибрахим, валета. Вай эрна дӀаецчул хӀара впустую энергия, цинца панкийский, Саситли мила ву, любой вега, ша вега тӀе а вирзина, шен нохчи гӀуллакх айдина лела везаш волу, иштта и бичаш оправдывать еш, цхьа вон аьлла, вовшах чучу еш, хӀара пал бу хӀой. Сайн гамагина зука деш болу. Кхо-виъ саг мем дукха. Основном цхьа пхиъ велахь, кхин вац хьуна уьш. Ну, конкретно Ӏеха бакх цара, Ӏехина-кх цара. Дела да, баа ма ду шуна, суна сайна гамагина нохчий буй, шен зукар деш болу, иза араби махкахь дац, тӀе а веана кхо-виъ арабо совца ма бира уьш. Суна сайна гайна ма дуй, и тӀаккха тхан дуьхьара баьхча, баа дац и дона. И харц дерг хӀунда дуьйцур ду гуш лаьцча? Нохчий совца а сойцура, питане, дойне ца бовла. Цара бидӀа ду бара, зукар деш бара уьш. Сан дин ду хӀара, сан дин ду бохуш. Мича ду, Ӏарбойн дин ду-кх хӀара. Дийца харц дерг. ХӀинца окхо гой, верта, окхо шен динехь хьалагӀаьттар, хӀун аьлла, дика дуй, Ӏайламча, дика ду аьлла. Шуна хеза Шамиль Басаева дуьйцу, я когда пошёл буддизм принимать, туда зашёл, дал им салам, они даже задницу не подняли. А, они даже задницу не подняли, бохуш. И чё, это меня оттолкнуло, я не принял ваххабизм, да? То есть, хӀара, окхо цхьа шен версия юьйцу, ну, кху чу, хӀара шайолу вега кхета, хӀара ПМ чу оле, цхьа шен коранизм юьйцу кху. ХӀара шу ша йолу хӀара шмурдяк ма ю вай юьйцу, хӀара оьшуш ду вайна я дац, я юкъа йиллина маьрша йийца йиш йолуш хила езаш ма ю. ХӀара цхьа кегийрхой Ӏехо гӀерташ вуй. Грузехь и тайпа случай хилахь, Францехь сайн корта баьккхина ас боху шуьга, нахос вистхила ваьӀар вацара, цо хӀумма олур дацара. Чаппел тӀе вара. Францехь хилла дера, со кхиссалучу. Со шегара хабар дуьйцуш вуй, суна гина нохчий совцош. Суна хала хеттийри, сан дома а дацара, сан церан махкахь бара, уьш шорто бара, и церан дин дара, цара бохург дан дезаш дара. Цара бохург нохчаша дан дера, бакъдерг дийций вай? Ду вар, тхо ду, я, дийца иштта. Лаьцна ас лелош ду ала, ду, тхо ду. Не, уже дика ду хаза хьан вена. ХӀокху чохь и къамел дина. Тхан дин тӀе кхевдинчун, тхан дино кхосси корта дӀаяхийта боху бохуш, къамел деш Ӏаш волу стаг, ас и маца аьлла бохуш, кхин эхь ца хеташ, эш буьйцург Ӏа. Ша айнца араволу аьлла, эцу комменташ чу хиъна язъеш Ӏаш ма ву иза. Араволуш хӀунда вац и? Оцу чуьра шен видео дӀаяьккха бара цо, я не помню, цу тӀехь кхин вон хӀума а ма дац, цо просто хьадис дуьйцу, иштта пайхамаре хьадис, цига аятехьа, вообще муьлхха а хьадис аят доцург, кхин муьлхха а хьадис мило дерг къобалдийр долуш аьлла ма ду. Кхин вроде бы хӀокхо дуьйцучун цхьа а хӀума а дац цига. И дӀаяьккха баха цо хӀинца а, и хӀун баха ца хета. ДӀадохкуш ду вай, и хьадисаш уьш уже отменить дина я хӀун хилла цига. ПМО хӀара вай подсадной ву бахара, специально лелош иштта для спарринга. А окхо ПМ ву бахара вай подсадной. Юха. Не, эши, цхьана, ПМ цхьана чу вена верши. Собар де, гость. Юха ПМО цхьа раб Аллаха боху вац, и ву бахара вай подсадной. Вовшах шу ца иссер подсадной, варкхер подсадной. Вовшах объединение еш, да, ла, азнам божу ба. Шаьш ма бац, и Аллах, цуьнан къамел, и Къуръан, цуьнан къамел кхоьссина, дӀа а доттина. ХӀара хӀун ю ца гӀо, хӀара бурда придуманный сказканаш, тӀе а хевшина, сектанташ. Хьуна цхьа ала гӀерташ ву-кх хӀара, хьажа, тхан дино хӀун йоьдина, дин тӀекхийдаш волу стаг. Аллах Къуръан чохь шена луьйш болу нахана а цхьа а хӀума ма де, просто цара уьш луьйш балахь, юьстах а валий, цара кхин къамел долийча, юха тӀе ваха мегар ду бохуш, Аллах къамел деш ву, хӀара корта баккха беза бохуш ву-кх динан луьйш волчун. ТӀаккха оцу Аллахо бохург тергал деш хуьлу и стаг. Аллах переменчивый ма ву, настроение у него меняется. Аллахо кхел йойла шуна. Хе, просто иштта хӀоранна шай-шай Ӏелам нахий, шай-шай динаший, шай-шай. Даже шина саг цхьатерра дин ца хуьлу оцу коьрта чохь, гина-кх шуна шайна. Аллах реза хуьлда, хӀара Кракен кху чу ца хуьлуш лаьттина ву шуна, вуй уже тӀера тельняшкаш этӀош. Ялх тельняшка йоьхна хьавеана хир ву. Кстати, Вендетта, марша вогӀийла, хьо мичахь лелаш ву хьо, хезаш ма витара? Перебранки яра цо цуьнца. Баху, кхел йойла Теслан модар елча. Со при чём здесь? Ер хьавийнехь оццул дахлаг децара из бакъдерг дича. Да, да, 30 секунд, я думаю, это. Хьалха бохуш, выкинули бы его. ИбрахӀим Исмаила иштта, как раз таки иштта шайхашна царна хьалха хьаькаман хьалха, ца аьлла бо, вукхарна нийса дан ма ду указывать деш. Правителан хьалха, вуьшта боккха варий, хӀун динг варий, изза уважение бохуш, хьала ма гӀатта аьлла ма ду. Правителан хьала ца гӀаттахь, хаа ма гӀай, вукхунна цӀоган кӀел мийра кхетар буй. Цундела цунна хьала гӀатта аьлла, кхин болчаьрца ма леладе аьлла гӀиллакх. Делахь, Вендетта, хьо Перед барином шапку гнуть бе бакъ, а? Перед барином, а перед обычными людьми не стоит. Русский мир юкъ. Русский мир юкъ, ну, арабский фантики. Арабский русский мир. Бехк ма биллаш, массаьрга а маршалла ду. ИбрахӀим, ахь до и «нет принуждения в религии» аьлла аят доьшуш хенахь, цигахь уггар коьрта меттиг упустить йо ахь. Цигахь кхидӀа йоьдуш предложение яц, «прямой путь уже отличился от заблуждения» аьлларг. Цигахь вот по причине того, что вот и принуждение йоцу дела, хьакъаьстина ю боху иза харцонех. А вот тӀаккха иза дуьйхача и отменить дина аьлла тӀелецача вай, всё уже, дух и шадерг, значит, прямой путь не отличился от заблуждения. Да, да, с 9.28 дара, цуьнца полное противоречие ю цуьнан. ИсслагӀа сура 28-гӀа аят дара иза. ИбрахӀим, ас и «малакат айманукум» проанализировать дайтина, ну, Гроггиг. Суна тафсираш, на тафсире да намекать деш вара и объяснять деш шайна. ТӀаккха ас тафсираш ца дуьйцуш, иштта айхьа разобрать де, действительно, и фраза пленницашах лаьцна ю аьлла. И он мне дал, хьажал. Можно ли объяснить это без тафсиров, что это точно о невольницах, хаьттина ас цуьнга. Да, можно, бах цо, объяснить чисто на основе текста Корана, без ссылок на тафсиры или хадисы. Почему фраза «ма малакат айманукум» в аяте 4.24 наверняка относится к невольницам, пленным женщинам или рабыням? Хьажа. Лингвистическое значение фразы первое. «Ма малакат айманукум» буквально значит то, что овладели ваши десницы, то есть правые руки. В арабском языке того времени правая рука овладевает, это идиома для захвата в войне пленных, добычи. Правая рука символизирует силу, владение через завоевание, а не через брак или договор. В Коране эта фраза повторяется 15 раз. Гой шуна, эццахь лоцу шуна. 15 раз. И всегда в контексте владения людьми как собственностью, а не как жёнами. ХӀара ПМ-ина вдогонку ду шуна. 60 деша деза, оцунна тӀе мила ду, 60 мила дара те цо дийцинарг? Снизу наверх ваха везаш ву те оцу доьшуш? 4.20. 60.10 вообще кхин ситуация ю цигахь. Ю чохо хӀун ю цигахь? Цхьа кефирша яра чу яла. Иза Ӏеха цигахь до бусулба зударий буй, уьш кафиршкара бовда а боцуш, цаьрца багӀа а ца лууш, бусулба динца, бусулба нахаца Ӏа лууш хенахь, церан барт бар юхане дӀалуш и зударий. ТӀаккха оцу аято уьш дӀа ма ло аьлла. Просто цу зудчунна, например, цхьаммо зуда ялийна кафиро, цунах белла болу мах буй, иза юхане царна дӀало, зударий, короче, бусулба нахана баха, юкъа баха Ӏадбита. Кстати, Тесла тахана вай пророк яра эца веш вара вай, кстати. Вай вийца ма вийцара вай? Цул чӀогӀа соответствующий я юьйту аьлла, дебил. Мила вуьйцу, ПМ вуьйцу я? Султан. Не, не, Султан не годится, он арабский уже, всё, он на новую секту не подписывается. Вообще ша цхьа минот хьалха аьлла дагадогӀуш воцуш, дӀавоьдуча кхин а чӀогӀа. Главное, Шамиль хьахийча, конкретно цига цхьана инструкция ялахь. Цу чӀогӀа къахьегна и доьшуш шайна. ХӀунда аьлча, скорее всего, цунна гӀазкхи мотт дика хууш хила хир бац. Да, да. ГӀазкхи маттахь бен яц словариш, цундела ему пришлось учить сначала русский и параллельно с русским арабский, короче. То есть гӀазкхи мотт иштта Ӏамийна нах тера ву и. Ӏарбо мотт Ӏамош. Цу ша еш йолу угрозаш дац, овш угрозаш ца хеташ, Шамиль хьахийча цхьа резко дуй. Измену сел, да. Церан цхьана инструкция юкъа ду те хаза дуй? Ну, Шамилин хьаставича, сразу же грузинский милиция йогӀур хир ю-кх цунна для визита. Хьо национальный враг, короче, хестош вара ма бахара, короче. Видимо, кого-то там уже и штрафанули, и посадили. Проблемаш хир ю-кх Ӏедалца. Вай санна забарш ма ца йойту кхузахь. Цигахь, вернее. Андер ма бахара ас, нагахь санна Францехь хилла, Грузехь хилла, дош ала вара. Да, абсолютно. Дац. Ма чу веана, чохь петушкаш цхьа нахе хӀумаш яздеш вуллелаш, и скандал олуш волу петух. Со шайн чу веача, шайн чохь хьаллато ма ца яхь, шу паника йолий. А, дӀаваккха, ма латийла ши, а, латийла ца Ӏаза, ва, ара. ХӀокху чу веача, бо чӀогӀа кӀант хилла. Шайн эфирехь со хьаллато ма ца яхьара шу. Петухи грёбаные. Модерш. И чубохкуш баш, чубахкийта цигахь целый, короче, цхьа жамаӀат ма ю шайн. Хьалбовла, хьалбовла, беза кху чохь ша яздеш хилла, хьалаваьлча, аттох дара цунна тӀе пӀелгаш доьттучул. Хьалавала цу чохь, о хӀуманаш ца яздеш. Валла билла, хьалатур вошна дац шу, валла билла, дац. И собар деш, и Хьажи-Мурдех ответ ца далар, и хӀун къамел дара, и хӀун къамел дара, ответ ца далар, и хӀун дара аьлла хета. Иза къайла, иштта лички. Цуьнан личко цуьнга дӀа а вахана, и хӀунда аьлча продолжить дан деза, лерина со царца тоха аравелира, араваьккхира аса со. Ас важа варкъи вай варий дайша, цхьа дӀа муха доьхкина бохуш, цхьа къамел деш дац, варкъи цхьа мичахь ву, ву йоккхучу вайна вац. Вац, вац, аравелла. И Хьажи-Мурдех лаьцна вопроса ответ ца далар, и хӀун бахьана ду, любойчун корта боккхуш, массо а хӀума деш волу стаг, бакъдерг дуьйцуш волу, и дарий аса? Да, да, такой простой вопрос уже, ба, сразу же в кусты. Не лур дац ша аьлла, и Шамилехи, и ши вопроса къаьхкира полностью, да? И хӀун дара, да? ХӀорш Тесла цхьа кхин нах бало гӀерташ бу оцу Нохчийчу буй? Оцу Нохчийчу аз юха тӀаккха ба 80%. О, яхкина суьйли чу яло гӀерт-кх, иштта кӀезга яраш чу чохь. Шу мичара муьш бало яш? Дика лецара АСМ, короче. Это его слабое место. Ты ударил прямо в самое больное место. Айса лугӀа схатта, жоп, кхин нах ма яц шу, лур дац дера, жоп, бакъдерг дуьйцу, хӀокху любойчун корта баккха, хӀу да, хӀума шу шу. Валла билла, оццул гӀелделла ша, и нохчийн къомах дац, и ша цӀарах санна кхерам кхоьру шу цхьа дика дац, кхин нах йоцамаш дуй, и Сулейманов ю, хӀара ю, хӀорш йиг цхьаъ ма ю, хӀара хӀумаш дац, нах йоцамаш дуй. Шаьш нах хиларе дуй, дара ас Ӏатта ас. Шиъ ПМ дӀацийса гирий шуна, таппал дӀатийна дац. Иштта дуй аьлча, юха хӀокху чохь и бага соцуш йоцуш йолу ПМ а дӀасаца гирий хьуна Тесла? Да, да. 100% ПМ поддержки хьавеначох тера дара иза. И цо дийцинарг вообще дуьхь-дуьхьал догӀуш ма ду цигахь. Цундела дӀасаца ма ю. Специально, хӀунда аьлча, они вместе уже соскочили. ПМ вай шантажировать беш ву СМ. Ашкара шу совца тӀаккха на тропу войны вер ву ша каранизм чу ечу. Вай совцалц ди, вай дош делла, короче, сойцуш тӀаккха цо Фулейджа ӀоттаӀор ву, Закир Найка ӀоттаӀор ву, Бен Салманник ча тусситар ю. То есть, но вай ца сойцуш, он не хочет Коран защищать. Не, просто я ма дуй, да? Дела, ПМ-ом со вообще йоӀаш хӀотти, сом нормально тастул мачу. Вообще, ведь со всю гума ма аллаша. Бага соцуш йоцу, ба, вообще, бага соцуш йоцу. Кандидатура выдвигать ма айна тхо, Ибрахим. Новый религия, да, симуляции. ХӀунца дагавера-кх суна Тесла вай ТТ бохуш, дац? ТТ, даг ма ца воху суна бохуш. Поздно зажиганием са йо. ПМ сан конченый хӀума, лехча карор яц. И сан доккха проститутка дуй, вилаьтташ. Сайн дахар ягина дац, сон иштта дӀаяьлла хӀума. И уже дош набитый дац, тысячами лергаш деана, набитый молли, полный опущенный. Ма ве оскорблять, опять адамаш ца дуьйцу вай. Оскорблять там цигахь хӀун яра? Вообще оскорблять, хӀума яра цигахь. Ма дийца ас тхан хьо вирд вуй на пророка, цу юкъе кандидат ба? Кандидат волуш ву иштта, ле ма ле, кхана лам голосовать дина, ас къасто а тӀаккха. Динчуьра ара воккхур ба. Экхара, экхо пропустить дина, ас тахана дийнахь ва ма вецари Тесла. Да, да. Халиф вийцари вай кандидатура обсудить ма йира вай цунна, по-моему. Или ца йира вай? Вообще, вай хӀоттина а вецара, цу тӀе ца кхечира вай. Вай Игорь явно аьшпаш буьйцучи иштта беш бара къастош. Да, да, положительный кандидаташ и пуьчаш биттар, короче, и яц церан аьлла. Отбросить дира вай, хӀа. И цхьа тӀе а ца лаьцна, ша йолу и куьг айдина комната яс ма елла. Нах тӀе бу, но они куда-то пропадают. Как бы пустой юкъ и. Уьш шабаш окхун султанница жамаӀат яр ма яцун хьайна. Я решил, что уьш дукха болу дела, уьш просто и уьш бу аьлла, я внимание не обратил, что это просится. Я решил, что это просто пригласить беш бу аьлла. Обычно цхьаъ шиъ, но обычно, да, цхьаъ шиъ ма ца хуьлий баьлла. Цундела со юха хьийжа со, цхьа а ва ма вац цига бохуш, чу вала лууш бохуш, иштта ас пропустить би уьш. Со тахана цхьа жамаӀат йолчу кхаьчча, случайно, христианаш, мусульманаш чу ечу. Кхуза яздина, кхуза яздина бухе, Шамиль Грузии военным преступником призван аьлла. Кхетий, цундела ца ваьхьна сразу. Вай Аллахь дуьхьа, бусалба дин дуьхьа, вай любойчун корта яккха движение и хӀун ду тӀаккха? Кхера лур вара цхьа кхуза. Бахкабелла кефирский грузинчух. Представь, Грузия, Шамиль Басаев считается военным преступником. Султан вац. Поэтому Султан вац. И адам цӀийгиш яц, хачийчу нерер йолуш даг ву-кх, да, это, оццул дӀаяьлла ну-кх. Да, цунна личность там абсолютно вайн бала бацара, цо дуьйцург ду вай. Ду де, цо Ӏехош болу нах, представь, хӀунца оццу Да, ди дум ца баху ма, дац, дац, ца баху, призыв еш ву-кх. Дера ца боху, вай мохк паргӀат баккха беза вай, вай пачхьалкх еза вай, ца боху-кх цхьаммо. Вай обычно и молниш буй, и сюли происхождения хуьлу вай, которые этим занимаются. Вот, а этот в данном случае чисто нохчи ву-кх, который на такой же уровень сошёл. Там цхьа мел ю, цхьа молниш хьийзош, цхьа хӀума хилла аьлла. Доккха чохь баккхийнаш бу хьоьга, хьайн хьалха а хаьттира со чохь шорта нах болчуьра. Шу юьртахь, дегӀан сехьа юьртахь, Советский Союз йолчу хенахь, цхьа юьрта молла дӀа а вигина, хьийзина вайза шуна цхьанне? Суна хезна вац. Никогда в жизни. Вообще, откуда это взялось, что Советский Союз молниш цхьа хьийзабиний? Суна ца хезна. Баьлла. Са дедушки ваша, короче, расстрелять вина НКВД-с. Цхьа, не, вообще по беспределу, цхьа бехк боцуш. Ну, цхьа юьртара молла дӀавигнера, хьан вигна, суна хезна а дац вообще. И ша йолу информация дӀа ма волу, церан дӀавига. Вообще зачем, ну, тот момент вообще суьйли ма бу уьш, зачем их расстреливать? Они полезны для ОГПУ, НКВД, полезные люди, сексоты. Зачем их расстреливать? Так, вай тема хӀун яра вайна? Султан Панкийский. И посасывание груди, и хьадис хьан ца дестира-кх цо, кху чохь сразу гӀо йолаелла. И дуьххьара хезнарг ма вара цигахь, как раз, да? Ши дош аьлла, вада гӀерташ вара и ши дош аьлла. Цо ши дош аьлла, ара волу. Цо шуна голла а тоьхна, ара волу со боху ма дуй? Вообще, ва хӀунда веанера те, интересно, дуй. Вай, Шен видео чу тесна, кху чу. Шен видео ю кху чу тесна, туда-сюда. А, хӀу ю вай видео, ю цун чу тесна. Кху чу цхьа видео ю цун чу тесна, цо хьадис хӀу ду объяснять до. ТӀа юха аяташка. Видео ю кху чохь. Юра. Яц, чу тасса йиш ю-кх иза. И чу тасса еза. С переводом и на английский. Ю ма. Всё равно гойна вай кху чохь иштта хьоьжуш лелаш бу шуна овш дуй. Кху чу кхуьссиний, я цхьаммо аьллий, чу кхуьссиний. Дика ду, чу кхосса еза любой. Пусть слушают. Пхьармат вийца Ӏахайна представить де. Да, вай, цуьнца хӀунда ца дийца кхо дуй? Кхуза цхьа дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, оцунна зудчо иза дарий, цхьа эладита дац, хӀун а динарг цо тӀехьийза йоӀан бахьана вилла хирий, цхьа. Это можно без остановки днём и ночью, короче. Кху чу эккха борза подтянуть вина, короче, да. Са хиллал цара латинитна, кху чохь дийца йиш ю-кх и султанах лаьцна, Кеннеди президентах лаьцна вийна волу. И вийначунах лаьцна дац. Иза вайн интересно дац. Просто кхетам буй юкъа биллина, например, дика дуй, хаза дуй, гӀиллакхехь дуй. Цо дуьйцург вайца бакъ дуй, догӀуш дуй. И Пхьармато дуьйцург дуй, вот и бакъ дуй, и дохо дезаш ма вара, они и адвокатский приём, и дискредитировать дан гӀерташ. Это означает, что адвокат проиграл дело, он видит, что всё, гӀуллакх хир дац, давай я дискредитирую вот этого обвинителя, ответчика, или кого, дискредитация гӀерташ положение. То есть это явка с повинной, что проиграли боху дуй. ХӀинца шен хьа а вина, хӀинца, видать, иштта шен отместка ша ваха а вахана, цу чу элира цаьрга, яра элира ша аьлла, кхетий хьо, иштта бухе хӀокхуза ладугӀуш цхьаъ хилла ша, цуьнца хьабаьхкина. И шайна юкъе дийца дац. И шайна шайн хӀума каждый чо жоп лур ду, но цхьа хӀума ду, и Сирехь болу зударий карахула лела а беш, лелаш бу аьлча, ас бахийтина бац ша, царах чӀогӀа ответчик ца дир дирий сразу, нохчий дуьйцуш волу. Мел сиха дир дирий? Не задумываясь. Да, да, ца баха вай, короче, хӀара дуьнен чохь вай дӀалелар дац, вай дӀалоьлуьйтур дац, короче, цхьа а гӀуллакх, уьш мокх ца бохкуш, царна са ца гатдеш, короче, хьайна корта баьккхина, цӀог даьккхина, милла къахьегна, балха вахана, сагӀа даьхна, короче, уьш хьабаха беза вай, ца боху. АхӀа, цигахь, короче. Суна ца, ас ца аьлла цаьрга хӀума а бохуш. Сразу ас бахийтина бац ша, ответчик ца дикка, кхин нах яц тхоьш, дац это, тахана, нохчий хӀума яц. Цуьнан личности цу хер бал бац, нах юй яций, просто кху чохь ладугӀуш берш буй, ва шу дукха дагӀарш, бусулба йижарий, бусулба вежарий, бусулба золотой середина тӀехь беш милла хьо вала. И хуьлу шуна юха, хӀокхара мел йийцина шуна шмурдехк юй, юха шух полностью отречься до-кх хӀокхара в конце. Просто оцунах кхетийша, и хӀун кхетам бу вообще. Нах яц дац, чӀогӀа атта олу вай дуй, белги ву хьо, мила ву хьо, нах стаг вац, личный стаг яц, борша яц, и тайпа къамел деш ерг. А цуьнца бах, тӀаккха бах. Хьажий мурдаш мича бу аьлча, цо яйтинарг хезирий хьуна? Беш, голубой шол, наркоман шол, дӀавелла хӀума со царах ца веш бохучаьрга-м ца олу вай, дода а доьду хӀума. А, цара жоьжахати войтур ма ву. Наркоманаш бара совцам. Цхьа цӀе ма де, цхьа цӀе ма де, цхьа коьрта йовкъ тиллина, цхьа петух яц, цхьа хьаеъча, да, цо бохург дина, нохчий байъина бу кхакхара, да, это. Имам начало дӀаволора, тегахь Дела дӀа дацаре хьала, нахана юкъахь тегара товш. Муха хуьлий, цхьаъ тӀе а веана, цхьаъ вистхилий хьуна, юха важа тӀе а веана, юха важа хаьий хьуна, юха важа веий хьуна тӀе, 20 стаг веий хьуна тӀе, вай стага дуьйцур дуй иштта Дела дӀа аьлла, ши кӀелара, 20 стаг по-разному иштта переводехь хьуна аьлла, эладита дуьйцу, цхьа зудчо муха дуьйцур ду эладита? Иштта эладита эца, ша цхьаъ дуьйцу моьттуш, вена дӀаволавелла-кх дона. Эцу хенахь дина уже новкъа деанера суна, цо лелорг юха, хӀара дин се ду, мичара делла хьуна дин? Лелочо дин леладо, дин лелочунна шайн дин тӀекхойчуш хала а хета, цундела и хӀуманаш ца деш, Ӏавес. Хьо лично хьайн шича ялош иштта хӀума деш волу дин дуй хьайниг? Дера вазлур дац, шича ялур ма яц, я мехча ялур ма яц. Шича ас хӀун дан ялуш, шор дуьне дуьззан, и дуьне дуьззан, и юбкаш хилча ас хӀун дан ялуш шича? Ну, тӀаккха хьо вац ву дуьйцург. Да, ас и хӀума деш верг стаг хетий хьуна тӀаккха? И хӀума къобалдеш верг стаг хетий хьуна дикачунна? Делахь, и стаг хета, ца хета ала, хӀума ала, дош ала, сан ваьхьар вац цунах, дуй. Вообще нийса ца хета суна иза. Нийса ца хета, шича девешин йоӀ, я ненишин йоӀ яллера суна, нийса ца хета, шича ю, хьан цӀийх стаг ю иза, дуй, тахана, и ма даций, дуй, и бусалба дин, я шича яла магийнера аьлла, бех дан йиш йолуш. Нохчийчу Ӏаш ву, собар де, цхьана юьртахь Ӏаш ву со, со хӀинца лично. ХӀинца ас и доккху. Со оцу юьртахь муха хетар ву? Дика хетар дац, вай Ӏадатехь дан ма даций. Муха дика хетар вац? Ма цӀе яккха нохчо, ма дерра стаг хетар вац, стаг хетар вац, кхо стаг хетар вац, кхо дуй, шича ялийна. И хи ца хета суна тӀаккха. Суна шен шичан зуда ян гӀерташ волу стаг суна стаг ца хета, йо тӀаккха. Вай цхьа нохчи хьан ваккха, шича яло гӀерташ волу стаг. Цхьа нохчи гина, суна ца гина. Ялош и къобалдеш вара, вукху и Султан. ТӀаккха стаг хетий хьуна? Хьажал, къобал вар бохург дац, и къобал деш, и ша и цуьнга хаттаргӀа, цо динехь магур, динехь и магуш ду цо бахарх, ша къобал деш хир ма ваций, дуй. Иштта мегаш дуй, дуй? Иштта мегаш дуй, дуй? Собар де, собар де, иштта мегаш дуй, дуй? ХӀуй. И къобал ца деш иштта мегаш дуй? Вай шен лаам бу хӀора стагана боху ас хьоьга, хӀора стаг шен лаам ма бу. Шен йиша ялийна а нах бу вайн нохчашна юкъахь, шен йиша ялийна а нах бу вайна-м, дуй. Не то что шича боху. Дела да, ца хаьа, ма дийцахьара. Вообще стаг яц хьо, вообще газа ю хьо лично, да, кхетий, и къамел деш. Соьга боху, йиша ялийна стаг. Хьоьга лично боху, ву-кх со, да. Хьо Нохчийчохь йиша ялийна стаг мичахь вевза шуна, цхьанне хаа веллий шуна? Суьйли хьерабойла-кх, я вуна дац, хьерабойла-кх и суьйли. Представьте себе, я и доник буьгӀа ду цара, нохчий шен йиша ялийна элира-кх цо, да? ТӀаккха хӀун ю алий шу? Дела, чӀогӀа просто последний хӀума ю-кх ас хьуна, цӀе а ца хаьа суна, цунна хӀун йоккху. Уьш подписчика чу богӀий, нохчо сан прикидываться деш. Шен йиша ялийна меттиг бу тов, Дела. Иштта шайн суьйли хӀуманаш дуй? ХӀа, шай ишмурдяк оправдать, вай цхьа бех дан, до того ехать деш. За 45 лет сознательной жизни цига Ӏаш суна хезна дац-кх иза, дуй. Не то что йиша, Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллахьан лайш буй кху чохь. Хьаэца цхьаммо салам. Аллахьан лайш. Ва Ӏалайкумуссалам. Туски, кабашку, икраус, амма баъду. Хьо воцург кхин Аллахьан лай воцуш дӀадирзий. Маршалла ду маьрша нохчашка. Могуш-маьрша хила шу даим. Марша вогӀу. Марша вогӀу, марша вогӀу. ХӀара вайна дисна-кх хьуна, хӀара дермо яц, шайга вайна дисна-кх. ХӀара тӀелоцу саг а вац бан, Дела, йоккха эрчо, йоккха эрчо ю. Вайна тӀекхаьчнарг йоккха эрчо ю. Дала собар лойла. Дела, хӀокху цӀенна, маьрша, хаза яздина тӀе ца эца кхара дуй. Дин дуй, уггар къинхетаме, цӀена, просто дуй кхин, серло санна долу дин яздина, охьадиллина долушехь, аса тӀе ца эца кхара. Ер дезахь, ер мегаш ду шена, ер дац шена, кхара цхьа ресторане меню дӀадехна-кх дуй. Ойла е шу, Чуман, да, цхьана цхьа дагара хаийтина, цхьа забарна хӀума дичи тоьхна, юьртах бохуш, кхин дегдеш, лелаш болу хӀума, йиша а ялийна, нах Нохчийчохь Ӏаш бу аьлла, со Ӏийна Ӏаш бу Нохчийчохь, Нохчийчу хӀора районехь бевзаш нах бу суна, массо Суй жизнехь хезна дац суна и тайпа хӀума дац, хӀара хӀун йо, жимма? Ца хилла дера ца хезна хьуна. Ша алахьа, вай телефон хӀума эцахь а иштта хӀума дуй, хьам-дӀам кхетар хиллехь дийна дуй. Ну, хезна дац суна. С 70-х годов уже 7 шо кхаьчча хилча, хӀетта дийна дахьа, кхин цхьа кхин воккха хуьлуш хилла аьлла, случай хилча юьйцуш, йийцара иза юха. Суна хезна дац иштта хӀума дуй. Болуш хезий хьуна доцург тӀе ца лета олуш? Да. Сийсара вахийна дац, Сулейманов бохуш йолуш мер ю, хӀунда аьлча нохчийша до ислама, хӀунда аьлча дегнаш дууш, каннибалаш хилла, декъеш, духкуш хилла бохуш, дац, къамелаш деш. ХӀорш вий, я мукъа дац, хӀорш нохчийн къоман полностью. Мичахь хилла, шен мостагӀа вийча, цуьнан говр иза дӀа а бухкуш, вай дийцарш массо а хӀуманна тӀехь хьадаьхкина долу хӀума, хӀорш хазанех санна дац, цхьа бех дегӀ яьлла бу-кх, шоьга бехлур дац шуна нохчийн хӀума дуй. Нохчийн сий а долуш, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш. МостагӀчуьнца, шен гергарчуьнца, шен бехке болчу нахаца, шен чӀирхочуьнца юкъаметтиг лело хууш хилла шуна. Шу мичара девлла ду шу, нах дан мукъа. Шу йийца, йийца. Цул совнах вай хӀун ду хьуна аьлча, белги. Вай цхьа шира Ӏедал дац вайн юкъера, масала, тахана хенаца ца догӀуш хуьлу-кх иза. Вай и дӀанисдан йиш йолуш иштта, вай керахь, вай ваьш оцу къоман, муха эр ду, декъашхо а долуш, вай ваьш оцу къоман юкъахь, вай ваьш общество юкъахь дай долуш, ваьш юкъахь дӀа а хьа а теттина цхьа хенаца цхьа цунна дӀанисдан йиш йолуш ма ду вай. То есть маьрша ду вай кхуза. ХӀунда аьлча вай бунчура эр велла, вай хӀунда аьлча хӀара динчура хӀунда аьлча вуй, цхьа будулайхаш хьан корта боккхург буй, и цхьа петушить ца деш дац. То есть вай яц, и вообще у нас нету каких-то цхьа страхаш, кхера кхерамаш, кхера терроризм, короче, и хӀуманаш дац, цхьа кхера везаш. То есть вайн юкъера, вай среда юкъера, вайн даже хьалха заманахь цхьа ца догӀуш хилла долу хӀума, даже хилча а вайн таханлера заманца вай иштта цхьа дӀа-хьа тетта дезаш. И дан йиш йолуш, и леладан йиш йолуш ваьш дай ма ду вай окху. Вай махкахь хуьлу иза, я вай къоман юкъахь хуьлу, я вай доьзалшна юкъахь хуьлу иза. Амма акхара хӀун бахаш, шайн тӀулгаш хьоькхуш кхетам бац царна, ял ворхӀалгӀа векера. Царна хьабахьаш болу кхетам, хӀан-хӀа, хӀара хийцабала йиш йолуш вац, хӀара хӀун адам къемат де тӀекхаччалц бу, хӀара оха а ца бахара иштта, хӀара шадерг кхоьллинчо бахара, короче, бохуш. То есть и ю цигахь огромная разница. Нохчий шайн юкъахь любой хӀума пересмотреть дан йиш йолуш ду. Ногу со временем дисдан йиш йолуш ду. Да, как бы, кел-кел хӀума юкъе массаза довла, оцу метте вай цхьа дахар дӀанисдан йиш йолуш ду. Вай ма дуй хӀара, вай общество юй, вай лела дезаш ду, вай доьзалш, царна пайда хуьлу, я зе хуьлу, хьовса а хьовсина. Амма хӀокхеран и цхьа шаьш-шаьш тӀеоьхкинарш бац, цара хӀокхузахь фатва ду хьуна, хӀокхузахь фатва дац хьуна, хӀокхузахь хӀун аьллинарг ду хьуна, бохуш, церан бага а хьоьжуш Ӏа дезаш дац вай. И ду вай боху. Юха тӀаккха доккха ма дуй, примерно, и ша и признать дина, юха ша хӀун аьлла а хиъна, дац, хетар иштта юьртахь иштта доьху хӀума, дара, таг хетар вацара аьлла. Признать дина, юха дӀа а даьхьа, короче, хӀинца и цӀандаш шен дагахь, шичам хӀумма йоцург ю аьлла, делахь, дукха наха нохчашна чохь, дуй, хьуна оценка елла хир ю кхакхана, дуй, хир ю. И хӀума кхин цӀанлур доцуш. Делан ма доккха хӀума ду, да. ХӀунда аьлча королли 3 шо кхаьчча ялийний бохуш дац, хӀунда аьлча минехь динчо и диний бохуш дац, иштта цхьа пайда боцу отмазкаш яц уьш, юкъа леха езаш ду яхъ. Кхин цхьа а хӀума дац. Тахана хӀуъа дина, и вайна юкъахь долу хӀума тахана. Оццул вай боьха хилча, оццул массо а ма сийсара ахьа хир Ибрахим, дац, иштта тӀекхетий, накъа нормально хилча, дац. И бусулба дин тӀедеачул тӀаьхьа, и вай юкъара дӀа хӀунда даьккхина, цунна тӀаьхьа кхуьуш вац со, и хӀума дӀа хӀунда даьккхина, и эр дарий? Де, оцу бусулба дин чохь и полностью мага а деш, и предписанный хьуна хилча, юха дӀа муха долу вайна? И дӀа муха даьккхина вай, оццул вай лелош долу хӀума дац? И Жамбулат, цунна жоп лур дарий? Суьйлашна ца даьккхина те вайга дӀа? Тера ду-кх, тера ду-кх, тера ду-кх. Тера ду-кх, хьайн Делан неӀалт. Нах йоцамаш, дац. Иштта цара нах бу шуна, дац, хьовсал. Сийсара цо бахара, Сулеймановс бахара, цхьа языческий хӀума, иштта цхьа бусулба дин доцу дисна а дац шен бахара цо, хӀокху моллано чу еана йолу, Хьажи-Мурдаш иштта хӀун ду ас лелош дерг аьлла хаттар делча, ас цунна жоп ца ло боху. И бохург хӀун ду хаьий шуна? Нохчий. Массо а вирдашкахь болу нах шу, со, ша верг, вай дайша дӀабахана болу, дуьйцуш товш дацахь, голубой шал дӀайойталур ю бохург дара шуна цо. И хьала ца лахь и, догӀу охьахиъна, Ӏарбочо хьаолуш шуна иза, дац, татаро хьаолуш ду шуна. ХӀара вай мотт буьйцуш йолу хӀума ю, цхьа нехан коьртеш дохуш, лелар ву ша бохуш къамел. ХӀара ца лахь, дӀа, иштта отношение ю шуна шу цара. ХӀара нах бу шуна. ДӀа ма вуллур вуй, схьа ма вуллур вуй, хӀун яздина? ХӀун бохург бу? Шен нах дӀа а вуллур ву, шен бо нах бу хӀоран, дац. Хьан каш хьо а вац цуьнан каш чохь. Хьо дӀа ма вуллур вуй, ахь хӀара дийр дуй. Ахь кхин дӀавуллуш, я и дӀавахьийта гӀерташ, цхьа хӀума дийр долуш нах ма бац долуш, накъосталла дийр долуш. А до шу баьккхина. Пайхамар вац санна вуллур вац цунах ала деза. Вац. Хьайбой, массо а агӀор, бераш, дударий, массо шайн луъ-луъург лелош, аьлла, раз и хьахийча, ас бахийтина-м бац уьш аьлла, сразу шу ответаш ца до шуна, хӀе, хьовсал ладуьйра цунна. Иштта ду шуна гӀуллакх шу. Шайн дист хилла шу, дукха дуьйцу. Кел чу бехканаш бистхила, бисмилла. Дистхила, дистхила. Шахид ма пеца, кортош дохуш, иштта дин дукха тхо бохуш. И Путиным ца йош ни хрена. Ша чоьш иза ду, лерху, валлахӀи, чоьш мор ца ду иша. Цигахь-м ца олуш ца йист. Путин вийцича провокация хуьлу бара. Чувство верующих задевать ма де. Вендетта тахана настар пес дика ма яц, цхьа хӀума дац, шен гатме. Со чохь, цхьа хӀумаш собрать деш, гӀовш йохуш, вуш дӀайохуш дан. Ответ делаш, вот ваьр ца, вот цхьа вочу лаьтташ ас TikTok чохь. АллахӀа, шахид ма печу, бац кверхузачу, царна тӀе нисвелла. Цуьрш цхьа буя ядерный хаза. Вай христианаш, бусалба нах цхьа хӀумаш аккуратно, цхьа хаза. ГӀовше доцахь ца гӀула, къайленаш гуча ца йохуш, цхьа хаза хӀумаш дуьйцуш, хьабохуш барий. Цхьа буя ядерный хаьина, ас цу чу гӀовше чу дечу бу чуьш, дӀа ца вуьйту. Вайн дехчо, вайн дехчо хьажа хӀума йине ладогӀа. Бисмилла. Бельгерниг къамел дан йиш ю я? Дера юкъа вистхила, хӀун яц? Со ву иштта мурд ву бохуш лелаш, но иза араваьллачо, цо жоп ца лаьача, это не надо для него додумывать, может, он ничего не имеет против. Додумывать 100% хаьа хьуна суна, цо хӀун боху. Не, со хьа аьлла ца, всё равно хала ду-кх и цунна тӀе яздан кхийда. Ваххабистский хӀуманаш дийцича, иштта дика хир дац, кхета стресс. Не, иза ма, и просто ваххабистал Ӏаткъаш хилча, цхьа а проблема яцара, просто. ХӀун бахьана ду аьлла хета хьуна? Сабри, хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна? И ша цунах жоп ца ло аьлча, хӀун ду аьлла хета хьуна? Жоп хета хьуна? Еха тема йолу дела, цо просто ша разбираться йоцуш хьала. Не, не, иштта хета хьуна, хета? Иштта хета. Кхин хӀума хатта вийна ма вара, йо, чу, тӀаккха цунна. Стресс хьо муьлхачу вир дел? Бисмилла. Голубой шал дӀабойла нах бу зикар деш, би цхьа а еха тема яц. Муьлхачу вир дел? Ша таг вала, ала дезаш дара цо. Во стресс, хьо муьлхачу вир дел? Ахьмад-Хьаьжи вир дел хӀинца. Стресс ба, то есть до 16. Ахьмад-Хьаьжи. Ахьмад-Хьаьжи вир дел ву хьо, вуй? И мел дӀалуш ву йо цо? Цунна луш бац, цунна уже дӀабелла массара. Дийна волуш хьа эс, дӀавалла эс. Хьан луш бу? Дийна дӀаделла хьа. Цунна дийна дӀаделла бу. А? Дин дац, хӀара мила ву, хӀара хьан мел луш ву, суна хаьара дац, это просто пуч буш ву. Сабуне, цунна тӀера дӀаделла ба, до 16. Бельгия, со гона, со, вай, цӀера. ДӀаделла ца бо ас, иза шен мел хьа эс дӀавахана уже. Де паниковать ма де. Къам, дӀаделча хӀума дац, къам кӀелхьардаьккхина дӀаваха, су кхин хӀун оьшур ду, ала, сун вагар оьшу ма дац. Сабур де, а хьо хӀинца хьан луш ву мел тӀехь, вообще цхьанна вирдам. Путин ма ву цигин главный дӀавелчу. Эн сайн буьйцуш ву-кх со. КӀантана луш ву. Цуьнан кӀант ву, дӀавала, хьо вообще буйо ваххабист волчух тера ду. Цуьнан кӀант ву вуьза эккхош, цунна ца вуьйш, цо шен ца веш аьлла. Не, цуьнан кӀантана дӀаелла цигахь ваккханаш яц, меттиг бац цигахь, дукха бу цунна дӀалуш. Бакъдерг дийцахь, дика дара вай, цхьа харц дерг ца дуьйцуш дац, бакъдерг дийца лууш дац вай, ма дац. Бакъдерг дийцахь, хьан вас хьо чохь витар цхьаммо. Дела да витар ву-кх, дийцахь. Дела витар ву-кх, а просто по существу дуьйгӀа баглиеш, и хӀума ца дича. Не, бакъдерг дийца. Ца кхеччхьана. Бакъдерг дуьйцу меттиг ма яц хӀара. ХӀара забаршин меттиг ю. Къуръан теша ву йо, Къуръан чуьра, Камасутра чуьра, аьлча хьадис долчу ву йо. Камасутра чохь сурташ ма ду дихкина, Къуръан чохь сурташ дан ма дац. Дера ду, къасин сурт. Сурт ду цу чохь. Не, цига бичеш язин ду, дӀа ца дехкина. Собар де, сурт хӀоттадо. ДуьгӀал сурт, ай, дуьгӀал, ай, чохь полный сурт ду хьуна дӀахӀуттуш. Аллах. Да, библейский историш по мотивам царций иштта кхоьллина ю и Камасутра. Коран ю, Библия йиз, йиз, Библия ма ю, Библия хьалха ма йина, йиз, йиз, йиз вай. Библия яц, Библия ма яц, оха, юьйцуш, везон Библия бала ма бац. Камасутра, хӀара уггар цӀеннаг ду ца боху? ХӀара уггар цӀеннаг ду ца боху? А Библия списать йина ма боху вукхара, шай, Ну, хӀинца хьенан тӀера списать йина елахь, хӀинца хӀара истина ю бохуш, лелаш дац шу багара шичча аш? Ой, иза ма, аса, аса. И ПМ. Вендетта, и ПМ вац, оцу Султанна ма чӀогӀа кхерина хилла бакъвала хьажа. Вообще дӀавайкхи. ПМ, ша дуьйцуш валуш. И тап случ йоцуш йолу, таппал дӀатийна дуьйди кхин, ина. Альбуреках, представь, хӀинцалц Альбуреках теша аьлча, ца теша яла, валла мускайск шуьйчу. Юха Султанна хьала теша аьлча, витан со боху. Пане старший хилар ву ваша. Офицер. Оццул кху чохь даккхий къамелаш дина, уьш ваххабиш буй, Делан мостагӀий буй, шу санна берш буй, цхьа хӀун а дина. Оцу цхьаъ хьан чу веача, хьан вон а хӀунца. Шайн къаьста а дай, шайн нийса вег юха. ХӀара тхайниг нийса ду аьлла, и дахьаш хьан дуьйнаш рассмотреть дийр ду вай. Какой там сразу? Ас-м ца бара хӀума. Тхо ду оцунна голосовать дан гӀерташ, оцунна пайхамаро гӀерташ, вирд, цуьнан вирд мила воккхар хьалха бохуш. ПМ ма вара тхо цига юкъавиллина. Кандидат. Гази, устагӀа Гази цхьа дийцар ду-кх, Газа хьалха яьлла, устагӀа Думбул хьалха яьлла йоьдучу хенахь, дагадогӀур ду-кх шуна. ХӀокхахь яздина ду и шадерриге, иза дӀа а тоьттуш, вообще цкъа а нохчийн юкъахь хилла а доцуш долу хӀума нохчашна тӀекхуьйсуш бу кхуьш, дац, как раз и газ яц, и цӀог ирхдалан йолу, даим гуш долуш дуй. Иза вистхила йиш йоцуш, вообще бусалба ву ша боху, дӀа а лечкъаш лелош ву ша, вуй хаийта, эхь хеташ. ХӀорш гайта буй бетташ, гуьтта буй бетташ, орта, тельняшкаш, кальсонаш, хачеш, халаташ, шайга этӀош, цхьа нах кхеро гӀерташ. Эй! Шайн чохь йолу дермо яц, и дермо шайн динехь йолу, шу цхьана дега хӀума волчохь ма дац, цхьана къомиг, цхьана диниг, динехь воцучуьнга. Вообще вистхила ма вац бусалба. Багахь. Нохчишка. Маршо, дио, цӀе дио, дӀадийшан, Маршо. Тафсир дӀадийшан. И Библи кхара, и соьга ца деза, наоборот, Дела Аллахьа дуьхьа деша, аса шена ца хаьа деша Къуръан. Хьо Ӏелам таг ма ву, вуй аьлла, соьга иштта дешийта дезаш дара-кх цо, хаза а хеташ. ХӀинца дӀадоьшучу чу чохь тафсир ду, Ибн Касир, Абу Ханифа. Цу чохь хӀун боху? И замужняя женщина, если ими не владели ваши десницы. ХӀара аят ду. ХӀара иццехь да, Ӏавтасехь даийтина ду хӀара. Этот аят был ниспослан Ӏавтас. Хезаш вац цунна, микрофон дӀаяй. Хези со, хези, хези. Ца ай доьшу, хьадис доьшу хенахь, цкъа собар де. Гость, ахьа цкъа собар де. Ибн Касири, Абу Адали тафсир ду хӀара. И замужние женщины, если ими не владели ваши десницы, то есть невольниц, с ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны, боху. Имам Ахмад передаёт: мы захватили несколько пленных женщин в плен при местечке Автас. Ош боху, тӀе ца лета буьйсан бийшам болуш. Нападение на спящих многобожных, глава йоьшур ю аша. Бийшам болу нахана тӀелеташ бу, бой цунах олу кхара. Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Автас. У этих женщин были мужья. И мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние были. Мы спросили об этом пророка сас. ХӀокхунна представь де, хӀокхо цхьа ларт хӀума ала ца деза цигахь. ХӀокхо сразу аят даийтина боху, сразу охьадоьссина вукхунна. Что дан мегаш еш аьлла хатта боху, хӀорш марехь бу, кхана хӀун дан мегаш аьлла. И аят даийтина цига, и замужние женщины, если ими не владели ваши десницы. Прямо охьаяздина ду шуна чохь. Этим аятом мы дозволили себе совокупляться с ними. Из аята подтверждение, этот хадис тоже передаёт имам Ахмад, ат-Тирмизи, ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим в своём Сахихе. Просто, то есть, из Ибн Касири тафсир дуй, полный из массара подтверждает. Я слышу, цигахь цара дина аьлла, цу зударша, из аят цара. ХӀара хӀун ю вообще, дерьмо вонючее, хӀара хӀун ю? Хеш вуй. Вот есть Ибн Касира, Аделах, теш ву хьо вуй? Дер вац. Хьуна Ибн Касир и Аллах, и пайхамар. Ахьа муха теша, хьо тӀе? Хьо хьанах теша, хьуна хьайн вахид вус. Хье цо дийцинарг абсолютно бакъдолчун дуй, но со хьуна теша везин, Аделе, бахар, Аделе, может, не, Аделе. Хьуна хьан вахид, мила вахид васу шун? Ахмад, Ахмад. Иза да хьалха дийцина, кара мушрики хьабаьхкина болу тӀом бан, церах бисина болу зударий кара баьхкича царна цхьаъ дан деза дера, динан да аьлла. Мы в бою при местечке, а богӀан тӀелетта ма бу уьш, бийшам. А, ца летта, ца летта, ба. Дер летта-кх, дер летта-кх. Бедент. Къуръан чохь ду иза, хьадис дац, дукха. Хеш, тафсир дона, Ибн Касирах ца теша бу ахьа? И баха, интересно. Вообще теша бац хӀорш цхьанна хӀуманах кефираш. Валега, хьанах теша бах, слушай. Дуьсту кол масери. Кхуьнца цхьа шен вахид ву, вахид васуш. Марша вогӀу. Марша вогӀу, марша вогӀу. Шне ша хьанах теша, цхьа цӀе яьккхира цо цхьа. ХӀуна кеши хьажа бах, цхьа Ӏедах. Эй. Ведент. Арми дӀайохуьйтучу нах, церан зударий тӀе ма кховда, церан молланаш тӀе ма кховда, церан дичча ма доде, церан церкваш шу ма гӀерта бохуш, приказ хилча, и мича даха деза тӀаккха? Стресс, марша вогӀу, Дела дехар ду хьоьга, хьо нормальный кӀант вара, и аккуратно кху чохь вистхилар дац хӀара. ХӀара тхо хӀун деш ду хаьий кху чохь? Ваххабисташ Хьажи-муридаш деш ду. Ду, дуй, а? Я хилли. А? Я хилли уже, Хьажи-Мурд хилли? ХӀокху цхьаннех бакъдерг дийцича, цхьачунна Ахьмад-Хьажи-Мурд хилла, иза цхьа жима товеш ву. А, цхьа жима поддержка. Либо касислирах ца туьйсу. Маршо радио бая? Ца баа, хӀара до 17 вуй, хӀара цхьа жима тован еза мысленно. До 17, ну. И кассирах деш ца, кхин хьанах деш, я деш ца. Кассира ахча лелош, вон касса лелош. Гость хезий? Хеза, хеза. Хьо вуй цу агӀор, вуй? Хьо къурайшит вуй, хьа цо да, тем юха ма ялтха. Да, до 17 нисвала чу хьо. Къурайш цӀийнах беш, хьа ца а кху чохь. Забуде, Абат, и акцент ца го шуна, арабский акцент ю-кх хаза нехан санна. Хьен? Хьан ю-кх. АӀузубиллахӀ. А, гӀо юьйцийца вана, вообще телхан хӀума яц хӀума. Къурайш цӀийнах вай го. Хьажин насихьат дан дезаш положение ю-кх кху чохь. Гость из будущего ву, гость из будущего ву, иштта цуьнан деза, ша тайпа ву. Иорданский акцент ю-кх хьан. Аса хӀун дуьйцу? Цхьа хӀума аьлла хеза. Ибн Касири тафсираш уггар лоруш хилла ду тафсираш ю-кх. Иорданский, еврейский, массо а да, вежаршо да, акцент шу дукхаш даги, со цӀена нохчи ву. Де ког шу балла, хӀунда олуш иштта? Даима хӀунда олуш иштта? А тема Со еврей вуй, со хӀун аьлла вуй, хӀунда олуш? ХӀунда олуш вообще? Боху сама, вот. Акцент, акцент ю бах, акцент, акцент. Акцент, акцент ю бах, акцент ю бах. Акцент ю бах, ас ю бах, иранцы акцент ю бах. Иранча вообще. Иран, хьахийна вац Иран. Иран, хьахийна вац. Шиич ма бийца хӀокху юкъа, шун дела ду. Шиич шу ду. Стресс. Ма, нормально къамел дай вай. Хьо нохчи ву хи чу да, хьуна тӀе шайга. Иншаллах, со нохчи ву, Дала мукъалахь, со нохчи ву, Делах тешаш волуш. Ахьа шайга бихьу хьуна тӀе Ӏана юха вариза. Ахьа нохчи ву эли ахьа. Шахадат дала дел, шахадат. Пошёл ты нахуй, блядь, шахадат дала дел. Шахадат дала дел, хӀун бе? Дела, и чу кхин шахадат ду, ма диг диг. Дела, и чу шахадат ду, а? ХӀунда аьлча хьан чохь хӀума дац, цундела хьо тешаш вац цхьа хӀумах. Тен дуьйцуш ду ахьа? Ас вай бах со нохчи ву. И пошёл хи сан долу шахадат дала, эр вахкар ву. А? И сан шахадат дала, кхи эр вахкар ву, иштта грубить ца деш, шахадат. Ха, ас вуна, ас вуна, ха, аш специально лелош туй хӀума дац, но со соьх шу кхеташ дац, соьх шу кхеташ ма дац, шу цхьа. Хьарбой ца беза кхана, хьарбой ца беза, Собар де, шаввег дӀа а сецис, хьан беза, ала? Я хьарбой беза, бахьан бе, массана цхьацца кӀега вулху шуна иццахь. Собар де. Лес теш ву, цхьа хӀумара та Ӏарбой боху, ша болу Ӏарбой бу а буьйсу. Къурайш цӀийнах бешал буй цу юкъа? Къурайш цӀийнах беша буй цу юкъа? Хьайнаш бу цу да, ша беши. Всё, всё, Исса бас. Исса бас. Хьайнаш, сацела хьай, бак сацела. Именно хьайнаш бу хинца ахьа со долда ответ дуй. Озвел хир ма вац хьо. Массо Ӏарбой бу. Бас, я баъве дац, и мел ответ, вопросу мел уше гу, цуьнан шенаш бу ша беши. Кала, а суть. Собар де, ца Ӏарбой. Собар де, стоп, стоп. Маршо радио собар де, собар де. А сиц дел до ответ нас. Кхачам боч хьал дуй. Кхачам боч хьал дуй. Саци, дели пайма да. Всё, всё, кхачам боч ду, адвет, адвет ма изве, кхачам, нис. Со ца хьам чех даккхи ас. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай стеллитеш, массо а дӀа а сеци. Маршо радио делла долу ответ, вопрос дарий цуьнга. И массарна а цу тӀе дӀаделчи, юха цул тӀехула аша цунна юха хьалуш ду. Иштта хӀунда динарг бара аьлла. ХӀинца ша-ша волуш, ша хӀунда динарг Ӏарбо иштаниг бара аша, подряд дӀачуло оцу царна массо а метте. Полностью хьуна тӀе тайна, мел аьлча. Цара долу цӀанбайш иштта даккха. Собар де, да, хьо. Делахь хӀара Къурайш цӀийнах берш реза хир бац хьуна кху чу. Провоцировать ма вайш, со провоцировать. Собар де, сас хьо чуьра аьлла, хьайн тӀехула дирниг хьовзойчу хӀума дела. Дирниг ас дӀадиттина ма чухула да. Собар де. Собар де, кху чуьра Къурайш цӀийнах берш бу кху чохь, стресс, хьо ца кхета просто. Къурайш цӀийнах берш бу кху чохь. Уьш а ахь царна тӀера дӀаделча реза ца хуьлу. Хьо ву-кх царах тера. Стресс, ну, со вац ма багӀа ас. Хеш ву стресс, хьо хӀун дина леладеш? Дуьйцуш волу стаг вац, хьо иза ву-кх хьо. Ахь хӀун дина леладеш ду, дийца соьга, хӀун дина ду хьан? Нохчий. Нохчий, ахьа бусулба бу ца боху? Бусулба бу-кх со, иншалла. ХӀинца со бусулба ву, массо а агӀо ву-кх со, хӀинца хьалаш. А, дӀа ахь цхьа коьллаш текхи, ахь. Не, собар де, хӀинца хьо вистхуьлуш вац. Байракх ву, боярин ву хьо, русский боярин ву. А, хӀун бай, хьо веза ло, хьо провоцировать ма ве бохуш цхьа. Нис бах сас, нис бах цо, дац. Хьуна веза ву бах цо, кхидӀа ваккхалу. КхидӀа хаттар ву, нис бах. Боярин провоцировать ахь тен ву. ЦӀена нохчий, ахь хӀунда провоцировать? Ой, ничего себе, шу пхи-ялх стаг охьахиъна, да, цунна хьо метта тӀекхуьуш Ӏаш бу. И тоьча вац цо, и тоьча вац цо. Вац, ас хьоьга цхьа хаттар делла, ахь вуьйцуш верг ша верг цхьа Ӏарбо вуй, ша верг вуй аьлла. Ас хьуна цхьа а провокаци ца йина, баварин боху, и хӀун боху ду? Хьан вуй? Баварин ца бара. Байракх, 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 бас. Хьан байракх ю? Байракх ду, байракх. На, байракх, еш ца елла, со очкиш ду суна тӀехь. Ва цкъа байракх аьлла, йо, боярин ма бу а русский. Русский мичахь гира хьуна цига? Галвалх ру ма дац, хаттар ду. Стресс хьо гӀазкхи ву, гӀазкхи ву. Шу массо а оцу стрессана тӀе ма кхета. Цкъа вист мукъам хилийтийша, чу а ваьлча, цхьа вуза вист хилийтина вац ца хаш. Ва чу ваьлла, ваьлла. Дац, хьаста дац, маршо, хезий хьо? Радио. Хезий хьо, хьаста вай дуьсталчу хенахь иза проблема, яри, яри? Цхьамма дац, нормально, вист ца хилийта. До конца соьга олуьйтуш вац. Хьо и вуй, хьо бусулба вуй, хӀунда аьлла кали, хӀара хила. Вай ладугӀуш стаг вац кху чохь. ЛадугӀуш вац. Сразу чу веана, хӀа, и топить ван везаш ма вац, и стаг дац, цуьнан дагара хаа деза шу массарна. Хьо вистхила ма ца. Дийца. Собар де, юкъа ма кхийса. Кхетта со, да вистхила ца хаьа суна, да ӀатӀийр ву-кх со, да муха. Стресс, цхьа хеттар дара сан, укх чохь цхьа накъост вара чу а ваьлла, цхьа суьйле волчух тера дара иза. Нохчийчохь, Нохчийчу шу вашас я йиша ялийна меттиг бу бара цо. И санна волчунна хӀун эр дара? Шайн Дала хӀаллаквинчу тобанах да, иза тоьстар вара и таг. Не, цӀа хазай хьуна иштта ялийна олуш. Сайн жизнехь хеза дац хьуна, сайн жизнехь хеза дац хьуна. Дала хӀаллаквинчу тобанах хир ву и, Дала мукъалахь. Матто хӀуъа дуьйцу, теша оьшу ма дац. Дац дера. И хӀунда дуьйцур дара аьлла хета шуна иза? Иштта хӀунда дуьйцур дара аьлла хета хьуна? Вай до цӀера даьхча дуй, вай пожизненно ошибки, вай цӀера даьхча пожизненно ошибка вай нохча, именно вай нохчийн ю хьуна. Вай цӀера даьхна, вай цӀа дало хьалха, 13 шарахь хьала ара хан яьккхина вайн дац. Уьш цӀа далочу хенахь до бусахь, бухахь Ӏийна болу и соплякаш юй, суьйле еш, кхин еш, кхин къаьмнаш дац, шаьш нохчалла тӀелоцу бохуш, уьш бухахь питана хьал дуй, и вайн бале даьлла. Эцарехь хьайолу хӀумаш юй, шайн йижарий ялур ю, царна массо а шайн вежарий ялур ю, хӀумаш ю-кх дац. Алла вур ду и бакъ. Дац ала, валла билла талла вур ду и, Дела вур ду и бакъ. Дуй? ХӀетахь вай цӀа даьхкинчу хенахь вай 13 шарахь цӀера а даьхна вай ара а довла, цӀа даьхкинчу хенахь уьш кхиссина дуй, цӀоганкӀана мийра а беш, уьш ара а кхиссина дуй, хатта юханехьа вай цӀаннехьа нохчий дуй, хӀинца лаьцна хӀара Ӏедал хир дацара хьуна цигахь, Я цхьа Ӏама хир яцара хьуна цигахь. Я это понимаю. Просто соьца ла ца дугӀу цхьа хӀума дац, да? Чу ма веана хӀокхахь. ХӀара дуй, важа дуй, хӀара дуй. Всё, со кхетта, бехк ма биллалаш, Делахь, сан цхьа жимма стрессе къамел ду сан, хӀунда аьлча. Полностью бехк ма биллалаш, дика аьлчун дерес хуьлу, дика вистхилар хаза. Бехк ма биллалаш, дац суна, дуй, хӀунда аьлча, со чохь цхьа хӀума аьлча, суна чӀогӀа новкъа догӀу. ХӀунда аьлча, суна и положение шайга йовзан дела. Кхетий шу? Стресс, иштта даг чу ма лаца, къинтӀера вал, иштта белчу баш ало наггахь дуй, иштта даг чу ма лаца, ма лаца. Просто Ӏа собар де, Маршо радио бац, радио Маршо бац, дац? Хеш ву? Хеш ву? Ас аьлла долу система яц, вай цӀера дахарий, вай чубаьлла нахий, юха чубаьхкинчу нахана нохчий тӀелаца до. И къобал дой ахь? Цунна тӀехь дӀадахана дуй аша, Димитрий? Цу тӀехь ду, цул тӀехь ю, хиллачун тӀехь ду, и шелаш мурдех хьан юкъа. Начало ю. ХӀара церах йисина йолу поколение ю, хӀокхуьнан тӀаьхьара йисина йолу поколение шу хӀара дӀайоьдуш кхетий хьо? ХӀара царех хӀетахь вай цӀера арадаьхначунна цӀа далийначул тӀаьхьа дуй, вай йисина йолу хӀума шуьйра тӀехьашка тӀе мийра а бетташ, ара ца кхиссар бахьанехь дац, иштта царах йисина хӀара тӀаьхьенаш ю, хӀара бале йоьлла вайна хӀинца. Кхетий хьо? Дош ду, ца кхета, цхьаъ хӀума дац, чӀогӀа дика хета. Со ваьлла хьуна. Долуш ду хӀума дуй, просто цхьа жима нерваш хилча, аша цхьа хӀумаш дуьйций, дуьйций дац, кега а вой, цхьа жима гена волу, бакъдерг сан психика я, цхьа жима дог деца дац иногда. Но со кхетта дац, кхетта аьлла бакъ дац, дац, цхьа жима хьаллато хьан, хьаллетар ву со дац. Но факт юй, факт и ма ю. Да, машалла, хьал ма латла ваша. Стресс, хӀу чу, суал, диспетчер. Зебар хӀума еш иштта положение хуьлун кху чохь наггахь. Кхетса, кхетса, Дела да кхетса. Валлахи, биллахи, таллахи, вар кхетса. Да, массо а агӀора кхетса, да. Факт ю гӀайгӀа, да, просто цхьа жимма собар хила дезар вай, массо а вовший. ХӀунда аьлча понимание хила еза, но са хьаллес со иногда, дац иштта хуьлу, но къинтӀера долу массо а да вежарий. Деге вежарий ду вай ша дерш дац. КъинтӀера долу суна. Амин, Аллаху акбар. Со кхеташ ву шуна. ЧӀогӀа нийса боху. Кхин верг вистхила хӀинца, байракх бохуш вара вистхила. Тхуна ма кхета, брат. Окху до 17 вац байракх, цунна хӀун дийр дара те вай, сан мысленно толур вара те? А, со вара, со хет до 17. Цо хӀунда веш кхетий, галваккха гӀоле дазара? ХӀа, гал ма ван, нисваллуш вац. Не, нах нисбалле аш мила ву тахана, мила Ӏедал ду, да, нах нисбалле аш. Со Ӏедал ма дац. Ӏедал дац, тем более и эрна ду къахьоьгуш. Байракх, байракх хезий хьуна, байракх хезий хьуна. Сабар делаш, Делан даш къинтӀера довлуш суна дац. Байракх хезий хьуна? А. Делан да суна къинтӀера вала дац. Цхьа, просто очкиш лелош дац, вариант дац. Цхьа элар соь дац, байракх элара, хьан юха хӀунда динарг элара, хьан со. Двойной системе дӀавахна. Может, хьайн луъург хета а мегар ду хьуна, да, со цхьана дехха со кхоьруш стаг вац со, да, но аса сан дагара къинтӀера вала боху со, да, хьайна кхечу кхин дош алар дуй, и вариант дуй, аса къинтӀера вала боху. Цхьа а проблема шу ма да, Алла вар, да. Алла я, къинтӀера вала со. Вот, Дела реза хила. Со и дӀаделла хӀинца массо а тӀе вирзина, хӀара до 17, цхьа жи мысленно толур вара те. Алла, дӀаделлаш бу шун кху чохь, душа йоӀ. Хеш вуй? Сабар деш, кӀентий, шу сразу 17 кош доьхуш ду, и байракх кхин дош ала гӀерташ ма вара, ас юкъара ма ваьккхи хӀинца. Да, да, да. Кев чу баьхкина, бу кев чу баьхкина, аш вистхилийта ду микрофон. А, жимма дош айта, ас дукха дийцар, бехк ма билла, ас да, ас дукха дийцар. Но байракх вистхилийтийша первый, жиммал. До 17 со ала гӀертарг хӀун ду, хьуна тафсир далийна Ибн Касире. Ахьа хьо ца теша бо, и пуьчаш харц ду бо. И харц хуьлийла дац, хӀунда аьлча цуьнан тафсираш, ша долу тафсираш дуй, бакъдолу. Муха олу цух, достоверный тафсираш, нийса долу тафсираш юккъахь, лоруш ду и царна юккъахь, кхетий хьо? Самый авторитетный тафсир лоруш ду и царна юккъахь. ТӀаккха хьо цух тешаш вац, хьо, в принципе, Къуръанах тешаш вац, хьо Делан дош хьо тешаш хуьлуш вац. Хьо ма чӀогӀа заинтересован ву, со иза именно иза тафсира тешийта. Хьан хӀун интерес ю иза тӀехь? Ва ахь и аларна цецваьлла-кх со, АллахӀах тешаш ву ахь аларна. Масалан, Ибн Касир аьлла харц дерг дийца йиш яц дерг дац, и цӀе яьккхина кхидӀа харц дерг яздан йиш яц. Ва Ибн Касир ву харц дерг дуьйцуш хилча, тӀаккха ша дина а Ибн Касир воцу эрш ду кханен, но и цо аьлла аьлла, цуьнан цӀарах харц дерг дийца йиш яц кхечун бан аса. Кхечо муха дуьйцу цуьнан? Дийца. Вай, хӀу, иштта дуьне ма ду хӀара дийца дуьйцуш, Товрат галдаьккхина, Инжил галдаьккхина дуьне ма ду хӀара, хьо ву тафсир галдаьккхина кхоьруш ву хьо хӀинца. Цхьамма. ДӀавойла, а хӀинца тховса дӀавижале тоба дан деза. Аса-м дийр дац, хьо ма, аса-м просто, хьо теша веза бохуш долу хӀума дуй, иза и деша вац со. Сайн лаахь теша ву, сайн лаахь теша вац. Аса тӀечӀагӀдеш дац хьо теша боху. Аса-м хьуна далийна масал ду хьо цух теша дац, ма да де. Суна ца хезна и тафсираш хьалха кхетий хьо. Цундела суна керла юкъа долу тафсираш, суна сразу теша везаш вац, аса сабар деза иза. Цхьана тӀе а кхиркъа, тӀаьхьара хьажа аьлла тӀе а тоьа, хьенан цхьаъ ву баьркъа хьо теша. Хьажа ма, аса-м ца хьехна ца хьажа. Цхьана цӀе а кхиркъа, хьан вай, цхьана хаттар делла, цхьана цӀе а кхиркъа. Ахьмад-Хьаьжа, Ахьмад-Хьаьжа тӀарикъат. ТӀаьхьара аша йогӀуш ву Путин, Путин хьажа варх суна ца а кхио Шамил вара. ХӀа, цуьнан тар тӀарикъат тӀехь ву бахьа цо? Со ма вац. ХӀара суна дӀахетарехь, цхьа шифровать ца деш, ваххабист хӀума. Бухари, аша а вевзар суна. Касир, аза цӀий, иштта, кличка цуьнан аза, Касир хилла, ахча лелош я цхьа банке хилла. Кассир ма ца боху? ХӀа. Ну, а Касир цӀе юккъе юй тоже? ИсмаӀил ибн Касира ву, Касира. ГӀиндец дийцина, действительно, цхьана Касиро яздина. ИсмаӀил ибн Касира. Не просто Кассир, ши са дац цигахь, цхьа са ду, тӀаьххьара а ду, тӀетоьхна. Касира. Абу ибн Анус вевза шу? Вот Ануси, Бухари, Муслими, кхоъ вевза суна. Вот шуна уже дин девзина далла кхаш. Хьажа, оцуьнан хӀусамнана тӀехь Касирша хуьлу. Марда, ма Марда, бо Сунда, инкассатор хир ву цуьнан вуй? Вендет ву бо Сунда. Ден дет, он хийца хӀунда ца вицӀа хьайца Вендет. Ден дет шо ву, а божа маслана. Вендет, хазион. Вендет. Хазион, Вендет. Вендет. А Дела, Къуръан вар ма дийс элир, ма дика элир цо, я Аллах. Вендет, хазион. سمع الله لمن حمده. Хазион, Вендет. Аллах, лай. Вист хӀунда ца хуьлу, бла, так вот. Ламаз деш волчух тера ду. Поза вуй пока саба дила. Поза вуй или ламаз деш вуй? Там поза вуй там это, саба ди. Да, аз вист хир вашун вац, маситтаз мохь тоьхчи ва, так вац. ДӀавойла хьас, хӀума сиха ду чу стресс. Стресс йолчух тера ду. Стресс дац, массарна а йира йоккха, да? Стресс дӀаяккхийта вон, массо ламаз де вон. Вендет. Вендет. Хьо дукха века. Цхьа вистхуьлучунна дац, ахь чекхдолуш дац хӀума дуй, хьо нислуьйш вац цу меттехь. Цхьаьнца до конца ладогӀа, а? Хезаш вуй хьо? ДӀаязвеш ву со кхидӀа, а? ДӀаязъе хӀума дац. ДӀаязъе. Язъе, жалобный книжки дӀаязвеш ву со. ДӀажима понятие. ДӀажима понятие. Собар де. Царна къамел дан ваьлла ву со, да, дукха ма века хьо чохь. Дукха ма века. Всё, хӀума яц. Цунна ба дац, хьо дукха ма века ба, ас дац, хьо царна Так, дукха ма века, цундела бах. Къамел дан хьавеана. Кхин дӀаяздина ас, кхин хӀума язйой? Да, и печать дац, так? Печать, печать, дӀа надинчи дуал. Къамел ма дела, дац. Пайхамарца тӀулгаш хьоькхучуьнга, собар де, пайхамарца тӀулгаш хьоькхучуьнга дол дезаш дуй печать? Ниса хьан бӀаьрг чу. Да. Да, да. Так, пайхамарца тӀулгаш хьоькхучуьнга дол ца деза. ДӀаязвеш ву со, къамел деш вац, дӀаязвеш ву. ЛадугӀуш, къамел деш ду ца бахара цара? Васам жалобный книги дӀаязвеш ву. ЛадугӀуш, къамел деш ду бахара ицца? Маршо радио боху мила ву кхахь, а? ХӀума йоцу радио. Тесла, Тесла хьавена, хьавос виза уже, да, дас хуьлу. Тесла. Навар, дукха стресс. Дукха стресс йира цо кхул чохь, цхьа жиммал стресс тӀера яьккхина. 100 грамм. Ребята, мича аз я? Вай дайша хила язычество. ДӀахьун бахана уьш. ДӀа ма бахийта. Венде? И цхьаъ хьоьх кхеравелла веда, и цхьа до 17 бохуш. Цхьа ваххабист, под суфиста. Под суфиста шифроваться деш, ваххабист вара иза. Печать мича дахьа деза элира цо, кхин тӀаьхьа ца хиира сан. Языческий. Так, собар де, шен де, Аллахье. Цхьа хаттийта, язычество боху. О, иштта дара хьуна. Аса хӀума ца хатта лууш ма вара. Язычество боху хӀун ду эр дарий бара сан, хаа лууш дукха хан яра со, хӀун ду, хӀун боху ду? Соьга хоьттуш дуй ахь? Ду, ду, хьоьга хоьттуш ду. Сол чӀогӀа уггар дац, хьо тӀаьхьакхуьур волуш, с ног до головы, метта интернет чу валий дӀаязъял. Хьуна ца хаьа и хӀун ду? Суна хаьа и, ас хьоьга боху, ас чул гӀоле дуьйцур ду. Хьала, да, хьала. Ас чу валий, язъе боху ас. Сан яц интернет, яц сан интернет, яц. И сан яхар сан телефон. ХӀуй язъю ешик. Язычество хӀуй. Оцунна кхоьттуш вара со, цхьа языческий цхьа дӀаязъе боху. И боху, хӀун ду те хаа лууш вара со, оцу нах вац цига. Адам оцо печать мича тоха еза аьлча, вай дайша лелийна языческий тӀулгаш бац, цу тӀе тоха еза бац. Вай дайша, миш, вай дайша муьлш бу, вай бохуш, юкъа ма ветталахь. Хьуьггина, кабер, иза Ӏуьрг дола деза печать, таӀа, тӀе тӀе мийра тухуш. Собар де, мичахь гина хьуна и тӀулг, собар де, собар де, и тӀулг мичахь гина хьуна, эр дарий? ЦӀе вийрна. Кабер иза тӀулган Ӏуьрг сен ца долли? Суна гинах тӀе орнамент йолуш, цӀе вийрна тӀулг. ТӀаккха? ТӀаккха гуш хьоьга ду тӀаккха, дӀавахча аш чу мотт хьоькхуш, иза Ӏуьрг сен ца долла печать? Цига дола йиш ма яц, цига чохь бац. Святая щель Аллаха. Аллахе Ӏуьрг дуй, дуй? Йо, нохчалла оьздангалла ахь хӀуьйцу, хьо хӀун нохчи? Собар де, оьзда долахьара, хьо вода вуьйцу, цига Ӏуьрг мотт хьоькхуш лелар вацара, собар де. И Аллахе святой щелли, Аллахе Ӏуьрг ма дуй, дуй? Мича Ӏуьрг? Собар де, а те дӀадовла. Иза ма дийца, иза ма дийца, иза ламаз деш, иза нах миллионе, тулгӀа. Хьанена бидӀа дукъе. Санан Аллах юкъ, мегаш дон, Аллах юкъ. Хьанена бидӀа дукъе, хьайн ден тӀе хьан Санан Аллах юкъ. Санан Аллах юкъ. Обратно, хӀунда дале, Тамерлан, обратно. Дале. Субханаллах. ХӀун ду ца хууш, собар де, мила байракх, хьайна хӀун ду ца хууш, цигахь ламаз деш, Ӏункар юьйцуш нах гиний хьуна цӀе вирна. И хьайна хӀун ду ца хууш, э? Да, да, язычество боху хӀун ду? Язычество боху хӀун ду ала, цхьа шина дешций? Ва цхьа раз-разный, цхьа цӀераш техкина, цхьа хьалайолу буццах Дела а вина, я ца хаьа, тигалахь хьоьжуш болу малхах Дела а вина. Хьуна вообще боху хӀун ду ца хаьа хьуна, хьо вагӀа вай интернет чу, хьажа, хьажий. ТӀаккха хьайн дийца, хьайн цхьа ма дийца. И боху, собар де, собар де, ас олу хьуна, и боху хӀун ду. Ас олу кхуьй, хӀинца примерно цхьа а бух боцучу хӀуманах дийшар ду-кх. Дац, дац. ХӀун ду да? Примерно ислам доцучунах я христианство доцучунах хӀинца теша воцург вуй? Ислам доцучунах теша воцург. Шен дин дерг, любойниг язычник ву. Ва ас хьоьга дӀа ма элий и тӀаккха, вай дайша лелийна язычество элий. Хьан дайша буццан поклоняться дина хьан дайша. Ва хӀун бен, хӀун бац хала, малхан ламазаш дина бу-кх уьш. Ва Ӏуьрган мичахь дина? Муха до, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Мичахь дина? Муха до ламазан, малхан ламаз, ала? Суна церан обрядаш ца гина, брат мой, цаьрца хилла вац со, кхетий? Ан ца хуург хӀун дуьйцу? Ца хуург хӀун дуьйцу? Ас дина бу, ас сайн гина элира хьоьга. Ай, муха деш хилла цара, и дара? И цара муха деш, церан суна дагарна ца хаьа, суна гина, гина. Седьмой векехь дерг ма хаьа хьуна, собар де, хьайн нохчаша муха деш дара ца хаьа хьуна, седьмой векехь. Ас деш а, ас суна гина. Мичахь гина? ТӀехь яздина гина шайн йозанца. Мичахь, мичахь, мичахь? Гийца цхьа любой цхьа, гийца, гайта суна вай нохчаша, малхан ламаз деш ма ду. Интернет ю ма боху ас хьоьга. Дела, ма декъаза хьал ду, дуй, а? Хьайн суьхьа дегги? Дела да ду. Хьайн коьртачу вообще цхьа а ма дуй, а? Объяснить де цунна, объяснить де. Вай знанеш дечо ца еза, делить ца деза. Язычество боху просто шен маттахь, шен языкехь. Шен национальный дин дуй, иза лелош волу таг ву, или ас национальный тӀаккха, понятие. Ас олуш хена, вай дайша лелийна язычество. ХӀаъ, хӀаъ, хӀуни, харц цу ца бац. Язычник олу цунах, язычество путать еш ерг, оцу ваххабиш, исламиш, иза политеизм ю. Поли боху, много боху ду, то есть много богов боху, политеизм ю. Монотеизм цхьа Дела волуш, цхьа Дела волуш ерг ю. То есть язычникша цхьа Дела волуш а хуьлу. Не обязательно, язычник, иншалла. Да, язычник, масийтта Дела волуш язычество а хуьлу, цхьа Дела волуш язычество а хуьлу. Вообще Дела воцуш язычество а ю, типа буддизма, скажем так. Китайский, чей родной религии, индийский, китайский. То есть и цхьа, и термин яц, и язычество боху. Иза цхьа бирк ю оцара, специальный, язычество, боьха цхьа хӀуманан, человеческий жертв, бохуш. Победитель вуй, цо язйо истории. Нагахь санна победитель, победить вой, цо шу, короче, дерриг боьха дерг оцарна хьалха хилчарна тӀе тотта. И санна, в мире победившего монотеизма дерриг боьха дерг язычествона тӀе теттина, шу динаш иштта лартӀе дацара аьлла, короче. Но вай цӀеххьана сама а дойлан дӀахьаьжча, цхьа тӀулган гонахь нах давить беш, по 3000 в день, оцу тӀулган обниш яккхарш, тӀекхача гӀерташ нах бойуш, короче, цхьа тӀулгаш детташ, цхьа тӀулгашах юкъера буьйлуш, цхьа тӀулгаш тӀе буьйлуш, тӀулгаш тӀе обниш йохуш, вообще оцу тӀулгашца цхьана бала болуш бахкаш цхьа нах бу, уьш цара кхин язычество аьлча, и цхьа тамашийна ду-кх, короче, кхара хӀун язычество ю, хӀорш шаьш ма бу цхьа тӀулгашан коча а бахана, и тӀулгаш кхуьйсуш, и тӀулгашна обниш йохуш, и тӀулгашна гонахь лелаш, бонаш бохуш. То есть церан арабский язычество просто тӀе бирк яц тӀелатина цара просто. Цхьа бирк дӀа а яьккхина хӀара. Я, типа, юкъаш тӀулгаш ду. Да, цхьа чӀогӀа дин ду хӀара, короче, ша тӀулгаш, короче. Иштта, иза язычество ду, цхьа разница яц цунна между. Жуьгти язычество ду, и яц Тори, ях вот такой, дини баксанни кинишки тӀехь ду, и йолуш шен цхьа Дика честно объяснять да волу, и цхьа уже на середине головой, но вначале он очень хорошо это объясняет, и муха язычество муха появиться дина, хӀу ю, и вообще дин хӀу дуй. Цу тӀехь санна иштта, короче, любой Дела хьахош гатта нохчийн маттахь, Дала мукъалахь, Дела шоьда, Дела пурбан, Вай анимизм хилла, вай цхьанне поклоняться ца дина, поклоняться дар иза вай эхь ду, короче, цхьанна Ӏоттий, ункартий, унижаться дай, пайда боцу вала ду вай нохчашца. Цундела вайна шайчара анимизм лелош хилла. Анимизм — это почитание сил природы. То есть хӀара инзаре ду кхара дуьне, короче, хьажал, иштта доккха ду кхара дуьне, инзаре сигал ю, инзаре малх бу, инзаре бохуш, иштта цхьа хӀума хилла, а ункар ца теӀа нохчаш. Вай ментальности дац. Ну, хьо цхьанхьа Ӏоттаеш, короче, со лай ву, со лай ву, со лай ву, суна гечдехьа, со, короче, суна цхьа и простить дехьа со бохуш, цхьа унижаться дар ма дуй, я говорю, нохчашна и пайда боцуш хетта ду. Поэтому вайн цхьа и динаш оццул гонахь вайн христианство долуш я, оццул гонахь вайн зороастризм йолуш я, да последние 300 лет доцург вай хӀуманна тӀе дӀадойла дац-кх вай. Тысячи лет, тысячи и тысячи лет вай хӀуманна тӀехь лаьттана ду-кх вай. ХӀинца проиграть дина вай, хӀинца вай бусулба ду, хӀинца вай лайш ду, хӀинца вай Ӏоттаеш ду. Вот, всё. Дала адми лайна дац хьуна вай. Да хӀун бе ду, и лай боху вообще ша по себе унизительный дош ма дуй, адми ца адми. Сан хозяин, нет, сан хозяин чӀогӀа ву аьлча. Собар де, Вендетта. Сан хозяин а чӀогӀа ву аьлча, от этого хьо меньше лай хуьлуш вац. Лай унизительный хӀума ду, суна ца деза. ХӀокху чохь волу винтӀарп еш вацара, Вендетта вора, Мендетта вора, Мандалорец. Аллахьан дӀаделла нохчо ву со, иншаллах. Да, да. Аллах, Аллах мостагӀа ву, хӀу де вай. Цхьа хӀума аьлла, цхьа хӀума аьлла. ХӀокхо АллахӀ шен да ву бахара, юха цунна тӀера дӀаделла шен дена тӀе кхийдина и накъост, цуьнга хӀун дуьйцур ду? АллахӀ, ас сан дена, аша хьожош дерг АллахӀан. Цуьнга хӀума ма дийца, вай кхуза дийца. АллахӀан тӀе дӀалуш вовза. АллахӀ сан нана а ю. АллахӀ сан нана а ю. Сан ненан иша а ю АллахӀ. Сан ненан иша АллахӀ ю. Да, шен хӀара эчигаш кегош цигахь. ХӀара мотораш кегош, Ӏаш ву и шен. Вендетта ду цхьа чӀогӀа борз. Закон, моторист ду-кх и. Ву, мандалорец. Мандалорец. Мандалорец хӀун ву? Закон им, ой, мандалорец. Иза оза ван ю. Иштта ю шун положение, и язычник бохуш дош, иза шун специально внушить дина, цхьа палла ю шун, цхьа а язычникаш бац, я хилла а бац, тӀулган поклоняться деш болу арабаш шаьш бу язычникаш. То есть это абсолютная хрень. Цхьанна эхь хета оьшуш дац шуна, шу язычникаш буй, баций бохуш, цхьа наха шуна биркаш тӀелета. Вай цаьрца, тӀулган вай цаьрца лай хилла, лай хилла дац. К сожалению, ислам тӀе ма кхаьччи, лай хилла вай хӀинца. Вай восстание а яьккхина хӀинца, вендетта хьалха а ваьккхина. Наступление еш бу-кх и вай хозяеваш буй уьш, цаьрга с цепями их задушить нашими рабскими. Маша Алла с нами. Салам алейкум. Хьалхе дуьйна да, дуьйна да. Мухьаммад ва вале дуьйна готуьйш хилла уьш, эс тӀулгашна. ХӀинца бу уьш готуьйш, эс тӀулгашна, кабин готу цара, и бетонах бу, ИбрахӀиман тӀе мача йо, бетонах йина, царна охьатеӀаш бу уьш. Бода а боьдуьйту тӀулгаш кхуьйсу хьуна цара, бетон, бетон тӀулгаш, хьажий цӀа мел ваханарг, умре мел ваханарг вуй, уьш ша бу хьалха цара лелийна. Сафа а, Марва а шиъ тӀулг бу хьуна, дехьа-сехьа боккха цхьа иштта, тӀулг бу-кх и дуй, явна нах тӀе бовла охьа а ховш. Уьш тӀулгаш бу хьуна, Арафате боьдуш цигахь лам бу хьуна, ша бигге хӀума и ритуал тӀулгон да ду, ша дерриге дуй, цхьа хӀума дац цигахь. ИбрахӀим, ситуация. Ахь сан сиха ара кхоьссара, ИбрахӀим. Хьо дийцина, ву ша жоп а делла, и жоп мичара даьлла, и тангар хеза ца олуш, аша со араваккхар ара ма кхисса? Эл боьха дош ца хилча, сий тӀе кхойдан ца хилча, ара ма кхоссийша, эл валлал со кху чуьра. Ас чу ваьккхина хьо, давай ас жоп ло на любой ответ. Ас кху чохь разборкаш ца хилийта ара ваьккхина хьо, но ахь эл. Валла, ас эл, со сий цхьанна сийна тӀе кхойдан вацара, со ду я боьха дош ца яьлла, ара ваьккхина. Йиш яьллина меттиг бу боху, иза. Ас и мичара ду, аса дӀадийца, важа жоп дала дезаш ма хиллера соьга, суна собар дан дезаш ма хиллера, со ара ца кхойда, мичара хезна те, и мичара даьлла те аьлла. Ас сайна хеззарг дӀаэр ма дарий, суна гина хӀумаш ма даций уьш. Сайна хеззарг ала гӀерташ ма варий со, мичара хьадаьлла. И цхьана ваша йиш ялича, вай ислам от этого талуш ма даций, вай вообще хӀун дуьйцу и пример? Ас цундела бах, и цо жоп делла дера бара, ас цундела цунах жоп дала гӀерташ вара со цунах дуй, Ӏуьйла мацах, вай цига юьртахь вара, цхьа когаш чохь, коляс чохь са а доцуш, коляс чохь лелаш вара, и Казахстанехь дӀаваьхьна, цигахь кхиъна вара-кх, короче, и накъост. Цо иштта дуьйцуш оха кхиъна догӀуш дан 12-13 шераш кхаьчна пацанаш дуй, оха къамелаш деш, ас цуьнгара хезна дара суна и хӀума. Оцу Казахстанехь дара оцу, миларе, оцу стрессо нийса елара, Ӏуьллу суьйлиш хьалхе дӀабаха цара хьайоьлчу боьхачуннаш ду аьлла. Ас сайгара бохуш дацаре ду, я суна гина хӀума дацаре, я суна хезна дацаре. Цхьа исключительный хьерабойла нах, случаеш, боьха хӀумаш, маньякаш, хӀора къаьмнахь хуьлуш бу уьш. Цара цхьа хӀумаш лелийча от этого, я не знаю, и вообще как пример приводить те цхьа а смысл яц, суна ца го цигахь цхьа а. Давай ахь хьайн хаттарш де, по мере сил вай жоп лур ду хьуна, хьоьга а хаттар дийр ду хьуна. You welcome. Хьажа, хӀинца, масала, бусалба динна реза дац шу хӀинца хӀокху чохь долу дуй, я шадерш, бусалба динна реза дац шу, шадерг миша деш, миша деш. Со вац, к примеру, Виндетта вац, СМ вац, Ибрахим 75% реза ву, 25% реза вац. Иштта по-разному бу, но, в общем-то, можешь на нас ориентироваться. Со реза вац, Виндетта вообще дӀаделла ву, и так далее. Давай дальше. Йо, масала, Виндетта цхьа чӀогӀа ша дин ду боху цо шегахь, Муха бахара кхо, шайга Ӏилма ду бахара кхо, ду, Ӏилма ду бахара кхо, иши мотор кег бе, и BMW мотор чу бу шуна. Юха, и дин дац, и бусалба дин хӀокху дуьнен чу деллачхьана, инзаре дукха нах бойла и бех дан гӀерташ, цуьнан тӀекхийчаш, цуьнан сий дайа гӀерташ, дукха хӀумаш хилла кху бусалба динахь, дин юкъаделлачхьана. Да, подожди, а можешь перефразировать? Нохчи-во, шу тӀаьхьара дац, оцу хӀуманна тӀаьхьара дац. Я бех ца дала делла и цхьаьнгге. Нохчи-во, хезаш вуй или ты разговариваешь? А не можешь ты немножко там поправить, сказать, и бусалба дин юкъадаьлча дуьйна да, и, в общем-то, и ерриг авраамический религеш юкъаяьлча дуьйна да, къаьхьа цӀий тӀиш Ӏамийна-кх цара, миллиардами нах байина-кх цара. Именно вот до этого это тоже было. До этого хилла, и долуш хилла. Нет, к твоему удивлению, ас хьоьга олу, оцу хенахь до этой религии хилла долу динаш дуй, динаш тӀехула бина тӀом бац-кх. Ва муха бац, римлянаш ваха мел аьтта нах доккхун ду. Да, иштта бац, представь. Не, и дукха хьоьга боцу. Ты можешь сейчас все эти древние войны, там, парфянские, римские, греческие, кхин муьлхаш хир ю уьш цигахь, короче. Персидский, массо а тӀомнаш хьаэццахь, цхьа тӀом бац-кх цигахь, короче, шу дин дӀа а даьккхина, тайниг дӀахӀоттош беш бу тхох бохуш. То есть делош къуьйсуш цхьа а тӀом бац-кх церан цигахь. Делош къуьйсуш бац, Делан дуьхьа, шайн Делан дуьхьа деш ду боху. Бац, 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 шайн Делан дуьхьа. Хьажал, цхьа хьа а баьхкина грекаш бац, например, о, шу кхузахь мила ву местный дела? Цхьа хӀун дина, цхьа пхьар ву, цхьа ша тухуш аьлча, о, цунна тхо хӀинца цхьа ши уьстагӀ принести бу жертву, чтобы дальше нам свободно путешествовать олуш. Иштта хилла церан отношение. Цундела и языческий динаш дуй, уьш атта захватить дина цара, сопротивляться ца до дела. То есть хьан дела дӀа ца туьтту цара, хьан делан цара ненависть взращивать ца йо шайн окружение юкъахь. То есть, чтобы предотвратить проникновение чужих богов, как, а вот и ислам, и христианство, и церан и Джокер ю. Цара, короче, кхечарна тӀе нир ша туху цара кхин дин тӀера. Но хьун толерантный бац уьш. То есть кхечун дин дац, и дӀадаккха гӀерташ, цунна атаке гӀерташ хуьлуш. А оцу древний нах и динаш дуй, уьш вовшах, короче, цхьа антагонизм йолуш дац. Цара тӀом а бина, цара вовшах бай а байна, рабство захватывать дина. Дуккха хӀумаш лелийна цара, ну, дин тӀехула ца лелийна цара, понимаешь? Амма тӀаккха цӀиш Ӏенийна цара, ахьа ма-аллара. Ӏенийна, хӀаъ. Ну, хьажал, цара нагахь санна дин тӀехула беш делахь, плюс к этому кхин а цӀенош, цӀий Ӏенор дара-кх цара. И именно и авраамический динаш юкъа ма даьллий, именно дин тӀехула в 20 раз больше цӀиш Ӏенийна ала гӀерташ ву со, кхетий хьо? Поэма «Приключение Нападение на спящих многобожников». Глава йича вала Сахьихь Бухари. Буьйсанна бийшина болу зударий, бераш, и чулилча уьш делча кхо дийшина, дац шуна тӀебогӀу эшкал. Ас цхьа пример ло по этому поводу. Хьажал, хӀинца и Александр Македонский вуй, и массарна вовш, и ву, и полководец, завоеватель, ши и 20 тысяч, и спартанцаш хьаэцна, оцу Египте высадиться дина, цигахь тӀом бина, и меттиг хьаяьккхина. Юха хьавогӀуш дальше Ливи хьавеана, цигахь и меттиг хьаяьккхина, Трир хьаяьккхина, потом важа хьаяьккхина, потом Перси хьавеана, Перси хьаяьккхина, персидский царь а вина цунах. А представь, хӀинца и хьабогӀуш болу спартанцаш буй, уьш христианаш балехь, а Персехьа мусульманаш балехь. Уьш цунна муьтӀахь хир бацара-кх, цара цунах паччахь вийр вацара-кх. Просто потому, что антагонизирует. А так цара цунах паччахь вина, царна абсолютно цхьа муха даже антагонизм ца хилла-кх церан цунах оцу дуьхьа. Вон в Индии дальше дӀавахана, и цигахь а цхьа часть Индии, Пакистан хьаяьккхина цо, цигахь а цхьа раджа, супер раджа хилла, цига царна а, короче, и стрела кхетталц, короче, тоже иштта цхьа. То есть, оцу тӀомаш беш хилла нах, но хьо цхьа нийса динехь вац бохуш, бераш, зудариш массо а байа гӀерташ, и къизаллаш ца лелийна дин тӀехула. Вуьштам, да, тӀомаш бина. Индийский эшарш хаззара сецар, хӀун зига. Я мэр. Веза бохуш. И хӀуманаш дуьйцуш ца хуьлари, я кху ша ма ца баьхна цхьа. Цхьа какой-то раджа хьалаьцна хилла, цо слониш царна тӀом беш волу. ХӀун де, хӀун де, как с тобой поступить, аьлла цо хаьтташ, вукхо, как с, это, как с раджой аьлча, тӀаккха вийла а велла, короче, дӀахецна цо. И туьйра хезна суна про него. Юха ещё и, кстати, Коранехь и туьйра ду-кх про него, что иштта море дӀакхаьччалц дӀаваха гӀерташ и Зулкарнайн вац цо. Коране он достигает этого, но в реальности он так и не добрался до побережья Тихого океана, и ерриг и меттиг хьайоккхуш, короче. Китай хьаяккхарш ма хилли, и до самого этого, до океана дӀакхаьччалц. Да, да. Не, эца йовха метташкахь всё равно царна хала ма ду иша оккхар. Нормально хӀаваъ долчу Ӏийча гӀоппа, дӀа тӀехь и доспехаш, и шайга всё равно страшно. Нагрузка ма йий. Цигахь кхин хӀун ду хаьий, Вендетта? ХӀинца и, например, римский дин хьаоьцу-кх вай, и Юпитер, Мупитер, церан ерриг пантеон яц и. Цхьа призываш яц-кх цига, кхечу динахь берш буй уьш байа аьлла. Рубите крест-накрест. Яц кхечу динахь берш, короче, принудить бе или байа, или жизнь яккха, или цхьаъ де царна, или Делан мостагӀий бу уьш багур бу. Цхьа призываш яц-кх церан динашна. И единственная религия, которая, ну, жуьгтийн дин Ӏад дуьту вай, хӀунда аьлча цигахь а ю, дуй, но иза церан шайн национальный дин ду. Цхьа иштта угрожать деш дац-кх и мировому распространению, короче. А вот именно исламехь, именно даже названиш йохуш, короче, и динахь берш бац, аца уьш байи, хӀокхарна и дей, ацарна тӀе жизнь яккхий, хӀорш и дей, хӀокхарна и дей, важа дей бохуш, иштта цхьа инструкцияш ю-кх прям, цхьана динахь яц-кх иза, я буддизмехь яц, я кришнаизмехь яц, я кхин динахь берш байи, хӀара динахь дуьйлалаш берш байи бохуш. Экстремистский ю-кх, кинишка ю-кх, абсолютно взращивающая тебя ненависть, военная пропаганда просто. Кхин хӀума я, даже дин дац. Ала магар дарий? Ал, ал. Тесла, оцу книги чохь яздина дуй хаьий хьуна? Хьо сенах кхоллина ву, хьо догӀу дуьнен чу муха веана ву, мичара ваьлла ву, оцунах лаьцна ойла я а йой ахь хӀинца. Иза хьан дай ца хилла, оцу книгах теша а теша, оцу хьажин цӀа баха гӀерташ, сагатдеш, иштта шу дайша милуш хилла, интересно, шу дай. Тхан дайша иштта эхина-кх цара, иштта са а гатташ, цигахь и тӀулг на весу висеть деш бу, или хьо хьажа дика ду, дика ду. Бу цхьаъ слева, справа, со ма вара иза вистхуьлуш. ТӀадамах, хьо хӀумма со ма вара вистхуьлуш хӀинца. Хьо по очереди ца до вай къамел? Давай тӀаккха, давай. По очереди. Хьажал, и ши тӀулг юкъе волуш, ши тӀулг волуш, тӀетухур ву бохуш, акха подтвердить дийр ду, баккхийчара а кхузехь. Что хьуна вайна сказки туьйранаш дийцина, вайна пуьчаш биттина. А пуьчаш биттинчул тӀаьхьа хьо дальше оцу хӀумах теша, иза нохчийн доккха эхь ду. Хьо лох ву, и ещё двойной лох ву ахь хьо, короче, и гучудаьллачул тӀаьхьа хьо. ХӀан-хӀа. Со кхин лох хир вац ала деза иза, на иза цуна, муха эр дара, доьналла хила деза, со кхин лох хир вац ала. Вон Вендеттас ша кхин лох хир вац аьлла. СМ ша кхин лох хир вац. Моторист хир ву аьлла бах, Аслан. Иштта вар мотористом, это не уйдёт от него никогда. Вистхила, Беслан, ладугӀуш ду хьуна. Хьажа. Оцу Къуръан чохь аш шайша теша а ца теша бохуш, оцу Къуръан чохь ма ду. Ша вай сенах кхоьллина хьан бохуш Дала, хӀумма а йоцучу хин тӀадамах. Ша хьакхоьллина ша. ХӀуъанах, хӀуъай чуьра тайп-тайпана олхазарш хилийта ша ву шуна, яьлла хӀума дена йо ша, дена хӀума йолуьйту ша. Оцунна просто аш дуьйцуш долу къамелаш, шайна зенахь къамелаш ма ду аш деш дара. Шу любое время шайн тоба а дина, шайн Деле дерза йиш йолуш адамаш ду шу. На самом деле. Со кхеравелла, ас тоьшу. Хьо кхеравелла ца валар. Валлахи, хьо кхеро ма валла, хьо кхеро ма валла. Ас тоьшалла до. ДӀадийцийта, дӀадийцийта, собар де, хьан тешалла, ахь суна дан оьшуш ма дара. 32 сахих хьадис далош де. Не, не, ахь дийцурш ми, уьш дийцуш ми дукха керста нах бу. Ахь дийцарх цецвийла стаг вац. Карбюратор настроить. Аш хӀуъа дийшча, хьажа, Беслан, со чекхвалийтайш, со чекхвалийтайш. Аш хӀуъа дийшча, шух цецвала стаг вац, шул боьха къамелаш дийцуш дукха нах ма бу. ХӀумма йоцчу шуна шайна боьха хеташ хин тӀадамех ша хьакхоьллина бу ца боху Дала. Хьо цхьа хӀума юкъа дуьллуш вара, хьо проповедь еш вацара, проповедь ма е, режим проповедника дӀа а е. Без проповедь ас боху, ахь Къуръанах хьо ца теша боху, оцу Къуръан чохь ма ду хьо сенах хьакхоьллина. Хьадис гӀерташ вац хьо, и хӀума давай его разбирать, вместо того, чтобы ты будешь читать людям нотации, там, предсказания. Къуръан ма ду ас дийцуш дерг, аш пайхамарна доссийна. Вай, хьажал, Къуръан тӀехь цхьа страшный, со жима волуш шайна Къуръан деша Ӏохиъна со. Ну, жима волу, это относительно уже. Мекхдаьлла вара-кх со уже. Къуръан деша Ӏохиъна со, цхьа сура а деша ас, короче, иштта цхьа особо кхета ца кхета со, хӀун ду цу тӀехь. Перевод доьшу хьуна со. Ӏарбу мотт Ӏамош вара со, но всё равно и Ӏарбу мотт дешшал суна, Ӏарбу мотт ца хаьара там на тот момент. Юха второй сура тӀе кхечира со, доьшуш ву со, доьшуш ву, доьшуш ву со. Второй сура каро ду-кх Аль-Бакъарат. Бакъарати сура 178 аят тӀе кхечира со. Сура Аль-Бакъара, аят 178 ву баха, шуна Аллаху Даласа, Аллаху предписать дина ду, то есть тӀедиллина ду шуна, маьрша стаг вехьа, дуьхьал маьрша стаг ве мега. Ду ве аьлла, то есть предписание, даже мега а ца баха цигахь. Нагахь санна шу зуда йийнехь, дуьхьал зуда е еза. А шу лай вой, дуьхьал а лай ве везаш ду шу. И не приступайте, цул сов кхин хӀума ма де баха, короче. Ну, уьш дальше ду цигахь ахь выкуп елча, нормально, дӀадерзо йиш ю и, выкупаца а нагахь санна реза валахь хьо. ХӀинца алахь соьга, и хӀу тамашийна дела ву, цхьа а бехк боцуш волу лай вац, и ве бохуш хилча. ХӀинца со маьрша стаг ву, свободный, хӀинца сан лай ву, например, ас ваха а ван цхьа нехан лай вийна, иштта специально вийнехь я, цхьа цӀий коьрта чу а кхетта, цхьа хӀун, не знаю, возбудиться а дина, цхьа ца хуу вийнехь, ну, неважно. ХӀинца цунна вукхун хозяин вуй важа лай, иза хьа а веана, сан лай вий, в отместку сан лай ве аьлла предписано ду баха цунна Делас, Даллас. Аллахо, сори. И муха хета хьуна? И дальше, кхин дальше ца дийшира-кх аса, хӀунда аьлча хӀара уже, кхин дальше хӀун деш вало, хӀара хӀу бакъо юьйцуш кинишка ю, хӀара хӀу ма тамашийна ду, хӀара хӀу ду аьлла, аса эццахь сецо. Дуьйцуш дерг, цигахь дац, лай вийча, лай вийнахь, дуьхь-дуьхьал, нийсса дуьхь-дуьхьал ве бакъо елла, нагахь санна вита лаахь, вита бакъо елла, и ду-кх цигахь, кхин цига. Хьажал цигахь Ӏарбо маттахь, я, Ӏарбо матт оццул Ӏамийнера, что и кхетталц. Цигахь Ӏабд, аль-Ӏабд, биль-Ӏабд ду цигахь. То есть лай вехь, лай ве. Раб за раба. Свободный ве йиш яц. А халифа лай вийча, халифа ве ма вац. Тесла. А хьуна муха кхетта? Хьуна муха кхетта? Тесла. Ӏарб маттахь ахь дийцург цхьа а дош, я хьуна, я суна Ӏарб мотт ца хаьа, вообще боху аса. И хаам доккха. Ши дош Ӏама ца ло хьоьга Ӏарбо маттахь. Предлог за, предлог за. Я айюха. Ӏарб маттахь ахь дош Ӏамадарх ца тоьа, оцу Ӏарб маттахь цхьана дешан мел смысл ю, мел маьӀна ду хаьа. Раб дош шу смысл ю цигахь, собар де, собар де, собар де, собар де. Раб дош, Ӏабд дош ду-кх, Ӏабд. Раб боху. Боху, ахь ши дош ца Ӏамадала боху. Цунна дуккха маьӀнаш дуй, собар де. Раббин хӀун маьӀнаш ду? Суна кхеташ, суна раб аьлла дош кхета, ас хьоьга боху, ахь ши дош ца Ӏамадала боху. И бас, и тоьаш ду хьуна ши дош. Ши дош тоьаш ду хьуна. Раб за раба расшифровать де хьуна, ши дош тоьаш ду. Ӏабдулла лай бохург ду-кх. Раб Аллаха бохург ду, Абдулла. Абд, это раб, а Аллах, Аллах. Так, сокращение Абдуллах. Цара къамел деш шайна сокращать до. Обычно любые существительные в арабском языке оканчиваются на ун. Баалун. Абдун. Не, хьуна даже ахь дийцича Ӏарбой. Суна цхьа а хӀума оьшуш дац цига. Нагахь санна шу вай competition ма юй, вай competitive. Нагахь санна и бакъ дац бахахь, и кхиниг ду бахахь, цхьа хьа а валой, хӀара бакъ дац, цара раб вац кхузий вуьйцуш аьлла. Цхьа кхин мнение хила ма езий альтернативный, и гуш ма яций пока. Не, хьайн лай вийнахь, хьайн лай вийнахь, лай дуьхьал ве йиш ю хьан, хьайн муьлхха хьайн дуьхьал ве йиш ю боху. Я айюхаллазина аману. Лайш муха боху адамашах? Хьо мила ву? Кутиба Ӏалайкумул къисасу фил къатл. Алло, 22. Хьо мила ву адамашах лайш дан? Хьо мила ву? Хьоьга нохчаша лайш лелабойтур бу. ДӀавала дан хьо, ши Ӏовдал стаг ву. Хьо дӀавала, дӀа ца волу де, ца волу де. Не, хьажа, хьо Вендетта, вало и мотор нисбе, мотор нисбе. Лай бац хьоьга вийча, Беслан. Дала боху: «О вы, которые уверовали, вам предписано возмездие за убитых, свободный за свободного, раб за раба». Лайш лело магийна йолу. Мудак юкъе. Вай, Вендетта, вай, суд пускать. Давай, ма де вай. Ахь мел чӀогӀа бехаш ма, Вендетта, хьол бехалуш. Беслан, не отвлекайся на него, не отвлекайся на него, Беслан. Беслан, Беслан, вай Коран дуьйцуш ду, вай Вендетта дуьйцуш дац. Вендетта, ас дӀавай. Дала бага цергаш дӀавай, най, всё, ма вийц, ма вийц, всё, вай, и Всё, давай, так. Нормально, къамел ду вай. Юха хьадийцал и Коран, и хӀуэр, и хьаешан юха хӀу дуьйцуш вара. И Вендетта помешать дира. О вы, которые уверовали, боху, вам предписано возмездие за убитых. Свободный за свободного, раб за раба, женщина за женщину. Если же убийца прощён своим братом, то опекун убитого должен отнестись к убийце по справедливости, боху. а тот должен выплатить ему выкуп наилучшим образом. И категория уже не интересна. Нам интересно раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного. А цигахь сийнах ца кхетта. Давай объясняю тебе. Во-первых, Аллах ву или Всевышний, и валахьа цун массо а нах цхьаъ ма буй. Для него все одинаковы, да? Нах. А цугахь цу Аллаха статус йиш юйчун, лай адамо веш ву. То есть цхьа адамо важа адам хьалоци цун коч, рабский воротник буьллит, хьойнца лай ву аьлла цо лелош ву и насилие совершать деш ву и над ним. То есть лишает его собственной воли и желания. То есть ас адам хьалаьц, ас цунах лай вича, Аллахо и цун статус признавать хӀунда йо? Первый вопрос. И дукха хӀуманаш аш хӀокхучу пайхамар цӀе яьккхичи, саллаллаху, цунна аш цхьа боьха дош олу дела. Битахь уьш боьха дош олу. Ас хӀунда боху, хьажал, ас хьуна делла хаттар яккха а ца лууш, цӀе яккха а ца лууш, Ӏа хӀокху чохь оцу. Жоп ло, я, и всё это опять бессмыслица. Жоп ло на это. Раб освободить винчун, оццул яр ю шун бохуш, оццул. Да дуьйцу ас, раб ца освободить ца дуьйцу ас. Аллахо ас адамо луш йолу статус ю, раб, их признавать хӀунда еш ю? Вай уьш адамаш юкъахь уьш йолу дела юкъа признавать деш. Аллах адам ма дац, цхьа какой-то керста саг, бусар саг хьалаьцна, цунах раб вича, Аллахо, хӀа, раб вара и эр ду. Адамаш юкъахь хилла долу шена хууш, Аллах вуьйцуш ду вай, адамаш дуьйцуш вац со, Аллахо еш инструкци ма ю. ХӀун эр ду хьуна, хьуна и лайнах кхиниг аьлча, милах освободить, хьажа, рабах раб ве веза бохуш йолу статус яц, оцу адамо елла ю цунна раб статус, хьо ца кхета? Адамо елла ю и статус. Ю адамо елла ю. Ну, адамо ма вина ас хьалаьцна стагах раб виний, а Аллахо ма ца вина цунах раб. Ца вина. ТӀаккха Аллахо цунна статус признавать хӀунда еш ю? Цунна статус признавать яр ма дац, эццигахь. Ду дера, раб ву бохуш ма ву, Аллах его категоризирует, то есть свободный вай хьо са, вай кхетайта, Дала иштта хьаьлла ма ду, хьуна кхетар ма вац цигахь. Так, лай ве боху цо, лай дуьхьал. Ца боху дера, хьуна лай дуьхьал, лай вез, лайна шен бакъо йолуш ву боху Дала, ве магош ца хилар хьуна, цунна дуьхьал даже. Лай ва хӀунда магош ду цо? Ас и харц дӀакхета вон, хьо ца кхета, хӀунда аьлча суна гина дукха нах бац, нохчи ас и дийцича, цхьа не врубается, хӀунда аьлча цхьа чӀирий, цхьа хӀумий, цхьа чё-то такое, нохчи цхьа хӀуман на это относить йо цара, ойла ца йо цара. Хьажал, ас хьа а лаьцна цхьа лай ву хьа а валина вацуш, короче. Цунна шен хӀумма а яц, цунна са вещь ю-кх иза, са муха эр дара, бахам бу-кх иза, са ну угрокх ас цунна, короче. Ну, и са бахам, и цхьанахь, короче, вацуш ву ас цхьанахь, короче, бичевать деш ву, и на меня цхьа хӀума лелош ву, и тут ас цхьа ца хууш, цхьана таге раб вуьйу ас, короче, я не знаю, говр туху ас цунна, я не знаю, повозка тӀетоьхна вийна ас, я цхьа хӀума дина ас, я оьгӀазван коьрта хӀума тоьхна ас цунна, короче. ТӀаккха цунна хозяин хьа а веана, и ас вацуш волу, бехк боцуш волу таг вац, тухий дӀакъажу-кх. ТӀаккха и вообще муха къажу? И цугахь и вай Къуръан чохь. И Къуръан чохь предписание ю, понимаешь? И цу тӀе кхаьчна. Яц, яц, ю, ю. А хӀу ю, хьадийцал давай. Вай муха ю, а хӀу дийца? Хьадийцал давай, мы тебя послушаем. Все замерли. ХӀу боху ду? Раб за раба боху ду? Раб за раба бохуш дерг цигахь. Хьуна именно лай хила ца хилчи, лайно лай вийча дуьхьал бохур ду-кх цигахь дерг. Хьуна ас хьан лай вийча, ас хьан лай вийча, ахь хьа а вина, са лай ве бохур доций ца хууш мила ву. Как раз. Не, муха ду, дац дера. Ас хьан лай ву, ахь хьа а вагӀий, са лай ву. Ахь са зуда йича, ас ван ву, хьан зуда ю. А, тӀаккха? И нормально хета хьуна, хетий? Нормально ду-кх. И да, дац цигахь, аш дийцарх дац, аш тӀекхолларх, тӀекхоллуш ма дац. А зудо зуда йийча ду-кх цига, дуй? Муха зудо зуда йийча? Хьажал, если там убийца ву, бехке ву, куьг бехке ву, ве аьлча долуш дара цигахь, хьуна цхьа а хӀумаш дийца ца оьшу цигахь, кхетий хьуна? Нах перечислять дай. ХӀара судья вуй, хӀара халиф вуй, хӀара, короче, не знаю, Джон Смит вуй, цхьа а хӀумаш дийца оьшуш дац цига. Адам бехке верг вуй, куьг бехке. И вийначарна бевлла шуна аьлча, Аллах волуш вара. Но Аллах на такую, короче, простую вещь не идёт, короче. Он соглашается с данными людьми, к этими статусами. То есть свободныйчун дуьхьал свободный бен ве йиш яц шу. Свободныйчун лай вей, всё, свободный ве йиш яц. Цхьа какой-то, не знаю, гӀаш тоха еза цунна, я выкуп яккха еза цунна, я цхьа долговой яма чу, или, да, цхьа хӀума, может, или вообще не трогать его до времён, пока он там не сможет расплатиться или что-то, короче. Но оно выше вац. Понял? Потому что его статус выше. Точно так же зударий бу упоминаться деш. Нагахь санна зуда юй, и юй свободный чу. Тоже свободный вещь, а зуда это на уровне раба вещь. Хьан боху, кхузахь ца боху, вам предписано, вам предписано возмездие за убитых, хӀун бахар ду? Да, да, вийна волу стаг вуй, цунна дуьхьал мила ве веза хьуна перечислять деш бу уьш. Свободный вуй, цунна дуьхьал свободный бен ве йиш яц хьан. Лайна дуьхьал лай бен ве йиш яц хьан. Хьо ограничивать веш ву хьо, понимаешь? Хьо зуда йича, зуда дуьхьал бен ве йиш яц хьо. ТӀаккха? ТӀаккха харц ца хета хьуна бехк боцуш зуда а ю вай, бехк боцуш волу раба а вуьш ву вай. Вай бехк боцург ве мичахь боху хьоьга кхузахь? Да, цигахь бахах, потому что категориш йийца оьшуш дац хьуна. И бехке верг вийначарна долуш, ца боху дера, ца боху дера. ХӀунда дуьйцу цигахь категориш зуда йийцаш, зуда, если ахьа зуда йийцаш, то давай тогда беро, короче, зуда йийцаш хӀун дан дезий, пхьишо кхаьчча беро стаг вийцаш хӀун дан дезий бохуш, кхин а цхьа категориш чу еттар майра, бесконечно шорта, короче. Маре яха зудчо, хӀу, и стаг вийцаш хӀун дан дезий бохуш. Уьш бред ма ю. Шеца пример ца еш. Хьан цхьаъ байна йиш яц. Хьан цхьаъ байна йиш, дуьсу хьажа, хьан цхьаъ байна йиш яц. Хьан йиш соьгахь маре ю. Ас тухий вода а вода цхьа зуда йина-кх ас. Цхьа нах связи болу-кх шарахь. Делан дӀавала, хьо вуй, хьо хьан масал даже дуй, хьо цхьана сий тӀе кховдаш бен, хьо хӀума дийцаш вац, дӀавала, хьан йиша а яц стегахь. Пример яла, шу хьан йиша хьо цхьана стеган сий тӀе кховдича бен хьо, Хьо дӀадуьйчунга ладогӀа, стеган хьан сий далахь, со цу тӀе кховдалур вац, собар де, паника ца волуш. Хьан йиша соьгахь маре. Хьан йиша соьгахь маре. Ас нехан зуда йича, хьоьца связи болу шариат. Хьан нуьцо ладогӀа цо чекхдала шен да ма вац. Ца ца баьчу шу Ӏатийр бац, я понял. Нех цо дийцар хьуна хьайна ма хайта. Цо бах ша зуда йича, хьан йиш юьйр ю бах цуьнгара бехк боцуш. Хьажа, хьан йиш йой, сайн йиш йой ца дийцуш. Ну, хорошо, хьо ош, цхьа какой-то виртуальный стаг вуй. Хьуна йиш юьйр ю. Ну, то есть исламо через Коран чохь Аллахо юьйцуш харцо ю, гуш лаьцчахь харцо ю, короче. И харцо цхьа этот, мо эр дара. Цецвала хӀума дац цига, хӀунда аьлча ша бух буй оцу бусулба дини, я жуьгтиши дина, неважно, жуьгти дин тӀера хьадогӀуш ма дуй уьш массо. Цигахь полностью харцо ю. Шайца проецировать дан хӀунда ца лаьа кхара Тесла? Ца лаьа, потому что страшно. Хьажал, и харцо ю вообще. Хьажа, например, ас цхьа пример ялон, и харцо дӀагойтуш хьуна, Бислан, минутан собар дила ас. Цхьа пример гойтун хьуна, что покажет тебе, что именно ас бохург дуй, и ду цигахь, короче. Ас гойтун. Хьажа, хӀинца, допустим, стаг ве, это вон хӀума дуй, и бехк боцуш волу стаг ве. Вон хӀума дуй. Вот, просто с точки зрения ислама вон хӀума дуй и. Ду. И хӀума дича стаг наказывать вокху вай, и исламо, ну, за то, что ты убил бехк боцу стаг, ислам тебя должен как-то наказать, да, Аллах должен как-то тебя наказать, да, на том свете, там, неважно. Согласен? Ду, Дала кхузахь хьадийцаш. Хорошо, хорошо, хьажал. Вита йиш йолуш ву. Ну, допустим, хьажал, вот, и бусулба стаг вац, цо бехк а боцуша керста стаг вийна. Атеист хилийта, буддист хилийта, я не знаю. Ну, кто угодно, короче. Ну, бехк боцуш, короче. Стаг вуй, хьа а лаьцна цо зверски, короче, вийна, короче. ХӀинца и жертва яц, иза, короче, хӀара бусулба стаг вац, цунна цхьа наказание йийр ю Аллахо. За то, что он по беспределу человека убил. Дера яр ю. Ну, примерно, что это будет? В ад попасть дийр дуй цо, жижати гӀор вуй. Жижати. Керста стаг вийчий? Да, да. ГӀур ву дера. Всё, хьажал, и жижати воьду, и керста стаг вийна аьлла. Вот жижат чохь он в одном котле, и керста стаг вац, иза каравоккху цунна, каравой? ТӀаккха и жертва ма ю харцо йина оцу стагана тӀехула. И жертва вай в аду ю, хӀара и стаг вийнарг а в аду ю. И харцо, и нийса хеташ ву хьо. ХӀинца ахь дийцарш хӀун ду хьуна просто. ХӀун ду? ХӀинца ахь ар ду именно айхьа бохучун жоп ло ар ду ахь. Важа керста стаг ша Далла дуьхьал Дела воллушехь, ша хӀумма а йохуш хӀуманех оцу Дала хьакхваллина воллушехь, оцу Далла дуьхьал валлина дела воьдуш ву жоьжахате. А хӀара Дала ма де бохушехь, цхьаъ бехк боцуш стаг вийна дела воцуш ву. Какая разница? И вийнарг вац, и жертва ма ю, жертва лоруш ву-кх хьо, например. Так жертву судят так же, как и убийцу. Кхетий? ХӀинца, допустим, ас хьо более цхьа хӀинца жежат хӀума дӀа а даьккхина, оха дуьнен чу перевести йон, и, например, правосудие олуш система ю-кх вай, короче. Цхьаммо стаг хьа а лаьцна, изнасиловать йина зуда яц, изнасиловать йина, иза менташ хьа а баьхкина, и хьалаьцна, и им дали, их взяли обоих и посадили на 10 лет. И ту, которую изнасиловали, и того насильника. И лар тӀе хета хьуна. Не, хӀинца ахь хоьттуш долу хӀуманаш хьайна луучу агӀор хетта, Не, логика ю-кх обычно, цхьа хӀума дац. Логика хьуна а, суна а хууш ду, керста стаг мичахь хир волуш ву, и мичахь хир волуш ву, даиманна хьуна а, суна а хууш ду. ХӀунда хир волуш ву хууш ду. Хила хьакъ долуш вуй хууш ву. ХӀунда аьлча хьо, со, массо а хьакхоьллинарг АллахӀ Дела ву, хӀумма а йоцчу хин тӀадамах хьакхоьллина вуй, ша хууш, юха аса Далла дуьхьал а валла. Дуьхьал валла, хьо дуьхьал валла Ӏаш хиларул совнах, и дуьхьал бийлачара хӀун ду хаьий, цара нах бойу хьуна, адам талха а беш. Моя проповедь. ЛадогӀа, со ма вара хӀинца къамел деш. Япония олуш цхьа пачхьалкх ю, где вообще практически не происходит этих убийств и происшествий. То есть самая безопасная страна в мире лоруш ю-кх, короче. Атеисташ бу уьш, синтоизм, шайн цхьа народный цхьа, иза ю церан цхьа, типа, не знаю, буддизма, синтоизма, шайн цхьа дин а ду церан, ши-кхо дин ду цига лелаш, короче. Но в основном атеисташ бу уьш, короче. Самый безопасный бу уьш. Цхьа а бехк боцуш нах ца бойу цара, цхьа а хӀумаш ца леца, велосипед хӀума а Ӏойиллача, короче, цхьаммо дӀа а ца хьо, хӀу олу цунах, лача а ца йо. То есть и яц, дуьйцуш йолу, это не сходится. Я, возвращаемся к этому примеру. И зуда изнасиловать йина. Кхетий? Оцу маньяко. Цу зудчунна 10 лет тоьхна чу йоьллина, и хӀара маньякка 10 лет тоьхна чу йоьллина. И хьуна харцо хета, я нормально ду и? И зудчунна хӀунда тоьхна 10? И ду-кх ас бахьа, хӀунда тухуш ду цунна? Может, она не верила в Аллаха. Ас ца боху, хьуна а, суна а хууш ма дуй, керста нах мичахь хир бу. Да, и боху ас, ПМ-н ца хаьа, и боху ас, ПМ бохуш цхьа вара кхуза, и чу а ваьккхина, хьоьжуш жима къамел дайча дикар дара цунна. Цунна ца хаьа, цхьанна цо даже и керст мича воьду аьлча, мича воьду а ца хаьа, цунна хьо-м определённо хьадуьйцуш ву, керста жежа чу боьлху, бусулба наха ялсамани чу. Эхарт яра и. Керста нах аьлла, ас понятие, понятие. Ну, хьуна и, ахь примерин жоп хӀунда ца ло, и хьуна харц хетий, и что жертву насилия, жертву насилия наказывают так же, как и насильника. Вообще, ахь йийцу пример, хӀун пример ю ахь? Ас и хӀунда аьлла шу хаьий, что ислам тӀехь интрисинник олу и цхьа, умный дош ду и, жимма поумничать до вай, и интрисинник цунна ша харцо ю цу тӀехь уже. Бух буй исламе, он харцо, добро и зло къаста ца до цо. Хьо Аллахьан Ӏибадат деш вуй, тӀаккха ву хьо. А так ахь 100 тысяч бер диича, 500 тысяч зуда изнасиловать дича, это Аллаху не интересно. Уьш нагахь санна кифирш барий, уьш цу даих, а этот хӀара Ӏибадат еш ву. Хьо ас, Къуръан тӀехь Аллахо баха, ас шу Ӏибадате кхоьллина. То есть я вас создал, потому что мне нужно, чтобы кто-то меня, супер-халифа, всё время хвалил и мне поклонялся. Шена поклоняться дан кхоьллина бу баха цо. А добро и зло къасте кхоьллина бу ца баха. А добро ма де, зло ма де бохуш, и дуьйцу, вообще дуьйцуш дац. Эти категории Аллах оставляет так, иштта. Самотёком. Ну, рабыш бу цунна цигахь лелаш, рабыш нормально. И ала гӀерташ ву со хьо, ша и дин ду, и цундела вай къам хӀаллакдина оцу дино. Иштта из-за того, что къаьмнаш ду, у которых есть религия, в которой различается добро и зло, уьш продвинуться а дина, цара гӀо цхьа технологиш, хӀумаш хьаяьккхина, шайн нах лечить беш, шайн нах хаза кхобуш, короче, хаза шайн ракеташ, самолеташ дина защищаться а деш. Уьш доминировать деш бу, потому что идеология еза хьуна нийса кхолла и, короче. Но хьан добро и зло различаться деш яций, хьох цхьа баранта, е хьуна тӀе бомбиш еш, кӀига мира а бечу кхечара хьо лелаво, потому что у тебя нету стержня. Ты превратил свой народ в дебилистическое добро и зло къаста ца долуш. И Ӏарбой буй хьо циге вахча, Иордани циге постоянно и нохчий буй цара, жаловаться дон циге вахнарг ву иштта, и Ӏарбош эха вира со, и дира суна, хӀа кинуть вира со, хӀа дира суна, важа дира суна бохуш. Постоянно жалуются, потому что у них нету религии, которые вот как-то их лучше делают, там, буддисташ санна, там, не знаю, тайваньцаш санна, не знаю, милаш бара уьш, японцаш санна, цхьа юьхь, сий, хӀумаш ду, уьш дӀадоккху оцу дино. Он забирает, потому что там играет значение ибадат Аллаху. Ас ваха а вахана цхьа базарахь цхьа стаг эхича, кийна туьйча, это ерунда. Главное, я вернулся, ас цхьа ламаз а дина Аллахьан, оьшург дӀа а делла, короче, заплатил им, и всё. А дальше я могу дальше этой хренью заниматься. То есть хьан фокус дӀайоккху цига, дика, вон дуй, добро и зло. Вообще дӀадоккхуш ду цигахь. Тесла, ахь дийцу хӀуманаш дуй, овша бусалба нах бу бохучара лелорах, овша Дала магош, Дала Къуръан чохь де бохуш хӀуманаш дац уьш, аттехьа. Дукх. Как это дац? Дер дукх. Ахь хьагон, наоборот, лай вийча, ца магадерах лаьцна ду аят, саги сий тӀе кховда, саг вен магош ца хилар. И ахьа дахьа а дахьана, раб зараба а юккъера ши дош хьа а лаьцна, хьайн лоучу агӀор дӀасахьийза, наоборот. Со хаза дийча хеташ вац, кариъна нехан зуда дӀатаӀо мега бохуш долу аят долуш, хьо хуьйцуш воцуш вац, зуда сий тӀе ма кховда. Цхьа дош алийтахьа, Бислан. ХӀун дуьйцу? Давал, давал, хьо вообще давал. Обарден, Вендетта, обарден. Зуда тӀехь бан мегаш аят ду ахьа, Вендетта, обарден, цхьа хӀума алийтахьа, Бислан, ахь бах, Бислан, ахь бах Тесла, хьуна, суна хууш ма дай бах ахь. Керста нах до, эцце гӀур буй, бакъ дац и, хьуна ца хаьа, ле Теслина ца хаьа. Хьо просто до, Ӏарблаш яздина долу хӀуманах теш ву. А хуу бохург ду, цхьа малх хьуна гуш бу, гуш бу, хаа ма хаьа, малх буй аьлла. ТӀаккха ахь иштта аьлча нийса ма ца хуьлу, хьуна хаьа, суна хаьа, керста нах мича гӀур бу аьлча. Да. Просто мы поверили, аьлла. Цхьа аят дац Дала Къуръан чохь, ой, о арабы аьлла. Ӏарбошка, ца абсолютно я Ӏарбой базбеш доссийна аят дац, цхьа аят дац. О, я айюхаллазина аману, хӀай ийман диллина нах аьлла ду долу аят. Я айюхаллазина аману. Аману, бал, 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 балай, бал, балай. ДӀавала хьо, и дӀаваккхаш Ӏарбо маттахь дац, аша лоцур дац, аьлла дара цигахь, на арабском языке ду аьлла, аят-м дара цигахь. Асан боху, хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца ахь Делера ду аьлчи, хьоьга со хатта волавелча, хьуна муха хаьа и Делера дуй ас аьлча? ТӀаккха а догӀуна, мел гена дӀаваха веза хаьий хьуна и, хаа ма ца хаьий хьуна и, хьуна ма-дарра аьлча, иштта Ӏарбоша яза-дина хьаделла ма дай и. Но хьоьга цара аьлла, хӀара цигара ду хьуна аьлла. На самом деле иштта ма дай и. ТӀаккха даже хьоьга аьлларг а вац до, сам пророк вац хьоьга аьлларг. И вала а велла, цул тӀаьхьа болу нах бац, бисина болу, цара яздина хьадеана ду хьуна. Хетий, ну, хьо тешак просто цуьнгара ду аьлча. Хьажал, собаре цхьа дош алийтахьа, цхьа хӀума алийтахьа аьлча, юкъара. Ахь элира, капалех хьадевлла ма дай вай аьлла. Къуръан ца девзаш болу нахана ма хаьа и, капалех хьадевлла дуй. И Къуръан яздинарш буй, царна а хаьа, капалех хьадевлла дуй, кхетий. И цхьаммо отрицать еш хӀума ма дац и дуьнен тӀехь адамо. До цхьамма чу веана бах, шина шарахь бер дакхо деза, акхархошна а хаьа, ша бер динчу хенахь, бер шура дакхо деза. Хаьаш долу хӀумаш ма дай уьш, дерриге а цӀе тӀе охьадиллина долу. И цхьа хӀума эр ХӀуманаш уьш ди на самом деле, Дала кхетабойла вай, алар бен цхьа хӀума дац. Шух суна къа хета, шу да-нана тахана. Бислар, сих ма ло, сих ма ло, решение ю хьайгара, сих ма ло. И рабышка лаьцна цхьа хӀума дара кхачохь чохь. И примерно хӀинца бусулба раб хила йиш йолуш ма вай, бусулба стаг. Вуй? Рабыш пайхамар, саллаллаху, веанчул тӀаьхьа цо и освободить Бусулба хила йиш йолуш ву-кх и, вуй? Бусулба раб вац хӀинца, лай вуй, бусулба лай. ХӀинца шен хазаинах и ведча, цо дина долу ламаз и шен хазаин юхаверзалц, и АллахӀо тӀе ца оьцу боху, и къамел муха хета хьуна? Уьш пайхамар хьалха заманахь хилла уьш, вайн нохчо юкъахь ма буй, лай хилла бу олуш нах бу, буй? Бац, бац, вайн нохчо. Собар де, ас хьоьга нохчий бита, ас хьоьга дуьйцуш дерг. АллахӀ, АллахӀ. Хьажал, аш дийцаш долу собар де, собар де, собар де, собар де. Ас хаттар юха ло хьоьга. Со кхетта, со жоп дала гӀерташ ву оцу хаттарна. Хазаин вуй, хазаинах вада лай, бусулба лай ву цуьнан, бусулба стаг. И шен цӀа воьду хӀинца, со Нохчийчуьра дӀавигина Ӏарбойн махка, примерно, Саудовский Аравия. ДӀавигина со, со бусулба а ву, ламаз деш ву, сайн махках а ваьккхина. Со хӀинца сайн цхьа атто баьлча хьан воду-кх со. Юха ас кхин мел деш долу ламаз дац, и до сан Ӏаьрбо яц хьан яхкелла. И йоцуш юха верзалц, сан ламаз Аллахо тӀеоьцуш дац, лур ду ахь хетий хьуна? Хьажа, аш дийцаш долу хӀуманаш дуй, уьш дукха хӀуманаш, уьш дукхах дерш царна юкъера недостоверный хьадисаш. Ас дӀадеша меге, ас дӀадеша меге и хьадис? ДӀадешал, дӀадешал. Хьовсалаш, Сахих Муслим ду шуна, Сахих Муслим. Сахих боху ду массарна. Тешаш вуй Сахих Муслим, тешаш вуй, Беслан? Тешаш ву, но оцу юкъахь Сахих Муслим аларх дукха хьадисаш недостоверный ду. Собра, дӀадешал, Панча, дӀадешал. Цунда хӀун название чекхвалайта, ас и олуш хазчи, хӀокху чохь дешна берш кхин а ладоьгӀуш хир ма буй, делахь. Да, суна хӀумма хьайна ца ховр ца дийцуш Ӏаш валар хьан бохуш, ну, таппай ладоьгӀуш Ӏаш хир бу, царна ца деза хӀума недостоверный ду олуш, мичара ду. На самом деле, аш дийцаш долу хьадисаш, дукха хьадисаш недостоверный ду, тафсираш ду, тафсираш ду бохуш. ДӀадешийтал, дӀадешийтал. Цхьа номер. Вендетта Ӏа тӀе не мешай. Бух балбел. ДӀадоьшу ду шуна. Глава называется «Называние сбежавшего раба неверующим, кафиром». 228-й хадис. Сообщается со слов Аш-Шаъби, что он слышал, как Джарир сказал: «Любой раб, который сбежит от своих хозяев, впадёт в неверие и будет оставаться неверным, пока он не вернётся к ним». Мансур, один из передатчиков, сказал: «Клянусь Аллахом, он передал со слов пророка, саллаллаху алейхи ва саллам, но я не хочу, чтобы это передавали с моих слов здесь, в Басре». КхидӀа ду шуна, собар делаш. 229-й. Сообщается со слов Джарира, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллам, сказал: «Любой раб, сбежавший от своего хозяина, лишается защиты Аллаха». И дальше, 230-й. Сообщается, что Джарир ибн Абдуллах рассказывал о том, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллам, сказал: «Если раб сбежит от своего хозяина, его молитва не будет приниматься». И нийса вай. ХӀинца хаттар ду, Беслан, хьажал, ахь хӀинца, и недостоверный ду аьлла, массо а Ӏеламчу наха, массо а бусулба дин дуй, хьо ма ваций бусулба дин, хӀун дуй, хӀун даций, достоверный, хӀун дуй, дан решать деш. Хьо просто в интернете цхьа аноним ву, мила ву ца хууш. А иза Ӏеламчу наха Ӏодиллан сахих ду аьлла. ХӀокху сахих юкъахь цхьа хадисах ца тешаш, вуй, цхьа хадис бакъ дац олуш верг, иза дин чуьра ара волуш ву олуш, цара Ӏодиллан чётко и хӀума ду. ХӀинца оцу хӀуманна дуьхьал вала гӀерташ ву хьо. Гонаш, вай нохчой муха Ӏамийна хиъна хӀокху тӀаьхьарчу хенахь? Саг цхьаьна страх навести еш, аса-м шуна вошайн, и долу, и ду вайн нохчош юкъахь. Страх навести, хьо и хила гӀерташ ву, хьо дин чуьра ара волуш ву хьо бохуш. Не, хьажахь, и хӀума ду. Шун тӀе шуьга лелош и ду, вошайн и ду вайн марзделла. И хӀума муха хета хьуна, нийса хета хьуна, и дара сан хаттар. Беслан, цу дина хаттар дуй, иза ни с тобой, ни с нами не связано. Я тоӀ дац, и хадисаш сахих ду бохуш язйина. Кхета со, и, хьан отношение юьйцуш ду вай? Хьажал, хӀинца ахь и хадис дуй, хӀинца и сахих ду аьлла, мел хан ю оцу хадисаш язйина Бухари, уже как минимум цхьа 1000 лет хир ду-кх уьш язйина, короче. И 1000 лет тӀехьа цу хадис тӀе а тевжича, тӀе а товжуша миллионы нах хьийзабина. Манипулировать бина, байина, использовать бина, короче. Иштта хьадеана ара, понимаешь, и харцо. 1000 лет Аллах, якобы Всевышний, допускал такое харцо. Сахих хадисаш ду бохуш, короче. ХӀинца хьо вот ты хочешь какой-то свой, хӀинца и хадис бакъ дац аьлла, хьо дуьхьал вала везаш ву-кх хӀинца хьайн дин цӀанден. Хьо ма дац, и сан дин ма дац, и суна и воьха цӀена а хилча, мне по барабану, короче. Но хьуна и харцо хьан дин юкъе, короче, представь себе, недостоверный хадисаш достоверный ду бохуш, миллионами нах хьийзина, байа а байина, и ты сейчас должен восстать против этого, сказать: ага, ас, короче, Ӏовхиъна, хӀинца я вот, Беслан, решу, какие хадисы достоверные, а какие нет, короче. И ахь хьайн цхьа буха а балор бу царна, что хӀара недостоверный дуй, царна доказывать деш, хӀунда аьлча хьан цхьа доказательстваш хила ма деза цаьрга, что ты скажешь, что сахих, мила, Бухари балабол ду, он, короче, цо пуьташ бац, и хадис бакъ ду бохуш хӀумаш дийцина, я щас, Беслан его щас, короче, на место поставит аьлла. И дан дезаш вац хьо, или дальше дӀадахийта деза, иштта и рабыш, короче, хӀун олу цунах, ведь вадмигаш дац, ламаз тӀелоцур дац бохуш, иштта дальше хьийзо безаш бу. Иза ас жоп ло хьажа. Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, недостоверный хьадисаш ду олуш ду-кх вайн, дуй шорта? Ду. Недостоверный бакъ дац, дац, со и ала. Хьажа, ас Бухари балабол ву алар и дац, Бухари хьадисаш, пайхамарна тӀе а кхоьллина хилча, недостоверный доцу хӀуманаш шорта. Иза аьлла аьлла тӀе а кхоллур ду, Муслим аьлла аьлла тӀе а кхоллур ду, дукха хӀуманаш дуьйцур ду. Именно хӀара хьадис недостоверный ду олуш хезна ду. ХӀа, хезна дац, Сахих Бухари хьадис недостоверный ду олуш хезна дац, ма дийци. ХӀара Муслим хьадис ду, Сахих Муслим хьадис ду. Хьажал, ас дӀадоьшу шуна, 228 оцу деша ма дешара. Сообщается со слов Аш-Шаъби, что он слышал, как Джарир сказал: «Любой раб, который сбежит от своих хозяев, падёт в неверие и будет оставаться неверным, пока не вернётся к ним». Мансур, один из передатчиков, сказал: «Клянусь Аллахом, он передавал слова пророка, но я не хочу, чтобы это передавали с моих слов здесь, в Басре». Следующий хьадис, 220, хьажал, Бислан, хӀара Ӏеламнахана юкъа а диллина, хӀара 229-й дон, сообщается со слов Джарира, что посланник Аллаха сказал: «Любой раб, сбежавший от своего хозяина, лишается защиты Аллаха». 230-й. Сообщается, что Джарир ибн Абдулла рассказал о том, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если раб сбежит от своего хозяина, его молитва не будет приниматься». То есть ламаз къобал хуьлуш дац. И кхо хьадис хӀорш достоверный дац аьлла, хӀара полностью билгалдаккха йиш юй вай к следующему эфиру, через один эфир, через два эфира, хӀара достоверный дац аьлла, хӀара сенсаци йина кхунах дац, хӀара хӀун ду, да, руш мурдекки вайна хьан чу ечиг. И билгалдаккха йиш йолуш дуй вай, хӀунда аьлча хӀара окху мел йолу, хӀун ю иза, интернет чухула мел йолу сайташ тӀехь английский маттахь, без перевода Ӏарбойн маттахь, гӀазкхийн маттахь, украинский маттахь, массанхьа чу ечу ма ю хӀорш мурдек, достоверный ю бохуш. Цхьа ву я, Беслан, я точно хаьа дуй. Не, ас боху, ас и недостоверный ду аьлла, ас дешна дуккха хан ю-кх и недостоверный ду олуш. Не, не, хьан личное мнение ю, Беслан. Мнение яц, ас цхьана, яц лохур ду-кх цӀеккхи дешна яздинчуьра. Собар де, достоверный дег мила ду, хьажа, по счёту хьадохуш ду уьш Муслим хьадисаш. Первый, второй, третий, ши оцу тӀе дӀаяздина. 230-й достоверный дег мила ду? Хьажа, ая олиянц. 230-й дуй? حدثنا يحيى ابن يحيى، حدثنا 200, иза Ӏарб мотт хууш вац ас вообще боху. Ну, 230-й ду. Хьажал, и бийцаш болу лай, его молитва не принимается боху. Бусурба нах лай маца хилла и цигахь бийцаш берш, цигахь керист нахе любой лай цигахь. Аллах ма ву цигахь вуьйцург, молитва принимать ца беш верг. Керист нах Аллах ма вац. ХӀара первый 228-й чохь ладогӀал ахь, дӀа ма дуьйцу. Если любой раб, который сбежит от своего хозяина, впадает в неверие. Хьо ца кхета моьтту суна, кхо хьадис цхьаьна. Ас шуьга ма боху, наоборот, и хьадисаш достоверный ца хилар, и достоверный ца хилар дукхах гуш. Лурда хетий хьуна, Беслан, достоверный дуй, да. ХӀара хьадисаш яздинчун чу хьаждай вай массара. Дерди, дерди, Беслан, Беслан, ахь хӀинца дешнарг дуй, ас дийцаш дерг чу хьаждай. Беслан, Беслан. Ас примерно чу хьаждокх и хьадисаш яздинчун. Ибрахим, минутан, цхьа интересный хӀума ду. А хӀинца, короче, и недостоверный ду элар, а потом ты постарался, по второй попытке ты попробовал интерпретировать по-другому, и дац цигахь бохуш. То есть это разные вещи. Нагахь санна цига язниг и дац. Собар де, собар де. Нагахь санна цига язниг и дацахь, то есть на самом деле достоверный ду, и просто мы не поняли. Цу тӀе велар хьо, но до этого ты говорил, что и недостоверный ду. И недостоверный хилча вообще и интерпретировать дан оьшуш ма дац, и оправдать дан гӀерташ. Ца до ас, ас хӀинца боху, и кхо и хьадис противоречивый ши хӀума деш ву, что означает, что ты прекрасно всё понимаешь. Вовшах дуьхьал долуш ши хӀума дира. Тесла, ас дийца гӀерточух ца кхета шу, Тесла, шу цхьа жима чӀогӀа кхета, ма чӀогӀа кхета, хьай, тхо маьждиг чохь далахьара, цӀахь дац, цӀахь кхеташ хир дацара, тхо ахь дуьццург ладоьгӀуш, хӀаъ, хӀаъ бохуш, бага гӀаттина, Ӏийр дара тхо. Тхо дукха чӀогӀа кхеташ ду хьуна гӀуллакх. Кхетий хьо? Шу офицераш дуй? Собар де, шу офицераш дуй? Шу офицераш. Хьадвити нормально къамел де шу, хьадвити. Хьажал, вай сразу, вай нохчой, сразу даха вай, хьо суна хьалха гича и къамел, ахь дер доцуй, и дер дуй, хьалха къамел дича, ца дича, вай и хӀуманаш дӀадаха деза вай юкъера, латар, тохар, и хӀуманаш дуй, вай дӀадаха деза, уьш дӀа а даха, нормально къамел дан деза. Амма хӀара хьадис дуй, хӀинца хьажа, Бисла, хӀинца а боху, недостоверный ду олуш хаза. Бисла, во Бисла. Достоверный дерш мила ду тӀаккха? ХӀара кхо хьадис сайн недостоверный ду олуш хазна боху ас. А юха ас и достоверный уьш сомнение хилар билгало хетах. Ас хьоьга повторить ду, хьажал, 228, 229, 230, Муслим Сахьих полный сборник ю. Суна гуш хьо хьалха вахьдиллина ду. Ас дӀадоьшу, ас дӀаолун хьоьга. Царна меттан достоверный дерш хьадала ден мила дай ду. Уьш фальшивый дерш ма дехкинай цу кхаанна меттан. ХӀинца и кхо дӀа а даьккхи, харц недостоверный яздинарг, цу чохь цу кхаанна меттан достоверный ду бохуш дерш хьадийца. Ас и кхо достоверный дац ца боху, но айса и кхо хьадис достоверный дац олуш сайна хазна боху ас, дешна боху ас. Массо, массо хаза хьуна и хазарах, хьуна и хазарах, хьуна это как бы цхьанна интересно ма дац. Это не означает, что ас бохург сайгара и дуй, важа дуй. Ахь, чтобы ахь цхьаммо достоверный олуш хазарий, хьан олуш хаза? Хьан бац? Ас далахь хьуна ссылка йоуьйтур ю-кх цунна. Суна кара хьаяйтал, хӀинца сразу. Сабур дел, сразу хьаяйтал, мичахь хӀинца хьийса къамел дешахь, и лоьхуш ву-кх со айсар, хьадийш хьакарайни суна, просто чӀогӀа ду-кх вай хӀинца хьовсам, хьовса полностью ничего. И лоьхуш ву-кх со суна, хьуна кара ца йо, но и Саудовский Аравия, Саудовский Аравия. Хьажал, хьуна сихо яц хьуна, и хӀинца лаха. Кхена Ӏийча, масала, кху чохь эфир еш, кху чохь зрительш ма буй, 162 саг. А в личку хьа а тесна, разобрать дийр ду хьуна, а дийцинарг бакъ дара, эш буьйцуш вара, хьовсар ду хьуна. И хӀун ду? Саудовский Аравияхь рабство 1962 году бен отменить дина яц. 62 году. Цундела царна и хадис оьшуш, то есть он работал на них. Этот хадис им нужен был. То есть это сейчас им он, может, не нужен, а вот до недавнего времени он был нужен, короче. Лай бу иза, вад ца вадит, короче, цунна. Цундела цхьа цецвала, он обслуживал эту компанию там. Тесла, и мел чӀогӀа недостоверный хьадисаш дуй, вайна массарна хууш ду. ХӀинца тӀаьхьа бен дуй ца хууш хьадисаш дукха хилла недостоверный. Саваш, недостоверный дерг оха кху чохь вообще дуьйцуш дац, хьо ца кхета ма цо. Вообще недостоверный, сахьихи, хьасанни хьадисаш дац, уьш бен кху чохь доьшуш дац, понимаешь? Даже цхьа мутный хьадис хуьлу, и сразу мутный ду аьлла, хӀу олура царех. Недостоверный хьадисах хӀу олура Ӏарбо маттахь. Ну, короче, и ду олий билгалдохуш, кху чохь дӀадоьшуш ма ду, кху чохь. ХӀа, даӀифи, короче, юха цхьаъ ду, и цхьа Бислан, нагахь санна мубахалан ду. И хадис, например, достоверный, хьуна дуьйцуш ду, что хьуна и хадис ца деза, хьуна и харц хета, харц хета хьуна, что ведда лай вац цунна Ӏибадат Аллахо тӀе ца лацар, и харц хета хьуна, я нийса хета хьуна, и хьайн мнение ала хадис ца олуш, вот ша и цигахь описывать. Да, иза ма ду, хӀа, цунна реза вуй хьо, ваций вот. Дела, хӀинца ас, хӀинца ас аьлча, цунах кхечу агӀор хир ду. Не, хадис дуьйцуш вац. Хадис дуьйцуш дац цунна вай. И ша и действие, вот цхьа вацуш, цхьа лай ву, бусулба ву и, короче. Ши кама ялни, короче, он дёру дал, короче. Всё. ТӀаккха дальше шен цхьа пещера чу ламаз дан кечлуш ву, и тӀаккха Аллахо цунна ламаз тӀе ца лоцу, хӀинца ведда аьлла, лай, и харц хета хьуна, я нийса хета хьуна бохуш, и моральный оценка ло бохуш ду тхо, и хадис. Хадисы разберём потом. ТӀе ца лоцу, тӀе ца лоцу бохуш дерш, Аллах ша тӀе ца лоцу бохуш ма дац, хьадис, недостоверный хьадисашкахь. Хьо хӀинца хьадис цӀанлуш ву уже, тӀе ца лоцу. Хьо уже хьадис цӀанлуш ву, я недостоверный ду бохуш ву. Выбери что-то одно, не перескакивай с одного. Аса сайна и хьадисаш недостоверный ду олуш хазна бу, хӀинца а бу. Недостоверный хилча, оцу хӀуманна хӀун проблема хьуна признать де, что и лай вечет нормально, и харцо ду, и лай признавать ца до боху. Аллаху. Собар де, и хӀинца достоверный хилча, и достоверный хилча къобалдийр долуш вуй хьо? И достоверный хилча къобалдийр ду. И хьадис дуй, и достоверный хилча къобалдийр долуш вуй хьо, что раб, сбежавший из рабства, заслуживает ада. Без воли хозяина. Ас любой хьадис достоверный дуй, ас къобалдер ду, сайна и мел ца дезахь. Но и муха хир ду хьуна, и тӀаккха кху цхьа къийсадала цхьа смысл ма яц. Со чекхдаккхайтахь, соьга чекхдаккхайтахь, но цуьнан шархь дуй, цуьнан и хьадисах кхетар, атта, я ас шинца дийца хӀоьттучу агӀор хир дац, я со кхетачу агӀор хир дац цуьнан шархь. Хьажа, нохчи буй, церан понимание муха ю хаьий вообще лайшах лаьцна. О, вай, когда вай маршо къуьйсуш хенахь, вай цигахь хьалхадаьккхина дуьйцуш дерг хӀун дара? Раб, не стремящийся выйти из рабства, заслуживает двойного рабства. Иштта под этот клич, под вот такие лозунги, короче, лелла ду вай. А тут нам приходит шмурдяк какой-то в халатах из пустыни и говорит: раб, который хочет убежать из рабства, заслуживает огня ада. Хьо кхета ма кхета, и полностью противоречие вообще нашему менталитету, нашему, короче, взгляду на жизнь. Какой раб, который хочет убежать против воли своего хозяина, заслуживает огня ада? И хӀун ду вообще? Уьш хьалха и лайнаш балха меттиг йоцуш, мацалла йолуш, кхин а долуш, шайш наоборот, шайш балха санна болх беш хилла. Алло. Уьш бусалба дин деанчул тӀаьхьа свободный бахийтуш хилла и лайш. Аллаху акбар. Не, аш дийцурш шун каждый хӀуманна. Яхь хӀума я, яц. Беслан, Беслан, собар де, Ӏатий виндет. Беслан, и вай 160 саг вон кху чу ладугӀуш, короче. Цара шайн вывод чон, всё же хьай биографи талхош вон. Беслан, хьажа, хьо, например, хьо, например, талхин кху галял ещё, шу биографи. Хьадис къобалдеш ву йо, Беслан? А? ХӀун дуй? Вистхила, вистхила. Собар де, цӀа юкъа. Пайхамар цигара хилла яц. Цо кӀига тӀулгаш хьоьжуш долу хьадис къобалдеш вуй. Собар де, тема гал ма яккха. Тема гал ма яккха вай, тема гал ма яккха. Ма ло цхьа. Иза дийца йиш йолуш ду вай. Цкъа хӀара хӀума дуй, хӀокхунах цкъа собар де, цкъа умалт кху чуьра тема гал а яьккхина, хӀокхунах цхьа разборкаш ма еш кху чохь. Хьажа, хӀинца, Беслан, хьуна хала хета, хьуна хаза хета, хӀинца хьо сан лай ву-кх, масала. Ас иштта грубый пример яьлла хьуна. Хьо бусалба ву, со бусалба ву. ХӀинца со волчера вада йиш йолуш вац-кх хьо сан лааман дуьхьал. Цунах кхетий хьо, и мел, вообще, и кхетам дагабеанчунна шен воре ден коренными зубами чу хьажа ду-кх ас, и кхетам лар тӀехь бу бохучунна. Хьо ца кхета цунах? Ас и ба ма бу, и хьадис. Хьо Беслан вуй, хьо Беслан вуй, хьо Беслан ву, хьо сан мотт лебеш, сан къомах саг ву хьо, бусалба ву хьо, со бусалба ву. Хьо сан лай ву-кх, хьо сох веддача, хьан ша йолу Ӏамал къобал ца хуьлуш, хьо жоьжахати чу воьдуш. Хьо кхета ма кхета, не, аш дийцурш, со кхета, хӀинца аш дийцурш, аш хӀуъу дийши, шуна цхьа а оправдание луш хӀума дац. ХӀун оправдание? Ахь дуьйцучунна просто кхета. Хьакхваллинарг Аллах Дела ма ву хьо, хӀумма яц хӀуманна хьакхваллина. Аллах Дела кхоьллина. Шу дуьнен чу бовле, шу дас нанайо, шу хилахьара бохуш доӀанаш динчу Аллах Дало шу балле тахана шун Дела, хьо дукха ваьхьа. Сан да-нана, сан да-нана лайш вообще. Сан дас нанас лайш къобал шу цхьана дега ла а дегӀана галбовла ма бу шу, цхьана дега ла дегӀана аша. Алло, собар дайшта, собар дайшта, собар дайшта. Хьажа, вай хьо дукха ваьхьа. Цхьанне ладогӀа а ца деш, Ас хӀинца и пример хьуна аьллича, иза къобал йийр йолуш ма вац хьо, сан лай хила луур ма дац хьуна. Хьо просто ца кхета хьо. Хьан адамалла юй, хьан адамаллах Ӏуьрг доккху хӀокху Ӏовдал хӀумано. ХӀара АллахӀ ву багӀий, хӀун адам багӀий бохуш, хьуна хӀорш мур даьккхича чу а тухий, хьан адамалла юй, хьан кийрара, хьан дас-нанас кхиъна йолу, хьан адамалла, хьан нохчалла, хьан бакъо харцо къасталуш йолу аппарат юй, хьан догӀу чу йоьллина, хьуна с рождения хьан чохь йолуш йолу. Хьуна хаа ма хаьа, хьайн бехк боцчу коьртахь яӀ яьнна хӀума тоьхча, и харцо юй кхеташ ма ву хьо. Хьан и ша йолу и аппарат юй, и кийрахь йолу, и хууш, и дӀахьовзийна, хьахьовзийна, иза иштта недостоверно ду багӀий, иштта АллахӀо и бохуш делахь, иштта мегий суна, цхьа хӀун аьлла шу дас-нанас дуьнен чу багӀалле доӀанаш ма дина бохуш, ты как бы ты сам понимаешь, что это всё грязно, что это неприемлемо, но ты уже цхьа иштта и аппарат юй, и хьайн выключить дина цхьа иштта, цхьа муха эр ду, кӀай даг Ӏаьржа даг ду тебе сказали, ты хочешь это подтвердить. ХӀан-хӀа, кӀай даг Ӏаьржа ду шуна, кӀай даг Ӏаьржа ду шуна бохуш. Ва дац дера, тхуна гуш ма ду, кӀай даг кӀай ду. Ма дийца харц дерг. Хьо сан лай хилча, хьо вадда йиш йоцуш, и хӀун къамел ю я вообще? И тем более, хьо сан бусалба ваша ву, хьо сан къомах саг ву, масала, хьо вайшиъ цхьа мотт лебеш ву, хьо сан лай ву хуьлуш. И хӀун ду да вообще? Хьо Дала хьакхваллина, хин тӀадамах хьакхваллина цхьа хӀума ю-кх хьо. Юха Дала бага цергаш йовлайталц хӀума а ца йолуш. Дала кийра оза делла хьуна, оцу Далла дуьхьал болх беш, хьайн кийрара оза хьаладоккхуш ву хьо. Муха дийла хьан кийра оза дийцахь? И оза муха дийла? Со кхоьллина волу Дела вуй, цо суна хьекъал делла. Цо суна хьекъал делла, цо суна стержень елла внутренний. Хьох ваха а веана, цо санна волчунах лай ца ван. Хьо шу цхьа, шу, цо санна волчунах лай ца ван, хьекъал, кхетам белла. Кхечарел цхьаннел толаш ду и бахар дац, но да-нана нохчо хилча, хьо бусурба Деле, хьо доӀанаш деш вехна дезалхой ма бу шу. Да шу дас, хьан да-нана ю, хьо веха ма вехна хьайн Деле, дӀавала. Сан дас-нанас вон дерг дика де къастадайтина, сан дас-нанас иштта вех вац со, хӀе, со вон дика къаста а ца луш, хӀокху Теслан дена, вон дика къаста ца луш вех вац со, наоборот. Наоборот, сан дас-нанас воьхуш. Сан дас-нанас воьхуш хенахь, соьх харцо, бакъо къаста а еш, нийса дерг лелош. О, цхьаммо хьа а веана, короче, хьо хӀун аьлла, хӀара Ӏаьржа даг кӀай ду хьуна. ХӀара Ӏаьржа даг кӀай ду хьуна аьлла, иза къобал дела аьлла, и къобал деш иштта вехна вац сан да, я хьан денай, наннай хьо хьавалла дийцахь. Хьавалла хьо, цӀе яккха. Со Дала хьавеллакх сан денна, нанна. И Дала доссийна дуй хьуна и Къуръан? Цу чохь хьо ша мега валла суна ца хаьа, хӀунда аьлча со кхоьллина. Дала оцу Къуръан чохь боху ша хин тӀадамах хьо кхоьллина, оцу тӀадамах цӀий хилийта ша, оцу цӀийнах жижиг кусок хилийта ша, оцу кусоках шена лоучу тайпана куц-кеп ло ша, хьуна дезар ца делла хьуна. Кхета со, кхета со, кхета со. Хьуна шена дезар женский, мужской пол ло ша боху, это всё понятно. Это всё понятно. Со Дала кхоьллина вуй. Шун тӀехь дац шун. Аша мел дукха режим проповедника отключить, конечно, со хеш вуй кху чу вообще-то. Хеш ву, ИбрахӀим, хеш ву. Хьажа, хьо дукха ваха. Со Дала кхоьллина ву баха ахь, хӀара ша долу хӀума кхоьллина волу Дала кхоьллина со. Оцу ша долу хӀума кхоьллина волу Дала суна чу диллина, зударий насиловать бара, дӀаелла Буданови хӀума ду аьлла, чу диллина ду-кх суна цу Дала. Зударий насиловать бан, сайн нана насиловать йича, хьуна муха хетар дара баха цу Дала соьга иштта мысленно, сан коьрта чу хьадоуьйту цо иза. Хьан йиша насиловать йича, хьан йоӀ насиловать йича, хьан хӀусамнана шу захватить дина, юха Будановара насиловать йича. И санна долу хӀума ахь къобал муха до, хьо лар тӀехь юй баха соьга Дала, сан внутренний голосаца. И хӀума ахь къобал дича, хьайнага, хьайн хӀусамнана изнасиловать еш, къобал дан ма деза, хӀей, дебил баха соьга Дала. А хьо соьга цхьа кхин хӀума дуьйцуш ву, цхьа Ӏарбо халат доьгӀна, цхьа дермош яц, цара придумать дина долу хӀуманаш дуьйцуш ву хьо соьга. И нийса ду. Радио, и ас цхьа хӀума ала. Ӏарбойн дуккха книгаш юй, ахь вийцур Дала мукъалахь, Мухьаммад пайхамар вац, и халаташ дугӀна действительно экземплярами. ХӀоккхул бен долуш Къуръанах шайн луъург шайн книгаш дӀайохкаелчхьана. Цара хӀуъу язйичи, цу чохь добавлять деш 4:24 къобал деш ву-кх. Хьо диъло сури чуьра тӀе диъло аят къобал деш ву-кх. Ахь овш дийцур ду, ахь вуйш дийцур ду, но цхьа хӀума-м ду шуна. видео мел. Хьо хезаш вац хьуна. Хьо хезаш вац хьуна. Абурах тӀера вахьа. Аллахьо саций хьан микрофон. Мастер-класс яра и по, скажем так, маневрам, отводящим маневрам. Цуьнга хатта лаьаш ву ас. Хьадисаш достоверный даций, дуй. Иштта цхьа гина хьуна хӀинца нахана билгал ма дохку вай бакъдерг. ХӀа, и достоверный дац, юха а наха дац, дӀабийша, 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 короче, иштта, дӀабийша, дӀабийша аьлла, юха а усыплять беш бу кхара. То есть, кхин уже Самуэл, короче, цхьа, короче, вариант ца йисинчу хенахь, уже полностью оцу кӀела а вахана. Оцу кӀелахь воллучу хенахь, уже вон дика къаста ца луш, кхуьнга санна, хьо уже обезьяна дирзинчул тӀаьхьа тӀаккха хьаладоккхуш ду хьуна, иза дац ма-дарра. Да, да, абсолютно. Но иза чӀогӀа иллюстрация мера ю, 160 саг ву, и ладугӀуш. Гира-кх шуна, наблюдать дира-кх аша, вуьйцу положение, нохчийн къам муха. Дела, Нур, хьалатур волуш дац, ма дика кхеттийри, Тесла. Де дика лаьттийри. Ва алейкум салам. Хьаша, представьте, собар дайша, хӀинца хьажийша, хӀинца бехк ма билла хьаша, иза вистхуьлуьйту хьуна. ХӀинца представьте, хӀинца явно хӀинца ша и харцо ша тӀелоцуш вац и хӀума, ю и вай тӀелоцуш доцу, вай вообще цхьа бехк дина, йоьжахати кхин сикх цо, оцу накъосто, оцу Беслан. Представьте себе, ша и тӀелоцуш вац и хӀума, недостоверный дуй, хӀун аьллинарг дуй. Представьте, ойла йо аша оцу хӀуманна. И пилотаж чӀогӀа яра высший. Масийтта бочка а хьовзина ваха и. ХӀаъ, хӀаъ. ХӀун аьллина, шу хӀун аьллина, иштта хилли, валла, билла, талла ца хилла-кх. Таханлерчу дийнахь юха тӀаккха шу иштта муха хир ду, вуьшта хир ву. Таханлерчу дийнахь ша, тахана оцу метте а хӀоттийна. Цхьа лайшший, цхьа адамашна юкъара долу хӀума ма ду и, юха Тесла а элира, подчеркнуть дира, Дела реза хуьлийла. Лайшший, паччахьший, там графший, царший, цхьа адамаш дина долу хӀума йоккха а дена, тахана АллахӀин хьалха ша верг цхьаъ хилча, юха цхьа рабство а йина, цхьа раб тахана бусулба стаг хьа а лаьцна, и ваца а веш, или шен цӀа ваха гӀертача, цо деш долу ламаз АллахӀо тӀеоьцуш дац аьлларг, и суна харцо хета Далла тӀекхуллуш. Лично. Дала и тайпа хӀума хуьлийла а дац бах ас лично. Это оццул харцо я йиш яц цо. ХӀара Ӏалам кхоьллина, моза, зинтиг, гӀа, буц, хӀара дуьне дӀасахьаьжча гуш дац шуна хӀайнах, аша хӀун юьйцу, хӀун рабаш юьйцу аша, хӀун юьйцу аша, дац, хӀара дуьне дӀасахьовсийша цхьа жиммал, дац. ХӀара дуьне муха кхоьллина ду, просто ойла ма еш, цхьа тӀадамаш, цхьа хӀун яа динарг. И седьмой век хилли, адам муха деш ду, хьаьнах долуш ду хууш, хӀара дуьне ду шуна, 1400 лет хьалха дуьне хилла дац моьттуш ду шу, аша хӀун дуьйцу дийца? Вели шуна бехк ма биллаш. Да, да, Дела реза хуьлда хьуна. Сан хьан нанас хӀун аьлла динарг, хьо веххай туда-сюда, дебил ю-кх, короче. Сан нанас со вехха волу Дела, короче. Сан нанас ас цхьанна изнасилований, цхьа хӀун аьлла динарг, и даже суна Ибрахим, всё, дӀадаьлла ду-кх хьоьца, сан нана ма ду, цхьа тигр ма дара, короче. Ас просто, ас и хӀума дийр ду аьлла, дагадеъча, сан, короче, легаш Ӏовдина са хьаладохуьйтур долуш ма яра сан нана цхьа, ну, нехан зударий насиловать бан. ХӀара хӀун юьйцу йица сан нанас, хьан нанас? 96 муха йо? Дего, ма дай. Де, цхьа. Вистхилал? А, хӀора ду ма та. Чо, чо? Собар де, ца хаьа, хӀинца сиха олу. Ибрахим, хьоьца къамел деш хиллачо, хьо АллахӀо кхоьллина ду вай, Къуръан цо доссийна ду бохуш, хьайга дуьйцуш хенахь, цу меттехь, иштта кхечуьнца къамел деш хенахь, дуьхьал ала цуьнга, иза цуьнах теша, цуьнан тешам бу иза, я цунна стопроцентно хууш хӀума ду иза. Цу меттехь ловушка хуьлу цунна, хӀунда аьлча шена и хууш ду ала йиш яц цунна, цо хууш ду аьлча, и испытать вайла дац иза АллахӀе. Вот, на будущее просто. Не, кхета, иза просто с темы на тему прыжкиш хуьлу цунах. Да, да. Цхьа вопрос хьадиллина, чекхдаккха деза. О, важно ду шуна, цхьа тема ю, и дӀайиге до конца. Добить е. Цхьа перебить йира ас, кхидӀа вистхило, къинтӀера вала. А, сам да, сорри. А, вистхило. Не, и достоверный сахьихь бохуш дерг уже цигахь чекхдаьлла ду, хӀо дуьненна а хууш дац. И вай нохчий, гӀалгӀай бу, нохчий мотт буьйцуш берг бу, уьш признать ца деш, цхьа да а вац хӀо дуьненна тӀехь. Ткъа нах Ӏовдал хеташ, цхьа охьа а ховшийна цхьа, хӀара шайн и сказка шуьйш, ас хӀокхара хьатосур дуй, хӀокху книги тӀехь яздина юй бохуш. Таханлерчу дийнахь массара дас Ӏеламчу наха къобал а дина, массо а хӀума а дина. Тахана ас и ду бах, примерно, ас и ду бохуш волу со, ас и къобалдеш ву, со къобалдеш ву бохург ду, и действительно ду бах ас, хӀокхо, чу веана Беслан вац, цо и сахьихь долу, и дац бах. ХӀокху и сахьихь ша къобал ца деш, сахьихь къобал ца деш верг вац, цо со боьха хӀума ю бах, представьте себе. Просто ойла йо оцу хӀуманна. И при этом он говорит, и недостоверный ду бах цо. Его оправдание ду. Да, хӀа, цу чохь, и так нийса дуй, цу чохь деш дерг аьлча, хӀа, отвечать ца до цо. А что он боится, если он недостоверный, и цу чохь дуьйцург харцо ю аьлча, вовшах ма ву. Но и харцо ю ала ца ло, понимаешь? Недостоверный хӀума хилча, почему ты не боишься осудить, что там сказано? Нет, говорит, он этого не хочет делать. Ничего, интересный нах бу уьш. Шай цига вовшах кхета, шай иджмаӀ а дац, караничи, караничи, ваххабичи, мадхаличи, пушистикши, разный вовшах кхета шай. Шайн юкъахь достоверный, недостоверный билгалдаккха, о метте аша хьадахьа, тӀаккха и рассмотреть дина, тӀелоцу, ца лоцу, эр ду-кх вай. Абсолютно бакъ ду-кх, шайн юкъахь йист яккхийша цхьа хьалха. И цхьа ревизи йина, мила вара и ва, ТТ, тоже юкъе а вахийта, цхьа новый шайх, сборник хадисов, под редакцией ТТ аьлла, короче, выпустить, хӀунда ца йоккхура? Наидостовернейший аьлла, короче. Зуб даю, самая последняя версия, наидостовернейшие хадисы, короче, сахих аьлла. Под редакцией этого аьлла. Иштта цхьа деш, короче, акхарна цхьа, интересный борш, я. Я чу бовла а ца леаш, оцу дин чуьра, я ара бовла а ца леаш, цхьа чё-то и неӀ хьа а йиллина, закройте дует уже, бохуш я, всё равно и дӀа а ца къовлуш, я ара ца бовлуш, я чу ца бовлуш. И цига вахана веанчу санна цхьа цӀергехь вогӀур вуй, хаий вайна точно бохуш, цхьа вообще цхьа, вот цхьа хӀумаш цхьа, хӀума ю хадис недостоверный дуй цхьа, не то что вай цӀе тӀе бу, цӀе тӀе богур бу. ХӀара цхьаъ ву кху чохь, цхьа язуш, шайн дин хӀун ду дийцина шу ведущий, наверное, хӀу. Сан дин, Сайнаг 75% ду. Хьан ла, хьан чу оле, хьайн мас проценту, короче, юкъа йилла, кху чохь жюри ю как раз хьагулле. ХӀо дуьнено бахахь, сайнаг эр ду, и бен, хӀо дуьнено бахахь, со лайш къобалдеш вац, со нехан зударий хьийзавар къобалдеш вац, дац, это. Нагахь санна и хӀумаш, и боьха мел шичой бала бай, цхьана а дина иш ю кхаьчна бер хилли, хӀунда а дина вешех йисина зуда яло меги, бохуш, и къамел, и пайда боцу къамелаш. Нагахь санна ас уьш признать деш вац аьлла, аш со полностью цӀерг кхуьуш волахь, со цӀергахь ву-кх со, дац, это ас уьш признать деш дац, и хӀумаш. Дела шоьда Аллахьан дийра, цу ятӀано педофилан дийра, дӀаделла ду-кх вай конкретно до. И дӀахаьтташ дац, Тесла, интересно, хӀун ду хаьий шуна? И дӀахаьтташ дац, хӀорш цхьаъ, мел чӀогӀа чу веанарг, раз, раз, а цхьа вопрос ма делла, рассыпаться а дой, цхьаъ хӀума тӀелоцуш ма яц хӀорш, шаьш, представьте, вот, и ма ду нахана гай дезаш дерг. ЧӀогӀа цхьаъ и. Ну, хӀара дика лецара, ну, хӀара дика къамел деш вара, надо признать, что он вежливо говорил и виндетто. Да, да, грубить, хӀара виндеттан цхьа жин арадоккхуш верг ма вацара. Эла, жин меттах тӀаьхьа долуш дара шуна цуьнан дац уже. И цунна цхьа новый яц, подъёмник яц, на него скинуться де, чу дара тӀехь машине, чтобы отвлекать его посильнее там. И цхьа ларъе еш, бая, цхьа кнопка ларъе еш, цхьа отвлекать. Да, да, иштта цхьа, постоянно, чтобы он там, не знаю, да, и кнопка тӀе а теӀуш, кху чохь къамел дан лерур вара, кхин цхьа а шеко яц. ХӀолла тӀаьхьакхуьур вара те? Бусулнах ца деза царна, бусулнах. Дукха расплывчатый вопрос ду, а жимма сан конкретно ца хатта вообще. Кхин тӀехь Шен ца лур, кхин а ца деш, хӀара достоверно дуй, даций бохуш, дац хьан дош деша хууш боцуш, дац иштта дӀа ца кхуьйсуш, дӀабоьлхуш бу кхара нах. И трон яц, цу тӀе ваха хууш гӀап оле, дуй. И достоверно ца хезча, со юха алан соьга, и достоверно ца хезча, со и харц ду ца алар, и хӀун бахьана ду тӀаккха? Дукха, и дукха, ас ма боху, нагахь санна и достоверно дац бахьа, цо цхьа а проблема яц-кх цу хадисо дуьйцуш дерг. Харцо ю, и нийса дац аьлла, хӀун проблема цунна? И ца элира-кх цо. Его, я даже вытащил его из религиозного этого спора и говорю, вот иштта хьажа, хӀара цхьа пекъар лай ву, хӀара иштта цхьа ведда и, короче, хозяин. Красная линия, да? Красная линия ду-кх цигахь. Ух ты, слететь ма ца ди-кх, со эр а тесина, юха хочу возобновить, ас нормально ма ма яхара. И ду-кх вайн редактор. Это знак, это знак, Ибрахим. И знамение ю. Аш и султанец, что интересно, дер суна, мас проценту, хьажа ца иштта. Султан бен кафир вара, а, конкретно. Султан законно и ву, скажем так, такие еш ваххабист ву. Ву цо ца гира лички чу, лички чу, чу велаш, цу чохь амал бийр бу вара. Я тебе на ушко скажу, иштта зикарш дан меги, ца меги аьлла, иштта шепнул на ушко. Шаьш мел чӀогӀа лар бу, буй, ас со де, дуй, ас ца баху, баб. Но иштта эха ма бини цара, и нохчий дин чу бохуш, иштта цара, дӀа ца дуьйцуш, иштта цара, дуй бохуш, иштта цара. Потом, когда ты уже всё попался, ты уже выход только вперёд ногами. Вход руб, вход бесплатный, выход руб, вперёд ногами только. Ца веанера вайна. Вай хӀинца цхьа ши-кхо бутт хьалха дац, и вай цӀа болу нала дукур дехкаш, вообще дӀайолу хӀума шу баьххарш цхьаьна дац, царна тӀехьа детташ бу кхо шен цу. Да, вай законно уж защитить бина, хьажал, насколько мы их обратно откинули. Вся сделанная работа, СМ, пошла насмарку, теперь снова надо ишца. Да. Step by step, короче, юха зикар тӀе дӀабахуш. Со пен веш ву царах бохуш, дац? Со Эй, цхьа жима собар дай. ХӀара гуш ма ду шун дуй, ша даккхар мел лелош, так хорошего плохого полицейского. Со дукха кхайра кху чохь вистхила герча, сан 5-6 минот бен яц со, со смена. Аллах реза хуьлда. ДӀаваха веза. Вистхила. Аллах реза хуьлда, вистхила. Со дӀаваха веза, сан 5-6 минот бен, ца йсан дукха кхайра, со хьалавалийтар. Всё, всё, шу наукех тешаш ду боху аш. ТӀаккха шу наукех тешаш хилча, до. Со Делах тешаш ву хьуна, со Делах тешаш ву хьуна. ДӀавел дела, собар дела, аш дуьйцу долу хӀумаш хеттера со шу, шайн цхьа жертва а карайой, цунна коча а доьлхий, дена, нанна и хӀумаш юьйцуш, ю Ӏовдал яьллац, и виндетта си. Ас дуьйцур дац, со воккха а ву, шуьца къийса а лур вац, цу хӀумаш тӀехула. Цунна пайда боцуш хета, хӀара дуй, Ӏуьрг дуй, хӀара дуй. Пайда боцуш къамел ца деш, дӀадийца пайда боцуш къамел ца деш. Ажа, саца цхьа жим, ца тоха. Аш хьалхе хьалавалийтинехьара, ас хьалхе а дуьйцур дара. Хьайн привилеги йолу дела дуьйцуш ду ахьа цара, шайн группе Ӏаш ду шу. Шу микрофон дӀайоккхуш, ара кхуш. Хьажийша шу наукех тешаш хилча, Ленинс дина долу научный атеист ма хиллий иза, иза Маркс, Энгельс, тӀаккха наукех тешаш ду боху, ислам далли, хьалхе нах Ӏийна бохура ахь Бельгин, цхьа хӀунех дина, минех дина, дуьне хилла ду бохура ахь, иза хилла ду. ТӀаккха аца шу наукех тешаш хилча, аца Ленино дина долу зенаш муха хета шуна тӀаккха? ТӀаккха аца Македонскийс дина долу зенаш, Теслас бохура Японехь велосипед ца лачкъо, хӀара ду, важа ду, аца Японис дина долу байъана болу нахана шайна тӀе бомба тоххалц. Уьш ма бу шу санна наукех тешаш, передовой йолуш. Ницкъ ахь хаттарш де жоп дала мега, ахь дукха хаттарш ма де, цхьацца хаттар. Дира аш шу хьалхе хьалаваийтинехьара, ас Беслан санна дийр ма дара шу. Суна хьо ца гина, хӀинца и дӀадаьлла уже, дан хӀума дац вай. ХӀинца и хаттарш де, хӀинца цхьа наха, короче, кхин нах байина баха, цхьа по политическим мотивам, как паччахьаш вовшах тӀом а бина. ХӀинца и причём здесь цу науки тӀе а тойжан дина цари, науко нах байа баха цаьрга. Хьажа, шу ма ду наука ву боху аш шайн религи, шайн дин наука Религи яц наука. Хьажал, во-первых, на религи наука ша хьоьга цхьа хӀума де ма ца баха, это дино де баха, например, джизья яккха баха, кефир. Бах науко, научный коммунизм, Марксо яздина. Марксо яздина «Капитал». Ахь соьга жоп долийти. Дай мне сюда. Марксо йинарг иза идеология ю, коммунистическая идеология. Наука яц и. Наука здесь вообще ни при чём. Цхьа идеология. Хорошо. Архимед вуй наука? Ваша, братан, ваша, хьуна жоп луш ма ву со. Йиш яц хьоьца. Архимед вуй наука? Йиш яц, а вай дан хӀума дац хьуна. Архимед вуй наука? Архимед наука? Харцо йийши тийчи ма яц. Харцо ца юьйцу ас. Архимед наука? Жоп далийта, так, жоп далийта. Хьо ваьхьар вац, потому что ас аьлча, жоп луш, жоп дац. Как это ваьхьар вац? Наука. Потому что я тебе, ахь дуьйцуш долу, я твоим оружием с тобой воюю. Хьо цхьа оружие вай вац деш, хьо соьга къамел ца дойуш, шу ас тили, цундела хьо микрофон дӀайойъу, сан жоп далийта соьга. Хьажал, наука яц, он не имеет отношения ни к коммунизму, ни к исламу, ни к христианству, ни к синтоизму. Наука боху просто логически ахь цхьа рассматривать деш хӀумаш ду, короче, хӀара бакъ дуй, даций. Бакъ дуй хӀара я даций хьо ахь разбирать доккха. И хӀума ду. Я Марксан, я коммунизминага наука Западе, христианский Западе чӀогӀа развитый хилла, чем коммунистический Советский Союз. Коммунистический Советский Союз йолу наука яц, иза просто Западе хьаъ бича копировать деш Ӏийна, то есть уьш церан чӀогӀа слабый наука хилла, коммунисташ бу аьлла уьш. Уьш коммунисташ бу аьлла церан дика наука ца хилла. Ах, дика ду, бита коммунисташ. Битун коммунисташ. Наукан кочар вал, наука, собар дел. Архимеди, Сократи, Платонни, уьш науки. До ислама хилла боху уьш. Философаш бу-кх. Ва Архимед философ хилла ма ца. Платон, собар дела, Платонни, Аристотели, ну, Аристотелю нет, нет, цхьа гипотезаш предлагать. Собар дела, хьай грамотность суна ма йийцалахь, суна хаьа. Со юьйцуш вац. До ислама хилла древний Рим ма йойзу. Собар де, Платон вац, иза философ ву, а вот Архимед, да, научный хӀума лелош. Хорошо. Дальше. Аристотель вуй тӀаккха наука? Ву, хӀа, философ вуй. Аристотель хьан любимый македонский советник хилла вуй? Учитель. Учитель, ну, хилла тӀаккха советник одно и то же, синоним шу уьш. Хьажа, тӀаккха цара основываясь науки бина буй шаьш йина йолу завоеваниш, захваташ, убийстваш народов. Муха яц? Муха яц? Какой ещё наука? Собар дел, собар дел, собар дел. Покажи мне научную какую-то доктрину, да, догму, которая говорит, вало, ой, ас нахах лата аьлла. География наука. Собар де. География наука ю хьоьга цхьана ваха а вахана, цхьа таг ве, хьаваккха, цунах лай ве, захватить де бохуш. Наука маца аьлла и хьо, хӀун дуьйцу вообще? Эй, собар де. География наука. Да, да, география наука. Так, из-за расширения географических территорий йина ю цара захваташ? Яц. А для чего йина ю цара захват? ХӀун дуьйцу, а дуьйцург кхетий хьуна? Ислам. Дера кхетий, хьо ца кхета. Или хьо притворяться до, потому что вы зациклились на одном. Шу дин дуьйцуш ду, бусурба нах миллиарды бу, шу ничтожестваш ю, кхетий. Ахь юкъе даьккхина долу хӀума дуй? ХӀун дийр ду аш, например, хӀун дийр ду? Хьажан, собар де ца, собар де ца. Ахь кхуза юкъе диллина долу хӀума дуй, цхьа для спора, вообще не выдерживает. Кого вы за собой поведёте, алиш? 100 человек вас нету. Собар де ца, собар де. Цель какова ваша? А твоя какая цель? А хӀун цель? Сказать, что вы ничтожество. Что вы никто. Кто вы? Будулаки, которые голову отрезают здесь, в Европе, ничтожество или кто? Да, вы ничтожество просто, понимаете? Вы никто. Или те, кто в Сирию, в Ирак, те, кто в Сирию, в Ирак затащили 14 тысяч людей, и сейчас по рукам сотни женщин ходят. Эти ничтожество или кто? Собар дел, собар дел, собар дел. Кого, кто затащил в Сирию? 14 тысяч. И идеология затащила туда, в Сирию, 14 тысяч чеченцев. Но не дин. Какой не дин? А про му хӀун аьлла бах? Аристотель. Давай, давай, давай. Шайни бе хӀума Архимед. Географи затащить бина. Вы, собар де, вы думаете, шайни бен хӀума ца хаьа моьттуш, вы глупо собрались? Воккха саг ву, сказкаш дуьйцу вообще. Собар де, сказкаш. Стаг ма яц хьо. Хьо стаг ма яц, цундела ма де. И къамел ца дина, стаг вуй, ваций. И къамел да уже хьекъал да, сука алиташ. Гиришун, абсолютно цхьа, вот, ну, яц цигахь, короче, идеологиш олу цхьа хӀума де, а наука хьоьга хӀума де ца баха. Вай Тесла, сука алиташ цунна, мичахь ву? Олитан, олитан, хӀа. ИГИЛ-е баханаша, уьш идеологист, уьш бай, кафирш бу аьлла. Цундела бахана бу, наука са хьоьга цхьа хӀума ца олу, вообще науки бала а бац, хьан внутренний мир, хьан идеология, хьан Делах тешари. Наука вообще это не интересует, это инструмент просто. Велла. Тесла, хьажа, ИбрахӀим, цхьа хӀума алийта ас. Цо ма-аллара, иштта цхьа ши дош кхоссадора ас цунна тӀехь. Иза верхушек нахватался, талантливый пиздабол, олу цунах, да, хан бехк ма биллаш. Тахана хьуна Тесла царний тасвала гӀоьртира иза де, по, цхьа дац, бесполезно, как велира и дац. Шу хӀун ю бах цо, со де хьажий мурд ву шуна. Кхийтий, со окхара дуьйцуш нохчалла ду. Со нохчалла тӀаьхьа ву шуна. Са дин ду, аш духар дац. Шу ваххабисташ ю ду, егиш дуй. Шу декъаза хӀуманаш ю, шуна тӀаьххьара а, шуна хиддала хӀума дуй. Оцу хьажий мурдаш ду, гӀаш хьокхуш шуна тӀаьххьара массарна а. Шу декъаза йолу хӀуманаш ю. Шу тупой хӀуманаш ю, аш шаьш вулийла ца вовсунаш. Шу дон цхьа, дӀалла цхьа гиний шуна, цхьа хӀуллакх, уьстагӀий дажош, цхьа дон да, цхьа гезаре хьалха йовлий цхьа, лам чохь цхьаццал газа хула, цхьа баьӀаш юккъе егге баьӀах юзий дуй цхьа. И цӀа йиъча цхьа бен дӀа а ца вийза, баьӀаш юккъе лелла цхьа гезаре йиш ю дуй. Шу хӀун дин ду? Со ву хьуна хьажий мурд ду хьуна дуй. Тахана ду хьуна, пайхамарна юххе дӀаоьттина лаьтташ хьажий хир ву шуна ду хьуна. Кхетий ду хьуна. Йовмал абдин де хьаоьттина заман чохь ховдда шуна ду хьуна дуй. Нохчалла ву дуй, хьажий мала вуй. Кхетий ю? Хьажий мурдаш хир бу шуна Дала делла ду хьуна, тӀемаш ду хьуна, хьалахӀитташ ду хьуна дац. Оцу заман чохь ду хьуна да, жоьжахати чу а лелхаш ду хьуна, шуна ду хьуна, шайн безаш нах ду хьуна, ялсамане дӀакхоьхьуш. Со цунна тӀе ву шуна ду хьуна, со а кагвелла аша. ДӀакхийца воллу аша кагвелла волахь. Со и со сан барш. Со хӀунда, со иза ву шуна. Со хьажий мурд ву шуна ду хьуна. Аша юьйцуш йолу хӀуманаш ду хьуна, чекхвуьгуш хӀуманаш дац. Шу хӀун ю? Шу баьӀаш юккъе лелла цхьа гезаре ю дуй? Цхьана деса ду хьуна, цхьа тергал ца еш, цхьа дукха баьӀаш юккъе, цхьа баьӀах юьзина гезаре гина шуна. Цхьана дас ду хьуна, дац, и цӀа йиъча, ца йиъча, бен дӀа ца хийташ. Иштта нах ю шу. Ты просто талантливый пиздабол на верхушке нахватался дуй. Тесла царний тасвала гӀоьртира. Это видно. Это на первом, прямо хьан гуш ма ду. Хьо йоккха сучок ю, кхин хӀумма яц. Иза да ас цунна. Бехк ма биллаш. Бехк ма биллаш. Со тоьшалла и цуьнан, дуй, цуьнан личность Ӏадуьйтур ю вай. Ас цхьа хӀума, иза дӀаваккха, ас цхьа хӀума ду шуьга, хьажал. Вай нохчий дуй, вай вирдаш тӀе дерзий, вай вирдаш ду. Вай вирдаш тӀе а дерзина, вай чекхдовла дезаш дуй. Цхьана сага вайна дан хӀума дац, цхьана дас. Ни ваххабист, ни къакъабист, никто нам, да, хьуна ничего не сделает. Хьажий некъ чӀогӀа бу шуна дуй хьуна. Хьажий мурд ду хьуна, цаьрга Ӏа таӀург вац. Шуна луъучу тайпара бусулба дин ду, ас къовсур ду шуна. Хьадисаш ду хьуна, тхайна оьшуш долуш ду, хьан тӀелоцур ду шуна, тхайна ца ийсар ца лоцу. Хетарий шуна? Тхайна оьшуш долу хьажий. Иштта ду хьуна, бусулба дин ду. И хӀара дуьне тӀера букъ тӀехь дуй, и малх хӀара дуьнен гондахьийша ду, хӀара дуьне шер дуй. ХӀара дуьне шер дуй хӀара. Цунах со ца теша. Иза окхунга алийтинаш, Бислан, хьан юхавеана, дуьне чӀера букъ тӀехь дуй, да. ПМ йорш хьажина, пайхамарна дуьхьал ма бохуш тӀаккха, муха хилар? Бац, бац, хьо ву хьажина дуьхьал. Ва Делан дуьхьа оцу чохь хилла мила ву? Иза собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. ХӀара дуьне шер дуй иштта. Дарья, вайш лаьтта элира. ХӀа. А? ХӀара дуьне шер дуй, кху хаттар дон. ХӀара дуьне шер дуй, хӀара дуьнен гондахьийша малх буй, малх дуьнен гондахьийша буй, хӀара дуьне чӀера букъ тӀехь дуй, и кху хаттар лур дара аса. Валла, и ца хаьа суна, но хьо спермайн тӀодамах хьакхоллина цхьа махлукъ ю иза-м хаьа. Юй? Хьо ю вообще газ дац, хетий, хьо дуьнен тӀехь газ. Нет, хьо оскорблять деш ма ца боху. Хьо цу адамах хьакхоллина вуй, дуьне шер ду ца хӀунда вода? Свободный. Бельгия. Цхьабарш хьаьжина а дуьхьал бу, пайхамарна а дуьхьал бу. ТӀаккха хӀун дийцар ду ахь? Собар де цхьа хьажа, мила ву хьо, Беслан. ХӀара дуьне плоский ду или горг ду? При чём тут это, хӀун ду аьлча, ца аьлча? Ну, вай разобрать дан деза хӀинца, хӀара хӀун ду дан, нийса ду кхузахь хьал хьакхийдош болу хӀара кхетамаш, мурдех ю хьажа ма веза. Или любой шадолу хӀума проглотить дийр ду ахьа, мел эллак. ХӀара дуьне треугольный ду аьлча мега. Хьуна хӀун хаьара, муха ду хаьий хьуна? Вай цундела хоьттуш ду-кх вай хӀара, мила. Не, вайгахь е микроскоп яц, вайга хьаалларг бен хаьий вайна? Со къобал до вай, хӀинца вайга хьадуьйцуш дерг, согласно аятам, хьадисам, исламскому миру, я дуьне плоский ду или круглый ду? Суна ца хаьа. Цхьа аят, хьадис ца довзу? Суна ца довзуш дукха аяташ, хьадисаш ма ду, суна ца довзуш, ца хууш дукха хӀуманаш ду. Аллах в треть ночи на нижнее небо Ӏуьйсси хаьий хьуна, лайш шайн еш йолу Ӏамал цуьнга ладогӀа. А, дера хаьий, хьадис ма ду достоверно. Ткъа цо хьоьга хӀун олу, хӀун бохург ду иза? Цо дера боху, ша хӀумма яц, хьо хин тӀадамах хьакхоьллина йолу хьо. Кхета, ша цунах цӀий хилийта хьуна. Цунах ша тӀе чӀор хилийта хьуна. И хьадис къобал дой? До дера. ТӀе хьажал, и хьадис ахь къобал дичи, нагахь санна вай кифираш ма-аллара, дуьне горга ду олий. Кху дуьнен чохь треть ночи, постоянно цхьана треть ночи ю кхуьллуш. ХӀинца тахана, короче, о метта со волчохь ю, и как раз со уже кечвала веза, хӀинца до, ой, исламца тахаджуд. Юха цхьа хан яьлча, эцу Франци дӀайоьдура, короче, со волчара, юха дальше, короче, Испани, Португали, юха океан чухула дехьа а йолий, короче, Нью-Йорке цига дӀакхочу, иштта, короче, постоянно иштта хьийса, тӀаккха примерно Аллах третья часть ночи чу вуш хилча, лахара небо тӀе. Я дуьне хьийзаш а хилча, тӀаккха получается, постоянно оцу первый небо тӀера хьалавала йиш йоцуш хьийза веза цунна. Иштта хӀун ду иза? И получается бохуш долу хӀуманаш, вай хӀуманаш, вайн кортош чохь долу хӀуманаш ду уьш. Получается, не получается. Аллах, ну, получается, сотворил. А? Вай тӀаьхьа кхин а гӀерташ ма ду, хӀунда аьлча цигахь кхин а цхьа аят ду, Нун аьлла, Калам сура чохь. Дуьххьарлера аят ду, Нур, цунна, Нун, цунна тафсир до Ибн Касирс. Ибн Касирса и Нунна боккха чӀара бу бахара, Аллах ву хӀара шадерг кхоллаца, калам кхоьллина, къолам. ТӀаккха цуьнан шадерг дӀаяздина, тӀаккха иштта чӀара а кхоьллина, цуьнан букъа тӀе, короче, дуьне а охьадиллина. И дуьне иштта Нун леста болабелча, дуьне иштта дего доладала, юха цунах лега ца дегийта, лаьмнаш дӀа а хӀиттина, иштта колышкаш санна биттина, иштта сацина. И мичара ду, мичара ду? Ибн Касир вац, цо, Ибн Ӏаббас вуй, пайхамар, что по цепочке хьадис далуш, тафсир до-кх цу Нунан. Муьлха аят ду ахь дийцуш дерг? Калам сура чуьра дуьххьарлера аят, Нун аьлла. Калам сура, Калам, номер хӀун ю цуьнан? Калам сура. Дуй те? Модель сонц хьожу. Дуй теша Калам? 68-й сура дийцу-кх ахь? Ду, нийса боху ахь, Калам хила суна, вицвала хила. Хууш ца хила суна. Калам, аль-Калам. Вообще-то слабый Ӏилма са. Кху чохь а держаться дой, цхьа жимма иштта подтянуть дийр ду Ӏилма. Дела, суна, примерно, ахь шайша дийцуш долу хӀума дуй, цунна довод долу дела аш тӀаккха. Шай цхьа чохь, примерно, Хьаж, машалла, Хьаж мурид ву хӀокху чохь закон. А Вендетта Хьажи пайхамар цхьа а къобал ца веш верг ву. Ткъа Цхьа хӀума аш виндетта. Уьш а ца дуьйцуш, харц деш ца дуьйцуш, виндетта, къобал бо, хьажи бо, дера ву, шен дай къобал бо. И наоборот, Хьажи Муричин голубой шел дӀайойла хӀума шу бохуш, веш царна полностью коренными зубы хьадисехь санна дӀахьажуш ву иза. И ца дуьйцу вай хӀинца. Хьажа, у меттехь вайна хӀун билгал долу? Дуьне чӀепа ду баха вайга, то есть иштта плоский, чӀера нун букъ тӀехь ду баха, короче. ТӀаккха треть ночи хилча Аллахь чу вус, как бы треть ночи массарна цхьатерра хуьлуш ву иза. Радио, милох аят чохь боху, милох аят ду, хьадис, сурат Каранера аят милох ду? Дуьххьарлера аят дуй, нун аьлла долуш. Нун, хӀаъ. ХӀаъ, вот цуьнан тафсир ду цигахь Ибн Касиро. И Юнус хезна вуй, Юнус бохуш цхьа пайхамар. И оцу нун кийрахь верг ву бохург ду иза. Нун кийрахь хилларг, Юнус аьлла иштта, цуьнан кийрахь хилларг ву, оцу нун чӀера кийрахь хилларг. ТӀаккха и нун бу и буьйцуш берг цигахь. И аьлчи иштта боккха чӀера цӀе ю-кх и нун. Кит эр ду-кх вай. Хьо шу йо, и тафсир а дешча ладугӀур дара кхуьйца. Ибнул Касир, тафсир хьадешча чӀогӀа дика дара. Ца карийна? Карийна, карийна. Ас дӀадоьшу шуна, а то хьо дӀадешаш, мел озалуш санна хета суна. Суна карийна, дукха чӀогӀа кара а дина. Ваххабистча. Со ваххабисташах ца эзало, со цхьаннах ца эзало. Цхьа такфиршах кхоьруш, цхьа иштта хӀума ду шу. Аса дӀадоьшу шуна. Так, нун. Ибнул Касир. Меттехь хьадуьйцу цо. Об отдельных буквах аль-куфр, аль-мукъаттаъ уже говорилось в начале суры Аль-Бакъара. Поэтому мы не будем возвращаться к этому. Аллах Всевышний сказал: «Нун». Нун подобно тому, как сказал Сод, Каф. Некоторые толкователи Корана утверждают, что нун — это огромная рыба. Имам Ибн Джарир передаёт по цепочке от Ибн Аббаса, что он сказал: «Нун — это огромная рыба, на спине которой», Ибн Аббас, пайхамаран шича ву. «Нун — это огромная рыба, на спине которой находится земля. Первое, что сотворил Аллах, это аль-калам, перо. И оно, перо, записало всё, что будет происходить до самого дня воскресения. Затем Аллах сотворил нун над водой и уложил на её спину землю. В результате сотрясения нуна началась колебаться и земля. Аллах остановил её колебанием посредством гор. С тех пор горы похваляются этим перед землёй». Иштта, ну, короче, дальше продолжение ю кхунна, вот и момент ю цигахь важный. Ибн Аббас тӀера, короче, дуьйна дӀахьош иза ю вайн, зӀе пророке шича. Кстати, и пророке шича ву, за него пророк доӀа дина ву. Оцу Ибн Аббасин оцу Къуръане тафсир довзар лолахь, я АллахӀ. ТӀаккха оцу меттехь вай нун букъ тӀехь ду бан, вай юха треть ночи АллахӀ нижнее небо тӀе Ӏуш хилча, иза подтверждаться деш ду, иза дуьне плоский чӀеба хилар. ТӀаккха хьуна хьадис хеза иштта, шайтӀан маӀаш юкъа волу малх хьала а болий, юха чу бузуш шайтӀан маӀаш юкъа волу болу. Иштта хьадис хеза ю? Оцу хенахь ламаз ма де. Хазна. ТӀаккха иза, это тоже подтверждает, что и дуьне чӀеба хилар, хӀунда аьлча и шайтӀа постоянно цу малхаца хьийза дезар дара, наперёд дӀадойтуш, юха малх юкъа волу болича, наперёд дӀадойтуш, малх юкъа волу болича, иштта. как бы, уже это малха на перегонки идущий, короче, иштта положение юха чу буш хенахь шайтӀан, значит, ши шайтӀа хила деза, ши, постоянно. Цхьаъ на восходе, на перегонки идущий, важа на закате, иштта. Иза как бы кефирские науки яц, цуьнга хьаьжча дуьне круглый хуьлу, тӀаккха он противоречит, как бы, схьадийшина. Иштта ситуация ю, хьо северехь ма вац, иштта цигахь йисте дӀа а хуьйхина, иштта ваха чу хьаьжча гур барий те и нун? ХӀинца ас гой-м, дуьйцуш северехь вуй, западехь вуй, хьо цхьа нийсо тӀекхиа гӀерташ хьо валахь, Дала нийсвер ву хьо. Бехк хӀун бу хаьий хьуна хӀокху чохь хӀинца? Со хезаш вуй хӀокху чу? Хьо хезаш ву, хезаш ву, дика хеза. ХӀинца 152 адам ду хӀокху чохь. Ас ца дийшша, шорта дешна нах, Ӏелам нах бу, просто хӀунда ца дийцу шаьш олу. ХӀан, цаьрца бесполезно ду, хан йойур ю бо. Просто хӀокху чохь долу и 100 сов адам, шу нийса хеташ ладоьгӀуш дац уьш. Ну, вообще цара ла хӀунда доьгӀу те аьлла. И кхоллало сан. Ну, иза, хьажа, Беслан, хьажа. Кху чохь 1000 вала, кху чохь и ладоьгӀу дела, цунна сай кхин хууш хӀума Ну, хӀунда ца доьгӀуш ду цара ла адамо, ла а доьгӀна, харцо, бакъо къасте йиш йолуш яц ша, я хьо ву иштта, полиция нравов, кхуза надзиратель ву хьо, харцо, бакъо ла ма доьгӀу иштта, бакъдерг. Ас бохург бен дац шуна бакъ бохуш, иштта. ЛадогӀа йиш яц иштта, хьажа, хӀинца ахьа хьайн дерг дуьйцу, аса сайн дерг дуьйцу. ТӀаккха адамо ша къаьстта ца мега, масала, цхьа бакъ ду я харц. Не, хьажа, ладугӀур дара примерно, хӀинца ахь дуьйцурш дац, и чӀапа буй, и дуй, важа дуй. Со вац иза дуьйцу, ас хьуна. Собар де, ас юха а деша хьуна. Ас хьуна деша, ас суна а хаьа, и деша долуш ду, ас бохург хӀун ду? Именно и хӀуманаш ахь дийцарх уьш, хьуна ца хета хӀума, хьуна нийса ца хета хӀуманаш ахь дийцарх, хийла хӀуманна стагана дагадогӀуш хӀуманаш ду хьуна. Ахь хьуна дага ихорх пайда буй царах, хьо вала везаш хилча оцу Далла хьалха, хьоьга а валар сацалуш ца хилча, хьо цу Дала хьакхойла хилча, ахь уьш Делах лаца вон ойланаш ахь ярх хьуна цунах тӀекхета хӀума дац. Дала Къуръан чохь хӀун боху хьажа: «يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا». Хьажа, цхьана маттехь о араб аьлла дац. Шу именно хӀун деш бу? Вай Ӏарбой, вай нохчой база хеташ. ХӀун дара, а дешшаг хьадийца, хӀун дара? Оцунна тӀе внимание еш, и нохчой галбаха хеш бу. Ӏарбой базбеш цхьана маттахь дац хьуна Къуръан чу Дала о араб аьлла. О люди боху, يا أيها الناس боху Дала. ЧӀогӀа дукха, чӀогӀа. يا أيها الناس اتقوا боху, кхера боху. Хьадис ду, Аллах возвысил, Аллах возвысил сынов Исмаила, затем курейшитов, затем хашимитов, затем род Кинана, потом пророка из этого рода. То есть возвысил над другими. Так там так и передаётся в сахих хадисе. Нет, уж иштта аьлла дац. Дукха ду, нету Ӏарбочун хьалха преимущество яц. Это перед Аллахом, это перед Аллахом все равны. Перед Аллахом все равны. Но на земле курейшиты равнее и арабы равнее, чем все остальные. Если только двое на земле будут, курейшит главный всегда получается. А главное, если двое бохуш, дац же, маттахь чу ма боху: о люди, бойтесь вашего Господа, который сотворил вас Это тоже одного человека. Понятно, это всё понятно. Но мы же сейчас с тобой разобрались, что ша верг цхьатера вац. ХӀунда аьлча хьо сан лай хила йиш йолуш ву. Понимаешь, уже цхьатера ма ца хуьлу. Гой-м, хьо юха ваха гой, оцу тӀе дӀа ву, ша верг цхьатера ву, хӀунда ву хаьий? Хьо сан лай хила йиш йолуш ву, хьо дукха ваха, хьо цунах ца кхета, хьо иза бакъо харцо ма яц иза уже. О, хила йиш йолуш вац, ахь вича хилуш ву сох лай ма ве боху, и Дала а боху, пайхамара а боху. Хьажа, хьо мас процент? Хьажал хьайна, пайхамар хьадис ду хьуна аша: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Аша 100 алахь, хӀоккхул лай освободить вича санна ял ю шуна бохуш. Оццул хьо шад долу Къуръан мичахь ду иза ахь хӀинца дешарг? Хьадис ду-кх аша и алахь, оццул лай освободить вича санна. Хьадиса номер хьаэлла. Ял ю шуна бохуш хьадис ду-кх. Лай освободить ца веш, и дӀадийшинчхьана дӀадолуш ма ду иза. Не, цигахь дерг хӀун ду, и лай освободить вар, оцунна возалла дийцуш ду цигахь долу хьадис. Оццул деза ду шуна бохуш, хьан кхин таро яцахь. И возалла ахь муха дуьйцу, пророк веллачул тӀаьхьа цуьнан рабыш буьсуш хилча цунна тӀехь? Ца биссина цуьнан рабыш. Цуьнан рабыш ца биссина. Ма дийца харц дерг, муха дера ца биссина. То время рабыш кхин дан хӀума а доцуш, мацаллай, хьогаллай, кхин баха меттиг йоцуш рабыш хилла. Освободить бан реза боцурш хилла. Хьо дукха веха, хьо дукха веха, хӀинца хьажа, хьажа, хьо дукха веха, Беслан, хьо нормально, иштта вроде нохчий, всё равно цхьа стержень хила езара. ХӀинца хьажа, хьажа, вай радио, нохчо собар де, собар де, собар де, вай ши, хьажа, вай ши, нохчо стержень ю хьаниг. Цкъа ладогӀа. Хьан дегара хьан ю хьан, я нанахошкара хьан ю хьан, мичара ю хьан? Цкъа ладогӀа, цкъа соьга ладогӀа. Хьажа, вай ши, хьажа, вай ши нохчо вуй, хьо Беслан ву, со ИбрахӀим ву, вай ши бусалба. Хьо ладогӀча, уггар дикачу ден-ненан кӀант хир ву хьо, дӀаладогӀча, ас боху. ЛадогӀа, ладогӀа. Вай шаддеш хила дар дац, хьажал. Хьо Беслан ву, со ИбрахӀим ву, вай ши нохчо ву. Хьан хьал тиш ду-кх. Ас хьан хьал тиш хилча, хьуна гӀо а ца деш, хьо сан лай лаца везаш ву-кх иштта. Вац дера, лоцуш берш бу-кх, ахь со лоцур вац, нохчоша а лоцур вац, лоцучаьрга ма лаца аьлла ду-кх цигахь дерг. Вай ши и малла и лоцуш волчунна чу хьаждан мега ас? И лоцуш волчунна иштта чу хьаждан мега ас? ХӀумма дац ас чу хьаждан. ХӀинца ахь хӀун, хьо хӀун ала гӀерташ ву аьлча, хьо пайхамар и лоцуш хилла ала гӀерташ, хьо, ахь хьийза ду ахь хӀуманаш дуй? Ас ца боху, ас пайхамарс вообще Дала ваийтина волу саг вуй, нахана нийсо а кхайкхош, как пример для подражания ву аьлла ваийтина волу саг вуй, вообще кху чу хьавуьйцуш волуш мурдех вуй, вообще соответствовать ца до цо боху ас. ХӀунда аьлча пайхамар зударий кхуьйлуш, 9 зудчунна тӀе волу занач олуш хаза дац, цхьа узме лийча а ца луьйчу. Цхьа хӀун аьлла динарг, 9 шо кхаьчча бераш дахкош, наложницаш хьийзабеш. ХӀун яра сан иза полностью, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх а доцуш, шича а ялуш, арахь лаьтташ болу накъостий цхьанна а болуш дац, нехан зуда тӀех йолчу ган магийна чу а ихкина, Зайнаппи коча а вахана, ваша кожа дабатор деш волу. Юха а веана шен накъосташка дуьйцуш, короче, со иштта меттах а ваьлла, дӀа чу а ихкина, Зайнаппица иштта лела а лела. Короче, иштта вохуш ву шуна бохуш. Иза ахь, и пайхамар ахь соьга, иза санна долу хӀуманаш леладо бахарх, ас хьоьх просто приход тур ма ю, ахь вуьйцийца. То есть человек от Бога будет вот этой хренотенью заниматься, да? Вообще, цхьа, короче, я адамал, я стагал, я, короче, нийсо, я цхьа хӀума къаьста ца луш. Хьуна ас пайхамар алац, е хи тӀе де, е вийча везий хууш ца хилла. Пайхамар алац, е и зина хӀун ду хууш ца хилла, цхьа а хӀума хууш ма ца хилла. Цо далац и дин. Суна прекрасно хаьа, вон дика къаьстта. Дера ца хаьа, муха хаьа? Иштта хаьа суна. ЧӀогӀа дика хаьа суна. Хьуна а хаьа иза. Хьуна а хаьа иза. Ахьа а лай къобал ма ца во, хотя цигахь хьуна Аллахьо, пайхамаро къобал веш ву хьуна иза. Ахьа и къобал ца во. ХӀунда аьлча хьуна хаа ма хаьа, хьан кийрахь дика харцо, бакъо къасталуш аппарат йолуш ю хьан. Ас хьоьга ца боху, ас хьуна дийца ма дийцира, оццул аш и дешчун хӀоккхул лай освободить вича санна, ял ю шуна бохуш хьадисаш хилча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха признать беш хилла, лай ца хилла дера? Ас хьуна хӀинца специально дӀагойту-кх и хьадис. Цхьана весет дитина. Ша дӀавеллачул тӀаьхьа шен лай мукъаваккха аьлла. И веллачул тӀаьхьа пророко цуьнан лай хьаэр дӀавихкина. Радио, ахь дийцаш дерш дуй, абсолютно. Хьан тайпана хӀума къасто йиш йолуш хӀума дац ахь дийцаш дерш. Пророки лайш бисна и дӀавеллачул тӀаьхьа. Хьажа, ас цхьа хӀума дийцарг. И ислам дин дуй, я цхьана пайхамарца зависит деш доций хаьий хьуна? Хезаш вуй со? Со хьадис лоху шуна, пророк лайш. Хьадис лахахь, хьайн оцу Далла дуьхьал вала, хьайн ваха вала меттиг бац. Хьо валарх кӀелхьара воккхур вац хьо цхьаммо. И валар хьуна, хьо цунах воккхур вац, хьан дезал кхоьллинарг АллахӀ Дела ву. При чём здесь сой, это очень при чём, это тебя волнует, потому что и валар шайга соццалш хьердала дона, долла атеисташ. Ахь суна цхьа харц идеологи хьалха ечу. И са Дела. И цхьаболчарна хӀума ца йон, радио. ХӀокху чу а ваьлла хьуна дуьхьал наукай, уьш-вуьш дийца деза, ма ца деза, Дала Къуръан чохь боху, ша шу сенах кхоьллина, ша и кхоьллина хилар хьоьга повторять дичхьана. Хьо дукха дика ву кхунна. Хьо сенах кхоьллина хууш вуй хьо Дала? Ву. Собар де, хьадис лоху шуна. Хьо кхалхайтур верг Дела вуй? Ву. Цундела ахь мел дукха ахь къамелаш дарх хьайн тоба къобалдеш ву тховса. ХӀокху чохь хьоьга хӀуъу дийца, хьо вен веза баха, хьуна хӀуъу дан деза баха, ахь тоба а дина дохко волуй, хьо тховса дукха хаза, хьайн ламаз дина, хьайн Аллахьан сужуд дина, хьо дӀавуьжур, валлахи, хьо и Дела ву хьуна, хьо Дала къобалдийр дац церан, къобалдийр дац церан тоба. Собар де, цхьа юкъе ца кхета. Ас кху чу масийттаза аьлла. Вайн бакъо йолуш дац, Дала ша дер ду боху. Масийттаза аьлла. Кху чу юза дикка Къуръан деша хууш верг вуй, цхьа дика жинаш эр догӀуш верг, иштта вайла а вай. Кху чохь и деша а дешийти. ТӀаккха, может быть, и зударий насиловать бар, къобалдан там бар ас. Аса кху чохь там вендетта ас, кху чуьра цхьа кхечара Тесла ас. И деша а деш, жин эр даьллачул тӀаьхьа зударий изнасилование къобалдан там бар оха, педофилия къобалдан там бар оха, лайш лаца магар къобалдан там бар оха. И ша йолу оцу чуьра и движение шац. И дуьне чӀер букъ тӀехь хилар къобалдан, и ша дерг къобалдина тӀелаьцна вариант яра кхузахь. Бахка вайло йиш ю. Хьо хин тӀадамах хьакхоьллина хилар къобалдой ахь? Иза причём ду кхузахь? Причём ду-кх аса, хьо тӀадам хилли, хьо хӀума хила а ца хилла, Дала хьо а кхоьллина, со а кхоьллина, вайша валийта Аллах ву. Дальше дӀабийца. И дальше что, хӀинца дальше что, Дала тӀадамах кхоьллина, и что? Ас изнасилование женщин принять дан деза хӀинца? Уьш ахь дийцуш хьайгара тӀедетташ ма ду. Хьайгара тӀедетташ ма ду. 4:24, 4:24. ХӀун ду, хьан Дала дуьхьал дан хӀума дац? Хьуна хаьа, хьо валар саца ца ло. Чо лаза аьлча, хьайн чо лаза аьлча дан хӀума доцуш ма ву, сиха туалете ца вахь, саца тухуш. Ваша, ваша. Дала дуьхьал хьайн дан хӀума доцуй. Цундела ахь и уьш дийца. ХӀокху чохь шу берриш цхьаъ бу, гонахара Хьажи-Мурдан мотт шу Хьажи-Мурд везаш, кхин а везаш бу, бац, шу берриш атеисташ бу шу, цхьаьна бу шу хӀокху чохь берш. Просто и ду дерриг. Салам алейкум. Чо лаза яла, дан хӀума доцуш, ма ас хӀун до гӀайн сайн, чо лаза ялча, доӀа доккху, Деле доьху ас. Салам алейкум. Ва алейкум, ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Баккъа хила ву кхаьрга, салам алейкум ду. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Маршо, маршо. Саврела, хӀинца бехк ма билла Рагнар. Беслан, ахь элира хӀинца, ИбрахӀимас шегара дуьйцуш ду, шегара тӀедетташ. ТӀаккха эцу 4:24 чохь баккъалла а бохуш дерг хӀун ду, кхетор бари а нах. Аллахьи дуьхьа. ХӀун 4:24? Ас хьуна дӀадоьшу. Ахь къобалдой, сура 4, 34-гӀа аят. Хьажал, сура 4, аят 24. Аккуратно дӀадоьшу хьуна ас. ХӀара цхьаъ ца делла, сан ваха делла. Жинно, короче, новкъа ечух тера ду. Так, Эльмир Кулиев. И замужние женщины запретны для вас, если только ими не овладели ваши десницы. В скобках, если только они не стали вашими невольницами. Таково предписание Аллаха для вас. ХӀинца хӀокхунна тафсир ду кху аятан. Ибн Касиро даш, например. Слово Аллаха и замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольниц. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передает, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка, да благословит его Аллах и приветствует, и тогда был ниспослан аят: «И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы». Этим аятом мы позволили себе совокупиться с ними. Этот хадис рассказал ат-Тирмизи, ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим в своем Сахихе. Примерно Дала хьакхоьллина ду-кх ша долу адам. Дуй? Ду, ду. Хьажал, аса Дала хьакхоьллина ду ша долу адам. ХӀинца кху аятехь хӀун ду ас къасто дезаш дерг, хӀун ду вай хӀинца? Ас хатта ас хӀинца аят дешна вала. Кхин хӀума дац, Буданова иштта динаг ларт хӀума ду я дац аьлла, иштта билгалдаккха хууш вуй хьо иштта. Будановс динаг дика хӀума ду иза я вон хӀума ду иза? Вот как ты это видишь? Нормально иштта хӀума ду иза, или же иза дӀа байох жӀаьла ду иза, насильник ю иза, ублюдок ю иза, там, извращенец ю и убийца ю иза. Как тебе это? Харцо бакъо къасталуш вуй хьо хӀинца? Харцо бакъо хӀинца къасталуш вуй хьо? Греха. Ву и аят до конца. На вас не будет греха, если вы придёте к обоюдному согласию. Хьанца, ну, согласие цигахь йийцург. После того, как определите обязательное вознаграждение, брачный дар. И брачный дар, брачный дар ца дуьйцу хьоьга, иза догӀу зуда яьлла мегаш беш бу цигахь буьйцуш догӀу, а ялуш йолу зуда. Нет, хӀара аят цхьаьний вахьдолуш ду, хӀара сура 4, аят 24. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. Цхьаьний вахьдолуш аят ду. Ас и аят до конца ца деш дела, просто. А хӀунда ца деш? И до конца ма дуй. Суна, может, второй часть интересный яц, просто зуда яьлла мегаш боху. Второй часть, не только второй часть хьакъастош яц, даже следующий аят. Ас дӀадоьшу. Ма дац аят. Ас дӀадоьшу. Ас дӀадоьшу. Хьуна просто вай са тема де, вайл болчу йоцу дела бас. ДӀадоьшу. И замужние женщины запретны для вас, если только ими не овладели ваши десницы, если только они не стали вашими невольницами. Таково предписание Аллаха для вас. Вам дозволены все остальные женщины, если вы добиваетесь их посредством имущества, соблюдая целомудрие и не распутничая. Это вообще другая тема. Все женщины вам дозволены. Вайн и дац интересно. Вай буьйцуш замужний, хьаллаьцна болу зударий бу вай буьйцуш баш. Хьо ца кхета, со кхуза къайла кхоьхьуш, мне не интересно. Массо зуда шуна запретный, массо любой зуда яьлла йиш ю, а нийса яьллача. Это понятно. А хӀара хӀун ду, хӀара иштта замужний женщин захватить бина? Кхета со дезаш ву, ас тӀаьхьара дӀа ма деша, аса дезаш вара. Ас деша а дешна, масийтта ас деша а дешна, дукха дика. Всё равно дезаш ву со ахь дешча, хӀун дийца те, цӀе кхиа ладугӀуш, цӀе кхиа сайна карла а доккхуш. Иштта цхьа деша а доьшу, хӀун доьшу, кхета а кхеташ. Шу цхьа жимма иштта ойла еш хилча, кхера а ца кхоьруш. Критически цунна подход де. Кхера а ца кхоьруш, хьо валаре, ахь нормально иштта хьайн нохчийн хьайн стержень тӀехь хьан вогӀур ву. А то и дешаш ца доьшу юха. Желание, ахьа нохчий стержень. Вай дала ма дези, вай дала ма дези, вай тӀадамах кхоьллина дуй. При чём тут? Ду дера, Дала тӀадамах кхоьллина, дала а деза, Дала дуьхьал хӀотта деза. Нохчий стержень тӀехь. Дала дуьхьал даха а деза. А при чём здесь изнасилование замужних женщин? Будановец хила ца веза со кхузахь, вуй цица? Нохчий стержень тӀехь хьо ву моттуш вац, хьуна воций. Будановс динарг деш хилча, хуьлий нохчий стержень? Будановс деш дерг дац цигахь дерг. ТӀом бу дӀабоцуш, тӀом буй? И ду-кх и Буданов тӀом бу дӀабоцуш. Да, Буданов тӀом дӀабоьдучу хенахь, Буданов хьавогӀу. ТӀаккха цо захватить йо. Женщин захватить йо, юха изнасиловать йо. Дальше. Причём окху аятехь замужний ерг ю юьйцуш, цо Буданов захватить йинарг вообще йоӀ ю. Дела гечдойла цунна, къинтӀера довлалаш и кху чохь ехар. Сан йиша ю иза, сан къоман йиша, и сан йиша хилча и йийца езар яра сан, и нахана цхьа пӀелгаш оьцуш юьйцуш яц шуна. Хезий шуна, сан а дара цхьа жима хаттарш. Хатта мегар делахь, шу девллехь шайн тема йийцина. Ала, ваха, ала. Пока Бислан, Ӏамуш я дика. Бислан. А? Аса соьлчул баш, хӀума хууш вац цундела. Вашим. Даха саки егам бийр бу кхуза. Сан хӀун хаттар дара хӀинца? Сан первый раз гуш ду шу бакъдерг дийча. Именно хӀара эр ду кху канал. ХӀинца. Вроде бы нормальный кӀентий ду шу. Нохчалла ю-кх шу цуьнга хаьттича. Ведущий хьо вистхила хууш ву, кӀеда-мерза, кхидерг. Биснарш а кху чохь вита беш а, ткъа кхоам болуш кӀентий ду-кх шу, дац? Иштта, тхан тобанера дӀадовла эр ду-кх вай. ХӀинца тӀаккха сан хаттар муха ду аьлча, тахана со нохчи ву, но со шу йолу нене йолуш вац. Арабизаци, исламизаци, иштта дуьйцу цхьа хӀумаш. Царна дуьхьал ву со, европизаци ю, русификаци ю, дукха ду вай иштта дийца дуьйлахь. Амма динан аша дуьйцуш дерг, кхидерг вай цхьаьна ца догӀу, но деллахь шу шен нене юй, шу 25 стаг ву, хӀума хуьйцур дац, иншаллахӀ. Вай дуьнен тӀехь 8 миллиард ву моьтту адам ду, шиъ ах ву моьтту, царах бусалба бу. Ну, 30. Цхьа ах, цхьа ах ву, царна юкъахь. Статистика, шиъ ах. Царна юкъахь 300 миллионов суфийш бу, 300 миллионов шииташ бу, ну, давай, 50-70 миллионов ваххабийш бу. Мегар ду. Ну, а чё, статистика, хьажа мегар ду. Ну, давай, 1,5 миллиона сунниташ бу, да? Миллиарда, то есть. Сунниташ 1,5 миллиарда бац. Сунниташ где-то миллион 200 иштта бу. Иза хьо по группам уьш разбить бина багарбан волавелча, цигахь оццул цифра хьала а ца доьду хьан, и слишком натянута цифра ду иза. Ну, хорошо, деллахь кӀезиг дац кху, хӀинца къийса мас дац, дог ца доху сан. 1,5, миллион 200, миллиард 200, короче, иштта цу тӀе, да, хьала ца кхочу. Ну, и дерг адам а галдаьлла а хуьлийла дац, и цхьаъ ду, шолгӀа делахь а. Тахана хӀинца шу личный жизнь, ам гӀертар вац, ну, вообще шайца личный жизнь ю-кх шу каждый чунна. ХӀинца со санна волу, бусалба бу бохуш болу нохчийн вежаршца гергарло долуш, иштта лелаш дуй шу, или же лицемерить до аша цигахь, или дӀаолу аша цаьрца, или ца до аша вообще, шайн чохь Ӏаш ду шайн компьютерш тӀехь? Дела. Ас аьлла ю. Сох лаьцна хӀотташ, собар де, прям, сох лаьцна хӀотташ вала. Суна любой нохчичунца гергарло деза. ХӀинца хьоьца а деза суна гергарло. И хьан цхьа идеологи ши оцуьнца вообще хӀу кхетамца, Делах лаьцна цхьа кхетам бу, хӀинца хӀоранна даже любой ваххабист хьаэцча, шен-шен кхетам хуьлу-кх цунна Делах. Окху чухула чекх мел велларг вай вовшахтоьхча дац. Цхьатерра ши мнение йолуш, короче, ши ваххабист я ши суфист цхьа а каруш вац кхузахь. И хӀинца хьан цхьа жима кхечу агӀор, хьо Делах кхеташ хилча, цунах тешаш хилча, абсолютно суна иза интерес хила езаш яц. Сан хьоьца объединяющий фактор и нохчийн хӀума, хьо оцу тӀехь валахь, Хьуна иза в приоритете дала, вот и дарх суна важно дерг. А так, конечно, да. Кхин цхьа встречный вопрос ду сразу дӀабахьа. Например, сайн мнение олу соьга. Хьо нохчи ву, законный къонах кӀант ву хӀинца. Соьга хаьттича, суна хета кхо иштта къамелаца, иштта цхьа хьайн къомах дог лозуш иштта хир ву кхо. Хотя ас ладугӀу цхьа сахьт бен да дац. ТӀаккха хӀинца хьо нохчи законный къонах кӀант ву. Суна вайша а вац хьо. Хьо санна кхин цхьа бусулба кӀант ву, чӀогӀа ийман, ислам ша дерг долуш. Но хьо нохчи ву, но как бы бусулба вац хьо соьга хаьттича. ТӀаккха шу ши берда хӀуьттуш, соьга цхьаъ бен хьалаваккхалуш ца хилча, важа бусулба ву, сан брат мусульманин ву, хьо сан брат чеченец ву. Ас хьо хьалавоккхур вара. Кхетий, сан идеологи иштта ю. Но не из-за того, что со динан дуьхьал ву я со бусулба вац. Просто со нохчи волу дера, цхьацца болчарна нийса ца хета мега, суна хьо уллера ву со ваьлла дог лозу. Цундела бац дуй. ТӀаккха хӀинца хьан мнение муха ю? ХӀинца со, примерно, со бац, нохчи ву со, бусулба а ву со. Иза же картина хилча, хьо санна волу Делах ца тешарг эр ду-кх, со соьга хаьттича иштта ву хьо, Дала оьгӀазло ма ваьлла, со нийса вацахь. Хьо санна верг хьалаваккхар вара, и муха вала, или со хьалаваккхар вара, нохчи, но бусулба. Берда хӀуьттуш, цхьаъ бен хьалаваккхийча ца хилча. Просто цхьа иштта хаттар соьга атта цунна жоп далур дац цхьа. ХӀунда аьлча цхьа сага цхьа озабезам дика бац иштта цӀа далахь, да? Ближе мила ву бац хьуна? Хьо саннарг ву хьуна, и мел пайда боцуш стаг вала? Ближе нохчи. Или со ву хьуна, и со иза ши нохчи ву. Почти нохчи ву, просто и хьо санна мнени тӀехь ву, кхетий, а со кхечу мнени, ну, сайн дин тӀехь ву. Ву сан тоже нохчи ву со. Но хьуна уллера ву-кх со, можно сказать. Суна чӀогӀа хала ю и выбор, хӀунда аьлча суна иштта атта ялур яц иза выбор, иза. Ну, суна ма яц и хала, ас вай бахийна, суна инзаре чӀогӀа дин лелош, Делах тешаш, законный бусулба сириец хуьлуьйту вай. Изий просто нохчи волу хьой. Конечно, сириец нохчи хьалаваккхар ву дера сразу. Ну, хорошо, тӀаккха хӀинца важа вопрос аша кху чохь мел луш долу. Къуръан чохь соддиш цхьа дин дойуш къаьда дац, для сайн ламаз марха цу сан нуха цхьа Къуръан деш, и аша сан 4:24, 16:41 бохуш, и кхо-диъ хӀума Ӏамийна вац со. Дукха хьадисаш ду, инзаре, вай егаш иза Къуръан чохь ю-кх, до нас, после нас хир йолуш. Къуръан цхьаьнгге хийцалур долуш дац, къематде далац, иншааллах. Но аша цу чуьра хьаоьцуш долу и бархӀ хӀума дац, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Ӏайша ялар, хотя цигахь спорный вопрос ду. ХӀун яда и Ӏайца деш долу сура женщина дац. Иза цхьа 7, 10, 15, 20 хӀума, 50 хилийта хӀума ду аша чохь дуьйцуш. Достоверный ду, достоверный доцуш хир ду, дукхо дерш достоверный ду. Признать ду хӀунда аьлча, иштта дуьйцучу хенахь хьол хьалхарлечара. Суна хьажа ма хьаьжий, со и интерес ю суна. Ну, делахь цу хӀора хӀуманна цхьа, вай просто хьадуьйш и, цхьа предложение, а хӀокхо муха олу, хӀокхо тӀехйолуш хӀара ала ма хилла цо. Цунна хьо кӀорге кего волуш, цунна хӀора хӀуманна цхьа шен причина ю, плюс и ма-дарра, и жизнь вайн хьан хӀунда хаийтина ю, вайн цу тӀера пример эцийта хаийтина ма юй. Понятно, дика пример яла, вон пример шуьга хаьттича, вон пример ма юй. ХӀинца а хӀинца Хьуна дика хета. Не, дика, ас йо баха хьажа, хьоьга хӀинца ахь аьлларг дара Беслане, вопрос дара хьан. Ахь ба Беслане, иштта, иштта, изнасилование там, туда-сюда, принять до, я ца до, ца до, принять. Дуьхьал жоп ца далийта, сига ваьлла жоп лур ду ас. Мегаш ду, вай и принять ца дан йиш а яц, чохь далахь, иштта ду и. И хӀунда дуй, муха дуй, са бала бац, хьуна бакъдерг деза. И цу чохь дуй, значит, цхьа причина ю цигахь, значит, иштта дан а дуй. Но ас вай цхьа хӀума эр ду, вай тхан современный хан ю, 25-й год, туда-сюда, иза хьалхалера заман шуьйш, со дӀаалийталашна. Хьалхалера заман, цу хенахь хийла нормально хилла долу хӀума дуй, хӀинца инзаре дика а хета, тӀаккха цу хенахь, цу хенале нах бу, хӀинца даже пример яла со, 2005 годехь примерно баха ас хьоьга. Таханлера санна вай Зударий йогӀу TikTok чу хойшан боьгӀа цӀена а юьйцуш, Ӏийр бу ма ца моттура, 2005 годе хьуна хӀара хир дуй хиъна хьан дог эккха магара. А хӀинца ас ойла йича, Ӏале, 2005, 10 годехь, со цӀахь волчу хенахь, тхан уьйтӀа таг ваьш, тхан йиша уьйтӀа а ца йолуьйтура ас, например. Снимать ца йойтура вай, хуй ара а ца бовлуьйтура, дукха хӀумаш ду-кх и. Цу хенахь иштта яра и зама. Это всего лишь 20 лет назад. А хӀинца вообще нормально хета TikTok чу гӀо боьлу цӀена йичий хета, ша-ша къахьба ду бохуш дийчий олуш хаза дацахь бехк ма билла, нормально хета. И мел ду, хӀуй за 20 лет? Зудбераш, и зудбераш, и мехкарий уьш, ой, хьаза бохуш берш муьлш бу? Вай борш нах бу-кх, борш бу бохуш берш бу-кх, точнее. ТӀаккха и ма ю и проблема. Да, да, са, да, это всё, со пример йос просто я уж 20 лет бен ца даьллашехь, прикинь, мы это приняли и считаем сейчас это нормальным. ХӀинца со цец ца воху TikTok чохь боьхам йоӀ гечу нохчий, хьалха со Ӏадавора, и хезча Ӏадавора со. Цундела хӀинца ахьа юьйцучул 500, 600 лет назад-то, хьуьлла дикие времена шуьйш, кхетий, цу хенахь 9 шо кхаьчча, во-первых, 15, 16 шо кхаьчча, сан накха а хӀума а болуш хилла, олуш хаза дацахь. Кхетий, цу хенахьа иштта и хӀума нормально хилла. ХӀинца цхьацца племенаш чу Африка, например, 6 шо кхаьчча, цхьана бракаш магош. То есть этого мира это не касается. 500, 600 лет назад нормально хилла и, плюс цу хенахьа зудбер хӀума доккха хеташ хилла, тӀаккха, хӀо цунах. Цхьацца къийсамаш бу цигахь бан, хӀун яздина шо лаьтташ, хӀун яздина, цунна 18 шо хилла хилли иза. Даже цунна 9 шо хилла и пайхамар дини, и нис хилла-кх цу хенахь. ХӀинца, может, пайхамар цхьа кхинаг вайн веача, может, и кхечу кепара хилла. Цу хенахь заман ваийтина пайхамар ма вуй, Делан салам хилла цунна. Рагнар, Рагнар, бехк ма билла, сиха олу. Ахь цу хенахь хилла элар-кх иза, амма вайна шарӀ дуй, шариӀат. Цу чохь легализовать дина ду иза. ШариӀат сунна тӀехьий, Къуръан тӀехьий образованный ду-кх иза. А вот и шариӀат тахана, хьалха тахана, цхьа 1000 шо даьлча, шариӀат чохь легализовать дина ду, узаконить дина и 9 шо долу йоӀ ялаяр. ХӀара цхьа жима ца кхетачух тера ду, оцу, масала, Афганистан яц. Оцу Афганистан, аятан жоп лур ду. Шариатский Афганистан ю цигахь, цунна тӀе а тевжина, основываясь на это, даже 7 шо кхаьчча яьлла цигахь, 50, 60 шо кхаьчча воккха саг вац. Но Сири ю, вайн гина йолу Сири, Ирак, цига нохчий хьачу оьцу. Даже нохчий бац. Даже цара на это, короче, поддастся а дина через эти идеологии. Цигара оцу курдийн зудабераш дац. Не просто, вот, представляешь, не просто взять и курдскую девочку себе в наложницы там, да, 9-летнюю, 8-летнюю, а ещё сутенёрш санна базарахь уьш бохка а бухкуш, как бы, хӀун ю иза, хӀун олу, трофей ю, короче, иштта базарахь бухка а бухкуш. Ваша искажение, ца шаьш хьажа адам разный ма ду, со кхийтар ван вопрос, дерес. Не, уж хьажа, иза вопрос дац, это констатация факта. Не, кхета со. ХӀа, со хӀун ала гӀерта, и нах, уж оцу идеологин тӀе а тевжина даш ма ду цара, оцу чохь бух бу цуьнан. Сади и но хьуна специально Дала елла выбор а ма юй, хьажа ас хӀун бах. Хьо, например, хьоьга пайхамара шича яло магийна ду, магийна ду, тӀедиллина ма дац и, дац и. ТӀаккха вай и ца дичахьана девлла. Иза-м хьоьга со вахчо аьлла хир ду хьоьга, это для вас не новое что-то, кхетий? Мы одно и то же говорим, вы одно и то же говорите, кхетий? Вайн цох чохь а? ХӀинца и нах буй, и нах буй, и бераш, короче, оцу Сирия, и гӀуллакх лелийнарш, и Афганистане. Цара, может, шайн традицеш тахана современный заманца и хӀума лелор дацара цара. То есть проблема в том, что у них есть идеология, которая это им позволяет, понимаешь? Не только позволяет, а она ещё сунной является, потому что сам пророк это делал. Пайхамар динарг шадерг сунна луш ду. Аса хьоьга хӀинца примерно бац, ваьш цхьана тӀом бан вахана, например, хьо дика стаг ву, нохчи ву, хьо цхьа воспитанный ву, бусалба ву, со а ву, хьо санна, кхетий, ваьшшина цхьа чудиллина вай, цхьа нохчалла ю вай, цхьа хӀума ду-кх вайн, кхетий, цхьа избранный санна хӀумаш ду-кх вай чудехкина. Ваьшши тахана цхьана тӀеме вахча, ахьий, асий 100% дийр дацара. Кхетий, нехан зуда марехь яций, юй яций, хӀун яздина, хьалаьцна хьийзаш, и хӀумаш вай дийр дацара. Но есть бусулба люди, которые это могли бы сделать. Цара и дичи а царна къа дац боху цара. ХӀунда аьлча уьш тӀемехь болу дела, они полтора-два года. И ма ду и лар тӀехь доцу. То есть дозволять это дело, представь, дозволять изнасилование женщин там во время, короче, там войн каких-то, да? Ну, изнасилование ма яц, цигахь обоюдное согласие, там мах беш. Вот с точки зрения насильника Буданова, это нормально просто, шен кайф тох. А с точки зрения жертвы, это и для неё это изнасилование, ма ю цуьнца. Цунна масть ма яц хьуна цхьана Христосо я Буддас цхьа яздинера аьлла, хьо яхкел хӀума шена тӀеэттале, ну, образно говоря. Хорошо. ТӀаккха хӀинца цхьана хӀуманна тӀе последний ду моьтту со нагахь санна ваьшшин диалог или монолог кхидӀа дӀа ца йода. Например, хуьлуьйтур ваьшшим. ХӀинца. Эла. Нийса дац. Ду вуьш ду. Маш вола хьаьж. Цхьа ма алийтан. Цхьа ма алийтан. Дела, бакъдерг дийцала. Ас хьоьга хьуна лично дац хьуна. ХӀинца иштта тӀамехь иштта мах там эр-кх, хӀинца хьажа вайшиъ вайна лула Ӏаш ву вайша. Цхьа нах схьа а баьхкина, вайшиъ вен, вайшин нана, йиша, вайша дӀайгина. Цара цу обоюдное согласие хир ю церан, просто ойла яхьа цунна. А, хир яц дера, аса суна примерно. Просто шена чекхдаккха деза вай хӀума дац. Ну, так, сабар де, хьажа, белги, хьажа, аса хьоьга ло иштта вопрос. Реально вопрос ду хьоьга. Вай хӀинца Нохчийчохь тӀом болуш, ладно, Буданов синаг изнасиловать хуьлуьйту вай. ГӀаскхаш цӀийне, гӀаскхаш вай хӀора дийнахь дойуш а долуш, нохчийн зудабераш ца лелла аьлла-м ца хета хьуна. Ас 100% хаа дера боху хьуна. Цаьрца дӀабаханаш хаьа хьуна. Къуръан тӀехь яздина, собар де, Къуръан тӀехь яздина, иштта лела аьлла лелаш барий уьш? Не, не, ас хьоьга гӀаскхаш цӀийне нохчийн зударий дӀабахана. Нохчийн къоман, собар де, нохчийн къоман, собар де, собар де, собар де, нохчийн, собар де, ладогӀа. Нохчийн къоман гӀиллакхаш лелаш ду, хӀума дуй? Дац дера, дац дера. Вот. Вот, я дац. Я тӀаккха, да, вай нохчий. Аса хьоьга хӀун ала гӀерташ бохуш ду хаьий аса хьоьга, ваша, аса хьоьга хӀун ала гӀерташ бохуш ду? Нийса дац, аса нийса дац, нийса дац, дац, суна боху, нийса дац. Со тахана тӀом бан тӀевахча, иштта жас лууш яра боху аса гӀаскхашна а ма яьллий нохчий. Лууш яра, иштта яьлча. Иштта яздина яц цигахь. Кхетий, иштта яздина яц. Вай цигахь мел долу хӀума яздина хуьлийла ма дац. Собар де, собар де. Ассаламу алейкум. Бусулба нахаца Делан неӀалт хила, Делан мостагӀашка эр ду. Ва алейкум. Маршо аьлла, ладогӀа, цхьамма хаттар дац, хаттар бен дац со кхахь. Сан секундан юкъа, исно Адлан вон мило, собар де, цхьа хьехам таве. ХӀара цхьа хӀума дӀаешийтиш, хӀара Эльмир Кулиев. И замужние, и женщин запретны для вас, если только ими не овладели ваши десницы. Ибн Касир передаёт. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жёны, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольницы. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передаёт, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали с ними совокупляться из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка, да благословит его Аллах и приветствует. И тогда был ниспослан аят: „И замужние из женщин, если ими овладели ваши десницы“, то есть если вы их захватили. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними». Этот хадис рассказал Тирмизи, Насаи, Ибн Джарир, Муслим в своём сахихе. Что непонятного? Ах, кеччин хир ду цунна ответ. Долуьйту вай ответ. Ну, со самое, да, хьажа, ас сайца хьашта. Цунна ответ далайтанчи, долуьйту ас, хьо дика кечвай лу цунна ответ, ас суна са да, дац цунна дала ответ. А, лу, ас сам. ТӀом болуш хенахь, тӀом болуш хенахь, бусулба нах тӀелеттачу хенахь, любой пачхьалкхана царна выбор луш хилла. Или иза дац ца де, или оха шадерг хьа а доккхур ду шуьгара, иман дуьллуьйтур ду шуьга, и тан хууш хилла, ткъа зударий а церан кара гӀур буй хи дерг. И шайна хуушехь, дуьхьал лойо, проиграть дой, рисковать деш хилла цара, значит, своими женщинами, своими имуществом. Мел долу хӀума. Аш просто, аш шу шаьш, шу кху чохь шаьш кхета ца кхеташ. Собар делаш. Шу кху чохь шаьш кхета ца кхеташ, аш хӀун деш ду хаьий шуна? Вот смотри, русскийчара вай полностью захватить йина, оккупировать йина. Населённый пункт за населённым пунктом, в итоге территорию всю. Оцу меттехь, согласно вашим 4.24, просто шу дуьйцу ца кхета шу иштта, оправдать даьш. Согласно 4.24, все женщины, которые попали в их неволю, все чеченские женщины, согласно 4.24, они имели право и замужних, тем более незамужних цигахь вообще хьахийна яц, потому что незамужний вообще полный вперёд ду, цхьаммиге хатте. ХӀорш просто замужничарна тӀекхаьчча цецбевлла дац. Так, Дела, всё равно майрехь хилча, дика дац, пайхамаре хатта деза вай аьлла. Да, они спросили, цигахь аят доьссина, уьш замужний балахь а дӀатӀегӀа аьлла. То есть вай мохк хьалаьцна болу гӀаскхий, вы им развязываете руки заниматься полностью по 4.24, да? ХӀунда гӀаскхашна дац 4.24, для русских ма дац, ӀастагӀан дац. Вайн бен мегаш дац вай избранный дала дела. Цхьамма хаттийта йош, цуьнга стаге хаттийтинаш, цкъа Делан дуьхьа хаттийта. Цхьамма эр дара аса стаге. ХӀо тӀе муха ваьлла, хьо бусулба ца хилча, хьо вац тӀеветтарг бусулба нахана 4.24. Ой, сабар деш, цхьамма хаттийтинаш, базар ца. Сабар дин, белги, сабар дин цхьа. Да, нохчи мотт ца бойсу, чохь хьалла шу ма дуьхьа. Суна чу баш нохчи мотт дара, шен хууш дац, элементарно оьрси дош ду ас олуш дерг. РагӀ яц, и яц шуьца. Очередь рагӀ бохург ду шуна, и яц аша ларъеш. Ва сабар де. Заяна, сабар де. Инса эвил къисти хӀума мегаш бусулба, тхуна мегаш. Хьо бусулба ма вац. Сабар де, сабар де. Со бусулба волуш, хьо бусулба волуш, вайши ас, вайш нохчи ву. Ахь ички движение, ас суна далам суна каро дар тхуна, дац. Вай дика ду, хьуна каро хир дара, но ас хьо 4.24 бусулба нахе Къуръан чохь ду, это никак не касается христиан или других вас. Вайн могуьйтур дац вай и, понятно. Вайн ца, ва ну гӀаскхашний, кестнахний даийтар ма дац и. Вайн ба, вай завоевать деш, бусулба дин даржадеш, асхьабаш буй, бусулба дин даржадеш, пайхамар цуьнан деза лелла болу. Царна ду и. Кхетий хьуна, уьш тӀемехь болу де, царна хала долу Уьш, короче, уьш Буданов санна насильникаш. Уьш Буданов санна, Буданов бусулба ма вац, Буданов джихадехь ма вац. Полностью будановский насильник, Буданов, йол насильник, шу, шу. Ну, йиш ю, а хӀунда яц, хьан йиш ю? Дала уьш ю баккха, уьш цаьрах ас пайда ма йиш ю, гезраша. Хилийта, шу гезра ю, уьш вукху геройш бу уьш. Радио, ладогӀа, ладогӀа, ас жоп ло. Беслан, цхьа ма айтан, со ара волуш ву, со ара волуш ву, цхьа ма айтан. Хьайла, хьо бусулба стаг ву, и Будановс и болх бина, сложно хьавена, хьайн тӀе цо ша датдалийна, и хӀунда дина, и цунна къинтӀера вала везаш вара хьо, как бусулба стаг санна. Вацара дера, хӀунда аьлча цара деш дерг джихад ма дац. Буданов цийна ваьлларг джихад деш ву. Бусулба дин тӀе а эцна, ша динчун Цо бусулба дин тӀе а эцна, джихадехь вац, и боху ас хьоьга. Са йиш яц, дахьа йиш яц, джихад долу хан ю, вайн джихадаш дан а дац, цхьана мичахь ду джихад? Джихадехь валахь ду, сура 4.24 ду, аш дуьйцург. Украина ду-кх, например. Ду, кхечаьрга хаьттича, вайна хаьа и доций. ТӀаккха и мультикаш. Ну, иштта, царна ма дуй иза, цара полный вперёд доккху цига. Вай царна шаьш хетар джихадехь бан ма бац уьш. Ас жоп ло цара. Тахана Путинца ла илаха иллаллах шахадат дан. Полностью къинтӀера довла дезаш дуй, нохчий? Дера дац, хӀунда ду? Дера дац, Путин джихаде ву. Дац? Дац. И бусулба нахана мегаш, ас хьо бахана, хьо просто бусулба вара, хьо цхьана тӀе а кхетий, цхьана дема ца боху, цхьа хӀума. Хьалха заман чохь. Шахадат дала дахьа, и нохчий нал байдина болу нохчий бусулба динехь цунна битта дезаш ду-кх вай, дуй? Битта дезаш ду, хӀунда дуьтуш бу ахь цунна уьш? Бусулба ваша ву-кх автоматом. Вай тахана ахь со ваша вийна хьо кеста а волуш, Дала тӀе ма кхача. Бусулба ваша хуьлий? Бусулба ваша хуьлий? Ца хуьлу, ца хуьлу, сам ца хуьлу. ТӀаккха бусулба вац со. Во, Рагнар. ХӀунда вац? Хьажа, хӀинца радио Маршо аьлларг нохчи ву-кх, примерно, вуй. И сан брат ву-кх, например. Хьо вац, хьо нохчи дац, хьо лай ву-кх оцу Ӏаьрбой. Ӏаьрбой хӀун дан буьйцу, со ву противник, ахь дуьйцуш долу хӀуманашна, ваша. Вай хӀинца до Къуръан чуьра хӀумаш дуьйцуш ду Ӏаьрбой, причём хӀинцале Ӏаьрбой, вообще Ӏаьрбой яц хьуьлла. Хьалхалера догӀун, вайн книгаш тӀехь, Къуръанаш тӀехь буьйцуш болу Ӏаьрбой хӀун моьттуш ду вай, шадерш кхета, и Ӏаьрбой боцу Рагнар, уже. Рагнар, и хӀинцалера берш, по-моему, даже гӀоле буй те, хӀунда аьлча хӀинцалернаш хӀунда бу ваша гӀоле? Бакъдерг дийцича, хӀинца изнасиловать бан бо церан догӀуш. Ӏарбой самый боьха хӀумаш ю-кх хӀинца, в основном хьалаьцча. Ну, ас юха тӀаккха боху. Цу хенахь ма бу уьш иштта просто. Цу хенахь бац, хӀунда бу уьш? Цу, не, изнасиловать. Цаьрга Билалига дӀаалийта, Дела да хьуна, ответ далийта цуьнга. Билал, ло цунна ответ. Билал шегара тафсир ди ма цунна тӀаьхьара оцу. Ара, моццо. Рагнар. Оха чохь оцу радиона, оцунна лууш дерг, оцу Къуръан. Иза вац. Хьо хезаш вац? Вай вуй сан. Юха дийца хӀинца хезаш ву хьуна. Алло, алло. И хасто Къуръан чу дун дийца бохуш, и ду цо подчеркнуть дан гӀерташ. Окей. ДӀавойла жин делла, микро, цхьа жин, жин доьшуш вац, вайла, вуй, жин эр дохуш вац. Хьакхарна хӀун ца дезара, ахь бохура, вайша цхьатерра хууш ву, ну, кхарна именно и шайша хьакхоьллина буй, и къамелаш кхарна ца деза чӀогӀа. И Къуръан чуьра аяташ ца деза царна, шайца къийса а луш. Наука. Жалайн царна хӀун деза, шайца къийса а луш дуьхьал, и шайн шайтӀано корте мел доуьйту хӀуманна дуьхьал цхьа хӀуманаш дийца стаг веза царна. Царна Къуръан чуьра аят ца деза. Дала хӀунда боху и аят, хӀунда доссийна? Ва Дала хьан ца кхоллича? Хьадийца? Радио. Хьадийца? Хьан эл волу? Олу ас, дӀаолуш ву со. Оцу мушрика цхьанна и зударий Дала ца кхоллича хила йиш йолуш буй уьш, бац, цу Дала хьан кхоьллина болу зударий бу, шена луучуьнга хьанал баха йиш йолуш ву а Дела, шена луучохь хьарам даккха йиш йолуш ву. Хьо санна хин тӀадам хьан кхоьллина, ша кхоьллина болу дела. Шен хӀума дуй, оцу Дала ца елча яа хӀума йолуш вуй хьо тховса дӀаяа, вац дера, хьайн мел сатохалур ду хууш ма вуй хьо, ву. Иштта Дала ша хьан кхоьллина долу хӀуманна тӀехь ша приказ ло, ша амру до. Цуьнан амрунца бен цхьа а хӀума дац. ТӀаккха собар де, собар де. ТӀаккха хьажа. Дика ду. Окху хӀара аят дац, цу тӀера. ХӀара как бы заморозить дина Ӏадуьту вай хӀинца. Хьо вуй тӀаккха цу Дала, цу АллахӀо бохург деш вуй хьо? И хӀунда дийца, сайн ницкъ кхочу. Ну, ахь боху иштта, ша дерг цо шена луург, шена по кайфу дерг язйина цо цу чу боху ахь. По кайфу дерг, хьуна ца лаахь, цунна луург дан ду, خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين боху. ТӀаккха хьо цунна цо полностью цо мел динчунна къурд аьлла реза вуй? Къурд аьлла вац со, цуьнан дукха чӀогӀа къобал дина, цо динчунна реза ву-кх со, къурд бохуш. Хьайн хӀуманна, хьайн лаамашна къурд аьлла, цо бохучунна реза хилла ву-кх хьо, вуй? Сан лаам цу Дала кхоьллинарг бен бо, хьан лаам баа ма бац, хьан Дика ду, дика ду, ну, цу тӀехь циклица ца до вай цу къурдаш тӀехь, просто цунна полностью муьтӀахь хилла-кх, хиллай? 4,97 къобалдой? ХӀун ду аьлла, 4,97? Ас дӀадоьшу. Ца дуьту вай тӀех далийта. Сура 4, аят 97. ХӀара хӀинца дуьхьал лело чу жин дела. Так, хьаелла хала уже полностью жов дӀаеккхи вай оцу кефирский, русский, короче, интернете. И шадерг пересмотреть дан дезар ду кхунна церан. Ӏарбошна тӀера дуьйна. Кстати, Ӏарбой Новый Завет яздо гӀерташ бу шуна хӀинца, вайн меттах ма девлла. Рагнарица шу дош мегес. Стоп, стоп, элитла. Эльмир Кулиев: тем, кого ангелы умертвят, чинящим несправедливость по отношению к самим себе. Мича вахара иза? И аравелар, и ара ваьккхина ца суна. Связь дика яра цуьнан. Да не, оцу аятах ведда ма вац цунна. Не, ведда хир. Всё равно, всё равно дӀадоьшу ас. Къобал цо ца де, ас уже цунна меттана заведомо ма ас дӀаволу цо къобал ца дина, хӀунда аьлча укх Европе вахийна Ӏаш ву иза. Тем, кого ангелы умертвят, чинящими несправедливость по отношению к самим себе, скажут: «В каком положении вы находились?» Они ответят: «Мы были слабы и притеснены на земле». И им скажут: «Разве земля Аллаха не была обширна для того, чтобы вы переселились на ней?» Их обителью станет гиена, как же скверно это место пребытия. То есть хӀара аят къобалдеш волу сага, он не имеет права находиться у кефиров, потому что тут Аллах чётко сказал: разве, хӀу яр са иза, разве земля Аллаха не была обширна для того, чтобы вы переселились на ней? Да, то есть ца мега бан я кафирш болу лаьтта тӀехь а бусалба стаге? Ас ца бан окху аято. Да, и бас, и боху дуй ай. ТӀаккха путник, хабар делани. Путник олари цунаха, кхин цхьаъ ма ду. Мухаджир, мухаджир, мухаджир. Типа, мег любой метте а ваха, хьайн дин а лелийчарна аьлларг санна, хьан динан догӀу. ХӀа, мухаджир ца мег, любой метте ца мег, хӀунда аьлча хьоьга цигахь дин ца леладойту, хӀунда ца леладойту, хьо Ӏаш волу территори тӀехь риба дала, зинаш дала, араваьлча берзина лелаш зударий а бала, хьуна тӀехӀоьттина паччахь кафир вала, хьо кефирский судыще обращаться дан дезаш вала, хьо ша йолу налоговая система, публичный домаш, продажа алкоголя, хӀун динарг хьарамовский, плюс, короче, оцу государствош, например, против мусульман, короче, тӀемаш финансировать беш. То есть хьан вообще цигахь никаким боком, понимаешь? В то время, когда тебе Аллах дал шариатский Афганистан, шариатский Сомали, шариатскую Мавританию. Бехк ма била. Хьажа маршо, хӀо дуьнен тӀехь тахана данный момент цхьана меттехь шариатский республика, страна цхьа а ма я ю хьоьга хаьттча. Ю дера, Афганистан ю самый первый претендент на шариат. Афганистан мичахь ю шариат, Делан дуьхьа яц. Цхьа шариатский цхьа а ма яц. ТӀаккха хӀун ю иза? Демократия ю иза? Сабар де, сабар де. Мекка, Медина шариат дуй? Цигахь слегка бен дац. Афганистанехь, Афганистанехь ду шариат ду гӀайгӀа хьуна? Афганистанехь шун дезаш долу шариат ду хьуна. Къиза шариат дуй, цхьа шариат доцуш беспредел ю хьуна Афганистанехь. ХӀун ду цигахь? Стоп, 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 стоп. Беспредел ю-кх. Стоп, стоп. ХӀун ду цигахь беспредельный дерг? Ой, мала а моле шарӀ судаш еш нах бу цигахь шарӀ судехь болх беш. Мала а моле шарӀ суд. Ну, шаьш мелла а болуш, меллачарна шарӀ суд еш нах бу цигахь дуккха. Мичахь ду цигахь, маларш кегдина дӀадохуш ма ду, полностью дӀадеха ма ду. Афганистан юьйцуш вуй ваьш? Афганистан юьйцу вайша. Афганистан инзаре боьха меттиг ю-кх. Ваша, ваша, мичахь, мичара хаьа хьуна иш мала молуш цара и деш дуй? Хьуна мичара хаьа цигахь шариат дуй? Иштта хаьа суна, интернет. Цигахь шариат интернет чу хаа ца дезаш, хӀокхуза. Шариатской страны вообще нету, да? Афганаш бух цига на отпуске цӀа дӀа а хьа а боьлхуш, талибашца связано. Шариат тӀаьхьарий дон, 74-й год дӀадаьлла ду, дуьнен тӀе самая последняя страна иза дона. Хьажа, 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 хьажа. Хьажа, и да, и ПМ. Хьажа, собар де, собар де. Цу Афганистана риба дуй, цу Афганистана кафирский паччахь вуй, цу Афганистана. Цу Афганистана. Цу Афганистана полностью по шариату куьг доккхуш хӀума лачкъинчун. Валлахи, нахаца лелачун тӀе тӀулгаш бетташ. Да, да. Ах, саде, бачи базиш, мачи базиш, уьш сан хӀу до вай, законнаш. Иза йолчу по сунне йолу дела. По сунне ма яц бачи базиш, хӀунда по сунне? А му яц иза по сунне? Цундела ди, цхьа хӀума ду, 17:3 сура, цхьа хӀума дуй цигахь. По сунне ю дера, бачи бази, по сунне ю. Хьажал, меттехьа ас хьуна дополнительно дӀадоьшу хьуна. Просто хьо кхетийта дац, что цхьа цигахь шанс ца хилар. 4:144, ду, Эльмир Кулиев. О те, которые уверовали, не берите неверующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Кхетий? О те, которые уверовали, хӀей, иман диллина волу саг. Не берите неверующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Это относится как-то к бачи бази? Не, цигахь хӀун баха, верующий нах буй, верующий афганч, верующий сомалийч, верующий мавританч, верующий малайзийч. Церан меттан кефирский, французчий, германчий, австрийчий, голландчий, уьш ма лоцийла баха кхузахь, понимаешь? Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих? Ладно, иза-м понятно, аса-м баче базийш мегаш ду-кх бусалба динехь аьлла де бара, цунна хӀума дуй цигахь, вовши тегарш цхьа вариант аьлла, цунна цхьа ала вала моттара суна. Баче бази ша магийна дац Афганистанехь цхьа шариӀат. Бачи бази, Сали ИГИЛ-ехь хилла, хуй Сирехь хилларг шариӀат дарий? Хьалха. Дер, дер. 15. Бакъдерг дара. Бакъдерг дара. Короче, самый боьха хӀумаш дац кху дуьнен тӀе бусалба нах динарш, тӀаккха самый цхьа вопросительный знакаш лаьтташ йолу суранаш дац, исс, итт, пхийтта хир ду-кх уьш максимум. Аяташ, суранаш, аша хьадуьйцуш долу. Уьш ду-кх аша хьалаьцна юха-юха хьийзош, короче, кху чу ваьлча а, до чу ваьлча а. Кхин цхьа, Цигахь муха ду хаьий, Рагнар, хьажа, уьш ду аша хьийзош, цхьа хьийзо. Кхин цигахь сложный хӀума а ма дац, хӀинца хьажа. Хьуна вообще 53 шо кхаьчча волу саг ву, исс шо кхаьчча долу бер Дела дара. Иза вообще я адам, я стаг, я нахана юкъахь дийца, я и йоӀ цаьрга цуьнга йогӀуьйтуш верг, я и йоӀ ялуш верг хьуна вообще стаг хӀума хета? Ваша, хьажа, ас вай хӀинца ахь аьлча дуй, данный момент, и цу хенахь нормально хилла. ХӀинца ненормально дуй. В современном мире это ненормально. Вот хӀинца, в современном мире, вот хӀинца в современном мире и пайхамар дича ас и нормально ду боху хьоьга, ала ма аьлла соьга, со хӀуъа динехь суна нормально хета. ТӀаккха уже хьоьца цхьа хӀума хьоьца дийца ма ца ло соьга, Ма дийца ма деза, хӀунда ца деза? Хьо ас со юха ма боху, со хьоьца. Уже дальше хьоьца хӀума ца дийцало, потому что хьо харцо юй. Къамел деш ву, хӀа, харцо ю. Хьо харцо боьхалле къобалъе реза ву-кх иза, хьо понимаешь? Цо, например, хьо харза а кхаьрзина, хьо вийчи пайхамаро мегаш ду юха? Цо нах харза а кхуьуш. Хьажа, цо нах харза а кхуьуш бууш баларе мегар дара. Мегар дара. Дера мегар дара. Ткъа хьоьца, со кхин хьоьца хӀума дийцалур ма дац. Ткъа со хьоьца кхин къамел деш ма ву, ваьши, со динан ахь бохуш ду хӀуманаш. Не, хьоьца уже, хьоьца цхьа моралли, цхьа харцо бакъо вообще хьоьца. Со галваккхалур вац просто. Кхетий хьо? ХӀунда аьлча со Делан чӀагӀйина дӀаваккхийна ву со. Хьоьца цхьа деало, вот я могу с человеком, который может размечать. Нет, тебе нужен человек, которым сможешь спорить, ваша. Нет, ты уже не, вообще не, как бы, не спорить ма различаешь. Факташ, аргументаш, яци, ваьши кхин къамел до, тӀаккха ас хьо аьлча, ва, хьо даже бусулба вацахь, хьо нохчи вуй, хьо нохчи ма вуй, хьо бусулба вац. Всё равно со хьуна оьшучу хенахь хьуна улле дӀахӀотта накъост ву боху, хьан корта боккха вогӀур вац со боху. Хьан хьайна нена юкъа иштта, но хьоьга со галваккхалур вац. Тахана соьца бизнес лелош еврейш бу хьуна, гӀазкхий бу хьуна, дукха нах бу хьуна. Не, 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 хьажа, дин къуьйсуш. Хьажа. Я дегдеш, 7 лет я с ними работаю. Хьо кхин галваккха меттиг ма бац, потому что ты, со гал ца ваккха, признаёшь. Вот смотри, тебе передают, что был какой-то святой человек, который харза а кхуьуш нах бууш бара цо. И тебе это подходит. Кхин хьо галваккха меттиг я ма яц. То есть всё уже, у тебя и, ладугӀу, у тебя вот этот вот и распределитель яц, иштта, кийра хьан йолуш йолу адамийн санна, иштта, вон ду яр, яр дика дац, хӀара хьажал, хӀара хӀума дича, хӀара хӀума дича, хӀара эхь ду, боьха ду, хӀара къиза ду, хӀара нийса дац аьлла. Хьоьга алуш дац иза, понимаешь? Да, то есть у тебя уже там поломка. Поломка ю хьан цигахь. А ты любой, короче. Поломка сама яц, поломка хьан ахь боху соьга, харза а кхуьуш нах бу, цо-м уьш буур а бац, и ахь боху долуш дан а дац, но делахь ахь дуьйцуш долу хӀуманаш дац, 600 лет назад, хӀуьлла, 500 лет назад хилла долу хӀуманаш дуй, цу хенахь уьш нормально хилла. Вайна дац и нормально, вай нохчий ду. Вай нохчий ду. Вай менталитет. Хьо цхьана хӀуманах ца кхета просто, цхьана секундан собар де, Бельги. И цу меттехь иштта цхьа накъост вара, цу хенахь иштта цхьа Дела лоийтинера, цу хенахь цхьа ша болу нах, короче, педофилия лелош бара уьш, йоӀарий лаьттах дӀабухкуш бара цара, хӀун а динарг вовшах, короче, лай даже, хьийзавичи, лай маста духуш бара уьш, цхьа хӀун яздинарг дара церца, короче. И хӀума хьоьга дийцича, иштта нах бара цу хенахь. ХӀинца иштта вай, иштта цхьа нийса хӀума ду, нийса нах бу, хӀара цхьа нийса иштта цхьа бакъо ю хӀокхузахь вайна вайиллина, цхьа кхин нийса ю вайна Дала хӀокхуза вайиллина аьлла. Ахь цхьа иштта хӀума цхьа хьакховдича, вот иза уже рассмотреть далур дара кхузахь. Ну, дело в том, что ахь мел дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, иштта цу хенахь, и ахь мел хьехош дерш, уьш до судного дня самое правильное, хӀун динарг, самый хороший нравы, гӀиллакхаш и туда-сюда, послание для всех миров аьлла дӀадуьллуш ма ду ахь, хьо ца кхета дац. Ибрахим, хьага, цхьа интересный вопрос ду сан хьоьга. Хьага, и 9 шо кхаьчча бер иза хӀума къобал ду ахь, оцу пайхамарс хьайга непосредственно бусулбачу нахана юкъахь Ӏе аьлла долу хӀума и къобал ца до ахь, и хӀун до ахь? Просто интересно ду-кх сан. Ахьа боху хьоьга, со бусулба нахана юкъахь Ӏе боху, ас къобал ца до, аса-м до къобал. Ахьа вуй ахь бусулбачу нахана юкъахь? Ас ца до-кх, сайн ийман гӀийла долу дела, ца дина-кх ас и тӀаккха. Хьо вуй бусулба нахана юкъахь? Со бусулба ву, не, со бусулба нахана юкъахь вац, со Германехь Ӏаш ву. Но ас хьоьга боху, ас и принять до, ас ца даха. Кхин цхьа хӀума эр ду ас. Ма ца баха ас. Иза ахь дӀахӀоьттина, хьо нохчи волу дела, ахь бусулба стаг дӀатеттина, хьо кӀелхьарвоккху боху, ахь буьтуш болу пуьчаш бац, ахь вообще цхьа да тешар ма вац, ахь хӀун юьйцу иза? Ахь хӀун юьйцу иза? Хьо тахана хьайн чуьра 9 шо кхаьчна долу бер, 53 год долу стаг тӀевеача, цунна дӀалур ярий ахь? Лур яцара де, аса-м ца боху. Ахь хӀун ду, ахь неханиг луш? Ас хьоьга и ца елча, суна къа дуй боху ас хьоьга. Суна къа дуй и ас ца елча, ала ас хьоьга. Суна тӀедиллина дуй и дӀало аьлла. Суна тӀедиллина дуй и тахана дӀало аьлла. Пайхамар ехча, цунна Абу Бакарс дӀаелла ма юй цунна. Кхетий, цунна дас реза а хилла дӀаелла ю и цунна. Кхетий, а тахана Абу Бакар реза ца хилла, пайхамар юьгур яцара. Делан салам хилла. Цу гӀайнехь нормально хилла и боху ас хьоьга. Кхетий хьо? Тахана ас хьоьга хӀун боху? И ду-кх иза, цундела и дин, и дӀалуш вай. Нохчийн юкъахь цу хенахь хӀинца цкъа нормально хилий хӀума? Нохчийн юкъахь ца хилла, ваша, хьоьга юха тӀаккха хӀун боху, вайна тӀедиллина ма дац, тӀедиллина дац, хьуна тӀедиллина цхьа хӀума дац, хьуна 9 шо кхаьчча бер далла дара, и тӀедиллина ду. Хьуна тӀедиллина хир ду и. Хьуна тӀедиллина хир ду и. Собар де, собар де. Керстанашна хьуна тӀедиллина дац. Ӏеш яц боху, тӀедиллина дац хьуна, да? ТӀедиллина дац. Фарзий, сунний боху, хӀун ду хаьий хьуна? Собар де, собар де. Ялх аят тӀехула кхуссахь. Собар де, ялх аят тӀехула кхуссахь догахь хӀокхахь дерг. Цхьа хӀума ца кхуссуш тӀехула, аса юха тӀаккха бан, аса ша дерг къобал до, но тӀелаьцна йиш ю, тӀе ца лаьцна-кх ас. Да, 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 да. ТӀедиллина ма дац сан йиш, сан йоӀ маре яхийта. Давай, цигахь Афганистанехь хьоьга Мерседес хӀоккхуьйтур яц, яций? Афганистан при чём тут? Бусулба нахана юкъе дӀавахча. Вай бусулба нах со-м Дубайе а Ӏийна, со-м Турце а Ӏийна, Нохчийчу а Ӏийна, Германе а Турцехь, Турцехь Эрдогани портрет гина хьуна тӀехула тоьхна, Ататюрк бохуш, цхьа стаг ву, и мила ву хаьий? Иза вой суна, Ататюрк вой суна. Хаьа суна, современность Турция йинарг и ву, халифат галаьккхинарг и ву. Собар де, собар де, собар де. Ататюрк мила ву хаьий хьуна вообще? В смысле мила ву? И бусулба пачхьалкх ю Турция, юй? Пачхьалкх, бусулба пачхьалкх яц. Нохчийчоь бусулба пачхьалкх юй? Дера яц. Иза ю-кх иза а тӀаккха. Нохчий, бусулба, Дубай тахана бусулба пачхьалкх юй? Собар де, кхин цхьа хӀума объяснить до. Нохчийчохь разный мурдаш болуш нах бу-кх, уьш бусулба нах, вообще бусулба боций боху хаьий хьуна? Муьлханаш бац бах бусулба? Муьлхачу вирдехь ву, эр дарий аса? Со цхьа а вирд дац. И хӀунда дац хьан иза вирд? Суна ца оьшан де. Иза ваххабизм ма ю. Вообще гази хьо дац, дӀаяла петух дац, бля. ДӀавала ваша, дӀа сар ден. ТӀаккха маршо кхин дуй ваша, цхьа хӀума дийца хьала, валгӀачу. Хуй чохь дукха хӀума дуьйцуш Ӏаш ду вай, любой тема обсуждать ду вай. Хьо просто цхьана хӀуманах ца кхета, и ша йолу и яитина йолу идеология юй. Иза на все времена хьуна иштта тӀейиллина. Иштта йо и чу иза. Не просто иштта, не просто иштта, ас и къобал йо. Иштта нормально ду, иза цу хенахь иштта ду, иза бохуш обсуждать деш, а жить, короче. А жить вообще параллельно жизнь. Хьа, давай, давай. Хьайн Делан дуьхьа ма ваккхалахь со. И мила вара ас хӀинца дӀавоьдунарг хьо? Бислам нохчи вара вистхуьлуш верг? Вара, вара. Ю хьалате, кхиберш дӀабайа гӀерташ вара со. Хьан микрофон хьалате, нохчи. Иза Бельге кӀалера суна дуй. Оха чу ваьлла волу нохчичуьнга петух юй, гази ма атта олахь. Кху чохь и разборкаш интересно яц хьуна нохчий, ас хьо иза ши. Не, гӀой хьалдийла, ца уьш воккханаг воккха, цо аьлча и воккха да, Ӏад витийша хӀума дацара, шен цхьа дог даьтта аьлла, хӀортиг нерваш разный ю. Вай онлайн оху чохь цхьа движение шу, короче. Бислан. О, Бислан. Тафсир дир я оцу аят? Милохчу аят? 4:24. А, дер диркх. ХӀун хилар хьан тӀаккха? Дер хилар, ас элира шуьга, оцу Аллахо хьакхоьллина бу-кх и массо а зуда, ша массо а, вай наной, вай зударий, йижарий буй, Дала хьакхоьллина. Вай кхоьллинчу оцу хин тӀадамах хьакхоьллина ду-кх долу хӀума дуй? Ду. И хиларх терра, оцу Аллахо мушрикашна шена лоург лоучунна хьанал дан йиш йолуш ву, шена лоург хьарам дан йиш йолуш хиларх терра, шена лоучохь ма гайна, и ду-кх цигахь дерг. Вай хӀун делла цигахь? Хьан ца ма гайна, хьан а са дан хӀума дуй, цхьа а хӀума дац. Вай дийца а дийцаш. ТӀаккха хьуна хьайна и нийса хетий вообще? Дера хетий. ХӀун ду цу чохь нийса дерг? Бусурба нах буй, тахана хьо мел сий долуш хена, хьо бусурба мел ву. ХӀунда аьлча ахь хьо кхоьллина волу Аллах признавать во ахь, хьо бусурба мел ву, хьо Делах тешаш мел ву, Къуръанах тешаш мел ву. И ца дуьйцу ас хьоьга, хӀун ду цу чохь нийса, хӀун ду цу чохь нийса дерг, и зударий изнасиловать бар. Не, изнасиловать бар ма бац цига, ас хьоьга баха ма боху, Дала ша хьакхоьллина долу хӀума, кху дуьненахь бусурба а, бехо а, ну, цӀена а ца кхета со, с точки зрения Буданова, хьуна иза как бы самукъадалар хуьлу цунах. С точки зрения жертвы изнасилования ю. ТӀаккха хӀинца оцу и хьалавойтуш йолу зуда юй ахь, шен лааман дуьхьал, иза ахь, нехан марехь елахь а, иза ахь, как бы, цуьнца салам алейкум бохуш, олуш хаза дац, бехк ма билла, иштта болх беш ву хьо. Иза цигахь дика нийсо иштта бакъо мичахь гуш ю? Дала ма гайнарг ду-кх цигахь бакъо. А ахь хӀун дер ду и ца ма гайна? Хьайн валар сацалур дуй хьоьга? Хьайн чо лаздаьлча. Ну, соьга-м ца баха Дала цхьанна меттехь, хӀунда аьлча соьга, со кхоьллина волу Дела вуй, тӀадамах кхоьллина цо со. Олу дуьнен чохь хӀара ша долу дуьне хьаделла цо, ша дерг, короче. Со санна волчунна санна подогнать а дина цо хӀара. Кху дуьнен чуьра температура подогнать дина цо, кху дуьнен чуьра ша йолу вай, оцу лаьттара хьа мел йоккхуш йолу хӀума, машенаш ю вай цунах, кеманаш ду вай цунах, хӀара буйнахь йолуш телефонаш ю вай, тӀейогӀу бедар ю вай, яа хӀума ю вай, шаддерг иштта дӀанисдина-кх цо хӀара. Цо суна белла болу кхетамаца, суна и хӀума цуьнгара дац аьлла, со теш ву-кх иза цунах. ХӀунда аьлча цу Дала суна хьаделла долу харцо, бакъо къастар дуй. Аса со оцу меттана хӀоттаво. Так, суна гӀаьскхи муьжги хьабоху сан махка. Церан Буданов суна тӀе иза вообще кхиниг дуна ахь дийцуш дерг. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Суна Будановара тӀелетта. Суна Будановара тӀе ма леттехь, оцу Будановара кхин лара а ца вой со, эша ву. Церан иштта ницкъ дӀа а болий, короче, вуьш верг вуьш, дийна верг кара воьдуш, иштта хӀума хуьлу. Цул тӀаьхьа сан чуьра хӀусамнана елахь, сан чуьра нана елахь, йиша елахь, йоӀ елахь, оцу Будановара хьийзайо. Иза со кхоьллина волу Дела вуй, цо суна чудиллина долу хьекъалца, цо суна хьаделла долу, хӀара ша долу хӀуманах кхета а кхеташ волу суна, иза нийса ца хета суна, суна иза харцо хета. ХӀунда аьлча соьца хьо тӀом беш валахь, со хьо наг санна цхьа, хьайн цхьа кхетам, хьайн цхьа харцо, бакъо хьо къастош валахь, иштта тӀемаца цхьа къаста а йина, догӀу нехан зударий буй, вообще, как бы, зуда гӀийла хӀума а ю, тем более, короче, оцу юкъахь болу нах рабыш хьалуьйчий, юха и зударий наложники хьалуьйчий, и хӀума хаза нехан санна харц ду иза. То есть цигахь цхьа вон дика ахь къаста а дина цу нахаца, цу наха хьуна кхин зулам лелор доцуш. И оцу нахагара герз хьа а даьккхина, оцу нахагара цхьа уьш, церан махкахь долу хьал хьайна кхин тӀехетар боцуш агӀо а йина, цаьрца ахь дӀадерзадо. А зударий изнасиловать бара, иза уже цхьа Цхьа муха эр ду, цхьа аппетит приходит во время еды бохуш санна, цхьа иштта харц хӀума ду иза. То есть цхьа а бакъо йолуш хӀума дац. Нехан зуда догӀуш, я бераш а долуш, шен доьзал а болуш, шайн нормально Ӏаш болу нах бац. Просто хьа а эцна церан зударий хьийза а беш, и хӀума дара. Иза суна, со кхоьллина волу Дела, ма гуш дац. Амма цхьа шмурдегаш ю хьа а йогӀий, короче. Цхьа хала гӀерташ доьхна, цхьа гӀиллакх, гӀуллакх йоцуш, цхьа вообще хьаэца пайда а боцуш, цхьа вообще дӀаелла, короче, цхьа хӀуманаш яц. Церан хӀун дина гера иштта Дела хьадаийтина хьуна, иштта хӀара йоза ахь, короче, къобалдан деза боху. Ас хӀун боху хаьий хьуна цаьрга? Коренными зубами дӀалаьцна, ас и йоза къобал мел дийр ду. Да, дика ду тӀаккха, вайша ма дийца ма дийцаре, Буданован ма бийцахьа тӀаккха, Буданован даийтина ма дац Къуръан, церан шайн дин ду, царна хьакъ яа мега, хьуна мега ма ца мега хьакъ яа. Буданован шайн дин ду, хьоьга боху, хьо джихадехь валахь, боху иза, хьо джихадехь валахь, шо, ши шо доккхуш хилла джихадехь болу нах. Цу хенахь иштта мегаш ду хьуна аьлла, джихадехь валахь, Буданов джихадехь вац, я хьо тахана бусалба динехь а волуш, хьо Буданов накъост валахь, хьо нохчашна тӀелетча хьуна и мегаш дац. Бусалба нах. Суна абсолютно мне ни холодно, ни тепло от этого. Суна бусалба нах тӀелатахь, суна кефираш тӀелатахь, цу кефираш, церан Буддас, короче, и харцо лелае бахахь, церан Христос харцо лелае бахахь. Ахьа аса яц бац. Дукха дика кхета ахьа, нохчи волу дела. И харцо ю, и харцо соьга тӀелацалуш яц бац, цхьанна а агӀо. Рагнар, дика хӀума дуй, дика хӀума дуй, хьажал, дика хӀума дахьа, собар де. Дика хӀума дахьа ахь цу чохь, масала, миска нахана аьтто бе, хӀумаш ма лечкъе, нах харцахь ма байа бехк боцуш. Ва нехан зударий хьа ма лийцалахь. Кхетий хьо? ТӀаккха пайхамар ца дийцани, тӀаккха, маршо Дела суна, пайхамар ца дийцани? Вовшийн мерза хилалаш, вас хилийталаш. Нагахь и санна долу хӀума дуй цу чохь? Полностью къобалдеш ду-кх. Нагахь санна цара цу чохь изнасилование юй, иза коренными зубами в рот. Да, нийса боху, хорошо, тӀаккха 98% ас бохуш долу диканиг ду цу чохь, 2% ахь бохуш долу хьо реза воцчул ахь къобал ца деш дерг ду цу чохь. Со 75 ву, ас цу чуьра. А 75 ву, ма ду хьо тӀаккха. Иштта ду-кх факт. Со 75 ду, къаьхьа де ду цу чохь. Ну, окей, хьан мнение юкъе, короче, хила, хила. Меттехь хьажа, меттехь, аят Дела догӀунас, как раз хьуна интересно дала. Радио, вайшинга чекхдаккхийта хьайн къамел, ас жоп ло. Собар делахь, цхьа аят ца дала. А, боху, церан дезалш, церан зударий хьан оцунах хьо нийса ца хета боху. Хезаш вуй со? Хезаш ву, хезаш ву, цхьаъ лохуш ву и цигахь. Ахь мел чӀогӀа бахарх, ахь хийца хӀума а дац, хьо валла дӀаваллалц луьйр ву хьо, юха ас Далла дуьхьал дӀахӀоттар ву хьо, кхин хийца хӀума дац ахь. Оцу Дала хьакхвалла ду. И зударий бу. ХӀара хӀун ду? Эльмир Кулиев. Эльмир Кулиев, 76-й сура ду хӀара, 29-гӀа аят ду. Эльмир Кулиев. Их будут обходить вечно юные отроки. Взглянув на них, ты примёшь их за рассыпанный жемчуг. Ялсамани чу. И хӀун ду? Ва Дела да, юха ала, юха ала, хала дац. Их будут обходить вечно юные отроки. Кегий кӀентий бац. Взглянув на них, ты примешь их за рассыпанный жемчуг. Да, и хӀун боху ду цунца, вообще, чулацам муха бу цунна, перевод йийр яра суна. Объяснить йийр яра суна, я не понял просто. Ху дуй? Они это кто? ЧӀогӀа хаза, чӀогӀа хаза нисбелла. Вечно юный отрокаш хир бу боху ялсамани чу. Хьо церан дӀа тӀехьаьжча, но жемчуг санна, иштта, ков аьлла, цхьа хах аьлла хеташ дац, до того нисбелла болуш. А, окей, ну, типа, хӀойрал Ӏийнаш алари цара, боху я? Дера ца боху, цо хьадийцарехь, кӀентий кхетта цуьнан понятица. Мужского пола беш буьйцу ас. ХӀурал Ӏийна мужского пола, то есть мужской пол бу боху цо. Да, бачи базищ. А, иза-м цхьа, иштта, искажённом виде перенести дина хир ду, и боху хир дац. ТӀаккха Собар дел, собар дел, собар дел, кхин цхьаъ ду, 56, собар дел. ХӀара аяташ ду ас хьоьга дӀадоьшуш. Аят ду. 56:17. Вечно юные отроки будут обходить их. То есть дополнение ю, как бы подтверждает деш вожа аят. ХӀокхуза хьажал, Коран 24:30. Цо дийцург хӀун ду, иштта аят далош, и муха хета хьуна, и иштта хьуна цхьацца уьш дахкош, юные отроки бохуш барш цигахь, вообще кху дуьнен чуьра, и вайна хета адамаш дац аьлла ду цуьнан тафсирехь. Специально созданный ялсамане. Да, иза понятно, и цхьа, ас ве бахьа, и цхьа 10-12 догӀу деш иштта дац. Ну, цхьа оскорблять веш ца бац радио ловз деш и аьлла. Нет. Хьо шуй со. Оскорблять, иш дукха. ХӀара Ибн Таймия ю, великий исламский учёный. Цара бачи базив райо хьуна хир бу. Хьайна биташ. Хьажал. Ибн Таймия описывает: «Созерцание красивого юноши с желанием запрещённого строже, чем взгляд на женщину, потому что фитна здесь сильнее». Кхетий? Хьо жима кӀант вуй безбородый? А? Цунна тӀе хьо, как бы, глазеть дара, иза более запретный ду, чем взгляд на женщину, потому что фитна здесь сильнее. Ну да, да, пайхамар десам с аьлла ма дуй, маж еш волу таг дона, типа, иштта. Да, в классических книгах фикха часто оговаривается. Аль-амрад, юноша без признаков зрелости, без бороды, потому что он может вызвать фитну у слабых людей. А гон цо и дац бохуш латтачахь, ас тӀе дӀатекхош гон цо. Да, да, да. Маршо, ваша. ХӀу и дац, хӀу и дац бохуш, хӀу дац? Собар делать, тема кхетма хезлаш. Вечный. Не, шу бачи базийча, мегаш ду дац, Афганистанерчар. ХӀа, Афганистанерчар бачи бази шайгара лелош ю или шаркъан тӀе тевжина лелош ю, ховш ма дуй вай? Они там просто хернёй маются самодеятельность деш. Или наоборот, идеологин тӀе тевжина лело цара. ХӀу бачи бази ю я вообще? Да. Бачи базийча бац, безбородый мальчик шиц. Со цхьана хӀуманна, со ца кхетта. Эц бачи базиш бац, эц бачи базиш документальный фильм хьаьжа со гӀаьскхаш яьккхина, искажить деш, специально дац. Хьаьжа со. Уьш вообще шиит, ши алавит, ши цхьа паьлла ю, короче, да, цхьа бусулба яц уьш, да, ламаз деш яц, ши кхо ламаз деш. Просто уьш вайн юкъ тоьха, вайн юкъ тоьха уьш. Ладно, иди там, радио Маршо, хьоьга цхьа вопрос ду сан. Дика дора, ша дерг харц хуьлуьйту, шуна харц дора. Шайнаг алиш соьга тӀаккха, шу хӀун дин ду, хьажал, кхин цхьаъ ду. Сура 56, 17, 18 аят ду. Их будут обходить их вечные юноши с чашами, кувшинами и кубками. Кхетий? То есть, ялсман чохь у тебя будут красивые, ты нуждаешься в красивых юношах? Хьега дӀа ца боху цигахь берш, на которых ты посмотришь, когда, как жемчужина, хах, алхича. Такие. Ай, гон цо. Да, да, да. Ладно, не, дика ду тӀаккха цо, хьадуьйцуш дерш хуьлуьйту. Со вопрос, хуьлуьйтуш дац иза, чу а вахана, оцу чу аят дӀадеша. А, хаьа суна, нийса хьадуьйцуш ду. Хьаделлал. Хьаделлал, 70, давай. Ахь нийса доьшу, ас ца боху, ахь ца доьшу, ну со дешна ца доьшу цо, нийса, рангар, нийса ца доьшу. Билал, Билал, Бислан, Бислан. Нийса дӀадеша, Бислан. Бислан, ахь деша? 76. ДӀадеша, дика ду, цигахь бийцаш берриш, Цкъа а къанлуш боцуш, Дала оцу ялсаманехь болу нах оццул дика лелор болуш бу бахар ду цигахь дерг. Цкъа а къанлуш боцуш, вечно юный, нестареющий, цигахь отроки, хьуна перевод яр хьо, иштта хьо кхетачу агӀор ма дац? Ахьа хӀун дийца, и ца ховш ма вац хьо. ХӀу отроки ду кхузахь, красивый юноша бу кхузахь буьйцуш. Перевод нийса яцахь, муха ду цигахь Ӏарбой маттахь? Вечно юный, нестареющий, вай ялсаманехь цкъа а къанлур бац, къежалур бац аьлла ма дуй? ХӀа, юноша. И отроки перевод йина эцу даш меттан Ӏарбой маттахь хӀун ду цигахь яздина? Вилдан ду бохуш ву-кх вилдан. يطوف عليهم ولدان مخلدون. МаьӀна хӀун ду цуьнан, кхечу матте дерзича? Вилдану. Вилдану. Вечно юный, нестареющий. Мухалладун ду. Вот. Вот и ду-кх. Вай. Юзер, вешта хьалавала. ХӀун ду, ас цхьа кхин хӀума эллар цигахь. Иза дац ас эллар. Не, цо кегий нах боху, ахь кегий нах боху. Салам алейкум, Бислан. Вилдан боху, ахь перевод дича, слуги. Ялсаман чохь хьуна лайш, хьуна хьоьга хьажаш, хьан гӀуллакхе ца гӀо хьуна, хьан кховде, кхидерг да боху, и санна цхьаъ ду. Салам алейкум. Цкъа цхьаъ дуьйцу аш, юха кхин дуьйцу аш, шайна хӀун лаьа мукъане хаьа шуна? Мила хӀу? Ву со цхьа сахь. Цкъа цхьана дине, цкъа дин дуьхьал ду шу юха, дин, Делан дин даржош ду шу. Шу хӀун ду? Конкретно радио Къуръан дуьхьал болх беш ву, Къуръан бакъ ма, бакъ долчу дӀадохуш болх беш ву. Абсолютно. Муха вац ахь Къуръан чуьра аят хьадахкош? Ца оьшу, ца оьшу. Просто кху чохь хӀун ду хаьий, дерг дӀадуьйцу, иштта бакъдерг. ТӀаккха муха ду хаьий, вечно юный отрокаш безаш верг, зударий насиловать бан лууш верг. И ша йолу и прелестеш цу чуьра чӀеран букъ тӀехь дуьне ду бохуш верг. Царна бакъ хуьлу иза, кхин а чӀогӀа чӀагӀло уьш шайн иман тӀехь. Амма и гуча а ца доккхуш, и аяташ, и хьадисаш, цхьа иштта лелаш берш бац, цхьа кхин болу нахана беза ма ца безийна, суна, например, юный вечно отрок ца веза, я зударий насиловать бан а ца лаьа суна, иштта со санна болу нах бан ма буй кхин дукха. Вай ма ца бала. ХӀа, царна оцу нахана и хьа ца олу, юха потом со санна Ӏовдал волий, короче, цу идеологиш тӀехь лела а лелий, тӀаьххьара, короче, цхьана бердах чу кхуссу хьа хьой. Маршо. Дела да, бехк делахь, шозза-кхузза перебить дан ве ас. Хьайн микрофон леттийта мегар ду, иштта монолог, диалог яйта ваьшшинга. Ткъа ас ве боху, ахь суна ма ца ло жоп. Муха хила деза тӀаккха дин, я хьан хӀун дин ду, или муха дан деза вай тӀаккха? ХӀин, например, со хьоьга ладогӀа гӀерташ ву-кх, реально муха ду те ахь бохург аьлла дац, объяснить де суна. Хьажал, иштта, иштта хила деза, хӀара вай Дела ву, Будда ву, я Кришна ву, я вай ялсамани иштта хир ю хьуна, шу чул а дика ю хьуна, я вай пайхамар хӀара ву хьуна, аьлла, иштта цхьа ала йиш юй хьан тӀаккха, цхьана агӀо хьайна тӀедерзо гӀерташ хилча, хьо нийсо дӀахьоьхуш хилча, я ахь хьо гойтуш ца хилча, я ахь мичахь ву хьайн Дела бохуш ца хилча, хала ма дуй, тӀехӀитта хьуна хиттар болчарна а бац. Ладно, бусалба дин харц де вай. Атеисташ хуьлу вай тӀаккха, я муьлш хуьлу вай, буддисташ хуьлу вай, я христианаш хила деза вай, я цхьа а дин доцуш, вообще муха велча хӀун хуьлу вайна, мича доьлху вай, я возрождаемся в теле животных, цхьа объяснение юй хьан? Соьга хьуна дӀаелла цхьа идеология яц, единственное, ахь хӀинца дуьйцуш долу хӀума дуй, ахь айхьа цхьа къобал деш а доцуш, цу чуьра цхьа хӀуманаш понахвататься а дина, хӀинца конкретно хьо ас эр дац, хӀара обычно цхьа лелаш болу цхьа будулайкаш буй кхуза, нехан коьртош деха дезий, хӀун а дина дан дезий бохуш лелаш берш, уьш шаьш вообще полностью хӀинца кху Европе Ӏаш берш пхи аят вообще тӀекъула дӀаду царна, кхоьссина дӀа а дахийтина. Оцу чуьра куча хьадисов ду, кхоьссина дӀадахийтина. Вообще кхуза кефираш болчохь Ӏийша ца хилар. ТӀе раз и нах вообще цу тӀехь бан а ма бац уьш. То есть церан ша йолу церан и цу юкъера, как бы, царна определить йина йолу и предписанеш яц, иштта шайн цхьа мир ю-кх церан лелош йолу, хӀа. Иза ша яг нохчийн хӀуманца бороться деш. То есть хьан национальный, хьан культурный хӀуманий, хьан до исторический хӀуманий, хьан разный там, хьайн дайшех, короче, йисина там музыка ялахь, танец ялахь, культура ялахь. Ша болу церан тӀом оцунна тӀе бахийтина бу-кх, то есть хӀара а мегаш дац, хӀара а мегаш дац, хӀара а, и шадерг выбивать деш, но чётко вахьдиллина долу айича, вообще кхиссина дӀа а дахийтина, вообще кафирш болчу Ӏийш ца хилар, джихадан букъ тоьхна, короче, ваддиш ца хилар. Ну, и суннаташ, фарзаш а дуй ма. Иза ду, самый первый проблема хӀун ю хаьий, джихадан букъ тоьхна тӀетаӀийнарш бу вай махкахь. Джихад мичахь ду? Вай махкахь ду-кх Нохчийчу. ХӀинца а ду баха, я дара боху? Да, муха дац иза, нах, бусулба нах бац вай. Бусулба нах бу дера вайн, бусулба нах бу. ХӀун хилла вайн тӀехь? Вай ара а девлла, вай паччахь хьалха йолуш. Патриоташ бац вай. Собар де, собар де. Вай паччахь хьалха йолуш, цхьа нах ара а бевлла. ХӀара цхьа не надо нам государство строить, комбайн, или же мы лучше впервые в 20 веке первыми нападём на кафиров, аьлла. ДӀаболийна, дӀаболийна аьлча, иза-м габниковый проект ю, кхета вай делахь, хӀара идеологишкахь лелаш берш бац иштта. Давай, короче, по идеологии нападём на кафиров. Напали. ХӀинца хӀун хилла? Сеца кафирш дӀабевлла цигара, хӀун хилла? Делахь царах соь жоп далур дац, но Со хьуна объяснять деш ву, ты же спрашиваешь. А первый тӀамехь вай хиларш, патриоташ бара я джихад дара? Хьо тӀаьхьа кхин гӀерташ вуй хӀокху ситуаци? Ву дера, ву дера. ХӀа, хьо вот хьуна дӀаюьйцуш ву со. Цхьа я и джихад къобалдеш бац хьуна, я кхуза кафирш болчу хьабаьхкина Ӏар къобалдеш дац хьуна, я цхьа хӀума. Хьуна кхин хӀун идеологи оьшу тӀаккха? Ахь цхьа хӀума къобал ма ца до. То есть, и хьан кортош даха деза бохуш болу нах бой ахь, къобалдеш бац уьш и? Короче, мегарийна чец кхузахь дукха кортош долуш. Не, я вообще говорю, ахь бах кортош даха деза бохуш болу нах уьш бой, хьан баьхкина. Да, иштта, короче, кортош даха дезий. Ладно, дика ду, уьш. Корт французский учитель, корт нийса баьккхинай бохуш, трубалеча яц, кхуза къанеллаш. Не, ладно, нийса ца баьккхина. Писюлькаш язош интернет, писюлькаш язош интернет хьала уьзина. Уьш вообще цхьанна хӀуманна тӀехь бан ма бац. Экстремисташ бу. А, экстремисташ. Собар де, уьш цхьанна хӀуманна, цхьа хӀума вообще къобалдеш ма бац уьш. И корта баккха аьлла вообще царна цигахь айта дац, цунна цхьанна хьадис ду, иштта выковырять дина. Но иза сахьихь долуш ду, пайхамаран лийннарг, короче. Ну, им Умар ибн аль-Хаттаб, кто отомстит за меня, а? Кто за меня отомстит баьхха цо, короче. Хотя Аллахь хьахвеш, Аллахьан тӀе хӀума дуьйцуш берш бац, уьш, хьуна хазахь аят ду Къуръан чу. Царна юххера дехьа ваьлла, цара кхин къамел доладаллалц. Кхин къамел цара дола ма дала, юха а царна тӀе а вахана, цаьрца вист а хуьлуш Ӏан мегар ду. То есть там вообще в Коране насчёт наговор там на Аллаха, он никаким смертными казнями не предписан. Хотя вот это всё будулачество, оно пыхтит здесь, прыгает по стенам, шайн тӀехь меш ийза, ши хьаийта, ши а, ва, хӀун а дина, бусалба динан дуьхьал бу цхьа хӀун а дина. А вот чётко пхи аят ваӀдиллина долу кафиршна юкъа ма Ӏе. Бусалба нахана меттан кафиршех накъостий доттагӀий ма бе. И цхьа а хӀума оьшуш ма дац, ткъа хӀун идеологи? Нахана юкъа ма Ӏе аьлла ма дац. Хьуна идеологи хьаелчи ахь вообще лелош и ца хилча, джихадан букъа ахь тоьхча, кафирш волчу хьа а веана хьо Ӏаш хилча, хьуна ахь, хьан хӀума яа ма яц, хьан яа, короче. Ажата, бусалба динехь и дукха хӀуманаш ду, ткъа делахь, кафирш болчу хьа а веана, Ӏаш а ву со, хӀара а ду, важа а ду аьлла, тӀаккха дин чуьра аравала ма ца веза. Дин чуьра аьлча, полный. Хьо уже давным-давно аьртетти цу чуьра оцу пхи аято, хьо цу чуьра тӀобеана цициг санна, ну, хьо образно бан. Хьо ламаз деш мел ву? Хьо ламаз деш мел ву? Хьо Мухьаммад пайхамар бакъдеш мел ву? Хьо дукха, кху дин чуьра аьлла хьо вац. ХӀан, аятах хьо тешаш валахь, цо хьо тӀобеана цициг санна цу чуьра ара ма кхуссу. То есть, ламаз деш ву, ламаз деш ву аьлла хаттахь цуьнга, Рагда. Джихадан букъ тоьхна хӀун деш ву, Беслан? Джихад хӀунда дийцу ахь, ламаз деш вуй хьо? Джихадан букъ тоьхначунна хӀун до вай? Не, хьо ламаз деш хилла ойла дац цунна? Ас аят хьалахам? Ас аят хьалахам? Аят хьалахам. Ахь муха до ламаз, пайхамар къобал деш вац хьо? Пайхамар ма дийцу. Хьо ахь луш долу вопрос хӀун ду? И цхьа а хӀума лелош ца хилча, хӀун лелар ду? Я тебе отвечаю, кхуза ни хрена цхьаммо хӀума лелош дац, шен луъ. Дац, дац, аса-м ца боху, кхин цхьа хӀума ца лелош. Просто юкъ-юкъера хьаийдаш. Только юкъ-юкъера хьаийдаш лелош дерг мила ду хаьий? Нохчий хӀума хӀаллакдеш, нохчий хӀуманца тӀом мел беш дерг. Нохчий государствоца тӀом беш верг, нохчий культураца тӀом беш, нохчий историца. Ламаз деш ма хила. Ваша, сабар де, традиционный ислам боху хӀун ду ма хаьа хьуна, хаьий? Традиционный ислам. Ну, типа, хьо экстремистский доцуш, кортош дахий, гӀуне а дини, и хӀума а доцуш, вай цхьа, хӀун олу цунах, мягкий эр ду-кх вай. ТӀаккха 90% нохчий иштта бу-кх. Шайн догӀун вара дешка дуьйна. Радио. Шайн хӀинца метте чу ПМ вуй, и чу а ваьккхина, цуьнга хьадуьйци тхо ПМ, маршо. Иштта вара вистхила ваьлча, вистхила тан. ПМ вистхила, хӀинца хьо иштта хьайн дайша лелийнарг лелош, кхаьнца хьажи, хьан хӀун леладан деза, хӀун леладан деза, Ӏамаде кхаьнца, ца хаьа кхаьнца хӀун дан деза. Хьан верза, со Хьажи мурд ву хьуна. Традиционный, ала мегаш ду хьуна, ас ламаз ду хьуна, ас ду хьуна марха кхобу хьуна, сайн могуш волчу хенахь. Кхетий ду хьуна? И хьадисаш, и сайн оьшур хьаэцу, сайн ца оьшур ду хьуна, тӀе вала кхоьссина дӀадохуьйту хьуна ас хьадисаш. Кхетий? Так что ду хьуна, со Хьажи мурд ву шуна, любой сагаца къовсалур ву шуна, любой дин дац. Любой ваххабист. Вот, машалла. Всё, всё, тӀаккха. Ваша, тӀаккха. И цхьаъ ду хьуна, шолгӀа де хьуна. Хьан верзал хьо, Къуръанаш дийшинчух тера ву де хьуна. Вай пайхамар ду хьуна, йовмал абдин дийнахь, зӀеттачу дийнахь уммати аьлла, дош ма ду цу дуй. ПМ, вай ши ваша ву хьуна, ши ваша ву хьуна. Хьажа, иццахь Рагнар, ахь хьо Хьажи мурдаш цхьа къобалдеш вац ма элира, хьо хӀинца варий дайш буьйцуш ма ву. Цхьа мурдехь вац бара со. Хьо, собар де, со сиха ма лолаш. Бислан, и юха дуккха хан ю куьг юьйш Ӏаш волу. И цхьа жемчужный мальчикаш элира кху чохь. Хьо Ӏарб мотт хууш ву, оцу Рагнаран, и Ӏарбоша, и жемчужный олуш йолу, и обозначение, и бохург хӀун ду эр объяснить дийр дарий ахь? Валлахь, со иштта, суна ца хаьа. Ас эр ду, Ӏуьрг даккхаза тӀулг бац, Ӏуьрг даккхаза тӀулг бу-кх. Понятно. Так, цхьа хаза цхьа хӀума яц, Ӏуьрг даккхаза йолу. Аса кхин дӀа ца дуьйцу хьуна, Рагнар. ХӀокхунна хаьа хьуна, хӀокху Ӏарбойн мотт хууш верг вац, хӀокхунна хаьа хьуна, ша ма-дарра дерриге. Кхин цхьа хӀума эр дарий ахь, Рагнар? ХӀинца хьо бусулба стаг ву-кх, вуй? Ну, иншалла. Бусулба динехь хьо, бусулба стага шен лай ван мегаш ду хьох, дац? Примерно хьо, хьажал. ХӀинца хьо, вай шиъ ву, новкъа ма дала, хьуна лаьа, со хуьлу хьуна, хьо хуьлу хьуна. Со цхьа Ӏарбо ву. Хьажал, цхьа Ӏарбо ву, хьо нохчи ву. Бусулба ву хьо. Со хьан а вогӀий, ас хьо лай лаца йиш ю сан. Ас хьо лай лаьцна, дӀавуьгу цхьана Дубай. Хьо цигара веддаш дац, ахь дина долу ламаз АллахӀо тӀеоьцуш дац, кхин нийса хетий хьуна? И хьалха заманахь, пайхамар волчу хенахь хилла. Пайхамар волчу хенахь лай 62-й годехь бен отменить дина а дац Ӏарбоша, лай лацар. Суна ца хаьа хьуна. Кефирский ООН юй, цара. Собар де, и муха хета хьуна, и хӀума, и АллахӀ лай веддаш. Я АллахӀо, я цхьанна Ӏелам саго и дӀа ца дохуш, 1960-х годах ООН юй, цара жёсткие санкцеш йина полностью дӀабаккхийтина бу. И хӀокху мила вара, Бислан циц недостоверно ду аьлла, дӀадехира хьуна уьш, сахьихь хьадис ду хьуна. Нет, ас дӀа ца даха. И хӀума, собар де, ладогӀа, ладогӀа, ладогӀа. ЛадогӀа, Рагнар, хьажа, просто бусулба стаг лай лаьцна, цо юха и шен цӀа вахаш дац, ва Давид. Юха цо дина долу ламаз АллахӀо тӀе ца эцар, и цхьа странный хетий хьуна хӀума? Да, да, иштта аша ма боху делахь, странный хета. Но делахь, Къуръан чохь делахь, аша ма боху делахь, нийса ду. Хьажа, вай нохчий хӀун хилла вайна? Со 20 шо хьалха, 21 шо хьалха цӀера араваьлла ву со. Шуна хӀун хилла, блядь, а? Аша хӀун йира? Белги, хьажа, соьга а дарита хьайга цхьа вопрос ахь соьга дала ма. Шуна хӀун хилла, хӀе? Хьан вер Хьалатеца микрофон. ДӀаеана аш цуьнан? Ас дӀаеана. Белги, Белги. Хезий хьуна со? Хеза хьуна, хеза хьуна. Шуна хӀун хилла бара сан, брат? Хезар со, ош хьажа. Сан аккаунт чу ваьлча хуур ду хьуна, со арабизацин дуьхьал вуй, кхин дуй дукха видеош яц а деш. Не, ас боху, сан нийса дерг нийса ду, боьха дерг боьха ду ца олуш, хӀун хилла шуна бара сан? Со ас хьоьга дӀабаха, со даима сайн нохчийн къомах, и хьо санна валахь, я Дела ву бохуш валахь, вацахь дог лозуш хилла, нормальный къонахашах, Вай дон, первый тӀом болуш хенахь дон, багахь тезегаш йолуш, Аллаху акбар бохуш. Дер, дер, тӀом беш хилла вай къоман волуш верг вара тхоьца, къаркъа молуш верг вара тхоьца. Цхьа а ламаз деш вуй, бусулба вуй бохуш, вовшех хетта ца хеттина. Да, а хӀинцалерча и хаьттича, цу гӀелениг джихад дацара, хӀара важа олу, цигахь бакъдерг дийцича, цхьа нийса ца хета суна, иштта алар, примерно, Делан шен дуьхьа. ХӀокхеран джихад вайн динарг гина-кх вайна, гуш ду-кх вайна, дуй? Да, аса цундела боху, арабизаци, ахьа дуьйцуш дерг цхьа хӀумаш дац, нохчаллий, цхьа Ӏаьрбошка вай йоӀарий маре эгӀийтарий. Со вообще, хьуна со дика ца вой, со инзаре дуьхьал ву цу хӀуманна. Ну, Дела ву хӀара бохий, пайхамар важа бохий бохуш, цхьа юкъ-юкъара хьалоьцуш ду. Рагнар, Рагнар, и шуьца къийса Рагнар, даже, хьажа, знаешь, Дала, собар де, допускать муха до, Дала, хьо санна волу стаг вац, цунах лай вина, юха оцу лайна хьо гоча дӀавахча, шена деш долу Ӏамал яц, цо децӀа цӀа оьцу бохуш долу. И хӀума ахь тӀе муха лоцу, Дала оцу кепара Делан тӀе харцо муха кхуллур ю, баха, ас кхетайо, лично. Да, кхета со ахь бохучух. Ас бохучух кхетайо, и харцо ас тӀе ца лоцу, ас ца лоцу, нехан зударий хьийзабар ца лоцу ас. Бераш, ишт шо кхаьчна бераш изац, боьха далахь, шича ялар тӀе ца лоцу ас. Кхетайо, хьан вешех йисина, ваша велча зуда ялар, и хьайна, хьан ерзар ас тӀе ца лоцу, тӀаккха со керста ву со тӀаккха. Суна яьлча, суна новкъа суна, со керста ву тӀаккха, и ас тӀе ца лаьцна. Вац дера, вац, не, не, хьо ас хӀун баха хаьа вега, хӀинца примерно соьга олу, а в Коране боху кхоккха, дин чуьра арадевлла шу, ца бойла, не, девлла, ас шу хоьттуш ма ву, со ма ца хаьа, дин чуьра арадевлла. Я боху, система яц, и ваххабизм полностью, оццул чекхбойла. Массо а хӀума гагийна, къанбелла нах бу хьуна чохь, да, со чохь цхьаберш меженаш йоцуш бу, цхьаберш кхидерг бу, просто ца ба, ца ба. Иштта цхьа адамаш ду хьуна чохь, да, жимам со ма вац, под 40 долуш ма ву, вай хӀо со. Хьо жима ву, дуккха жима ву со, я, под 40, жима ву, 35 шо жима ву со, да, кхетий, асам со 15 лет ма дац аьлла боху, тӀом ма гина суна, кхетий, 2011, 12. Ас боху, вайн хӀун хилла те, и бархӀ са. Суна оцу юкъа лелачу хенахь, и жамаӀат ши кхара юьйцу, оцу юкъа иштта нах понятеш йолуш, шу санна понятеш йолуш стаг вообще вац шуна цу хенахь цу юкъа. Суна хаьа воций, суна сайн да муха хилла хаьа, хӀинца ахьа бохуш йолу понятеш йолуш хилла сан да, кхетий, молуш, уш, тухуш, Ӏуттуш, хьайоккхуш, массо а иштта хилла шу. 70-е, 80-е годах ахьа бохуш дерг дуй, хьо харцо ма ца баха ас, но аша цхьа юкъ-юкъара хьалехьош долу хӀуманашна. Хьажа, бехк ма биллахь суна. Цхьа один раз не пидорас бохучунна тӀехь вуй хьо вообще? Вац дера, вац, и цхьаъ, и шиъ, и хӀунда дуьйцу ахь, дац соьга, да? Не, ас, вай цхьа, мо, цхьа дин дойуш, цхьа таг Нагахь санна хьо оцу тӀехь валахь, тӀаккха ца хаьа суна, один раз, и цхьаъ далахь, 10 далахь, боьханиг боьха дуй ала йиш йолуш дуй вай? Не, боьханиг боьха ду ала йиш йолуш ду вай, ну, ас Всё, да, кхин хӀума ца баха ас. Нормально хилла, хӀинца вайна и страшно хета баха ас соьга. Хьажа тӀаккха, хӀинца ас хьоьга а вопрос. Хьо 2000-й годехь, хьайн жизнь представить де, вай зудабераш представить де, вай шадерг представить де, хӀинца 25-й годехь, 25 шо даьлла цу юкъа, например. ХӀинца а хьажа муха бу. ХӀинца Дела да, Рагнар, цхьа хӀума ала соьга, хьо нохчи вуй гуш дара суна. Хьажа, хьан дайша ша верг зукурш деш, хаза иштта гӀарчӀ къонахий баркъ аьлла дош долуш барий. И цхьа Ӏаьрбо цхьа вехкел цхьа цӀе маж йолу хьан а хӀоьттина, уьш голубой шел дӀайоьллу шу аьлча, и хьайна тӀеоьцур дуй а, и тайпа къамел дац? ТӀеоьцур дац, ас хьоьга бан ма бан, ваша, АллахӀ Делора болу, хьо Делах теша, ва со Делах теша, ас хьоьга дӀа ма баха, даже вай цӀа балийна болу Ӏаьрбой буй палестинцаш. Ицца тӀехула йоккха мятеж эккхийтина ма ваьлла со, хьастагӀа прямой. Уьш царел боьху, хӀунда балийна боху. Гуш ма бу уьш, хӀунда аьлча уьш хӀинца вай зударшций, вай йоӀарий хьал ма кхиънехь, уьш маре буьгуш, вот, бусалба динехь мегаш ду боху. Ма буй. Ю вайн Ӏаьрбой бина цара, ю арабизация вайн уже внутри, кхетий хьо, внутренний. Тахана цхьа хӀокху чохь бара, Рагнар. И шича ялар боьха хӀума ду, вон хӀума ду аьлча, и дац ца олуша, шен нохчий, хӀокху чохь вара кхин абу аьлла, тӀеяздина. Шен йиша ялийна нохчий буй шена бара, цо хьунда хезий вай нохчий чохь иштта нах? Жизни хезна дац, иншаллах. Представь, хӀинца иштта нах бу-кх вайна юкъахь, ас цундела боху, их тайпа муха эр ду? Иштта наха вац со, со просто хӀокху чу маршонца чу ваьлла ву, ас бо ма боху, хьо муха Рагнар, хьо маьрша ву, ас боху, хьо нийса кхета, просто вайн хӀун хилла и нийса дерг, нийса ду а йиш йоцуш. Вай, и вайн хӀун хилла, ас вай бан боху, со тӀаьхьа ца кхоьхьу. Со инзаре дог лозуш ву, и чохь прямой эфиршкахь и буьйху хӀумаш юьйцуш зударшах, и ойхьаза евлла, пайда боцуш евлла, боьрша нахах, и царна хӀун дийр дара те бохуш. Бусалба хилчахьана, хьаьнга дӀадахийта мегаш ю бохуш, и меттаний а вахийна, цхьаммо леон дац, массо а Ӏаьржа, вай зудбераш. Валлахи, биллахи, таллахи, яц дон. 2014, 13 годехь Берлинехь и нохчий йоӀана хӀума аьлла аьллан, лагерь чу а лилхина дон, лаьттачарах ву-кх со балкон тӀера Ӏарбой ара а кхуьйсуш, кхетий хьо? Иштта ду хьуна, и ду ас боху. Нийса кхетий хаьа суна, Рагнар, но дерриге тӀеэца йиш яц-кх. Ас йо боху, со сайн даг чохь нохчалла йолуш ву боху со, сайн нохчалла даьржа хьоьху. Гуш ву суна, аса вац ца боху, Рагнар. Дог лозуш ву со. ЦӀа хьо воккхачун дуьхьал хӀума олуш вац со, аша хӀуъа алахь, да, дика ду аьлла. Просто нени аша ала аьлла хьалаваьккхина вуй со, сайн мнени ю ас юьйцург. Со даже шуьца схьа убедить ван гӀерташ вац, я хьуна ван веана хьоьга, или бусалба дин тӀе эца, валлахӀи, соьга хьо и боьхам шуьга тӀем лацийтур дац, ахь со вуьйр ву, ас и тӀем лоцур дац. Цунна тӀе ма ас лоцур дац. Хьо бусалба дин чохь валахь, вацахь, хьо нохчи вуй, хьо сан нохчи брат ву хьо сан. Кхетий хьо? Хьо сан бусалба ваша вац, хьо сан нохчи брат ву хьо. Всё, хьуна оьшуш хенахь со волуш ву. Дела реза хилийла хьуна, иштта ду хьуна, Дала мукъалахь вай, иштта ду хьуна, Дала мукъалахь. Ламаз деш ву. Ойланаш шен-шен кепара йолуш, вай нохчий хила дезаш ду, кхетий хьо, вай цхьа ойланаш хила езаш яц. ТӀе дӀаала ца хууш, Ӏийкх со, ойла шен-шен кепара йолуш, шен лаахь эццунна иштта хилийта, нене вукхунна вай цхьатера ца кхоьллина, кхетий хьо. Ну, вай, в любом случае, вай цхьа нохчий дуй хаа деза вайн. Да, вай реза да, да, аьтту бой, Рагнар. Ну, ас новкъа вайнах новкъа ма деайталахь. А, суна ца деана цхьа а. Нохчо ву-кх. Вай самый лазам хӀун бара хаьий шуна? Иштта вовшах а тосуш, къамел деш хилча, вай хьеравелла хӀуманашна хӀун дийр дара те вай? Я хӀун олу цунах, пайда боцуш лелаш болу тегаршна, чу вахойшна, паллуьйтучарна хӀун дийр дара те? Я хьерабевлла болу зударшна хӀун дийр дара те? Вай нахала дех болу. И царна даима дог лозуш хилла со, хӀокху чохь эфирехь со хийла хьала а вуьйш, аса кхечаьрца ца дина и къамел, именно и тема ю сан тема. Рагнар, деши олу дала хьакхана, бусалба дин дуьйцуш лелош хилчахьана, цо хӀуъа лелийча мегаш ду хӀокху нахана, кхетий хьо? Иза суна мегаш дац, аса хьоьга дӀа ма боху, со мел чӀогӀа бусалба валахь, мел хӀуъа делахь, суна и нагахь санна тӀедиллина а дац и. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи боху ас, боккха дуй беана. Сайн гергара цхьаъ, Дала тӀе ма кхачадойла цунна, кхечу къоман маре яхана аьлча, или и юьйр ма яра ас, или со лийр ма вара со. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бакъ ма ду хьуна, ас хьоьга боху, со Делах тешаш стаг ву. Хьалха муха дара, хьажа, ваша, хьуна дика хуур ма ду, я воккха а ву ахь ма боху. Хьалха муха дара, хьераяьлла цхьа зуда хилча, цхьа хӀума хилча, шен чуьра нах сацайора, чуьра нах сацаяхь, мехчо шичо сацайора, шичой мехчой бацахь, лулахош сацайора, лулахой бацахь, тайпана нах сацайора, тайпана нах бацахь, юьртара, махкара араяьккхира. Хьашийкой яц. Яьккхирий? Яьккхира. ХӀинца хьажа, главное, и шен йиш ца хилчахьана, и Ӏарбочуьнца гичи, и хьуьлчуьнца гичи, и маре яхчи, бусалба хилчахьана, Къуръан чохь мегаш ма дуй бохуш, Ӏад Ӏаш болу нах, со реза ву ца боху ас цу хӀуманна. И хьуна тӀедиллина ма дац и, даже бусалба дин дуьйцуш болу нах буй, цаьрга а боху, шуна тӀедиллина дац, уьш ца яхийтахь, шуьга къа ду ма ца боху и дац. Делахь, Рагнар, хӀорш бераш боцуш болу вай дайш дац, шен мел тӀехь латтам дина хьуна и хӀума дац. Делахь, и чӀогӀа латтийна, нийса латтийна. Вайна просто хийцаделла ша мел долу хӀума, мо цхьа атта даьлла-кх хӀара, цхьа атта хета-кх наха. Юха а хой, эфирехь боьха цӀена зуда мичахь гина вайн, алийша вообще. Делан Къуръано И ду-кх вай дуьйцург, Рагнар, вай просто кхетам хила беза-кх вай. Диканиг дика ду, шена чухула чекхдаьккхина, Рагнар, и шена мегар далахь, и шена юххехь волчунна и мегар доций, шена мегар дерг мегар дуй хаа дийцичахьана, цхьаъ а хала хӀума дацара-кх. Вот, хьажа, хӀинца хьо юьртахь кхиъна хила хир ву-кх хьо, жима волуш кхиъна, воккхар ца хилла, хьуна хаа хир ду-кх и. Хийла дона, ден нанна тоьхча, дена вай ден дакъам хьалха ван олуш дара вай, нанна аьлча дона, юьртара дона, вовшах а кхетий, лулара юьрта а боьхуш, машинаш, грузовикаш юттий, лета а леташ, кортош а дохуш, байа а бойуш, оццул чӀогӀа честь яра-кх и дӀадекъа дезар. ХӀинца оха эфире вахахуш, и 150 километр вовши, ас хьуна нанна аьлла, хьо борш валахь, тӀе волахь бохуш, цхьаъ тӀе воьду, и ца воьдуш, важа хьа ца вогӀуш, Дала тӀе ма кхачадойла, вайна ма дахийла. Рагнар, и урс дац, и тоха дезаш дац, и хьалдаьккхича, и тоьхча санна разборка хилар, тайпанаш юкъахь, Дела дахилар, и сайн юкъахь хилар, хӀун олу цунах, ярташна юкъахь хилар. ТӀаккха и хӀумаш дара, зударш дерг муха ду? Ира а йоӀ, тхан юьртахь хийла йоӀ ас вай бах, ира а, ара а йоӀ гори, цкъа а, шозза а разный машинахь кхечу юьртара веана стаг. Делан Къуръано цунна тӀаьхьа а довде, веррит берриш. Царах летарх тхо тхан юрта уьш ира а хӀунда баьхкина бохуш, тхан йоӀ и цӀийний. Просто юьртара йоӀ и ира а баьхкаш, кхечу юьртарнаш. ТӀаккха тахана дона Ӏарбошца, кхечаьрца, гӀазкхашца, кавказашца, дагестанашца, вукхаьрца, маре бахча, кхидахча, я бусалба бу, я бусалба мегаш ма дуй, дӀадерзадо кхара дуй. И мегаш далахь хьоьга де ца бах, хьан нохчийн Ӏадат ду хьан, кхетий хьо, хьан гӀиллакх ду, Ӏадат ду. И боьха ду бах хӀокхара, керла боьлчара буй, хӀара Бислан санна верш буй, цара хӀокхара боьха ду бах, кхетий хьо. ХӀун ду боху? Тахара хӀун бах хаьий хьуна, Рагнар? Хьажа, вообще интересный хӀума ду хаьий хьуна? Вай шича, маьхчал, хьайн гергара долуш ду, ду-кх вай лулар, хьайн вешин, хьайн накъостий йиша, хьайн йиша санна хеташ лелла ма дай вай, дуй, Рагнар, бакъдерг дийца? Мел дуьхьал ду-кх, хӀинца а лелаш ду вай, Дала мукъ лахь, лелла а ду. Представь, хӀинца хьайн шичица один на один вис, цуьнан шура иштта цхьана кеда чу йоьттина бара-кх муфтис, кеда цигахь буьйцуш бац хьуна. И шура мел цуьнца один на один вис, хьайн стаг хетар варий хьуна шура пара? Ну, а дальше вопрос ца кхета, в любом случае, шича сан йиш ю-кх, можно сказать. Хьажа, представь, и просто, и хӀума ала ша стаг хетар варий, и шура мел и цуьнца вис, просто и хӀун ю хӀара бах ас, это хӀун ю я? Вайна ца дийцина иштта, вай гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш. Хьалакхиъна ма ду вай, дац, боьханаш хилла. Я не, да, ца хилла ма ца бах ас. Но нохчийн къоман хӀума ма дац и, дац и, Рагнар? Мила муфти ву цо вуьйцург ву? А? Моллаш цхьамма аьлла боху моьтту цо. Хьуна ца хаьа, ца дойзу? Пайхамар аьлла бохуш дерг ду цара дийцург, Рагнар. Пайхамар прямой хӀума ца олу цо. Прямой ца олу-кх, ца баьхьа дела, да? Тахана а ца даьхьа шу ма ала. Тахана а ца аьлла шу, хьажий кхойкхуш верг, Ӏовдий кхойкхуш верг, Ӏелий кхойкхуш верг, шу ялсаманехь, шу жоьжахатехь догур долуш нах ду шуна, аша деш дерг ширк ду ала ца даьхьа шу хӀинца. Оццул и къам охьатаьӀна долуш я. Шу кхахьпанаш санна дац, цхьа пича юьтуш нахана ма йотта бах шуьга, дац. Хьанга луьйш ву хьо? Молланашка. Нет, ас цхьа хӀума ала хьуна, Белги, цхьа эйца дешийтинаш. Эй! Чекхвалан, Бислан. Чекхвалан, Бислан. Белги. Со ваьлла. И мел долу хӀуманаш дуй, цара вайна бан пайда ма бац. Вай дала дезаш ду, вай сенах. Делахь, со ма вац хьуна, мел зударий хьийзош дац вала гӀерташ. Йола а велла, ялсамане ваха лууш дац, хьай дӀагӀолахь дац. Ас хьоьга цхьа хӀума боху хьуна, вай шиъ цхьана меттехь нисвелча дац, хьо оцу нехан зударшна тӀехӀоьттича, ас хьуна дан дезарг дийр дара боху ас хьоьга, дац, хетий хьо? Не, им сол хьалха. Давай. Хьай болх бе, дац. Хьо цхьана нохчичунна тӀе кхаччалц. Салам алейкум. Маршо. Маршо. Ва алейкум салам. Деле салам, маршо. Со дӀадагадеъначу новкъахь воцуш ву со, ладугӀуш, хьавогӀуш вара со, балхахь ву со новкъахь, цунах со интерес кхетта ладугӀуш вара со, аша дийцаш долу хӀума. И вай дин, бусалба дин, вай дайша тӀеоьцучу хенахь, цара цхьацца бехкамаш ма хӀиттийна вай, и дин дахьаш баьхча вай цхьа тӀе ма ца. Собар дел, собар дел, собар дел, аса эр до вега иза. Вай ламаз, мархий дичахьана, шу гӀиллакхаш цӀийна точно догӀуш ду аьлла тӀеэцна ду бахара-кх вай хӀинццалц. Дарий? ХӀаъ, вай гӀиллакхаш цигахь дукха дерг дан, вай ХӀаъ, дукха дерг дац, ламаз, мархий дичахьана, ша дерг цхьатерра ду, бусалба дин ду аьлла тӀеэцна ду аьлла дуьйцина ду-кх вай баккхийчаьрга. Вай баккхийнаш кхин плюс да, иштта мурдаш бу хьуна, иштта разный шен мурдаш бу. Шен эвлаяаш болуш, зукар деш бу хьуна иштта, дац? Диц ма делахь. Вай баккхийчара пайхамар къобалвеш ма хилла, саллаллаху алейхи ва саллам. Вай пайхамар къобалвина, вай Дела къобалвина, эвлаяаш къобалбина, шарӀа къобалдина, эвлаяаш къобалбина вай. Ша дика цхьа бехкамаш буй вай хӀинца дуьйцуш долу, хӀинца аш дуьйцуш долу. Шича яло мегаш ца хилла, къобалдиний вай? Уьш къобал оха дийр дац тхан къоман, тхоьга дехнур дац аьлла, вай тӀеэцна дац и хӀумаш. Вай дин тӀеоьцуш, дин дахь тӀеэцна ма дац вай и хӀумаш. Оцу меттехь билгалдаьхна ма ду вай. ТӀаккха вайга дин дахьаш баьхкинчара, уьш шуна обязательно дац шуна тӀеэцар аьлла. Цара тӀедаьккхина ма ду вайна и тӀаккха вай. И фарз доцу. И фарз доцу дера, да. Вай хӀинца дуккха хӀумаш ма ду вай, вай ца лелайча, вай коьртаниг, вай дала дезаш дуй, вайна хиъчахьана, вай Делах тешчахьана, пайхамарах тешчахьана, вай Ӏадаташ, вай лардичахьана и дин дуьхьал догӀуш, Дала вайн къинош лоруш ца хилчахьана дуй хӀинца вай лелош долу Ӏадаташ муха хир ду? Оцу дин, дин хадош, дуьхьал, бостнехь догӀуш олу вай, иштта ца хилчахьана, Вай уьш дӀа а дохуш, вай дин леличхьана дойла ма ду вай. Де, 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 валлахӀи, биллахӀи, дохур дац вай-м. Ахь дӀадала, хьай дӀадоккхуш дерг дац, хетий, ахь хӀун юьйцу иза? ХӀун дӀадар? Ас хьоьга юха боху, ламаз, мархий дичахьана, ламаз, мархий дичахьана, ламаз, мархий дичахьана, полностью шу гӀиллакхаш бусулба динца догӀу ду бохуш, хьалакхиъна ву-кх со 30 лет нохчийчохь. Белги. Шуьга цхьа аят далийтина. Иштта Ӏийчахьана ваьлла ма ву, вообще Делах ма теша, я пайхамарах ма теша бахара. Иза Дера вац со, иштта кхаьчна бер хьийзина ву пайхамар бохуш, хьалакхиъна вац со, хьо вуй? Вац, со-м вай жима волчу хенахь ду, вай Ленинах Дела ву, Ленинах Дела ву бохуш, вай боьха гӀиллакх муьлха ду бусулба дин дуьхьал догӀуш, эр дара ас вер цхьаъ. Бусулба дин дуьхьал догӀуш вай цхьа а гӀиллакх дан а дац. И дӀадаха дезаш ду бохуш дерш муьлхаш ду а? Ас бусулба дин чохь вай гӀиллакхана дуьхьал догӀуш дарша. И мегар ду, и бехк ма била сан, нийса ца кхетта. Да, да. Бусулба динехь вай гӀиллакхана дуьхьал догӀуш, и дӀадаккха деза бусулба дин юкъа. Иза иштта дам ду, иза иштта дам ду, Сайф, ахь хӀинца аьлларг. Суна иштта хета, со иштта мнение йолуш ву, со полностью, любой, цхьа жимма. Саба Дела дӀаваккха веза, пайхамар дӀаваккха веза, и галдаьлла ма ду вай, дала дезаш дац, кхин хӀумма дацахь, вала везаш вац хьо веза. Дерца ба ас хьоьга, дерца ба ас хьоьга, Делера и боьхамаш хила йиш яц бах ас хьоьга, юха тӀаккха. Цхьа жимма вай уклад дуй, цунна вай традицеш, вай Ӏедал, вай гӀиллакх-гӀуллакх, цунна дуьхьал догӀуш цхьа жимма просто хӀума дуй, иза сразу пустыни чу дӀахьажош ду ас лично. Амма хӀокхузахь аят ду, хӀокху меттехь аят ма ду, хӀокхунна а дойза иза, Бесланна а дойза. Аль-Маида сура дуй, пхиъолгӀа сура ду иза, 87-й, 97-гӀа аят ду иза. Эльмир Кулиев. О те, которые уверовали, не запрещайте блага, которые Аллах сделал дозволенными для вас, и не преступайте границ дозволенного. Воистину, Аллах не любит преступников. То есть, вай кхузахь хӀун проблемица сталкиваться до? ХӀара разный молланаший, хӀара вайн хьан чу тухуш йолу, хӀара шмурдех кец, кхузахь хӀун нислуш ду? Ша долу и дозволенный хӀуманаш дуй, иза шо кхаьчна бер далар, ши чӀелар, лайш лелабар, зударий изнасиловать бар. ХӀунда аьлча иштта по списку кхидӀа дукха уьш дац. Уьш, иштта хӀара муха лелор ду, короче. Ахь аьлча хьоьга сразу хӀара дуьхьал тухуш ду. А те, которые уверовали, не запрещайте блага, которые Аллах сделал дозволенными для вас. Дац хьуна и цигахь дуьхьал тухуш дац. То есть Аллахо хьанал динарг хьарам дан хьо мила ву вообще? Кто ты такой? Там и нах бу-кх вай, и нах бу-кх вай, и Дала суна ши чӀело магийна ду-кх, хьан хӀун ала волу бохуш, и цхьа гӀийла хӀумаш ю, уьш ю-кх и бале йовларш ду, и питанаш деш ерш ду. Беслан, шичан марха хета мегаш вуй? Делан ву-кх. Иза охчу болчара, охчу ла а дийхуш, Ӏад бахаш ма бай уьш, унех дин бохуш. Цхьа хьадис далор ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена бехке йолчун куьг ца Ӏоттуш, короче, хьостам хьета тохайта аьлла, иза шиче гергарло, гергарниг гергар ю бусурба дино, гергар ю боху, айса бохучунна, ас бух бало хьажар ву сайн ма, бух боцуй, айса балойнер, бух боцуй. И ца хилар къобалдер ду. Хьан намерение хьаьжжина ду ала, Беслан, хьан намерение ю я шичиг йолу? И цуьнан хьаьжжина ду. Шичич цкъийн цӀа намерение, вообще. Ну, и ма бая сой, Ӏарбоша хила мега и намерение, ца хаьа со, мариваьлча схьа хуьлуш. И цо сега хоьттуш дериг не такой простой вопрос. Ваха ховшин, хьайн шича ю бохурх, хьуна хӀума, хӀунех дин бохурх, Дала магийна ца хилча, магаш ма дацай бохуш, цхьа нах бу. Ас бу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, магаш ду шичина марха кхета. Валлахь, цхьа и бохучун хьайн шича, хьуна хьайн шича марха кхета хьарам ду, хьуна хьарам ду, хьайн яла ле, яла е, хьайн ле, хьан юкъ иза да, хьан шу. Хьажал, хӀокху меттехь ас аят Ича ю, махча ю, юьртарнаг ю. Султан, окху мила ву хӀара, Бесланца дуьйцу цуьнга, хӀара аят дойзу Беслан? Эльмир Кулиев. Пятый сурат те? ХӀан-хӀа. 33-гӀа сура ду хӀара, 33-й. 50-гӀа аят, 50-й аят ду. Эльмир Кулиев. О пророк, мы сделали для тебя дозволенными твоих жён, которым ты уплатил их вознаграждение, и невольниц, которыми овладела твоя десница, и которыми Аллах одарил тебя, а также дочерей твоих дядей со стороны отца, ден вешин йоӀ, дочерей твоих тёток со стороны отца, ден йишин йоӀ, дочерей твоих дядей со стороны матери, ненан вешин йоӀ, дочерей твоих тёток со стороны матери, ненан йишин йоӀ, которые переселились вместе с тобой, а также любую верующую женщину, которая подарит себя пророку, если пророк захочет жениться на ней. Последнее дозволено только тебе, но не другим верующим. То есть любой зуда, марехь елла, я цхьа милла елла, иштта пророкана шена тӀе а еана, со хьан ю аьлла, цунна цхьа а махр бала а ца безаш, иштта Аллахо магийна цунна. Давай хьан оьцуш хьо. Иза только пророкана ду дозволено. Цул хьалха хьахийнарг, ша болу шичой, наложницаш, уьш массарна тӀедиллина ду. То есть аятехь билгалдоккхуш ду и хьан, уьш хьайн ма-товву бахко йиш ю хьан. Мы знаем, что мы предписали им, последнее дозволено только тебе, но не другим верующим. Мы знаем, что мы предписали им относительно их жён и невольниц, которыми овладели их десницы. Тебе сделано исключение для того, чтобы ты не испытывал никакого стеснения. Аллах прощающий, милосердный. ХӀинца сан понимание муха ю хаьий шуна иштта? Ас кху чохь юха-юха масийттаза хьаха а дина иза иштта. Дала вайтина иштта саг ву баха. И саг сигал хьала а вигна, цигахь цунна Дала ша къамел деш иштта. 50 ламаз тӀера, пхи ламаз тӀе вадоккхуш, юха-юха цунна тӀе хьалаоьхуш. Оцу ялсаманехь шен хир долу ши хи гайтина цунна цигахь. Ялсаман охӀла хир ву аьлла. Полностью печать тоьхна, короче. Гураш хир бу аьлла, шадерг хир ду аьлла. Чекхваьккхина волу саг иштта. О дуьнен чохь 11 зуда а ялийна, цу юкъахь шен шича а ялийна, цу юкъахь 9 шо кхаьчна йоӀ а ялийна. Любая женщина, которая себе тебе подарит, иза хьан оьцуш. И хӀун ду дан вот, цунах кхетавер варий аша со вот. Хьажа, полностью и Дала бохург, кху дуьнен чу дӀахӀотта миссия йолуш, иштта вайтина волу сага. Цо 11 зуда хӀун до? Цо шен шичах хӀун до зуда йина цунах? Цо 9 шо кхаьчна берах хӀун до? Цо любая женщина, которая тебе себя подарит. И просто и цхьа халифский, байский, цхьа элский, цхьа и хӀуманаш дац. Вот цунах цхьанна агӀо кхеташ ситуация яц-кх со кху меттехь. То есть сан понимание, Дала вайтина волу сага шен половой органан дола а деш, шен гайан дола а деш, шен массо а хӀума, цхьа, муха эр ду, лайш балахь, кхин балахь, массо а хӀуманан цунах дӀа а хеташ. Суна иштта дийцина ду иза, понимаете? Сан даг чохь иштта дисина ду иза. Хорошо. Вай. Ткъа кхуза о меттехь суна хьавуьйцуш вага, цхьа гина юн, цхьа бай вац, цхьа, там, исс зуда, ну, 11 зуда хилла цунна за раз. Потом цу юкъахь 9 шо кхаьчна бер ду. Цхьа обычный, да, цхьа арабский, цхьа петух яц, цхьа коьрта чалба, хӀуй, цига лелаш, цхьа зударий хьалха, задница еттуш, цхьа иштта лелуш, шен нормально сок хӀума а молуш, короче, цхьа зависать деш иштта олуш. Иштта картинка ду суна хӀокхузахь хьахӀоттадеш дерг. Цундела вот оцунах ца кхеташ, охренеть дина, бехк ма биллаш, ма-дарра элира иштта. Охренеть дина ву-кх со, например, лично. Сайфулла, жоп ло гӀерташ, мо ответ ло цо. Хьажа, воша. Ахь хӀинца хьо цецвала хӀума вай нохчий ду вай, вай тӀаккха вай яхьаца, вай доьналца, и шадерг вайца долу дела хьан цецвалар, хьан цец волу со. Нийса цецваьлла хьо, оцу хьо дӀа а теттина, и шадерг дӀа а теттина, хьо иштта тӀехьаьжча. Ну, делахь а, цу цхьа зуда ялийна, и зуда яллалц кхин зуда ца ялош Ӏийна, и юха йоккха саг а ялийна, цо жиманиг а ялийна. И шабаш зарас бахкина, тикал хьан бахкина, бу цо, ну, и шадерг ахь ма-аллара, бакъ ду и дуй. Ну, делахь а, и пайхамар хилар тӀе а лаьцна вай. Дела цхьаъ хилар бакъдина вай. Дала цунна и хӀунда магийна хилла и хӀуманаш ю. Вай цунна жоп карор ма, Дела къайле ю и. Нийса боху. И дӀа а даьккхина дац, и дӀа а даьккхина, цул гӀо лаьхьниг хьан кховдо ца хиларра, иза факт ю, хӀунда аьлча вай нохчийн декъана кхаьчча а дац и дин, хӀокху дуьнен тӀехь дуккха а бу и бусулба нах, миллиард сов бу. ТӀаккха хьайн кӀорге а ца кхийдаш, тӀаккха корни копать бан а ца гӀерташ дац, хьайн дин лелош, хьайн Дела цхьаъ веш, пайхамар къобал веш, хьайн ламаз деш, хьайн Дала тӀедиллина фарзаш кхочушдеш, кхин кӀорге а ца кхийдаш, хьо валла дуьне дӀа а кхидӀа дерг Дела, Далла дуьхьа вац. Цунах-м хета со, кхуза проблема хӀун ду хаьий? Кхуза проблема хӀун ду хаьий? Проблема, со кхузахь иштта ӀатӀар, иштта дуьйш ма дац, о меттехь массо а Ӏуьргал лелаш хӀара шнариш ма ю, мулит деш, мел йолу интернет чухула. ХӀунда аьлча шича вай барт бу, вай ниш бу, вай барт ца бу. Чохь беш болх хӀун бу хаьий? Кху чохь и шаддаг дӀа ца дий, цара и хета вай последняя остановка ю цара тӀедуьгуш долу. Иза дӀа ца гайтича, нахана цхьа жима само ца йитича, Дела ма ца долу. Вистхилан. Цхьа пример я Сайфулла, хьажа хӀинца Кадыров хьалоцу вай, примерно. Цуьнан наложница бу, дуккха зударий бу, иштта Аллахо делла дуй цунна. Дела ду де, Аллахо делла ду цунна, Дела ду. Пророк вуй, вуй пророк, уггар чӀогӀа леташ вуй, уггар чӀогӀа вуй, уггар массо а ма ду, уггар хьекъал долуш вуй, уггар дукха зударий болуш вуй, шена еззарг хьалаьцна чу вегеш волуш вуй, и пророк вуй. Вац дера, хӀунда вуй пророк? Цхьатерра хета, ца хета хьуна иштта хӀумаш, ца хета, ца хета? Цхьатерра ца хета цунна. Иза Дела, иза ша пайхамар къобал веш, Дела цхьаъ веш стаг ма вуй, цо, цунна даг чохь хӀун ду ца хаьа. Да, да. Иштта ду-кх вай гӀуллакх дуй? ТӀаккха бакъо вай юьйцу. Кегайча вай кега дой, вай цӀа барт хир бац. Кега ца деш, вай Ӏадда кӀорге хӀумаш дан дуьйцу, Ӏадда дийци. Собар дел, собар дел, дуьйцур дац, дуьйцур ду. Муфти вуй вай, Салахь-Хьаьжа. Цо Украинехь дерг жихад ду боху. Хьо и къобалдеш вуй, и гӀуллакх? Со вац и къобалдеш. ТӀаккха Аллахех тешаш стаг вуй и муфти тӀаккха? Хила йиш йолуш ма ву и теша, хӀунда вац? Вуй, тахана цо харц стаг дуьйцура аьлла, цунна ша къалакош хир ву. Собар, хьавеза, нохчий кегий нах жихад ду бохуш, Украине чу а кхуьйсуш. Уьш жихад доций хьуна, суна, хӀокху чохь мел волчунна хаьа, примерно, хьо цхьа пал юьйцуш ву. И нах жихадехь бу, уьш ялсамане гӀур бу бохуш долу гӀазкхаш, цӀийне, хьо селхана, хьо вийна бойуш делла болу гӀазкхаш нуьххе а баьхна нохчий кӀентий, шу жихадехь ду шуна бохуш, и нах, короче, ялсамане гӀур болуш бу-кх буй? Ахьа дийца. Деле доьссан, Дела Къуръан. Ша диг ма ботт буьтуш Ӏад дела ду. И цига лелаш берш цара бац, и жихад ду бохуш вай, тӀом беш болу вай кӀентий. Царна шайна а хаьа, и доций хьуна бакъдерг дийца. ХӀокхарна ца хаьа, ца хаьа? Сайн ца гӀо, ца хаьа ала йиш йолуш ву, сайн ца хаьа, сайн хаьа, сайн ала ца луург ца ала йиш йолуш ву. Сайн хаьа, со ца леа и ала тӀаккха. ТӀаккха цхьа галдаьлла хӀума дуьйцу цигахь, тӀаккха ца ала. Вай нир тӀе Ӏад вай бараса. Кхуз хӀун ду хаьий шуна, собар делаш сан минотан. Кхуз хӀун ду хаьий шуна, цара маьрша канал ду. Кхуза шу ала йиш йоцург дуй, шу массеран кхуза ала йиш йоцург. И дӀаолуш иштта площадка ю хӀара. Ду, ду, дӀаолуш. Иза хӀинца тахана со цхьанна в плену хилча, я со цхьанна заложник хилча, я цхьанна набахте цхьанна волуш хилча, я цхьа шайла бат дӀа а йихкина, куьйгаш дӀа а дихкина цхьанна Ӏаш хилча, сан цхьа маршо иштта муха эр ду хьуна, соьгара озина хьаэхкина, со цхьанна валлуш хилча, юха цхьа кхин нах бац, цхьа и хӀума дегга иштта цхьа маьрша цхьа дӀадийца йиш а йолуш, цара и дӀадуьйцуш хилча, суна и халахета дезаш ду те, я хазахета дезаш ду, иштта нах маьрша нах болуш, цара и маьрша ша ма-дарра ша дегга иштта дӀадийца йиш хилча. Радио, хӀун маршо ю хьан? Ахь маршо, хьо пайхамар къобалвеш вац, саллаллаху. Хьо нохчойн цхьаъ хӀума ма ца хила хьеца. Муха хила маршо? Пайхамар. Ну, хьо маьрша вац, иштта дег дӀа. Нет, хьо пайхамар къобалвеш ца хилча, ахь нохчошна хӀун дийцур ду? Ас педофил къобал ца во, пайхамар, Дела вайча волу саг вуй, Дела вайча волу саг вуй, 139 саг ву хӀокху чохь, цо педофил бохуш хилча, пайхамарна и хӀокху. Свободнеца соьгара, это суна меттана отвечать ца деш. Со ма вуй кхуза къамел деш. Аса ахь суна хьакхийдош волу педофил вуй, цхьа хӀун аьлла, цхьай зударий, за ночь, короче, хӀун аьлла, через всех жен, хӀун аьлла, цхьа узбе лийча а ца луьйчуш, хьаюьйцуш йолу цхьа боьха хӀума юй? Ахь суна хьаюьйцуш йолу цхьа боьха хӀума юй? Иза ас къобал ца, иза яц вообще, хӀун хьаьмму? То есть ты мне здесь пропагандируешь педофилию, вот эти грязные похождения, ты мне изнасилование женщин, короче. Радио, хьуна хӀун мотт хьуна аьлча, хьайн тихий голос дина, айхьа цхьа иштта хьайн канал хиларх дара, ахь иштта тихий къамел дара. Тихий голос. Хьуна и голос далларг АллахӀ Дела ву. И вуй тӀаккха, а тӀаккха иза дийца ца дуьйцу, сан даг. Ахь педофил ву бохуш верг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бислан, и цхьа Ӏайша йолчу цхьа хьаша веана хилла-кх, хьуна хаа хир дуй, хьади дойза хир ду хьуна. Йо, и дӀавижинчу хенахь цхьа гӀан гина, иза хаче беххина-кх цо, хаче чу вала а ваьлла. Йо, и Хьо хаче чу бех ца валайчу, да, латто ницкъ болуш ву, Са ладугӀа, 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 соьга чекхвалийта. Хьуна дика даг ма догӀу хьуна хӀума. Хьан йол тӀаккха и ши хач цӀанъеш хилла-кх, дац, хачам я яц, и халат хилла гӀер ю-кх, хачам йолош бац, халат цӀанъеш хилла-кх. ТӀаккха иштта хӀун деш вала Ӏайша дена, иштта хӀун хилла хьуна? Иштта ваьлла ера ша хаче чу. Представь, дац, вай къамел. Вай, ахь иштта хӀунда до и? Ша сас вац шен цӀийнан да. Иза ламаз дан Не, не, иза юьтуш хилла, иза юьту хьаьжча волуш хилла. Ткъа вукхо хьан тӀера хьо хӀун деш ву аьлла иштта. И болх хилла шен баха. И вукхо тӀаккха иштта йилла ца йилличхьана, пайхамаро, короче, иштта, екъа а елла. Ма ара хьокху, екъа елча. Ма ара хьокху, екъа елча. Белги? Белги. И хӀун гӀиллакх ду иштта, и хӀун гӀиллакх ду? Суна ответ дал. Аса ответ дал. Хьажалахь, иза данный момент вайн инзаре ма дуй, вайн нохчий ма дуй, да? Иза хьалахь ладогӀалаш. Ма боьха нах хилла уьш хилли, а? Хила, хила, Белги, ладогӀа, Дела ладогӀа. Со муха объяснить дан волу, хьажалахь. Вайн тахана нохчий ду, вайн иштта ду-кх, гӀазкхаша шайн кепара хӀума нормально. Например, гӀазкхаша цхьа ца хууш мох баьлчий, гӀумагӀ оьций, хьош доцуш ю доьгӀуш, бу мел доьгӀуш. ХӀа, сади, Дела сади, дӀалитас. Хьажа, гӀазкхий буй тахана. Ца шайн чу: «Папа, это мой новый парень», бохуш, чу вала ву-кх, например, да? Иштта хила дезаш ду, бусулба динехь дуьйхай хьуна иштта? А, вайн боьха хета-кх и хӀума, пайда, пал бу-кх вайн. Сабаде, сабаде, сабаде. Бусулба динехь иштта дуьйхай хьуна, хьайн дена тӀе а вахана, хьо, цуьнан йоӀ дена тӀе а вахана. Делан дац, тхан динехь, тхан нохчашна. Валла, билла, талла, ду-кх. Валла, билла. Мах бар дуй, нохчашна. Хьажа, хьажа, мах бар дуй. Всё, дӀа ца олу, да, Белги, полностью. Кхуза муха сурт хӀиттина хаьий шуна, кхуза муха сурт хӀиттина. Как будто бы вай акхарна, короче, уговаривать беш, хӀара, короче, суннат леладе бохуш, цхьа. Алло, хӀара ша йолуш муха дехка, нохчашна чу ечу уже годами дукха ма ю, хӀара вай дӀаюьйцуш ма ю кху чохь. Вайнер, хьажа, просто со юкъара волу ас дӀаолуьйту. Я бохуш, прошу руки вашей дочери дуй, и именно мусульманский дуй хаьий хьуна. Хир ду, да, да. Хьажа, ас со хьоьга, и хӀунда аьлла ду хаьий хьуна, ба ас хьоьга, Ӏайшас. И хӀунда донести дина ду хаьий шуна вайна, ба ас хьоьга. Ха, ха, дера ха, дера. Ас хӀинца ответить ма до хьуна цунна, да, цундела. Сайна иштта ответ делла дера, цхьанна тоже хууш волу стаго, нохчичо. Хьажалахь. Тахана цо иза, иштта хӀума хиллера, пайхамар хӀун до хаьий хьуна, йитта ца юьту, ма ара хьокху, иштта дӀайоккху и ду-кх выделение. И хӀунда аьлла ду, и цхьа искажать деш аьлла дац и. Вайн тахана хаийта, иштта мега, вайн уже 400-500 лет даьлчи, вайн хьадеана ду и, что и боьха еччу ламазан, и хӀума ЦӀена ду шуна и бохург ду и, вайн просто пример ялош, хьааьлла ду вайга и цара. И хӀума хилла ду, да, но вайн пример хилийта, цхьамма хьааьлла ма деза и, пайхамар суннат муха хилла. Представь, иштта дӀайолу хӀумаш хилла аьлла хета хьуна вай до 7 века, представь, хетий? Ну, дӀайолу хӀумаш. Просто ара и хӀинца вай цӀано ян езий ца, а вай хилийла ду, а цара гу деш хилла хаьий хьуна. Суна интересно, хӀун ду хаьий хьуна, хьан деш ю кхуза, хӀара цхьа дӀадуьгу вай цхьанна. Хьажа, Къуръан ду хьан дайтина. Цу чохь цхьа хӀун аьлла, Абу Лахаб бин, жоьжахати чохь хир ву иза, цуьнан зуда цхьана коча хӀума а оьллина. Дечиг дохуш. Хьа, короче, иза лелош хир ю. Иза суна хӀун интересно ю, и информация. Оцу чу вадилла суна хӀара а де, хӀара а ма де аьлла. Аса вообще бац логически. Вай логика ма юй, вай юьйцуш, вайна муха хуур дара иштта Ӏайшас дӀа ца аьлча, хӀун а динарг. Дела ма аьлла суна нехан зудчо, короче. Оцу чохь тахана цхьа хьадис дийши ас, короче, Муслим. ХӀун а динарг, Ӏайша молочный брат веана хилла цхьана накъостица. ХӀун а динарг, и болх бинчул тӀаьхьа лийча муха веза аьлча. Ӏайшас дуьхьал иштта хӀума а тесна, иштта гайта а гойтуш, шен хи тӀе а дуьйцуш, короче, луьйчуш ю. Сахьихь хьадис ду шуна. И хӀун гӀиллакх ду аша Ӏамош дерг? Дела дуьхьа доьшу ас хьуна хӀинца специально. Сахьихь ду бохуш. Ас хьуна хьаллех, ас хьуна хьаллех. Специально нахана хозийта хьуна. Вай гӀиллакх сийна дуьсуш чӀогӀа боьха хета и хӀума иштта, но церан нормально хилла, ткъа церан Ӏарбой гӀиллакх. Рагнар, ахь дуьйцуш дерг, вай гӀиллакхций, ца гӀиллакхций доцуш. Собар дайша, цхьа минотан собар дайша, цхьа хьажа. Сан сайн гӀиллакх хилча, сан сайн нохчалла хилча, суна мила яла еза а хууш хилча, суна мила ягӀийта еза а хууш хилча, суна воккхачуьнца муха хила еза хууш хилча, суна зударшца, ненахошца, тунсхошца, бехкенахаца, хьешашца, шадерг суна и лело а, сан шадерг и хууш хилча, аша суна хьан кхийдош дерг дан хӀун ду, кхета вайна шу тахана? Ас хьуна цхьа а кхийдош дац, бакъдерг дийцича. Вообще, да покарает вас Аллах, да, представь. И хьан кхийдош дерг дан хӀун ду, ца кхета со тӀаккха. Тахана хӀун Ӏамо гӀерташ? Вайчарел гӀоле ду ала ца дохку шу дера дац, тахана а дац. ХӀун Ӏамо гӀерташ ду шу? ХӀун гайта, я не пойму, хьо хӀун дахьаш веана, короче? ХӀун баха? Сан шадерг кхузахь шен-шен меттехь вахдиллина долуш ма ду. Не, представить, Рагнар, хьажа, цхьа представить дайша цхьа картина. Представь, седьмой век ду, нохчий къонахой бу, лаьтташ расал цхьа воккха стаг ву-кх, 6 шо кхаьчна бер а далош, хьан тӀе веана кху, мила ву туда-сюда. 8 шо дара, 6 тӀе ван ма веа. Ну, 8 шо гӀалита, 8 шо гӀалита. Вана хьан мила ву, иштта пайхамар ву, перевод еш. ХӀара кӀентан ю хьуна цигахь. Ша хьан сан зуда ю хӀара боху вукхо. Представь, цигахь хир долу сурт. Седьмой век яй? Седьмой век. Да, да, да. Нохчий хилча боху яц цигахь лаьтташ. Бах, бах. Ну, седьмой векехь суна бакъдерг вай нохчий муха бара аьлла ца хаьа хьоьга? После 80-х годов. Дербентехь, со, да, Дербентехь 40 асхьаб бу-кх дӀавоьллина. Уьш мичара бевлла бу, мичара дӀабоьхкина бу хаьий хьуна? Суна ца хаьа. Вот и история хьажахь, тӀаккха хуур ду хьуна хьан седьмой векехь хьан нохчий муха хилла. Иза аш хьадийцарехь, именно и хӀуман бахьана долуш, дин чуьра аравала бахьанаш дууш дуй, Дела цхьаъ ца бахьана дуй, и пайхамар бахьана дац ас, со, ас и тӀе ца лаьттача араволуш вуй со, педофилий? Ну, Дела цхьаъ веш вуй хьо? Собар де, хьан верза, Дела цхьаъ веш вуй со. Муха цо, пайхамар педофилий бохуш волу. Дела цхьаъ муха ву со? Хьажал, хьажал, собар дел, собар дел. Собар дела, собар дела. Цхьа хьажал, и цхьа хӀумаш дуй, тӀе ца кхийсар дуй, кху чохь. Суна пайхамар вуй, Дала вайтина саг эр ду-кх вай. То есть Дала вайтина волу сага, как пример для подражания, ас кху чохь озвучить деш дерг, суна пример для подражания педофил ма вийца баха ас. То есть, оцу чохь шмурдегаш чохь аша хьавуьйцуш верг вуй, цхьа хӀун яьдинарг, короче, цо 9 шо кхаьчча йоӀ ялийра, иза куколщица ловш яра, цхьа хӀун яьдинарг. Вот иза а ца дуьйцуш, ахь суна цхьа хаза гӀиллакхий, хаза, хӀун яра сан иза, цхьа хаза характерий, хаза лело дезаргий, хаза иштта цхьа и хӀума хьадийцчхьана, иза полностью къобалдеш ду. Амма оцу юкъа, оцу шмурдех юкъа ахь хьавуьйцуш волу и Ахь иза, то есть, 9 шо кхаьчча бераца вуьйш волу стага, бехк ма билла шара шмурдех йийцар. Иза педофилия, то есть, когда тяга, хӀун яьдинарг, к деткам у взрослого дяденьки. Иза олу цунах, иза цхьана сагана цхьа цӀе кхосса гӀерташ, ахь хьаюьйцуш волу шмурдех вуй, вот ты мне рассказываешь, сидишь, что был какой-то дядька, и он 9 лет салам алейкум делал там, игрушка ша ловш, зудчун йоӀаца. И всё, я тебе говорю, суна педофилия ма йийца баха ас. Педофилия ца юьйцуш, суна хаза гӀиллакхий, цхьа хаза беркат долу хӀумий, цхьа хаза иштта цхьа юьхь-кӀам хир болу хӀумий. Маршо, шорта хаза гӀиллакхаш ма ду цигахь. Вот и полностью суна. ХӀа, уьш мегаш ду-кх суна, и хаза гӀиллакхаш дуй, хьаделча. Хьажал, хьажал, хӀара хаза гӀиллакх ду, хӀара хаза гӀиллакх ду. И хьада суна хаза гӀиллакх. И цо Делан неӀалт шена хаза харжа а харжина, цуьнан выбор ю-кх Делан неӀалт харжар. И цо йина ю выбор. Дукхо долу хӀуманаш кхин муха вай Ахь хӀу кхузахь дуьйцу, цуьнан выбор яри, кхин яри. Ас просто сайн оценка луш ю, как бы, хьо Къуръан къобалдеш вац, хьо пайхамар къобалдеш вац. Как бы, собар де, хьо айча къобалдеш воций, ас хьуна дӀагойтар ду хьуна. Собар де, Дела дӀагойтар дац. Дела дӀагойтар ду. Вай шим, хьажал, вай шим жим хьалво хӀинца къамел дира. Джихадан букъ тоьхна болу нах а бу вай хьахор болуш аятехь. Кафиршна юкъахь, бусалба нахана меттана церах доттагӀа а белла, цаьргара гӀо а оьцуш, уьш гӀонча а бина. Цу меттехь Ӏаш берш хьахор бу вай, вай дукха хьадисашкахь долу хӀума а хьехор ду кху чохь. Хьо сиха ма ло, хьо шадерг иштта вадуьллур ду вай. Хьан вообще цхьа 10% а даже, хьо хьакхвелла воций дӀагойтар ду вай. ХӀинца аса, дера гойтар ду, цхьа сама тихий голос, хьажал, Муслим, са голос изменить не ас, короче. Хьажа, Муслим 320, сахих хьадис ду шуна. Албанис, короче, сахих ду. Албанис сахих ду аларх, сахих хилча ма дац накъост. Да, вай проверить де. Муслим 320. Абу Салам ибн Абдурахман сказал: «Я зашёл к Айше с её молочным братом. И он спросил её о действиях пророка при исполнении полного омовения при джунубе». И джунубе боху, и до зудчунца хиллачул тӀаьхьа, короче, и паллюкхас. Бехк ма биллайш кху чохь, йижарий, наной, баккхий зударий. ДӀавала, дела, бехк цара хӀума билла, ахь Къуръан къобал ца деш, мел хӀитта. ХӀара дермо ю, кхаьрца цхьа гӀиллакхаш ду бохуш. Хьайн матта бегӀумаш дийча делла, ахь Къуръан пайхамар. ХӀа, собар де, собар де. Дальше дӀадоьшу. Она попросила принести ёмкость в один са, короче, один са около 3 литров ду шу. И совершила полное омовение. При этом между нами и ею была занавеса. Она трижды полила свою голову. Он сказал: «Жёны пророка в процессе мытья отжимали воду из своих волос, которые служили губкой». На этом и закончился хадис. Хьажа, хьажа, дота. ХӀинца дин основа хӀу ю, фундамент, и фундамент. И фундамент охьадуьллучу хенахь, дин охьадуьллучу хенахь, дӀагайта деза дац цхьана агӀор, да, лийча ву, лийча веза. И ду, и иштта хьагойтуш ду-кх иза. Вот, и хьагойтуш ду-кх вайна, хаза нормально, хьо иштта хьайн молочный брат, хьайн доттагӀа вуй, иза молочный брат ву-кх цхьана йоӀа. Церан чу а вахана, цо иштта хьуна объяснять деш, лийча муха еза, иштта покрывало тӀехьа а хуьттуш. ХӀа, тӀехула иштта хи, иштта ван дотта деза шуна бохуш. И цунах со ца кхета шуна, кӀентий. Хьажал, ахь соьга наха хӀума ма лачкъе олий, со цунах дика кхета шуна. ЧӀогӀа по кайфу, с полуслова кхеташ ву шуна. Нахана тешнабехк ма бе олий, просто с полуслова кхета шуна. Нахаца гӀиллакхехь хила олий, вообще дика кхета шуна со, дац. Тешнабехк ма бе олий, цунах любой иштта хӀума дац, ахьа эцча, адамал йолуш, чохь цхьа хаза гӀиллакх дӀаш, цхьа хаза хӀума дӀаш. ХӀара санна йолуш мурдех ахь соьга хьаюьйций, я пошёл с молочным Мел долу хӀума Къуръан чохь дан. Она стояла, короче, за занавеской и показала, как поливаться водой. ТӀаккха суна юха цхьа шичой маркхе ца мегий, цхьа хӀунана халхойла ца мегий, йиш лакха ца мегий, хьан цхьа, короче, хӀу ю иза цхьа, культурный хӀума хила ца дезий, ва цхьа хӀунана хила ца дезий, цхьа шариӀат хила дезий. И хӀуманаш суна ма дийцинаш цул тӀаьхьа. Кхетий шу, хӀара мурдех куьй, хӀара йийцинчул тӀаьхьа юха цхьа кхидӀа дац. ХӀу ду хьуна? Хьажа, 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 Бислан, Бислан. Вай нохчий мел долу Ӏадаташ бусалба динца догӀуш дуй, дуьхьал деш дан дуй вай вообще? Вай нохчий? Ламаз ца дар ду, Дела цхьаъ ца вар, Къуръан къобал ца дар, пайхамар къобал ца вар ду. Ас гӀиллакхаш дуьйцу хьуна, ас иштта Ӏадаташ гӀиллакхаш дуьйцу. Бусалба дин дуьхьал деш дан дуй вообще нохчий? Нохчашкахь бу, ша долчунгахь тахана гӀиллакх ду, доцучунгахь доцуш ду. Не, не, бусалба динехь дуй боху цо, Къуръан чохь вай нохчий Ӏадаташна дуьхьал цхьа хӀума дуй боху цо. Къуръан чохь боху я? Ага. ца боху. Цо бохуш дара, хӀинца Къуръан чу хьара, Хьан дика думать дай, хьан дика думать дай, хьан юха вала юха. Ас цхьаьна эр дара, хӀинца цхьа гӀиллакх хир дара ас, хьовсийша, нуцций, зудий, майрий дихина Ӏаш ду-кх примерно чохь. Цунда вац. Нуцций, зудий, майрий? Зудий, майрий дукха дижина Ӏаш. Зудий, майрий хӀинца примерно чохь дижина. Буьйса ю, хьажал, хьажал, Рагнар. Буьйса ю, зудий, майрий дижина Ӏаш ду. Цунда вокху уьш болуш дац. Рацлой чоь а волий, и ши хьалагӀатта гӀоьрташ дац. ХӀан, шаьш долчче Ӏад тӀелаш волий, юккъе хьала а волий, дӀа охьахуъу. Хаза гӀиллакх дуй. Вай гӀиллакхаш догӀуш дац. Те, вообще цхьаьнцце гӀиллакхаш догӀуш дуй, цхьаьнцце гӀиллакхаш да дуй. Ну, бусулба дин гӀиллакхаш догӀуш хир дуй, вай гӀиллакхаш. И бусулба дин дац, Бельги, бусулба дин ма дац, церан гӀиллакх дуй Ӏарбой просто. Вай догӀуш дац. Собар дайша, собар дайша, собар дайша, собар дайша, собар дайша, собар дайша, собар дайша. 14 столетие вайн, хьан хӀун дан? Собар де, сан хаттар и дац, я гӀиллакх мичахь ду, гӀиллакх мичахь ду, гӀиллакх муха ду, просто гӀиллакх мичахь ду цигахь, алийша, ба. Да, да, дац, гӀиллакх, нохчийн гӀиллакх а дийца. ХӀинца хьуна кхетта кхетачу хенахь гина, юха, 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 ойла тӀехӀиттича, мелла тӀе кхиокху хӀума, кхиокху, а? Беслан объяснить дайтийша, и хӀума, я смилуюсь, ма хаьа цунна. Беслан, ма Ӏийза волуш, тхойга дан Аса объяснить доккху хьуна, аса хьуна, аса объяснить доккху хьуна, ахь вай пайхамар ву вуьйцуш верг. Ахь цунна юкъа вуьйцуш верг, и юкъа яхана волу Ӏела ву ахь вуьйцуш верг. Чу аьлча хенахь, иша хьал ца, хьал, иша Ӏаддитина боху, хьал ма гӀатта аьлла. Юккъе вахана, хьалалал. Хьалалал, шен ноьцан тӀехула, собар, собар, ноьцан тӀехула, грудь тӀехула ког боккхуш дац, гӀарт охьа а биллина. Мо хьуна хӀун ду, хьан хӀун галдоккху цо, хьан хӀун галдоккху, царна мегаш хилча, хьан хӀун галдоккху цо, хьоьга цунах дин де боху, хьоьга и леладе боху цхьамма. Хьуна цунах гӀиллакх де боху хьоьга цо. Ваша, хьо просто, хьо динах ца кхета просто, и ю проблема. Кхузахь ситуация, ас объяснить, собар де, собар де, ас объяснить до шуна. Вообще, бусулба дин посыл яц, там, в классическом его виде. Бусулба дин посыл хӀун ю, Къуръанний, суннатий, то есть хьо суннит вала. Хьо каранит вала, чисто Къуръан тӀехь лела, но иза массара кортош догӀур ду бохуш, цхьа жима кӀезиг бен нах бац, шиит хьо вала, уьш, короче, тоже бай безий бохуш, церан шайн хьадисаш ду просто. ХӀинца хьажал, и посыл хӀун ю цигахь, то есть хӀара послание ю хьуна, плюс посланник ву хьуна воуьйтуш. И посланнико мел лелийнарг, за исключением того, что он сказал, хӀара суна бен дац шуна, или же Аллах сказал, хӀара хьуна бен дац шуна, у пророка. КхидӀа мел дерг, это объект для подражания, короче. Это самый любимый для Всевышнего Создателя человек, в котором он видит самые лучшие нравы. То есть, вот хӀара ву шуна, и санна шу хилахь полностью, шен любимчик ву-кх шу ша верг аьлла. Кхетий, иштта хьаяйтина посыл ю иза. И посыл иштта хьагойтуш ву вайн тӀаккха. Кху меттехь, Къуръан чохь, хӀара мега ву, хӀара дан деза, хӀара дан ца деза, ю хьадисехь дац, иштта пророко иштта меттехь иштта дина ву, цуьнан хӀусамнанас иштта дина ву, цо эццехь с правой ноги хӀун динарг вахара, иза эццехь тӀулгаш лелийра цо аравахча. Оха кхузахь, короче, шен хӀусамнанош массарна а юкъахула чекхваьлча, цхьа узбе лийча а ца лийчина хьуна. Цо, короче, 9 шо кхаьчча а аьлла юра хьуна, цо шича а аьлла юра хьуна. То есть хьуна полностью самый любимчик Аллаха. Цуьнан ша йолу поведение иштта хьагойтуш, хьо просто ца кхета цунах, Сайфи, кхиберш шу. ХӀинца вы как бы вообще кхетам бац шу, идеология ю цуьнан. ТӀаккха и ша йолу, и хьуна хьагойтуш йолу иштта как бы хӀара персонаж ю, персон. Ты вот, шадерг максимально цо санна ахь леладича, ты тогда приближаешься к довольству Аллаха, понимаешь? Иштта ю хӀара ситуация. А не то, что аша охьа а хевшина, хӀун дина вай гӀиллакхаш ду, вай Ӏадаташ. ТӀаккха вайн и вообще хьуна хӀун карийна цигахь, хьан Ӏадаташ, гӀиллакхаш, хьан шадерг хилча, то есть хьо как бы цхьа Аллахьал дика хууш ву хьо, пайхамарал дика гӀиллакх долуш ву хьо, иштта там противоречие полное получается. Маршо, и кху чу веана, и кху чу веана, хӀара Беслан, хӀара цхьа хаза аз а дина, короче, иштта хьо Ӏехош Ӏаш вара, цунна прекрасно хаьа, ша хьехамаш беш. Ша хьехамаш беш. Ша хьехамаш беш, тиктокаш чохь Ӏаш ма ву яра нах. Хьажа да, маршо, соьга просто, ас просто объяснить до шуна, кхера хӀара нах буй, кхайна такия бохуш цхьа хӀума ду мегаш. То есть, кхера иштта жим-жим цхьацца ког Къуръан тӀехь дукха мегаш ду шуна, цхьа проблема яц. Жим-жим цхьацца ког бохуш тӀедагӀа деза боху шаркъан. То есть, цхьа сразу иштта подносить ца деш, муха эр ду, отвергнуть дийр долчу. А цхьа шим хаза волуш, хӀара вай гӀиллакхаца догӀуш ду шуна, хӀа, кхузахь суннат а ца дичи хӀума дац хьуна. Цхьа хӀума, хӀа, иштта. То есть потом следующий шаг, хьажал окху суннатехь, иштта а хӀу дуьйцу суннат чохь лелош дац, цхьа вообще вузин бусулба сага ма вац. Там всё идёт поэтапно, поэтому мы вот вайн хилла ку ду ца хууш, цхьацца ког, со ву шуна цу юкъахь чекхваьлла. Кхетий шу? То есть я тоже подпадал под это влияние. Уггар боьхачарна, уггар боьхачарна юкъахь. Да, да, иштта. Просто я, вот я, вот я здесь, потом Бельгия, там, кхиберш, вот мы понимаем чётко, хӀара хьан тӀедоьдуш ду, понимаешь? Окхун конечная остановка, ИГИЛ, Афганистане, цхьа иштта и система ю, понимаешь, и шариат. Цундела иштта усыпить беш болу нах буй, царна дӀагайта деза, хьажал, хӀара через два шага. Конечная остановка валар ду хьуна, хьайн Да, валар. Через два шага иштта валарца кхера а кхоьш, кхара иштта шмугдек хьачу. Как будто бы хьо вал вези ца хууш санна хьуна. Иштта обязательно хьуна шмурдек чу тоьхна иштта валийта веш. Маршо, тхойга алита там. Кху олит ас просто объясни, кху чохь вай иштта объяснить до. ХӀара хьан тӀедогӀур ду, мича вай, мича тӀекхочур ду. Заранее, да? А, объяснить. Цул тӀаьхьа, хӀа, цул тӀаьхьа хьо уже хӀара Беслан санний, хӀара разный, короче, Абдуллакаш буй уже коьртош догӀуш болу. Хьо и санна уже шу следующее поколение, шу доьзалш через два шага. ХӀа, через два шага, короче, через два шага, когда вы будете уже Абдуллаками, уже коьртош дагӀа кийча, тогда шуна цхьа а хӀума объяснять дан а ца оьшу уже. Хьуна хьайна уже, как бы, хьо уже полностью цу чу чувелла хир ву. ТӀаккха уже хӀара как нохчийн къамий, хӀокху нохчийн къомаца долу хӀуманаш дуй цхьа, харцо бакъо къастарий, шен мостагӀа мила ву хаарий, хаза гӀиллакхий, там, вовше ю марза юкъаметтигий, вай полностью культури, самобытие, вай ша йолу атрибутий национальный. Шадерг это нету уже, потому что ты в сунне получаешься полностью. Шаг за шагом. Пайхамар къобал ца вичхьана дӀанислуш ду-кх дуй дерг? Иза ду-кх, пайхамар къобал вийр ву-кх полностью, цо мел лелийна ду, ахь тӀаккха хьо цу чохь хир ву-кх. 500 миллионов халач дуй кху дуьнен чохь. Цу тӀе кхин цхьа миллион тӀе тухур ю-кх, кхин цхьа миллион халач хир ю-кх. Хьовсийша, и хӀинца аша вуьйцуш болу, и цхьа боьха жамаӀат шира вай цӀахь шарахь цу нах расстрелять беш, цхьа движение шира вай гӀажмаш еш. И нах бац, тӀемаш бина болу нах буй, ваххабисташ бу бохуш. ХӀинца аша дуьйцуш долу хӀума дуьйцуш, оцу юкъахь стаг хезча, цара сразу дӀакарчор вара, оццул дӀайолу хӀума шуьша аьлла, дац, кхетий шу? Хьажа, со хӀинца ара волу, просто тӀаьхьара цхьа хӀума ала валар. Бах шу хӀинца иштта шариӀат теттош бара олу-кх аша и нах. Оцу нахана аша дуьйцуш дерг хӀинца тахана аша дуьйцуш долу хӀума аша къобалдеш дерг, цаьрга и царна хиъча дац, цара шу цхьаъ волуьйтур вацара оцу наха. Дукха хӀуманаш дуй, дукха хӀуманаш, хӀинца радио Маршос ма, ИбрахӀимс ма-аллара, дайх дийци цо цхьа, цу юкъараш цхьа хьалаьци ас просто. Дукха хӀуманаш, вай тахана долу, вай хьекъал дуй, цо дӀа а лоцур доцуш, дӀа ца лоцуш хӀуманаш ду Къуръан чохь, хӀунда аьлча Дала ворхӀ стигал, ворхӀ латте кхоьллира, юха китта тӀехь хӀун яздинарг дийци, хӀуманаш дац, уьш вай представление, даже вай представить вай Делан къайленаш ю уьш. Уьш пайхамарна мел гайтина яц, вайн просто уьш хьаийча, вайн вайна Делан къайленаш, малх дуьненна гондахь хьийзар ду хьуна, дуьне горг дац хьуна, шера хилар ду хьуна, чӀеран букъа тӀехь ду хьуна вай. И признавать деш вуй хьо? Ну, я ши цхьа хьадис дуьйцуш хезара суна, и признавать деш вац со, иштта дац и кхетий. Еха историю ваьшин къийса йолу дац. Со гӀо аьлла вал, и дӀадели, со хӀинца ара волуш ву, со бусалба стаг ву, ламаз дан деза сан. А шуьга Дала аьтто бойла шу, ду ас бакъдерг. Всё, так, вай полностью товс. Шу суна дукха а де, шу нохчий долу де дуй. Цундела догӀна, шайн ма-хуьллу бертахь хила хьовса, кхидӀа дерг дӀанисло ду шуна. Дала аьтто бойла. ЧӀогӀа дика хир ду вай, кху чохь иштта дистхир ду-кх Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Давай, Ӏадика дага долуш. Вовшах национальное самосознание вырабатывать еш, вайна дика дерг, вай пайдехь дерг хьаоьцуш, вайна ца мегаш дерг, боьха дерг, харц дерг билгал доккхуш, хӀара боьха ду, хӀара харц ду аьлла, и дӀа а тоттуш, иштта и хӀума дан йиш йолуш ду-кх вай. Массеран а буьйса а, де а, Ӏуьйре шу долу долчохь, короче, декъала йойла, Дела тӀаьхьа беркате йойла, дӀайойла шуна сар белги. Дика хила массеран. Дика хила массеран.